вала боху, шен ца хуу кепаш цхьа йолу петушок грёбаный. Это, прекрасно хууш ма ду. ХӀокхуьнан цхьа сообщение язйича, сразу уьйтӀа гойтуш бу, а Сири дӀакхойкхуш болу кхаьрга са бича. Прямо до Нохчийчохь йолу ФСБ здани чуьра хьаязъеш ю ша сообщениеш хьадуьйла арадолу бохуш. Это тысячами аккаунташ ду. Это хӀара ца хаьа хӀокхарна хӀара хьалелош ду. Турцина ца хаьа эзаршкахь Европера, но Кавказера, Нохчийчуьра массанхьа шайчу через перевалочный пунктина и дӀаоьхуш берш. Дера воккхалора хаьа, гӀазкхаша хетта дӀабохуьйту террористаш бу, и цхьана метта голла бина бойур бу аьлла, барт бина дӀахетта бу. Открытый коридор елла. Открытый коридор переселиться вот этим всем, как шариат, ИГИЛ кхуллуш берш. Цхьана метте Ӏагулбина, и тоьхна, тоьхна байина бу уьш. Яккхийнаш ечу. ФАУ хӀун дина, 500 ФАУ, 3 тонны бохуш, яккхий нана йоккху бомбанаш я полный зданеш дӀа а йоккхуш. Байина бу и нах. Цигахь бисина зударий, бераш ду тахана чохь доккхуш. Нохчий зударий, представь, деш, насиловать беш, курдаш, ца курдаш, кар-кар кхуьйсуш. Шу проституткаш цхьа а йист хуьлуш яц. Уьш арабаха дуьненан орца деха, уьш Ӏеха а бина, хӀорш террорист, йоккха призываш йина, хӀокху Лубянка вой, хӀара дин дуьйцуш долу проституткаш Ӏеха а бина, и кӀентий байла дӀабевллера, хӀорш зударий, хӀара бераш мона хьадогӀуш, гӀо дахьара тхуна, цхьаъ йист хуьлуш яц шу. Сенах цхьа а, Ӏийса, шу пидорасаш йолу де. Шу хӀара дин деанарг пидорас йолу де, цхьа а зударий сий ца деш, зударий тӀе кхуьйсуш лелла йолу. Это, шуьга ца аьлча, ца долу хьаъ аьлла, шун нах яц. Шу цхьа а таг яц хӀара дин тӀе хуьттуш ерг. Шу опущенный, умма опущенных педофилов. Это, педофил защищать еш ерг таг ма яц. Ден докъа тӀе шу йогӀарш. Это, хьан да ялахь, сан да валахь, хьайн да валахь, хьайн да ялахь, педофил, педофил ма ю. Беран тӀе кхойдинарг таг ма яц. ХӀара пайхамар ю аьлча, магийта боху шуьга, хӀума дац, Аллахо ма магадиний цу шу, Аллах ю-кх педофил тӀаккха. Это 65-й сура, 4-й аят даийтина долу. Шу Аллах ю-кх из мудда. И цунна магадина долу и аятехь любой бусалба стагана мегаш ю педофилия. ХӀунда аьлча Аллах балаболить деш ма вац и, вац и? Цо цу чохь хьан боху: «И для самых ваших юных жён, у которых ещё не начался менструальный цикл, срок идда». Представьте, развод муха еза дуьйцуш хӀокхара. А хӀокхара тӀедиллина ма да, хьан ерза а вега, тӀедиллина дуй, дац, хӀара магош дуй, цхьана дагадеача мегаш далахь, со дӀаделла ву-кх цу дин тӀера, цу аят тӀера, и даийтинчун тӀера. И хӀун къамел ю, е? Бераш тӀехь развод муха еза? Суна какого хрена объяснять деш ю Аллахо? А? То есть цо мас делахь, со педофил хила йиш йолуш ю-кх, со бусалба делахь. Дера ю-кх, дера ю-кх, 30 сахьихь хьадиси, 65-й сура, 4-й аят вон боху, со педофил хила бакъо йолуш ву-кх бусалба динехь со валахь. Аша хӀун йийца, йийца? А? ХӀара ю хӀара дин? ХӀара ю хӀара аша тхоьга къобал е боху? ХӀара тӀе ца лацахь, вен веза боху аша? Абадел ас гойту шуна. А? А? И сан головка буй, и хьан баккхал цара шуьга дуьйцур долуш ду-кх шуна. Сан головка, сан беллаш тӀехь мел бу хӀара шуна хезар долуш ду-кх. Это Дела воккхалор ду, Дала мукъ лахь. Бакъ волу Делан цӀарах чӀагӀо йо-кх шуна. Со юха ца ваккхахь, цхьа 1,5 миллиарда стаг яц шуна юкъахь, цхьа со юха ваккхийша. Со бакъ волчу хенахь со юха вер вац. Ну, со харц волу меттиг, къинтӀера довла хӀокху да, нийса шуна, къинтӀера довла, ас общественный метте аьлла, общественный метте къинтӀера бовлур бу ас. Это, цхьа шега личка аьлла, личка воккхур ву, сан и ала бакъо ю сан. Суна иза сийлахь ду. Со харц вуй суна объяснить дини, 100% бух бало шуьга хӀокху. Ас тӀелоцур ду, ас сайн хӀума юха а оьцур ду. Шу хӀума-м дац юха даккха йиш йолуш. Шу хӀума яздина охьадиллина ду. Сан дайша суна, наоборот, тӀедиллина ду, хьо харц волчу хенахь къинтӀера бан юха вала. Это, хьо харц волчохь дӀа ма гӀерта, мара дӀа Ӏоттабала дӀагӀерта ца ве, юха вала веза. Иштта ду нохчалла. Шу дин дерьмо ю. Хьо дин тӀехуьттуш верг стаг вац. Сан да валахь, сан варий да валахь, шу валахь, хӀара дин ма дара хьо чуьра буьйхалла шена дӀагайча. И буьйхалла яц, цу тӀе а хӀоьттина шен нохчичун дуьхьал ваьлларг стаг вац. Вай кхоьллина Делора вац, 2 копеек мах а бац. Шена и буьйхал меркӀел тоьхначул тӀаьхьа цхьа бӀаьргаш дакъа гина, шлангом прикидывать ца де. Не, цу хенахь ма хилли, цу хенахь иштта ма хилли, царна Аллахо цунна ма, иза оправдание шо дермо лоьхуш ерг, Ӏарбой дермо яц, Ӏарбой яхкелла йолу дайш яц, царна тӀе а хӀоьттина, шен дайши хӀуманна дуьхьал ваьлларг таг вац боху ас лично. Сан и ала бакъо ю, я имею полное право. Я прав перед любым богом, перед любым народом. Сан хӀуманна тӀекхийдаш ду хӀара, уже сан керта а деана, шу дайш жа хилла, ший нах яций, голубой шал дӀайолу гӀала волург таг ваций, шичин маркхетар буе гӀиллакх ди дӀадаккхий, дӀа оха шу йохур ю къома йо. Проституткаш тхо мотт буьйцу тхуна юкъа яьржина йолу. Шу йовла еза хӀокху юкъара дӀа, аша тхо ни хрена йоккхур яц дӀа. Кхийтарий шу, дика ладугӀуший шу шаьш проституткаш? ДӀаделла шуна тӀера. Шуьга мича кхин муха ала деза шуьга? Официально дӀабоху ас, Аллахьан тӀера дӀаделла нохчо ву-кх со, Дала мукъалахь, дог цӀена, баккъала даггара. Цхьа а юхавала вен Дела нийса, цхьа а сомнение йоцуш. Дала мукъалахь ву-кх со, дог майра ву-кх со цунна тӀера дӀадала. ХӀунда аьлча и Дела, иштта Дела хуьлуьйту ас сан коьрта, сан кхетамо, суна Дала делла хьекъало тӀе ца лоцу, иштта дӀаяьлла хӀума, Дела хила йиш яц, иштта дӀаяьлла. Шу Аллахьан ю дӀаяьлла хӀума. Дела воккхалора ю. Пусар хам беш вац со цунна. 2 копеек мах бац шу Аллахьий, шу диний, шу Коран, Камасутри грёбаный. Изнасилование дозволять деш. Нехан зударшна тӀекхийда. Ас просто да хьадаийтан сразу, ламаз ца даийтана кхо до, и шахь седьмой небате. Это ламаз муха дан деза, ца яийтана кхо айта. Ну, карабаьхкина болу нехан зударшна сразу охьадоссина, цӀун замкнутый динар мудак, иша пойман. А, хӀун боху Аллах? ДӀанисбе боху, хӀума дац боху. Шуна магийна бу боху, дӀанис, давай шайн жӀаьле болх бе аьлла, пайхамаро чех. ХӀара хӀун ю? ХӀара хӀун ю вообще нахана юкъахь йийца а ца йийца, дермо ван ю, хӀун ю аьлла иштта? Пусар хам бац шу. Шаьш леринарг охьа ма диллалаш, юха ма йовлалаш. Хетарий шу, таг боьрша яц шу юха яьлла. Ибра, маршалла ду, чохь дӀавохийти. Юха чу ара кхуьссу чуьра. ИбрахӀим, чу веача, кхаьддиш хала дац. Шайн дистхила, баьхка ма биллалаш аша цхьа чуьра волий, короче, хьаллетти, цхьа чум ту аса ядерна. Ну, ца тоьхча, са йолий, ца мичча тоьхна. Ош цхьа сам ца яха дац аша. Ца хаьа суна хьале, соьга и лицемерие, и блядство соьга кхин лелалур йолуш яц шуна. Шуна халахета, хазахета сан догӀун дац шуна. Это, нийсса Ӏункар кхаза Ӏар шу. Это, хӀокхахь уже национальный вопрос ду, къоман хӀума ду кхузахь дуьйцуш дерг. Кхузахь дин, къам дуй, бертах дуьйцуш ду. Со, короче, ца гуш санна, да, яхка да, балита уьш боху. Ас сайн доьзал нохчийн къоман хилаш бу. Ас хӀун дакъийбеш бу и доьзал, хан Ӏуьйранна дӀа а ю, хьаьжча хьан да, да, цхьа цигонаш ю, халаташ ю, тегри ю бохуш йолу, дебилаш, цхьа чоьш ю, цхьа хиджа, паранжаш ю. Афганистане ца кхаьчча со. Это, ца веана со доьзал, цхьацца образование, цхьацца Ӏилма делла, деза, лор, инженер, цхьа инструктор, цхьа ядерщик валош, ца веана со доьзал кхин. Ца кхаьчча, цхьа а Афганистан, юха бачи-бази, бераш далош, шичой балош. Это, от, со-м Ӏийр вац юьстахваьлла, шуьга аса къомах аса йойтур яц, йойтур цигонаш. Та пятый сортный, тем более. Пятый сорт. Но шахид ма петаш, чу хехка оьшучохь. Дера оьтур яц, Дала мо, ас сайн са охьадуьллур ду-кх шуьга и къомах ца дайта. ЦӀока юй, эша и эхкаш суна тӀе цхьана хьала а олли. Тхо дайшан тӀера яхха, тхо дайша дермо тӀе ца лоцуш. Это, шу хромой Тимур, шу бусалба ваша вуй ас Тимур. Цо дийна а болуш, цӀока яхха тхо дайшан тӀера. ХӀара дермо Делера ю аьлла, цара къобал ца еш. Со царах ву-кх. Со царах ву, Дала мукъ лахь. Сайга далуш долу зе де дӀагӀур ву-кх со хӀокху дермона. ХӀокху тӀехуьттучунна а. Это, Дела воккхалур ву-кх. Ни шагу назад, ни на йоту дӀасахьийзар волуш вац со лично. Аьлла, кӀордина аьлла, лицемер. КхидӀа лицемерить деш цхьа. Ша дӀанислу, цхьа хӀума ша дӀанислуш дац, цхьа Дала нислуш дац, Аллахо тем более яц нихрана еш. Къоме вац цхьа нах боле, къоман юкъара кӀенташ, мехкарш а доьгӀна, дӀанислуш ду хӀума, къонахош, яхь йолчу нах, хӀора къоме юкъара бовлуш бу уьш. Иза къоме вац хила безаш бу и нах, иза къоман хӀума хьожуш, луьстуш. Любой къоме вац 10, 15%, 20% максимум нах бу, целый къам хӀума дӀатекхош. Уьш иждивенцаш, балаболаш, нахлебникаш, дармоедаш, хетий хьо, лишь бы день прошёл, уьш бу. Дера бу, дера бу. А къоман хӀума, да не ради денег, не ради власти, не ради каких-то земных благ ца леладо къоман хӀума. Къоман хӀума шенаг жертвовать деш леладо наха. Шайн синош охьадохкуш. Европехь хӀара цивилизаци кхуллуш, хӀара иштта дӀанисдеш, хӀара хӀума, хӀара лар тӀе хӀуттуш, миллионами белла кхеран дайша. Это, цундела церан тӀаьхье законна Ӏаш ю. Законна Ӏаш бу уьш. Это, любой пачхьалкх ю ала дош долуш. Шайн трибуни тӀехь меттиг йолуш ду, я верзала, тхо реза дац хӀокху хӀуманна аьлла. Право вето. Это, любой къам, цхьа 100 къамо цхьаъ бахьа, шен маста яц и, тхо реза дац аьлла йиш йолуш, право вето, право голоса. Шайн национальный вопрос дуй, цунна цхьа дуьхьал долу хӀуманна. Со реза вац, вообще, ас къобал ца до хӀара аьлла йиш йолуш бу кхуш, любой европейский къам. А вай хӀун бакъо ю тахана? Алла, хӀун кефираш хӀаллакйийри вай хӀинца, Алла, доӀанаш дийр ду вай хӀинца, хьовсалаш хӀинца, маьӀди веана цо, ша болу кефираш ракам хӀиттина вай хӀинца, дуьнен тӀехь шарипат дӀа а хӀоттийна. Шу хӀун юьйцуш лела шу? Дебилаш грёбаный, 21 век нах белаш шайх. Самел, самел, хачаэлаш, самел. ГӀазкхашкахь долу доьналла ца дисина шуьгахь, а? Самел. Цхьа шариӀат яц, цхьа бурикъат яц, цхьа дин яц. Это национальный вопрос ду, любой йо дуьнен тӀехь дӀадоьдуш дерг, национальный интерес, национальный вопрос. Хьо цу тӀехь вацахь, хьоьх цхьа а вешаш вац. Хьан национальность яцахь, хьо вообще ты никто, и звать тебя никак. Это бомж грёбаный. Это паспорт доцуш цхьана а вогӀуьйту хьо? Алал, хьан дуьйла? Вообще, цхьанна пачхьалкхе волу хьо паспорт, бомж ма ву хьо, вуй? Иза ву-кх хьо национальность яцахь. Это бомж, бомжара. Самдол, самдол, самдол. Йита Аллах 400 лет связи йолуш йолчул, тахана связи эр яц шуна, шуна Аллахо никад лур яц шуна. Кефираш еллаг бан, ни хрена яц шу. Кефирский интернет чу ховший, бусалба дин дуьйцуш Ӏаш ю шу, придуркаш. Ту жуьгташ хьаэцна аьлча, TikTok чуьра ара йолуш яц шу. По Кока-Коле ма эца, цуьнан яьдинг. Ху яра шу? ХӀоттош ерг, типа, флешмоб хӀун яьдинг, жуьгти цхьа хӀума ца оьцуш. Ара йолу! Ара йолу! И TikTok чуьра ара йолу, жуьгташ цхьа таг ма яц шу. Балаболаш грёбаный. Ара йолу хӀинца TikTok, жуьгташ хьаэцна шуна. Шуна ца хаьа, хаийта, вообще шуна йиш, жуьгти TikTok чохь бусалба дин муха дуьйцур ду? Опущенный шайн дин. До, дило до шайн момс, маьждигаш тӀера, уьш ша микрофонаш дӀа а яхий, кефиршин, рупорш дӀа а яхий, шайн по старинке, иштта до, и йовсар ю, и момсар ю, чу-чу хьала йолуш шайн. Аллаху акбар! Бохуш, чу-чу мохь бетташ, нахе призыв шайн, чу-чохь дийца шайн дин. Шайн маьждиг чу мила, шу чу-чу мел йоху хьовсар ду-кх вай, шуьга ладогӀа. Шу хӀокху интернет чуьра ара яхчарна дӀадаьлла ду шу дин. Дела да ду-кх, Дела воккхура ду-кх. ХӀо интернет чуьра шу ара йохий, запретить это дерьмо, как фашистское, террористическое, человеконенавистская идеология шу дин, хӀо интернет чуьра запретить йой, хьарам йой шуна, бакъ дича, ем яра шуна хьарам. Но шу цхьа таг яц кхин тӀелаьцна шайн динехь дерг. Шу чуьра ара яхчул тӀаьхьа шу дин дӀадаьлла ду-кх. Дела да ду-кх. Шуьга маьждиге вогӀуш, шуьга ладогӀар долуш стаг вац. Шу дӀаяха еза, дера еза, дера еза. Аша нах заколебать ма бина, и мохь. Ӏуьйранна деа аса. Шуьга гӀо Аллахо аят, хьадис дайтан пайхамаро шуьга, кефирский микрофон шо, молла кхайкха мега. Шайн по старинке хьала йолуш, шайн чу йовсар чу, шайн мохь беттиш, шайн мила ву хьовсиш, шу ю яц хӀора дац цо дуьнен тӀе. Шу ю яц цо уьш, дӀаю интернет чуьра ара яхча, дӀаяьлла юкъа шу диниг пух. Оха чу ваха а хуьлуш, и кӀентий, и мехкарий а йохош, Ӏаш ю шу, Аллах вар, Аллах вар, Аллах вар, пайхамар вар, аьлла. Ницкъ балар со чу, чуьра цхьана дина ара даха. Ас со дуьнен дош ло-кх, шу дин, хӀо бусалба дин ди, хӀокху интернетан доступ шу дӀаяьккхича, шу дин жол дӀаяьлла ю-кх, полный пух. Шуна дийр долуш ду-кх шуна. Дала мукъалахь. Вопрос только во времени. Со ваьлла шуна, бехк ма билла шайн, дистал марша вогӀу керла тӀевеанарг. Дала могуш-маьрша лелавойла, шен нохчийн къоман, шен дайн, шен хӀуманна, шен махкана сагатдеш мел лела шу. Дала хан яхйойла, Дала могушалла лойла, Дала кхиамашкахь совдохийла, рицкъанехь совдохийла шу. Мац бачун да, со сосаг луьйшам золте, тӀетаӀар монерит десам микрофон. 29-й приём. Хезаш вари со? Амин, амин, дукха мел аьлча. Марша вогӀу. Хело, марша вогӀу, марша вогӀу. Со Албурах тӀехь волуш, дӀа ца хьоьжуш, ца тӀетаӀа ю аьлла уверенность, цхьа хабарш дуьйцуш, хьавоьхуш ма вари со. Цунна, короче, дела, сайга дийцина теса, хьажа мон хьажи са. Не, кхузахь дерг хӀун ду, хӀинца хьалакхуьуш болу доьзал шаберш интернет чохь бу. Царна хӀара вай деш долу къамел боху а боху, хьовса а хьовса, наха юьйцуш йолу дирмо аьлла дин хӀуьйцу. Момента море. Просто вообще проблема яц царна тӀехь. А всё уже, короче, поняв, что действительно это, суна-м ца лаьа сайн доьзал соьга, хан хьуна дела. Шена и дукъ тӀе а лаьцна, тхуна хӀара бала а ца буьтуш, хӀара дирмо, короче, цара тӀаьхьара ца йоккхуш, хӀо дирмо чохь. Тхуна хьакхача тикх цо хӀара. Хотя шена тӀехь чекхдаккха луш ша аьлла. Суна-м догӀу дара и дага. Сан ден, сан ненан, сан болу аьтто болуш, хӀинца тахана сан болу. Сан болу, сан йолу возможность йолуш, сан да-нана хӀара дирмо юй хууш. И лечкъа а деш, соьх Ӏийнехь, суна-м догӀу дара и дага. Ну, сан дений, нений хӀара дирмо тахана а ца хаьа хӀун ю. Церан понятие яц хьадис хӀун ю, суннат хӀун ю. Это. Сан нана а ламаз деш, устазша мел дӀа а луш, ойла еш буьйцуш. ХӀинца хи а шу, сан нана голубой йолу дӀаяьлла хӀума ю боху. Представь, деш. Ас голубой йолу дӀаяьлла хӀума шу пайхамар ю боху хӀинца. Дера юкъ опущенный, голубой йолу дӀаяьлла хӀума. Сан нанна и олуш долу дин дац, и дин дохкавенаг, и даийтинаг ю боху ас, голубой йолу дӀаяьлла хӀума. Кхетий шу? Ицци кхаьчча вай, вай мара дӀа а хӀоттабелла. КхидӀа ас хӀара дирмо, ас оправдывать ца, со кху тӀе ца хуьтту. Ас сайна тӀехь кхачийна кхара, сайн доьзал ас сайна тӀехь хадийна кхара. Сан доьзал даьлча кху тӀехь ездить дийр дац. Всё. Ас сайн доьзал хӀокху автобус тӀера охьабаьккхина. Ну, ас ша, иза автобус тӀера и охьабаьккхинера аьлла, сан доьзал кхечера иштта нохчийн доьзал аша охьатаьӀор бу бохург, хӀокху дирмо чухула. ХӀара ю шуна, хӀара хьадуьйла, а? А? ХӀетара бусалба воцург нохчи ваций таг, шу пайхамар шу цхьа а яц таг. Это, аса-м боху, аса-м боху, дера яц, сан бало бух бу-кх шу пайхамар таг йоций. Хьадисаш ду, аяташ ду. Дера сайгара дуьйцуш цхьа хӀума дац, Дала мукъалахь. Шу дин, шу дирмо чохь яздина, охьадина достоверно шадерг дуй. Единогласное мнение всех балаболов, иджмаъа шайхов, мулл балаболов, всяких там шнырей. Иштта хӀума ду кхузахь. Дала мукъалахь, сайна тӀехь ас диг тоьхна дӀахаьдина кхара. КхидӀа ас сайна тӀехь сацийна ду кхара. Всё, вопрос решён окончательно. Эдо шу пасе-масе хьо лелаш йолу подростки шныриший, шуьга а боху шуна, шу шайла материал кечйина ю шуна. Иза Дала мукъалахь, хӀинца дуьйна, шу проституткаш дац, подростки, Аллахий, Путиний шу кхахьнаш. Шу долу меттиг, шу хир долу меттиг, цига дӀа тхо уже бухахь хир ду шуна. Аша мел елаш йолу дерьмо переводчик шайга, шу такие кефиршина, аша шу наиб, наиб. И гучи шу террорист, скрытый грёбаный. Шу дукха лелар яц шун пасечула. Шун Аллахо, Путинций гӀо дан ца до вай, хӀинца хьовса вай дӀагойтар ду-кх. Оха шу дӀакхаьчча-кхаьчча опускать дийр ду-кх. Шу дин, шу кхетам, это шу Аллах, шу Путин, шу миллиардаш, шу нуьцкъ опускать на глазах у всего мира. ЧӀагӀлолаш де. Шуна оцу интернет чохь дуьйцуш, Ӏад ду моттар ду, тхо къоман цӀарах шу кхин лелар яц. ДӀадаьлла иза. Иза вопрос решён окончательно. ЧӀагӀло. Эшкал буй шайн кечбеш болу шу, вообще понятие яц. Кийчам бара бабе сан, им туо болиш. Ну, дала кефир сих вац. Это, Аллах скоро расчёты ду шу цхьана. И Аллах даёт отсрочку, кому пожелает. Представь, здесь просто ши ай мухул иштта. Цхьана Аллах, во, Аллах даёт отсрочку, рассрочку в кредит, кому пожелает. Аллах способен на всякую дичь. Ю вукхана хинаг ду. Аллах скоро расчёты. ХӀара хӀу, хӀара вообще хӀу ю хӀара? ШолгӀа къамел деш, балабол грёбаный. Это шу Аллах ю балабол, шу муха ца балаболча. Шу пайхамар хилла балабол. Дера хилла, ас хьадисаш дала доккху шу пайхамар даьсса къамел деш, балабол хилли. Дела вазло дала доккху. Шу пайхамар харц дерг дуьйцуш, Дела балабол хилла. Хьадисаш ду-кх вайгахь. 100% шу пайхамар, шу Аллах балабол ю хоуьйтуш. Дера ду-кх, дера ду-кх. Харц тоьшаллаш, харц нахана, харц хӀумаш дуьйцуш, шена хета, шен тупой коьрта чохь ерг юьйцуш йолалла, балабол ю-кх шу пайхамар. Любое время бух бала боху аса сайн къамелан. И 2229 хьадис ду Сахих Бухари чу, 109 глава, продажа рабов. И первый, стопроцентный, иза ду шун железобетонное доказательство, шу пайхамар балабол хилар. Цо цигахь процессы физиологические, да, вайн тӀе йиллина йолу, для продвижения рода, семейства. И Дала кхоьллина ма ду адам, зуда, акхарой, иштта процесс ю, ешал, адамашка. Шу балабол яц шу пайхамар, цо и процесс иштта хила ма еза, чекхъяьккхичи, ца яьккхичи, дуьнен тӀе долуш ду адам аьлла. Это шу пайхамар таг яц. И къамел деш, бадеш, нехан зударий бу цо цигахь бийца, шенаш бийца безаш хилла цо цигахь. Хьалаьцна болу нехан зударий буьйцуш шу пайхамар. Нехан зударий бехке меттигаш. Это, дера ю-кх, ойхьаза, нехан зударий бехке меттигаш юьйцуш шу пайхамар боху таг йоцург цу хьадисехь. Ну, цхьа хӀума ду цу хьадисехь. Цо, и хӀума хила ма деза, хилчи ца хилчи, доьзалхо хуьлу боху. Любой, шу яц хьо тӀехуьттучу, шуьга боху. Цхьана баттахь, иштта хьажа, шу пайхамар балабол хила ца хилла хаьа проблема. Мисс месяц. Это, ойхьаза далахь хьайн хӀусамнана, я наложница шуьга лацахь бадаш дӀабошар бу, и ма гӀерта, рисковать дийр ду ахь, наложница лаьцна хьо хьадис проверить дан гӀо атахь, цхьана чоьш мерцан, цхьана котам санна елла карор ю. Наха шайн зударш наложница ца бойту. Рисковать ма де, просто хьайн зуда ялахь, иштта зуда я до, публичный доме гӀой, цуьнга иштта ахча предложить деш, цхьана баттахь хьожар даро шайн пайхамар балабол хила ца хилла аьлла, иштта агӀо ца бахь. Уьш рисковать ма делахь, наложницаш лаьцна, хьадисо ма боху. Цхьа буй дӀабошар боху. Это, цхьа мерцан карор ю, ублюдок. Иштта хӀума ду. Шайн дистхила микрофон тӀе дӀахоьцуш яц ас. Дела айатан, бала хьакхочуш, бала вер вац ас. И ИбрахӀим хӀун деш ву те? Чу волуш ара волуш, чу волуш ара волуш. ИбрахӀим, хьо чу веача вистхила? Яз до Ӏан яйтанчун, а жоп делла ца делла, сан бан хьажа. Бисмилла. WhatsApp чу бисмилла аьлча, бай хьаваьллуш йоцу, ха, оцу код хьо. Жоп далаза ду ахь, WhatsApp чу валий, ладогӀий хьайга, аьллачун жоп мо. Тойза, марша вогӀу. Ламаз Дела, дала моцал. Дела марша, вацас ламаз балахь. Дела марша, марша вогӀу. ХӀинца хьуна дов дан дезаш ду кху чохь. Давай. ТӀе багӀийта тизкан ашкал. Алло. Виндетта Метта а ван цуьнан юххул, иштта ма де аьлла. Ас цуьнга яздина, Марша йогӀийла, марша йогӀийла, сих ма ло аьлла ас вайга, эр ду дера, эр вайн, тойзан вайнаг ву, вай собар де, собар де, эр ду, эр ду. ХӀун дина ас хӀинца, схьадийцийша, вайн рассуждать. ХӀун дина? Цуьнца хьо судехь ву, хьо суд, присяжныйш бу хӀокхахь. Хьо судехь ву, со, суна дац, со адвокат ву те, прокурор ву те, со мила ву те. Судхо ву со, со судхо ву. АллахӀан меттан со ву шуна. В чём вы меня обвиняете? Ца хези суна хӀинца, хьо мила ву. Собар де, адвокат хила веза, прокурор ву йо чохь. Со АллахӀан меттан ву, со судья ву. Тойзан, хӀокхахь связь дӀавер ю хӀинца, ола, до, хӀара оьгӀазйогӀу ю ша боху, иштта ша цхьа, оца опасный, подозрительный боху шен нахана юкъахь, иштта хӀумаш дийцина, оьгӀазйогӀу ша, шена и сен олу, хӀун даьлла шегара бохуш, иштта хоьттуш ю и йоӀ тойзан. ТӀаккха ша, ас аьллера хьуна, хьан гӀуллакх шеа суна хеззера, селхана бистхиллера, иштта, короче, хӀума а ца боху, ала мегар дац, нийса дац. Ва, вилла а чу веана, хьо чохь сурсат ю, до буьйхьа мел егуьйтуш йолу, хьала а юьллуш, нехан наной буьйцуш йолу, мудакийш, опущенный, шайиг ю кху чохь йистхуьлуьйтуш, кхуза кху чохь милла а чу веана, маьрша вистхилийта веза аьлла. Хьо хьахеллера аьлла, аса хьуна видео дӀаяхьа, видео YouTube чу кхуьуш яц, чу аьлла ладогӀа, хьан гӀуллакх нормально дӀадирзина аьлла. ХӀинца хьуна юха хаза луучу тера ду-кх. Хьаленчкъа мудари виндерта, ца чу веллера селхана. Суна ца хаьа и точно тойзан вар вац, ну, хӀара антитеррорка араеш хӀара чу волу, и аравеш хӀара чу йолу, хӀара ларлуш халаш аьлла. Ю ца борз аьлла, вацар цу, мила ю аьлча, ас личку эр ду, хӀара мила ю ас дуьйцур ду, хӀара гучаялар шуна аьлла. Сон просто, если цу хӀуман бала бух белахь, и бала боле ар сон баца, хьан доцаг, халбахъетий хьайн тӀехь доцаг аьлча, кхетий хьо? Хьан язина хьуна лички чу, яла, яла, хьо вара селхана, хаттар. Хьуна хьан язина лички ала, ца тӀаккха ас язина ер хьо бо, ас личку, ахь кхин дӀа ца йийхира ас. Я в личку не читаю. А, всё, я отвечать буду. Хорошо. Хьо вара и аьлларг селхана. ХӀун аьлла ас, ала хӀинца? Цхьаъ чу ваьллера, цхьа точка хӀотти аккаунт дора, цхьаъ луьйш. Ну, или сон просто доцург ала ца лаьа, со терхийтари хьо волуш санна, антитеррорка араеш, и чу волу, и чуьра араваьлча, хӀара чу йолуш, шу шайн цхьа группа ду моьтту, со барт бина бохуш. Потому что со сайн гӀуллакхахь яра, сайн термин. По возможности чу йолура со, ю ара йолура со. Ну, со ладугӀуш яра наушник чохь, конечно, со. ТӀаккха со иштта обвинить йича, ас виндетиг язйина, хӀунда ю цхьа бала бух балахь, или цхьа гучудаьхна хӀунда далахь, хуьлу иштта дийца ца дуьйцу, хьан олийла ара суна наха. Хьалха. Цхьа шуьга хӀун даьлла? Ас томар Ӏийсага аьлла, Ӏийса ас хӀокху чохь масса хьийзавеш хӀума ду. ТӀаккха хьо араяьлча, хьовзавеш. Антитеррорка араяьлли хьо шу смена хӀума дац, шу вахтовый аьлла ас. Дела, иштта ца элира вуна и борз, борз евлу. Аьлча иштта ца элира, борз аьлла вацара цо. Вай дера элира, ас хӀун дуьйцу элира ас. Ас личку эр ду хьан милли. А, Бармалеги, тхайн юкъахь ду хӀума шу цхьа бала хача уьйцуш дац антитеррор. А, юьйцург со ма е, ма а юьйцург хьо елахь яцахь, хьуна ас юьйцург ву ю. Интересно долу хьо чу. Сан луу дера олийна хьуна хьалха а чоча яла езаш ву со хьуна. Чуч ма яц со, судья ву, тах, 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 антитеррор, тах, а хӀу де? Жовту шу со. А хӀу де? До дукха яхарг, аса сан аьлларг ду, кху чохь личный проблемаш, цхьа трагедиш юьйцуш чат яц аьлла, аса хьоьга. И нийса ду, и нийса ду. Иза дийнахь элира хьоьга, хьо кхеттар хӀума дуй, сабаде. Иза дийнахь элира хьо кхеттарг ма дийца кху чохь, и хӀумаш а, тхан хьоьга хӀумма а дийца бакъо яц нохчийн Ӏедалахь аьлла. Но ты свою тему всё время нам накидываешь. Юха а, юха а, ай, накидывать йича, тӀаккха со шек волу цу хӀуманна, кхетий хьо? ХӀунда аьлча хьо дуьхьа, хӀе, соьга ладогӀа, соьга ладогӀа. Аьлла валийта, аьлла валийта, тӀаккха АллахӀ ма ву со шуна тӀехӀоьттина, АллахӀ жовта вайш ю. ЛадогӀа. Тхо хӀокху чохь цхьа нохчийн къоман бала кхайкхадеш, и лелош ду, тӀаккха личный хӀумаш дуьйцуш дац, хьан личный проблема, иза нохчийн бала юкъа йолуш ду, хьайна, шайнаг массерий. Кхетий хьо? И тагиг ма дийца аьлча, и стага юха-юха шийнаг дуьйцуш хилча, суна и тага подозрительный хета, провокаци чохь лелош йолу дела. Дийнахь буьйсанна тхан хабарш дӀа а яздеш. ХӀокхара хӀара бахарий, вукхара и ца и дуьйций, вукхара хӀара дуьйций бохуш, тхуна иштта ца дуьйцуш, тӀедетташ дуьйцу, хӀокхара хӀумаш дохуш лелаш нах болу дела. Ас и зуда ялахь, йоӀ ялахь, хӀинца со валийта собарне. Аса и суна подозрительный хетий, цундела элира аьлла, ас хӀокху чохь болчу боьрша нахе объяснить дина. Нагахь санна иштта дац, хьажа, той санна иштта дац, хӀуна со иштта яц, хӀуна иштта хьо галваьлла аьлча хьо яьлла, дӀадаьлла и гӀуллакх, кхин гена даккха оьшуш дац иза. ХӀара хӀунда аьллерий, а важа хӀунда аьллерий. Адаман хӀума атта олучух, цундела. Ой, зама юкъахь иштта, хӀей, хьо дукха иштта, хӀокху юкъахь дохкуш, хьо бид юкъахь олуш хаза дохкуш ду тхо. Ты не одна такая. Мы все тут, все такие. Жега алита, дош ца олит аш хо, чуа просто. Ой, Дела, ладугӀар, хьуна оч, ладугӀа де, а та дуьйцин ла ца дугӀа. Доша. Хьажал, ахь и лично до, иштта ма Ас хӀинца хьо суьйца, хӀинца цхьа разборка яхьа шалахь кху чохь, ас йийр яц хьоьца, я тебя просто выключу, и всё. Валла, я. Нах ма ецахь, да, ца дийца. Ца дийца, ца дийца цул тӀаьхьа цхьа хӀума. Ас кхин микрофон латийна яцара кху чохь. А Ӏадди аьлча дийцан бу, а ма дийца, тӀе ма кхисса сверху галнаш. Ас кхин хӀума эр дац, хьо кхеташ яц, ладугӀур дош яц, тӀе пока со хьагӀийта юха провокацеш чу еана ю, хьайнаг тӀе олу тӀаккха аса. У меня на это нет настроения, желания с тобой спорить. Хьайн провокацеш кхечу чат чохь лелор ю ахь, хьо дукха яхарг ахь. Хьо дӀааьлча хьо кхеташ яц. Цхьа хӀума деш яц со. Ну, ахь аьлла. Тезан, ахь бохучун тӀедогӀуш ду ара ю. И ду, ас со шек валаг со, суна тӀе ма догӀий, со хӀуманна атта шек волуш вац, хӀума оцу хорошая интуиция на людей. И ас догӀучун тӀедалош ю ара, ша саца со шинца. Делать меня правым в этом проблеме. Ю, сен оправдываться деш ю, ца хаьа со, Антирак, Ӏад хӀунда ца Ӏад? Дац аьлча, хьо нис ца кхетта, боху ма дац. Сюда нис ца кхетта, аьлча, Ӏад ма Всё, кхин ма ца боху ас. Ас сан тӀехь ду, ца дуьйцуьйтура. Хьуна тӀехь шу ма ца дийцина, дӀаяла хьайн цӀе яхьин. Соьга яздинера хӀокху вай. Массарна вовшах волу цхьа накъост ву, чӀогӀа опасный адам ду аьлла, цундела я щас хьахийтарахь, цо бохург нисдарий те аьлла хеташ ву со хӀинца хьо. Ас бисмал аьлла, жа арш хетти, свое мнение высказать йо леча, на дукха бу хаьа суна, и хӀумаш дуьйцу. ХӀей, сан бала ма дийца, и ду хьоьга дуьйцуш дерг, ма дийца, ахь жа арш хиттар тхан бала бац. Ахь лелош хӀуманна тхан бала бац. ХӀокху чу бохуш болу нах жа арш хиттош бохуш. Хьажал, хӀей, хьо дукха яхарг, хӀокху чу бохуш болу нах жа арш хиттина нах бац. ХӀокху чу бохуш болу нах нохчийн къоман бала болуш нах бу, тхан хьан жа арш бала бац, тхан христианство а бала бац, тхан исламство а бала бац, а наши интересы, наш национального народа. Всё. Зачем нам знать твои кресты, которые ты носишь? ХӀун провокаци шу хьокху чу кхуьйсуш ерг? Провокация, цхьа хӀума яц. Дера ю? Со ас айса нажи свое мнение высказать йина аьлла, со хӀинца, типа, порицать еш бу дукха кхетий, со дуьхьал болу, типа, хӀумаш дуьйцу. Антитерок, хӀей, хьаяла хӀинца. ХӀокху диъ шо ду хӀокху чохь массара а нахала ваьлла, хӀокху чохь болу нах бийца а буьйцуш ду. ХӀинца ахь тхоьга дийца хӀумаш ма дац, мы тут в этой лодке уже 4 года находимся, хьо нах йоьдуш яйта боху. Вот ты меня этим не удивишь сейчас. Тем более, со это, ас это ди, да, удивиться, цхьана хӀуманна. Не, и цу манша, а удивить хӀокху чохь ца а вийр вац, тут люди сидят, рискуют со своим имиджем, кхинаг. Массо а хӀуманна баьрнаш дӀа а къовлина, нохчийн къоман дуьхьа аьлла цхьа хӀуманаш лелош хӀокху чохь болу нах ахь дуьйцуш дерш а тхуна тоххара диц ма делла. Ас хьоьга тома а эла, мы с тобой в одной лодке находимся. Шен жаӀарш царна, она здесь. Шен жаӀарш царна, она здесь не усидится. Кхабалуьйту цо шен. ХӀокху чу жаӀарш лелош болу нах ма бац хӀокху чу бохуш берш. ЖаӀарш лелийна аьлла нах бац кху чу бохуш берш. Юха тӀаккха жаӀарш, жаӀарш. Причём тут кресты твои? Собар де, хӀинца Аллах вистхуьлуьйтул. Собар де, Аллах, та. Кстати, твоя суд де, собар де, Аллах хӀинца аьллитал со, Аллах ма вуй. Ас хӀун боху, тезан? Шен лахь жаӀар, шен лахь буддист, шен, эца вай конституци статья яц, чу чохь яздина ма дуй. Суна мила муьлхачу динехь ву тӀоххал дӀаду. Цуьнгахь адамаллий, цуьнгахь нохчалла дуй, всё. И муьлхачу ди вообще меня не колышет. Но цхьа реклама яц, я аша ма, и нийса дац, цхьа реклама, цхьа дин тӀе. Со цхьанний дин тӀе яла ечаш вац. Со цхьанний дин тӀе кхийдаш вацара, со Ӏад витинехьара. Но хӀара бусалба дин ю боху, дермоно ца вуьту. Это, и жӀар йолу дино цхьана хенахь вовшех гасийта бина, тахана кхетта охьабиссина уьш цу тӀера. Со цхьанний динехь вац. Это, ас цхьанний диниг хӀума а ца бара, со Ӏад витча. Со нохчи ву, со Делах тешаш ву. Пенлахь жӀар шайга хӀоттийна, ну, цхьа реклама ца хуьлу цхьа хӀуманна. Со иштта, вай я мила муьлхачу динехь ву хьоьжуш ма дац кхузахь, вай я кхетам бу буьйцуш берг. Даже коча крест оьллина нохчи йоӀ яла кӀант ву, ас цуьнга лично хӀума а ца боху, гӀоза леладойла. Хьайна цу кресто гӀо дахь, хьайна до аьлла хетахь, гӀоза леладойла. Суна, со ца тешаш, крестах ца тешаш, буддий, седа йолу хӀара идеология, кхунах ца тешаш. ХӀара ша религияш, любая религия создана людьми, чтобы управлять массами. Это цхьа а Делера яц религия. Это цхьа а Делера яц религия, адамаш созданный ю. И стопроцентный факт ю вай, тахана 21 век хаьа. Ну, ас ма леладе баха йиш яц, ма теша баха йиш яц, суна бакъо ца ло, са хӀума дуьйцу, цо а даьш ца магадо. Ну, и вай ма-аллара, вай нохчи хӀума дуьйцуш хилча, цхьа жӀарший, цхьа крестший, цхьа бусалба динний, цхьа буддистший, цу тӀе яхуьйтуш вайга вай хӀума дийцалур дац. И хӀума шена лело деза. Для себя. Тешам хӀораммо шен, тхо дуьнен тӀехь ши адам, цхьанний динехь цхьатера теша ши адам дац, миллиардами вай долуш. Вай хӀоранна отпечатки пальцев, зрачкиш, глаз. Представь, масса миллиард адам ду кхузахь. Цхьа адам цхьатера йолуш хилла дац за всё существование этой планеты, галактики. Иштта разный кхоьллина ду вай Дала. Хила йиш ю вай иштта разный. Но национальный вопрос тӀехь ша верг цхьаъ хила веза. Единственная причина, чтобы у нас всё совпадало, это национальный вопрос. Вай массо а кхидолу хӀума дӀа а теттина, динаш, минаш, хьан личный пожеланияш, хьан переживанияш, хьан бытовой хӀун а динаш, хьан личка йоьдучу разборкаш, вайн интересно дац, цхьанна хила дезаш дац. Национальный вопрос тӀехь цхьаъ хила дезаш ду. Кхин цхьа а хӀума объединяющий народ нету. Народ объединяет только национальный интерес, национальный вопрос, национальная идентичность. Религия к этому не имеет никакого отношения. Наоборот таки, как раз таки религия является то, что именно тебя от национального вот этого отводит. Это в другое русло, на другие рельсы. И ду вай бохург. Всё, Аллах, у меня всё, у Аллаха всё. Иза-м понятно дара, вай хӀокху чохь дуьйцуш дерг совсем кхоьмаш ма дай, регламент ю, тӀаккха вай хӀокху чу вогӀуш волу стага а цхьа крест тоьхнера, бала хила веана ма вац, вай йолу проблемаш вай, вай национальный хӀумаш вайн юкъа дӀадолуш долу дера, и хӀума ду вай хӀокху чохь дуьйцуш дерг. Суна шуна бакъдерг дезий? Тот, кто носит бороду, хиджаб, или тот, кто носит этот крест, суна уьш цхьанах бу. Я их не различаю, то есть одна пара сапога. Суна кху чохь нохчийн гӀиллакхаш, Ӏедалш лелош болу нах бу, безаш берг а, ган лууш берш а, всё. А тот, кто носит там крест или там он хиджаб снял, для меня это одного сорта люди религии. ЦӀена бакъ ду, и шайн идеологи защищать еш хуьлу. То же самое, только в другой руке был. Да, да. И идеологи тӀехӀотта безаш хуьлу, иштта хьайн нохчийн хӀуманна тӀехӀотта меттана, ты тратишь на чужую идеологию время, нервы. Короче, хьо кхечанхьа ас ма аллара, дӀавуьгу цо. Хьайн хӀума дуьйцу, цу тӀехӀотта безаш метта полный араваьлла, хьайн хӀума дийца дезаш меттана, ты ходишь где-то чужое что-то, вообще хьайна йоьшуш йоцучу хӀуманна тӀехӀуттий, эрна хан йоьу хьан. Ты уже нохчийн къоман пайдехь ца хуьлу хьо доццу дийцича. И ду ас аьлларг, цундела провокационный теманаш уьйзуш яц кху чохь аьллера ас селхана а, товмара а. И сан вари да валахь дуй, цуьнга а эр ду ас, шун бакъдерг деза, суна башхо яц. Не, хьан ала бакъо, любой чун ю, ну вай кхузахь хӀун бо? Атеисташ бу бохуш цӀе тилла гӀиртина вайна. ХӀинца ахьа ма аллара, хӀо чохь хӀинца хӀара крест долуш, хӀара шен и суна хӀоттийча, вай бехари уьш, цаьрца царна бу, типа, хӀун яа кефиршна. эфираш лелош бу. И цхьа хуу дина, иштта ФСБ не спит, не дремлет, дӀабуьйш боцуш, вайн цхьа цӀе кхолла гӀерташ. Цхьа безбожникаш хуьлу вай, цхьа атеисташ хуьлу вай, юха крестоносцаш хӀун аьлла буй. И петроглиф яц вай, нохчий. Иза, короче, крест ду гой шуна, уьш жӀар йолчаьрца бу бохуш. Э, дебилаш, петроглифаш ю, уьш кресташ дац. Петроглиф хӀун ю хаьий хьуна? Вай дайша лелийна петроглифаш ю уьш. Цхьа крест дац, цхьа крестан поклоняться а ца дина вай дайша. Тем более Ӏарбой тӀулган поклоняться муххал а ца дина. И Ӏарбой тӀулг буй, цо бохург, я АллахӀ вац и Ӏарбойн тӀулг, цо бохург вай латте дӀахӀотто баьхкинарш байина вай дайша 150 лет непрерывных, полтора века мочили в Дербенте, в сортирах. 40 штук асхьабал. Это дӀавехка. А вы представляете, 40 генерал цигахь лаьтта хьоьлуш волчу, пехота сколько там, братских могилах, сколько тушек там закопано. Кхетий шу, и ду кхузахь дерг. Вай ца боху цхьа, вай баа яц, ну, цу идеологи, цхьа, цу чухула, нохчийн хӀума дийца ма дуьйла боху вай, цхьанна идеологеш чухула. Нохчийн хӀума дуьйцуш волчун, нохчийн хӀума байракх хӀоттае цхьа суна, национальный хӀума хӀоттае, хьо чу бохуш болу нахана. Цхьа, суна и гӀоле, я вообще хӀума ца хӀоттийра гӀоле, яц со. Цхьа, хӀокху цхьа идеологи кочара яккхийча доккхуш ду вай? Дийцал. До дагадогӀу цхьа вай дуьйладелла дукха хан ю, цхьа шо даьлла иштта чача дӀайолу, цхьа шо кхаьчна, до кхочуш хенаш, цхьа кестнина тӀелаьцна ву ша боху, цхьа нохчи вара кхузахь вайна юкъа веана. Цунна хӀун алар вай, я цхьаъ яма яра цунна олуш, позывной. ХӀа, кестнина тӀелаьцна вара, цуьнан проблема шу яра, со ала гӀерта, цуьнан проблема шу яра, и кестнина тӀелаьцна проблема шу ша бохуш декъа и стаг. Вайна юкъахь дукха ца лаьттара, хӀунда аьлча вай проблемаш, кестнина тӀелаьцнера проблемаш ма яц, вай проблемаш вайна юкъахь ЦӀена бакъ ду. Ӏедал дӀайолу. И ду вай кхайкхош дерг. ЦӀена бакъ ду кхин. Кест лаьцна, вукху важа дина, и хӀума дац вай бала тахана дерг. Цундела вайна юкъахь дукха ца Ӏийра и стаг дӀавахара. ХӀунда аьлча его проблемы, наши проблемы это разные категории. Цундела дӀавелира. Да. И ду ас ЦӀена бакъ ду кхин. Керст, кристаш лелайой, важа лелайой. Да наплевать. Это религия, скажем, цхьа боху болчу религиш. Дела, сама хан яц, цхьа динан тӀе хуьттуш, цхьа динаш, короче, защищать деш лела, короче, динаш хержий, хӀара нийса дуй, донаг нийса дуй бохуш, сан яй хан яц сайн дахар йолу. Сан дайши нохчийн маттахь религи дош аша хьагойтий? ТӀаккха я могу, та, Дела, тхо дайши мал религи дош дац вай къоман. Так, это что означает? Что религией они не пользовались. Уьш религияш тӀехь ца лелла. Царна уьш кхетта, цхьа религи, короче, шайла религияш, адамаш цаьрга хьекъал хилла. ХӀокхара олуш вай дайша Ӏовдал бара, как раз таки бацара вай дукха Ӏовдал. Нехан хӀума дуьйцуш, тахана а хойшина Ӏаш ду-кх вай. ХӀара дийца хӀунда дезара вайна тӀетесна? ХӀара хазахеташ дуьйцуш ма дац хӀара. ХӀара вайна тӀетесна ду миллиардами ахча а доьхкина гӀазкхи Ивано. Так, Иван кхунах ца вало, Ихван ван веза вай кхунах аьлла. Не помнящие родства. Тахана аса бусулбачу нахе цхьа хӀума, цхьа дош эр дацара, аса бакъ ма ду шуьга, бусулбачу стаге цкъа аьлла а дац аса, эри а дацара, амма цара ца витана дуьйцуш ду аса тахана, хӀунда аьлча тахана бусулба хилла ца Ӏаш, нохчийн гӀиллакхаш, Ӏедалш догӀа а деш, уьш бехкаш, дӀа а догӀуш, лелаш болу дела, цундела дуьхьал ваьлла ву со. Сайн хӀума соьга дӀадоккхуш хилча дуьхьал ваьлла ву со. То есть каждое действие вызывает противодействие, аьлла санна, иштта дуьхьал ваьлла ву со. Нагахь санна бусулбачу наха вай гӀиллакхаш, Ӏедалш бехкаш Ӏад Ӏа уьш, пожалуйста, вай ма ца боху, цаьрга бусулба ма хила а ца боху вай, керст ма хила а ца боху вай. Хуьлуьйтуш шайн, мала ваш выбор, ваша вера. Но оставьте нашу традицию, нашу культуру в покое, боху вай, дайте нам быть чеченцами. Кхин хӀума а ма ца боху вай. И ду вокху чохь дуьйцуш дерг. Цундела, когда человек заходит, начинает тему переводить там на кресты какие-то, юха цхьа личные разборки дома, цхьа жимма серьёзные площадки йолу дела, ас лишний хӀумаш ма дийца аьлла, иза йоӀиг. ХӀара и меттиг яц хӀара аьлла. Нехан чохь долу хӀуманна, хӀинца суна а луур дац, сайн чохь долу хӀуманна цхьа а юкъа вайта. Иштта син чохь болчарна луур ду аьлла ца хета суна, мел чу харц балахь аьлла бах аса, царна юкъахь долу хӀумаш, царна юкъахь ду. Антитеррорка дег баа ма а ца беш, хӀинца кхетта хир ю кхо хьайга бохучу. Делан маршо хуьлу, старый. ХӀан дийциг да, могуш дийша. Бехк ма биллаш. ЙоӀ, Амин. Амин, ю элира-кх соьга Ӏа цӀе. Хьуна хезарий? Хьоьца лично хьан динца, хьоьца цхьа претензия шаьш цунна кхузахь. Кхузахь вай дуьйцуш дерг вай къоман хӀума ду. Именно национальный вопрос. Кхузахь цхьа кхин динаш, чу а боху цара дуьйцуш дерг вайн хезча, аша хӀун аьлла дина, Библи хӀунда ца юьйцу? Аша хӀун аьлла дина, Тора хӀунда ца дуьйцу? Тора туьйра ду вай дайша, туьйра аьлла цунах. Иза хьан а боху цхьа, соьга тахана Библино хӀума ца боху, соьга Торо хӀума, тахана хӀара Коран, Камасутра йи, и со керта а еана, цхьа указывать деш, ас хӀун дан деза, со муха, со лийча муха веза, со ара муха ван веза, ас наложницашна хӀун дан деза, со лулахошца муха, кефирашца муха хила веза, сан мостагӀий муьлш буй, суна мер кӀел цхьа указывать, мерта пӀелг беш, иштта мерта пӀелг беш, хьо, головка хьайоккхур ю, хьо хьаьрш бу хьан мостагӀий, хӀара жуьгтиг ван го, уьш хьан байа безаш бу, хьо кхийтарий бу. Цхьа тӀе а чу ехаш, короче, хӀара дерьмо ю-кх, хӀара Коран ю-кх сан керта а еана, указывать деш. ХӀокхуьнца сан проблема ю. Сан проблема ша дерьмо, хӀара суна тӀетесна ю суна а, сан къомана а гӀазкхаш. Когда Ивана не получилось сделать, кхин къаьмнаш хьовсийша цара, татаршах Иванаш бина цара, буряташах Иванаш бина цара, это, мел дукха бу, суьйлашах вообще опущенный бина цара. Это лайш, вообще я Иван, я Ихван йоцуш цхьа дерьмо йина цара суьйлашах. Продажный. Начиная от имама Шамиля, Шамуэля, то есть. Царская наложница. ХӀокху идеологеш и до. Любой идеология, но хьайн хӀуманна тӀе дӀа а воккхий, тебя используют любой, кто эту идеологию знает, в своих целях. ХӀинца хьо муьлхачу динехь ву олий, чу бохкуш, шайн дин дийцийша, и боху, хӀун ду, они тебе задают вопрос, хьо вега хӀун ала деза, хьуна мича пӀелг Ӏотта беза? ХӀан, хьуна пӀелг ца Ӏоттало, вай дайша пӀелгаш ца Ӏиттийта, иштта кхетам битина вай. Цхьа а дин дац. Дин говр ю. Дино, нехан дино уьш лахь воссина аьлла, кицам дитина цара, чтоб вы поняли, что на чужая лошадь тебя высадит в болоте, дебил. Это хьадис, нохчийн хьадис кица ду, и вай дайша дитина. Шу и кхета хьекъал цхьа жимма меттах даьлча шу кхетар ду. Хьо хӀун дина, шайн дерг дийцийша. Ас хӀун дуьйцур ду, гечве Дела, тхан дайша Дела связи ца ваьлла. Цо Коран, Камасутра ца яйтина, тхуна карабаьхкина, не зударий насиловать бан магадо шуна бохуш. Это ца яй, тхо дайша связи ваьлла, цхьа а Дела вац, цхьа а Аллах вац, Кришна, Будда, Ӏийса, цхьа а ца ваьлла тхо дайша связи. Тхо дайша маьрша хилла цундела. Хьо маьрша ца хуьлу, цхьана идеологи чохь хилча, ты не свободен. Ты уже там полупокер лай, там 30% лай, 40, то лай амали вуьгу хьо цу хӀумано. Шен агӀор цхьа хӀумаш дуьйцуьйту хьоьга цо, хьуна лаахь а ца лаахь а, хьан къоман дуьхьал догӀуш хӀума хуьлу цу идеологеш чохь, хьан къоман ца догӀуш. Хьо муьлхачу религехь валахь а баккха, аса хьайна луъучу религи вала, хьан къомехь ца догӀуш хӀума хир ду-кх цу юкъахь, миллион процент, аса гаранти ло-кх, любой лацийша. Ну, сан тахана и лаца а лаьцна, хьажа, хӀокху жуьгташа йоху чохь хӀун дерьмо ю, хӀокху хӀун дина, хӀокху христианаша йоху чохь дерьмо хьовсийша бохуш, со и дуьйцуш лелар вац, пока они не придут и не будут навязывать, как этот ислам грёбаный, через террор. И не начнут называть моих предков какими-то джахилями, хуже, я найду в этой идеологии то, что я могу просто опустить. Сайн хӀуманна тӀе а хӀоьттина. Любой идеологи чохь опустить дан меттиг карор ю-кх суна идеологи. Но со ма вац ара а ваьлла, хьо, шу хӀун аьлла, шу вообще дӀавелла хӀума ши бохуш, нахе со хӀума, со сайн керта Ӏаш волу, сан керта а баьхкина, соьга дуьйцуш шегара арабский дерьмо ю, фашистский, ислам олуш йолу, террористический, экстремистский, человеконенавистный, фашистский идеологи ю, хьан къоман ял долу хӀума дӀадоккхуш, истребить деш. ТӀаккха цу юкъа олу шу цхьа кхеташ, ас хӀара дин тӀе эций, со хӀокху динехь вуй бохуш. Хьо хьайн къоман пайдехь ца хуьлу, а хьайн къоман пайдехь хӀума дуьйцучу меттана цхьа кхиниг дуьйцу. И ду шуьга бо, шайн луъу дин шайн коьрта чохь, шайн даг чохь, кхетам чохь леладайша. ХӀумма ма ца боху вай. Ну, и коьрте даккхий ма лелийша. Нахе со хӀокху динехь ву, хьан хӀун бала бу аьлча волуш ма вон, со хӀокху динехь вала ваца. Тебя колышет вообще, каким боком тебя колышет? Хьо хӀу, следователь ву хьо, мила муьлхачу динехь ву дӀаязйош. Хьо ты кто такой вообще, а? Ваьлла, со ми, аьллиш, любой. Хьо вервахь хӀун бара, и хӀун къамел ю хьо хӀун динехь ву? Хьан хӀун бала бу? Хьан хӀун бала бу со Делах теша ца, хӀун дан валлара со, тешийтам ца валлара? Иштта къамел дайша? Ма дайша нахана объяснять, со хӀокхунах теший, со ма вац, со Делах теша ву, всё. Суна мичахь ву ца, цо хӀун боху ца, соьца связи пока валаза вуй, и сайца связи ма ваьлла, сразу аш шуьга эр ду-кх. Так, соьца связи ваьлла шуна, хӀара боху шуна цо аьлла. Шен цӀе хӀара ю бахара аьлла. Делан цӀе хӀун ю шу? Вообще йоккха придурок хила ца еза олу шега. Делан цӀе хӀун ю боху, хӀун къамел ду? Ва Делан цӀе, хьо Делан цӀе туьллуш, и муха хуьлу, Делан цӀе муха туьллу? Дела бохург нохчийн маттахь хӀара ша дерг кхоьллинарг бохург ду-кх. Определение ю-кх хӀара ша дерг кхоьллинчу, цӀе цунна царна ца хиъна, цуьнан цӀе муха ю. Цундела хӀара ша дерг кхоьллинарг чу а язъе, хьовса, Google чу а довлий, нохчийн маттахь, гӀалгӀайн маттахь Дела бохург хӀун ду? Всеотец, всетворец. Всё. И ду-кх Дела бохург. ХӀара ша дерг кхоьллинарг. Цунна цӀе ца хиъна царна. Шайн цӀе хиънехь, хӀара шу бала болуш санна цара и дӀаяздинехь хазам хир дарий, так, хӀара ю боху Делан цӀе аьлла. Аллах ю кхин 98 ю, важа сотеннаг хууш верг тӀера до ша тухуш хуьлу шу, чохь, шу Къуръан чохь аят ду шуна. Сулайман пайхамар вуй, Соломон, аша лачкъина волу. Соломон ву иза а лачкъина. Иза вац, и цуьнан царна цхьа чоьш хилла, къойла устаз саннаг вуй иза. Жин дац, цунна чу реакция йолуш. ХӀара шайга Санта-Барбара цхьа зударий хуьлу шу оха динаш чохь постоянно. Сулайман пайхамаран иза хазъелла хилла, Билкъис ди цхьа. Короче, и хьакхачале, короче, цхьа трон хьабаьлла оха. Уж хьакхочуш хилла уже. И важа за три версты, цхьа, за тысячи километров генахь хилла бо, и трон иза под семью замками бо, под девятью ю шу, я туьйранаш. Орден особо. Ша, короче, ахь бӀаьргана ту замана хьайохьур яра аьлла, бо и йоккхо. А, охьа. Я охьахиъна хьала. Короче, хьовсийша аят ду шу. Короче, хӀокхо аьлла, со вообще чӀогӀанаг ву аьлла, жиннал чӀогӀа ву ша. Шена Аллахе 100 последний цӀе хаьа. Ша, короче, момента море вообще чехка хьайохьу, бӀаьргана ту, там, доли секунд. ХӀокхо тӀаккха раз аьлла, Ӏуьргахула ву. Под семью замками, догӀа тухуш, Ӏуьрг дац, цу Ӏуьргахула ву, и трон ара а баьккхина, момента море. У дӀакхаьчна. ХӀета. ХӀара шу туьйранна чохь ду-кх, Къуръан Камасутра чохь. Аша лачкъина Соломон ву чу чохь, Сулайман пайхамар ву. ХӀара дуьйцу хӀума дац хӀара, нахана, нах буьйлу хӀокхуннах. Нах ца беша. ХӀо туьйранашах. ХӀо хьайн къоман цхьа пайдехь хӀума делахь цхьа. ХӀун дий, муха ду, хьовсийша, хӀо паччахьаш муха Ӏаш ю. Де, вай тахана, вай Аллахьа дуьхьа дехаш ду, Аллахьа дуьхьа лийр ду, хьо ма елла дӀайолу. Хьо дӀаяла, хьо елла, хьан доьзал хӀу, уьш хьан тхуна кочахь ма буй тахана уьш, и дермо коьрта чу а юьллий. Уьш ша а ца гӀур хьо санна хӀо къоман пайдехь. ХӀара къам тӀа дӀадолу, придурок. Народ исчезает из-за таких придурков, как вы, которые своих детей посаживают на какое-то вообще чужое, инородное дерьмо, которое к вам пришло вас мочить. Шу полный хӀума, шу цу тӀе бесплатно за них шайн доьзалш цу тӀе ховш бой, и доьзалш цу къоман пайдехь ца хуьлуьйту аш, шайн къоман хӀума ца дуьйцу аш цаьрга. Шайн къоман хӀума объяснить ца до, вай хӀара ду, вай хӀара нехан хӀума ду шуна, хӀара лартӀахь хӀума дац олий. ТӀаккха и доьзал ша цу къоман бесплатно работают на врага, шен къоман дуьхьал бовлий, нохчий бойу цара, гӀалгӀай бойу цара, шен хӀокху дермона реза воцучун головка баккха беза бохуш, петушиться до цара Европехь 30 лет йийшина Ӏохке. Это петушиться. Наоборот, хьуна улле а хӀоьттина, ахьа со а ву, нохчий а, гӀалгӀай а, ахьа нийса боху, хӀара вай хӀума дац, хӀара вай нуьцкъала вай тӀетосийта, хьуна улле а хӀоьттина, накъост веза. МостагӀа ву-кх бесплатно. Прямо Лубянки чохь хойшина Ӏаш Патрушев уьш бу-кх. Дела бу, ма яккха долбоёбаш ю, ши гӀалгӀай, нохчий бохуш. Кхета, гӀовший мачийта бойту кхой цаьрга бохуш. Иштта Ӏаш ма бу уьш. Ва самадовла, самадовла, да хала ду. Да стресс а хуьлу. Да хӀара петушин угрозаш хуьлу. Вай чу а ваьлла, дӀалойчу гӀан Ӏийча, хӀу Аллах вогӀур вара ниста, я Дела охьавуссур ву, связи а ваьлла, со дӀавогӀуш ву шуна аьлла. Хьан дийр ду шу вара вукху? Цхьамма дас дийр дац, вай ваьш диннаг хир ду-кх вай. Вай нах хилахь, къам хир ду вай. Вай нах хилахь, нехан санна пачхьалкх хир ю вай. Вай яций, вай яц аьлла, признать дина, опущенный ю вай аьлла, дӀайовла еза-кх вай. Нохчалла кхин дийца оьшуш дац, нохчалла хотя бы достойно похоронить дина, дӀайовла еза-кх вай. Вай шайиг бусалба ю, христиан ю, буддист ю, каратист ю аьлла, цхьана дӀа рассосаться дина, дӀайовла еза-кх вай. И вай дайши сий ца бехдеш, церан цӀий ца бехъеш. Вай нохчи ду кхин ца баха, хлебалерш ца цина, Ӏад Ӏад еза-кх вай, нохчи ду ца бохуш. Яс ца екаш и Ӏуьрг. И ду-кх кхузахь, хьакхойчу-кх вай. Иза берда йистехь лаьтташ ду-кх вай. Выбор ю-кх вай. Иза бердах йоьду вай, дӀа а йовлий, вай лар тӀера. Я юха доьрзу вай, я юха а дирзина, вай дайша санна, вай хӀума дӀадаккха баьхкинчара, я дӀабошу вай, поджалеть. Выбор за вами, шуьга ара довла йо, цхьаъ бе бохуш, цхьа а вац кхузахь. Хотя бы шайн доьзалш бац, уьш хӀокху дерьмо тӀе а ховш бан, нохчийн къоман дуьхьал ма бахийша, шун пух дӀаяьллий гуш яра. Шу дайша голубой шо дӀайуьйр хӀума ю аьлча, йистхила а ца еш, Ӏаш ю шу. Шу пух дӀаяьллий, мир это понял. Ну, и тхуна, хӀокху къоман, и шайн доьзалш вахь, ма он цхьаъ шиъ доьзалхо пайдехь витиш, хӀокху дерьмо тӀе а ца хийшош. Витиш, тхуна а ма догӀу цу юкъара, да, 10, 15, 20, шу нохчийн къоман цӀарах лелаш ма догӀу дуьнен тӀехь. Хьан догӀу, йо, кефиршкане, тхо нохчий ду, тхо насиловать деш ду олий. Юхане, хӀо чохь йийшина оха, кхечарна террор, фашистский идеология. Вы поймали сити, хойник, ас вуйрук, ас галёк боккар бархчин, вы, баьг негачат, вы, мича бутьеш, вы, иш лоьхаш ду, тхо дӀадуьйш доцуш. Хьан ерза а е, хьуна тӀехь хача а яц, бля. Хьо хьенга, хьо нехан уьйтӀа муха волу, гало, хьуна тӀехь хача яц. Хьо иза кхо мийра а тоьхна, бля, Иван араяьккхина ю. Хьайн тӀе хача ваха а цӀа нехан игроша йолаелли. Хьо хьо ю, хӀинца кефиршан йилхана, бля, со насиловать еш ю, со терроризировать еш ю аьлла, еддеана ма ю хьо кхин. Ма бе нах нохчашах. Ва къаьмнаш хьалха, бля, цхьа яхь-юьхь, хӀума е уьш вообще. Петушиная, опущенная умма. ДӀайовлиш, Делан деш дӀайовла. Ма белабе ша нах, аша мел дуьйцуш дерг хезаш ма ду, мел долу Ӏедал. Ва сен белабо аша нах хӀокху къомах? Ва дера ма йолу шу, еллана ма йолу. Ва шайн Ӏуьрг дӀа а ца це, дӀа атта мон Ӏаш, шаьш кхин йистхила нах, Путинан хӀума ала яхь шу яц. Ето, голубой шал дӀайолу шайн дайша бохуш йолу Ӏарбошан хӀума ала яхь шу яц. Шу хӀун ю вообще? Шу тхуна угроза, хьалерда тхуна угроза, ма чӀогӀа кентий ю шу. Иза до конца чекхъяьккха таг ца йолчун юхьа. Ас дӀабоху цуьнга. Любой чо, хьан алиш шен хлеборез гуш, со хӀара ву, со пайхамаре сий тӀе хӀоьттина, хьан головка баккха вал. Ша боьрша таг йолчо, хьан алиш? Ахьа и къамел до ца до со хьожу хьуна. Хьо таг яла хьала, иштта чӀир хьакховде, достойно чӀир хьакховдо таг ца йисам-кх шуна юхьа. ЧӀир бакъдерг дийцича, именно цӀийх байна йоьӀуш яцара, хӀорш а байдаш, цхьа педофил грёбаный тӀо нахана чӀираш кхайкхош. И нохчи чӀира тӀехь пайда боцуш яьккхина-кх аша проституткаш грёбаный. Ас опущенный ю боху шу шаерш. Дела дахьа боху, хӀинца шега иттал дӀадуьйцушехь, шена дӀагойтушехь, шу чуьра дирмо шайн экран тӀехь шу аьлча, цу тӀе хӀуттучега опущенный ю-кх. Шу пайхамар ю опущенный лелла. Дера ю-кх, музаммам йогӀу бохуш, Ӏарбаш опускать еш лелийна шу пайхамар ма ю. Ну, цо такие йина. Да, когда мы слабые, мы принимаем помощь от мушриков бохуш, лелла шу пайхамар, пидорас грёбаный. Это лелла, нехан чохь йижа а юуш, яа а юуш. Тахана шу муха ю Европе Ӏа а яьккхина, хьо нехан чохь йийшина Ӏохкуш кхеран харцийш юуш. И къамел деш йолийла шу цхьа таг ма яц шу. Шу пайхамар ма ца хилла таг. Опущенный хилла ма ву шу пайхамар. Да, когда мы слабые, мы берём помощь от мушриков и не мусульман. Но когда мы стали сильными, пророк сказал: «Идите нахрен, нам не нужна ваша помощь». И шу ю уьш, шу юьжча, шу гай дуьжча, шу комфорт хӀума дӀанисъелча, шу бале йовла. Шу мацал хӀоттийна, мацал ши бӀаьрг къарзина лелачун дика хуьлу шу. Это до Афганистан, кхега муха ю шу цигахь? Мацал бӀаьргаш къарзина лелаш, цхьа бӀе талиб, цхьа 2000 хьалха а волий, цара насиловать еш, царна хьалха раком хӀуй опускать еш. Нохчий иштта лелалур ма бац. Хьо голубой валахь, халиф, хьан имущество отобрать деш, хьуна букъ боху хӀума яц, и голубой валахь, цунна дуьхьал вала йиш, и хӀун ю вообще? А, и хӀун къамел ю? Имущество, зуда ю шуна бусалба динехь. Хьан зуда хьаяккха йиш йолуш ву хьоьга, голубой валахь, хьан халиф. Интан Рамзан вац вай, и халиф хӀоьттина голубой вара цу битти. Рамзан ву-кх волалла йолуш, некера. Ван Рамзанца дийр дац иццал опуститься. Опущенным вара и бакъдерг дийцича. Я в кусты бохуш ду, Путинца опустить дина лелош. Ну, и къамел-м дийр дац цо а даже. Шу Рамзанел дӀаяьлла хӀума ю-кх бусалба динехь халиф. Просто ойла еш цунна, Рамзанел дӀаяьлла хӀума хилча, мел дӀаяьлла хӀума хила еза. Шу пайхамар Рамзанел миллион раз дӀаяьлла хӀума хила ю-кх, прикинуть деш. Рамзанца-м ца боху шега, Аллахо шу зударий, иштта насиловать бан мага суна, но Рамзанца-м ца боху ша нохчийн зударш наложницаш бийр бу. Ну, аш-м дийцина йоккха чу дуьллуш. Дера дийцам, Бамбо, пидорас, старый пердун, иза яц педофил грёбаный, Бамбо еза шун ФСБшник. Стукач. Шайн по наследству КГБ болх бина, НКВД болх бина, ю Бамби да. Нохчийн къам арадоккхучун непосредственный участник ву шун Бамби да. Это? Йо нохчий маьрша болчун йойда Казахстане, да, йо пидораш Казахстане а йина, йо нохчий, йо юха захватить деш, цӀе яьккхина ю шун. Это? Перевалочный пункт генара хьовсур ду вай хӀун хуьлу аьлла. Казахстане едда дӀайогӀун ю СССР развали йохучу. ХӀинца хьан а, хӀинца суна ша вообще цхьанна хӀуманах тешаш вац, грёбаный ублюдок. Ну, Ибрахимин ден атеист. Хьан а нохчашна бусалба дин дуьйцуш ву Бамба. Представь деш? Церан группаш чу гӀойшина, хьо чохь болу нехан зударшах наложницаш бийр бу шаьш бохуш. Уьш ю Рамзанас ца дуьйцуш дерг дуьйцу кхин пидораш. Рамзанан цхьа жима цхьа силёнка бар, и къамел дан он себе даже мог чуть-чуть позволить. Ну, ваьхьаран вац, Аллахах чул чӀогӀа ма хуьйра нохчийн къомах. Цо эр дац. ХӀара хӀорш юкъ группашна Ӏаш, аса юкъ долу, хӀетта Ронин, Шмонин бу, ас бакъдерг, Германия ду и проститутка, аса цӀарал гаттийри цунна, сан пока хан яц, массо пидорашна, хӀорш сан Аллахо хьало бохуш, хӀинца балха хьавеана, Эльбурах чу, охьа а васа, ас хӀукху сан. Коробка хьаяккхийша, цхьа машина тӀе. ХӀокхарна Аллахо хьало, суна-м ца ло цо ни хрена. Айса даьккхинарг бен, сам ца хилла со Дала дуьненна кхоьллинчарна цхьа хӀума, айса динарг бен. ХӀо, иза ша юкъа вахуьйшина. И чуьра, и чохь болчу массеран зударий, царна уьш хьарам бу боху, Аллахо церан брак аннулировать йина. Это, шу Аллах пидорас юкъа цундела. Ас шу Аллах йина аннулировать. Это, ас хӀинца иштта дуьйна, иштта дийр ду шуьга къамел. Цо боху кху чохь, по евро бухкар бу боху чохь болчеран йоӀарий. Представь деш къамел. А? Просто и къамел, ойла е шен нохчийн маттахь, и къамел муха ду? Вообще нохчийн маттахь, нохчийн, вообще, дела, со, ма хаза, ма чӀогӀа ола, со шуьца хӀун боху, чохь цхьа пидораш шуьга гуллина шаьш санна. Ас шуьга дӀабоху, со таг боьрша вац цунна, ас сайн уьйтӀе снимать еш, ас сайн адрес, сайн доьзал шуна эша снимать бина, ас дӀагойту шуна. Шаьш боьрша таг гег, блядь, иза адресе хьайвале, и сан доьзал, и сан хӀусамнана, иза хьовсийша, дӀабигиш. Цхьаъ боьрша таг гег, со хьан вогӀуш ву аьлла, муджахид ма пӀедда хила, иштта сан сайн хабарес гойту шуна, сайн адрес гойту шуна. Со Ӏаш волу меттиг, со цӀахь соцу шуна шина-кхаа дийнахь шу йогӀу ца йогӀу хьовсуш. Шайн варий денаг ца дойуш хьа а юьйлий, шайн дахкаделла суьйлинаг дуй, шу варий дайша тӀехь суьйли ма йий, хьа а юьйлий проституткаш дӀабигиш уьш. Шу ша йолу муджахид, петушиный группашна хойшина ца Ӏаш. Со таг боьрша вац шуна, ас шуна ца яийтахь. Со ши копейка, ма шу, со шу пайхамарал йоккха пидорас ю шуна, ас боху ца дахь. Шаьш и дӀабуьгур бу, 10 а волу, 20 а волу шайн лахьа, 50 волу. Уьш дӀабига хьовсийша, и петушиный къамелаш ца деш. Шу цхьа а таг яц боху ас лично. Нехан зударий бераш дуьйцуш. Это не наложничаш бийр бу. Хьайн кӀеларнаш яц, уьш долахь йоцург, хьайн цӀоган дола дан а таг йоцург. Хьо хӀу, хьо хьанах наложница, хьо ю наложница. Это. Кефирши наложница, хьо едда дӀаян хир харчийш ю шаш, проститутка. Аллахе ялх аят пайхамар хьадис тӀе дийттел. Это. Шу шаьш юкъ наложничаш, опущенный притом. Дер юкъ. Наложница, наложница муха лоцу? Шу шаьш ю наложничаш. ХӀета, хӀокхара хууш аят даличи, хьадис даличи, дӀа ма ца йоьду шу цхьа. Цхьа муджахид дуй иштта аьлча, после того, как вам будет ясна истина, аят 4-й сура, 144-й, ас чӀогӀа къобалдина, и мощный дуй. Цу чохь прям Аллахо шозза хьан боху шу лицемераш. Они уподобляются лицемерам. Они неправдивы в своей вере. Я дам им лютую кару. Они не имеют к Аллаху никакого отношения нахрен, боху цо. Это шу проституткаш ду цо чохь дуьйцуш дерш. Шу хьаяьккхина ши Европе. Нохчий ду аьлла, хьадаьхкина бусалба хилла шу. Шу проституткаш ду цо чохь дуьйцуш дерш. Шу ю лицемераш. И аят шуна даийтина ду. Шайн дин тӀе лаца, шайн цӀа ца дойуш, нахана тӀе дила ца гӀерташ, через террор. Хетий, нахе кхера а дина, дин тӀе лаца гӀерташ ца лелаш, шайн цӀоган дола дан нах йоцуш йолу. Нехан зударий ца буьйцуш, шайн дин тӀе лаца тӀе таӀаеш нах йина. Йилайш шайн Афганистан, Кабул, Бангладеш, Малайзи, шу до, шу Закир Адидас ву шуна хьакхойкхуш. Цо прямо, чохь хьадис далла до, цо третий том сборник Абу Дауда, чу 2645 хьадис. Цо прямо хьабоху, пророк сказал: «Я отрекаюсь от мусульман, которые живут среди кафиров, среди многобожников». Цигахь сразу ас бохуш долу аят далла до шуна цо. 4-й сура, 94-м аяте ясно и чётко сказано: «Они попадут в ад», боху шуьга, придуркаш грёбаные. Шу ад йоьдуш ю. Хетий шу, шу Аллах балабо лаьцахь, шу пайхамар балабо лаьцахь. Шу шаеш вад йоьдуш ю, кефирский махкахь Ӏаш еш ю, шу цхьа а ламаз къобал хуьлуш яц. Шу цхьа а аша кхобуш йолу маьрханаш и голодовка, уьш къобал хуьлуш яц, эй. Ас ца боху, шу Аллах вуй, цо пайхамар вуй боху. Я и шиъ ю балабол, я шу ю балаболуш. Выбирайте. Но я вижу, что вы балаболы. Шу цхьа а таг йоцу, суна гуш ма ду. ХӀунда аьлча шу динехь дерг, шу къобал деш дац, и инструкци шайна Аллахо яйтина я йоьшуш дац, я цу тӀехь долу цхьа а хӀума хьокхуш дац шу. Хьадисаш ма дийца а ца дийцара, я уже понял, что вы срать хотели на сунну пророка. Ну, Аллахо даийтина аят хотя бы цхьа шайн пайхамарца тӀулг хьокхучу мукъана хьакхийша? Цхьа жима цига хьакхий мукъана сий дайша цунна? Пайхамарца тӀулгаш хьоькхуш хилла метте мукъана хьакха шайн аят? Даже цига хьокхуш ма дац аша. Шу дешаш дац цунах. Аша хӀун боху тӀаккха? ХӀан, хьо вошийтар ву оха, хьо гойтур ду хьуна оха тхо-м. ДӀайовлийша, Делан дашна дӀайовла. Петушки, блядь. Сан чоьш ца деша аьлла-кх, шух, шу Аллахах, шу динах. Дела дахьа ца веша со шух. Дела дахьа ца веша. Таг боьрша ма хила со, аса бохучунна юхавалахь. Со юха ца ваккхахь, шу ма хила цхьа а таг боьрша. ХӀета, хӀинца иштта дийр ду вай иза къамел. Лечкъаш буй кхоьру, Дела воккхавора вац, Дала мукъ лахь, со-м лечкъаш, я кхин лечкъаш лела дагахь а ма вац. ХӀета, со цӀера ваьллера, и доьзал сайн царна, сайн ден-ненан уьш. Делахь, тхо кхаьбба а, Дела реза хила кхарна, къахьегна-кх, баьтта ца кхуьуш, бийшина а боцуш, шайн дуьхьа лартӀа гӀарчӀ аьлла, тхуна чу са даьлла, тхо кога хӀитто гӀерташ. Къахьегна-кх кхара, хӀара а кхара кочахь бусар бу-кх хӀинца ас, короче, цхьа движение яккхара, сайн доьзал а эцна, араваьлла ву-кх со. Шу пидораш, аша тагана тӀехь харц дерг хуьлу, аша мел нийса вала, аша дӀа ма къажой аша. Шу бусалба нах ю боху пидораш, шу туристаш санна, иза хьажа ца оьхуш Ӏаш. Иза нохчийн къоман гӀазкхи Иван вац, бидахуйз волу. Цо хьадаийтина долу рицкъа а даже полный дӀа а цо ах ахча. 80, 90%. Пуня 50, по 50 на 50. Иза Иван вац, бидахуйзина волу. Цо хьадаийтина ахча дӀа ма ца ло шуьца нохчийн къоман долу. Просто иштта передать ца дало шуьга, шу бусалба ю боху пидораш ю, юкъахь ю. Аша тӀера цӀока йоккху. Юха дӀа а йоьду хьажа цхьа, и ахчах ваьккхича туристаш санна бале, хьажа цхьа лелаш йош. Лицемеры грёбаные, бля, рекламные, бля, мусульманаш. Балаболаш нах. Цхьа а таг яц шу, Дела дахьа яц. Уггар чӀогӀа шу дин тӀе хӀуттучех, самый дӀаяьлла хӀума ю-кх. Дела дахьа ю-кх, сайн къамелан бух ца бабахь, со а яц шун таг. ДӀахоьцу сан микрофон. Албуракъ, коробка хьа ца яьккхина. Машен ю хьа яьлла. Да, ту бу, да, алаш, масу къинтӀера довла. Лергаш, лергаш, Ӏовдош, лергашна цхьа. Хала хеташ, лергаш а йоьгӀна. Я. Со вайча бах, ну, шу бох, шу. Каким-то боком бах. Шу веш вац ас царна. Царна хас хетар, хала хетар, тӀохал дӀадоху. ХӀунда аьлча сан дайша сийта хеташ долу хӀума дехьа, эгаш йолу петушатник. яц царах, церан динах со ца веш. Дел дац, веш вообще. Алаш дуй массо а, аьтту бой. Со ладугӀуш ду шуна, иза кӀарнаш тӀе ца дахаш ца до. Аллахо ни хрена ца ло суна. Тумсонам Аллах даёт. Рамзанин Аллах даёт. Это. Представь, Рамзанини, Тумсони Аллахо ло. Миллиардаш, миллионаш. Это 1 300 000 долларов. Европе тӀаьхьадаийтина Аллахо Тумсон. Представь, деш просто, ойла еш. Туькнара хьайн Мерседес оьцу, блядь, охьахуй, дин дуьйцу ахь. 80% это ещё ахуй, пидорас грёбаный. Это. Ас боху, дӀаерза боху, хьо цига Швеция дӀайоьлча иштта, Аллахьан гергахь бусалба хир ю аьлча. Хир ву со бусалба боху. Представь, 80% это ещё вон цигахь. Даже люди Писание юкъа бохуш бац хӀара волу меттехь берш. Это доп, хӀокхе пайхамар ю бо мудак яц, оцу тӀехь долуш церан махкахь нисделча, не а баха хӀорш санна. Это, что тӀехь волуш нис ца ло церан махкахь вис везаш са, убежище ехаш, шайн пайхамар ма лелий, пидорас. Это, кафиршка гӀо доьхуш, жахӀилшка гӀо доьхуш ма лело пайхамара. Ца гӀо. Церан махкахь иштта жижиг даа мегий, церан зударшна дин тӀеэца, церан зударий магий бохуш, цхьа хирна юкъа хир язйина. Цу юкъа бохуш бац, хӀара Тумсо ю бо мудак яц цигахь берш. 80% это иш. Бу цигахь хенца нохчийн къомиг. Шу муха бац, ву цуьга? Нохчийн къоман къонахош хӀоттийна хьуна цига. ШарӀ боху, цу шарӀ царна Ӏан дезар ду шу боху. Представь де, Тумсос деш долу къамел Ӏовса Швеция хи. А шега хаттар дича, и нохчи мохк, и нохчи Дала ма боху, и хир яцахь, суна Швеция мегаш ю боху. Йо, цуьнга ладугӀуш аш, цхьа дебилаш ю вахуш. ФСБшник вац, Тумс, мила ву, Лубянкс, ГРУшник. Шмаков брат ву со бохуш. Начальник электросвязи, Нохчийчохь мел йолу связи ладугӀуш, Тумсо переводчик ву, тӀемалой буй, дуьхьал болу бу, гӀазкхаша, цара вовшех хӀун дуьйцу, передать деш, нохчий кӀентий бойтуш, лелларг хьан а, кхидӀа нохчашна дин дуьйцуш ю. Аллахьан закон. Путин закон. ЦӀа доьду хан тӀекхаьчча, Афганистанехь муха дира гӀазкхаша? Тоьхна, тоьхна, террор латтина, байа а байа. ХӀара шайн идеологи чу я цара хиннаг хьовсуш, 50-е, 60-е, 70-е годаш Афганистане хьовса, хӀинца а цаьрга хьовса, хӀинца а хьовса. Аш шайн дахарехь эр дац, уьш афганец бу. Шайн костюм а чу дуьхьа, шайн национальный духарш долуш. Шайн светский государство хилла шуна, шайн завод хӀума йолуш, шайн нормально Ӏийна. Цара хуйна хьовсуш иза дино. Седьмой веке дӀабигнах цо, уьш обезьянаш санна тӀулгаш деш нах бойуш гиний шуна? А? Гиний шуна? Кортош дохуш, тӀулгаш деш. Акхаро йинах цу дино цара. Сан къам иштта хир ду боху Тумсос. Тумсо, хӀокху хьажал? А? Шу Аллах иза лаьмнашка шен трон царна охьавосса далур дац, шу тхо къам иштта опустить. Кхетарий шу? Прости. Аллаховский. Ибрахим, хьо дан хӀун деш ву те? Чу вола ара, чу вола ара, хьо ара кхуьйсуш ву хьо чу? Виста ца гӀулам. Ибре, приём, 29-й. А дверь, Ибрахим, связь вац. Это с утра стоит так, выкидывать даже. Отдыхай. Личку чу хьожур вара те, связь вац. Личку чу хьажа, наб кхетта, со личку чу ма хьожу. А, да, бех бац. Ас диъ даьлча отключиться дира ма вац. Даг ца догӀу суна. Террорист чац комнатный террорист. Канаш йохуш ву со. Петушиный угроза еш. Алло, эфире. Ала, да, са даш, са ду. Зиза та кхой петушок. Отсканировать йина. Бусо, вежарий бу шуна, жамаӀат ду шуна. Террористический. Уьш хӀун деш шу бахка, кефиршна дӀаяйтина. Ткъа прямой сайт, номер шайга ма ийвайгахь. Антитеррористический центр ю Берлине. Дела воккхура, шу юха тӀаккха бо, ма е угроза. Ма бе шайна а, шайн дайшна, наношна а, шайн доьзалшна а бала. Аш шуьга дӀабоху шуна, шу лечкъош дац, мотт бетташ, шуьга къайла. Цхьа хӀуманаш тӀехь дуьйцуш ву аш шуьга и угрозаш, нохчашна угрозаш еш, хӀокху Европехь шу лелийта дац. Официально дӀабоху ас сайн цӀарах. Аш шу чу а елла, шуна эшахь шуна. ДӀа а гойту шуна. ХӀета, шу цхьа петушок тӀепаза йина шуна. Суна йина ца, аша хьадде дӀавала бохуш, ага, короче, ша чокан ду. Воккхал доьзал, хӀо ша хьо деш мича ваьш ву хай, хьо йийри, шаьш головка йоккхуй. А, так, вало, хьавал, тӀе хӀума валайна, хьа, я, вала, вон. Хьадерзиш бо, се, алло. ХӀорш хӀу деш бу шу? Мила вара, Берлинехь хи, а шу вокху ша нах бойур бу боху. Ца боху, дера боху, перевод деш шад. Цецваьлла ву-кх ши бӀаьрг. 32 статья ю-кх цунна. Представь, деш, 32. Ас сайгара придумать дина, цара боху, иштта по 32 статьям, цо дина къамел дуй? По 32 статьям, яшкал тоьхна-кх ас, ас дӀабоху, ас шуна тухур бу. Со нехан махкахь ву, со шу сан ямарт мунш кӀеланаш еш нах бойуш, лелаш яц нехан махкахь. Со цӀахь валара, со цӀа, и чохь гӀазкхи воцуш, со маьрша валара, шу со уьйтӀе яхьар яцара цхьаъ. Со чохь кхош топ хир яра, хьан боьрш боцу, иза кхоха топ хир, вахьуьйлур яра, иза кӀеттахь. Самооборона аьлла. ХӀета? Ӏа тӀе дӀайовла, петушатник грёбаный. Шуьга дӀабоху официально, Ӏа тӀе Дела воккхалур ас, бля, тӀарал гаттийр ю шуна Европа. ДӀайовла Ӏа тӀе шайн цӀоган тӀехь, бля. ДӀайовла Ӏа тӀе. Шайн дерьмо до, дӀа а гӀой, цигахь защищать де шайн Аллахо бохург дай. Шайн пайхамар педофило бохург дай. Ша шадерг тӀе лаьцна дӀа а гӀой, хьо кефир шуьйра дӀа а йовлий. Цигара Ӏа мохь беттий, шу хезар яц, цхьанна шу ю яц хӀора дац шу. Шу интернет хир яц нахрен. ХӀета? И доьзал кхаба гӀерташ, ши бӀаьрг къаьрзина лелар ю шу, шу шариӀат дӀахӀоьттинчохь Аллахе финансовый проблемаш юьйло. Аллахе шен лайш кхаба а ца ло. Ша ву Аллах 20% еш от любого трофея. 20% вам нужно даже Аллаху отстёгивать. Это шу Аллаху аьлча кхоьчу. Помогите Аллаху, и Аллах непременно поможет вам укрепить ваши трусливые стопы, боху. КӀажош чӀагӀдийр ду ша. И аят ас къобал ду, ас шу кӀажош чӀагӀдийр ду. Это шу йойда лела ешой, Аллахе цхьа указание кхоччича, оставшуюся жизнь вам нужно бегать. Цхьа кӀажош чӀагӀло, укрепляются. Я этот аят полностью принимаю. Нис дуй. Это, значит, шу и цхьаъ ю едда лелаш, и петух. Это соьгахь протокол ду, и 32 статья. Со цига вовр волуш ву и петух, хьан кариэнчул тӀаьхьа. Интернет чу йолуш яц, мича йогӀун шу, муджахид? А? Ас шуьга бан ма бо, ас киснар ши куьг хьала ца доккхуш, дӀабошур бу шу. Шу дӀадуьйцуш ца кхета моьтту суна. Ӏа тӀе дӀайовла. Хьо чохь мел дуьйцуш дерг дӀаязъеш, ладугӀуш, спецслужбаш шу дуьнен тӀе мел йолу. И петушица шу дукхахӀоттар дац шу, Ӏа тӀе дӀайовла. Ӏа тӀе ма е шайна бала балар, кхана Ӏуьйранна йоьлхуш лелар ма ю шу, дӀайовла Ӏа тӀе. Оккха къоман хӀума ду дуьйцуш, национальный вопрос, шу дин тӀохал дӀаду тхуна. Шайн чохь леладе шайн луъ дин. Шу и бакъо ма ю, 43-й статья еш Чеченской Конституции чуьра. Любой человек, гражданин Чеченской Республики Ичкерии, имеет право исповедовать любую религию или не исповедовать никакой. Соблюдать религиозные обряды, которые не противоречат государству, законам этого государства. Шу цхьа бакъо дӀахадийна ма яц нохчийн хӀуманна тӀехь. Шу проституткаш ю тхо бакъо дӀахадо гӀерташ. Хьала до куьг гайниг хьалаваккхина, кхин дӀа дийцина, иншаллах, муджахид ву. Связь ваккхал соьца, муджахид. Алло, 29-й, муджахид ву йо? 29-й, муджахид, приём. Диванный шахид мопед. Бисмилла, бисмилла. Юха Аллах ца хезар хьуна. Ламаз карахь дуй ахь? Хаза хьуна, сан религех кхерча ваха деш ву. Религи, мича кху религи? Бусалба дин религи ю? Ю. Дера яц, идеологи ю-кх фашистский. Бусалба дин цхьа религи яц. Хилийта, допустим, Хилийта дац, бакъдерг дуьйцуш ма ду вай, хуьлуьйтуш дац вай. Дерг бусалба дин фашистский идеологи ю. Дика ду хилийта, допустим, как бы не было хӀинца, Делах, Дела ву бохуш, Аллах ву бохуш нах, тешаш болу нах, Дела, Дела ву бохуш, Аллах ву бохуш бу. Ас, дийца. Какой тебе смысл оскорблять религию, допустим, даже если ты исповедуешь её или не исповедуешь? А исповедовать еш вац, а просто почему ты не молчишь насчёт этого? Хорошо, хорошо. Сан дайша голубой шал дӀабойла нах бу бохуш, идеологица гӀиллакх леладе боху ас. Доказать де суна хӀинца, бусалба нах. Не, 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 сейчас, не, не, собар де, юха веза оцу моментахь, хӀунда аьлча, такого понятия оскорбить религию нету, хӀунда аьлча ты можешь какой-то субъект или личность оскорбить, но религию ты не можешь оскорбить. Так что вот задавай вопрос, а де что хаттар, нийса хаттар де, тӀаккха хьуна жоп лур ду нийса. Оскорбить религию, такого понятия нету. Кхийтино? Он насмехается над религией. Ну, насмехается. Почему ты насмехаешься? Мичахь? Муджахид вуй бохуш, къамелаш деш вац со. Да, религия ма ац, муджахидах приход тухуш ву со. Бу мичахь бу муджахид? Как ты можешь? Приход, а моту, допустим, это же входит, святой хӀума ду-кх иза, муджахид хилар, шахид хилар. Мичахь ду святой хӀума? Не, карабаьхкина зударий тӀехь бар святой хӀума ду. А? Собар де, ну, хорошо. Собар де, диъ сурт вай, диъ, чохь карабаьхкина, де, зударий тӀехь магош ду. И святой хӀума ду боху ас. А, хьайн рабыня ещё хьацунах керста сагигара иштта хьаяьккхина ю. А, дика ду, дика ду. ХӀинца со Россия тӀе летта хьо вижина Ӏаш, хьо дӀа а вихкина, хьо да, ваша вевина, хьан зуда яц, цунах наложница еш ву со. Иштта хьуна хьалха дӀанисвеш ву со. И святой хӀума ду. Хьажал, это ду я дац? Ду я дац? ХӀинца со соьгахь нуьцкъ бу, хьо вижина волуш нападение на спящих многобожников. Со хьо вижина волуш чу а ихкина, хьан да, ваша вевина, хьо лазавина, дӀавихкина ас. И хьуна хьалха хьан зуда яц, иза наложницин, бисмиллахӀ, АллахӀа даийтина аят ду суна, хьан зуда дӀанисвеш ву со, святой хӀума дуй? Хьо яц дас, разъяснить дон я деш къамел ас, обратно доказать. Аят. Ай, царна валла. Хьажа, хьажа, разъяснить дон. Диъ сурт, ай, диъ аят дон. Ибн Касири, Абу Адали тафсир хьаделла, экран тӀе хӀотта. Юха ала. 4-я сура, 24-й аят, тафсир Абу Адели Ибн Касира. Хьан экран тӀе хӀоттаде, дӀабоьшу вай цхьамме. 4-я сура, 24-й аят. 4-я, да, да, да. Лаха вон Ибн Касири, Абу Адели дӀалачкъина вон. Первый лаьча ФСБшник ву татар, Арват Эльмир Кулиев. Иза балабол вон. Ва, ва, я Ибн Касири, Абу Адели тафсир деш. Экран тӀе дӀа хӀоттае нахана гайта. Ас уьш дукха деш хьуна, суна дагахь хаьа хьуна стихотворение санна. Святой хӀума ду тов. Де ду чӀогӀа хаза святой хӀума. Карабаьхкина, не, зударий дӀанисбар святой хӀума ду. А муха далира и пример, а муха ялира цунна, хӀинца чу а вахана, просто так саган гӀийла йина, цунна зуда хьалаьцна, допустим, да, гӀийла. Да, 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 100%. Цу тафсирехь ду-кх. ХӀинца и на самом деле муха ду дон, на самом деле муха ду, абаде хьайн кхетам суна объяснять ма де, ай. Хьан верза, экран тӀе дӀахӀотта, дай тафсир дӀадеша нахана, тӀаккха нах шаьш вывод йийр ю. Ахь дуьйцург нахана интересно дац, хьуна и муха го. Экран тӀе дӀахӀотта дай, Ибн Касири тафсир дӀадеша, пускай но чохь болу нах буй, цара дела, хӀокхара харц мила ву, бакъ мила ву царна гур ду. ДӀахӀотта экран тӀе. Даже если женщины воевали, это не повод их насиловать. Алло, 29-й, цигахь женщины воевали, не воевали, да, цигахь местечки Ӏавта сах шаьш тӀелета, не, боьршна, ладугӀа, вообще, суна тафсир дагахь, экран тӀе дӀахӀотта, тафсир деша, нахана хьайгара тӀем беш, зударий барий бацари, цигахь цхьа тӀом беш, зуда ю, цхьана меттиг яц. Экран дӀахӀотта, тафсир, да. Экран гуш. Гуш ю. Зелёным ю, хӀинца гуш ю. Гуш ю, да. Гуш ю. ТӀаккха хьан гайтан суна хӀинца, мича ду боху, аха. Ва листа лах, ва кхаччалц, ва ву, Ибн Касири тафсир, ва ву. Сабар дел. Вот и дон, сабар дел, ва листа, ва листа, кхи, ва листа. Ибн Касир аьлла, тӀехӀотталц. Ва листа, кхи, ва листа. Сабар дел, сахи. Ва листа, кхи, цхьа жим, ва листа. Цхьа жим, ва листа, иду, иду, ва листа. Сабар дел, Абу Муслим, ва, хьо муьлха чу ваьлла? Хьалиста, милиш хьалиста, Ибн Касир хир ву. Ибн Касир аьлла кхавкх. Забадел? Так, Абу Муслим, Ибн Касир ма вац. О, Тарон, хьажал, забаде ас дӀадоьшу, на, Ибн Касира. Слова Аллаха, вал-балай, бал-балай. А, свободы, аш я дайвили, зарядки, вахо, свободы, минуту. Свободы. ТӀом беш зударий буьйту. Эр бац чу чуан, за тӀом беш зударий хьехо. Так, дӀадоьшуш ду вай. Ибн Касир. Вал-балай, бал-балай, слова Аллаха. И замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы. То есть для вас запретны чужие жены, кроме тех, которыми овладели ваши десницы. То есть невольниц. Десницы, каю, керио. Это, карабаьхкинарш буй, аьтту куьйгаш, хьабу боху. Кхин дӀадоьшуш ду вай. То есть невольниц. С ними вы можете совокупляться, бо, если убедитесь, что они не беременны, то есть уьш берах бац, уьш дӀанисбан мега хьуна боху. Имам Ахмад передает, что Абу Саид аль-Худри сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья, и мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние». То есть, уьш маре бу, дӀа ца нисбира шаьш бохуш. Юхара придурок яц, пойма, баьхкина била, ма-дарра аьлла. Цунна тӀе боху, шат. Мы спросили об этом пророка, сас. Тогда был ниспослан аят боху. Бал-балай, бал-балай, бал-балай. И замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы. Этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними, то есть дӀанисбира шаьш бохуш цигахь. ХӀинца хьаверза цигахь тӀом беш зударий барий, тӀом бечарна дуьхьал мегаш дуй, мичахь ду цигахь? Мичахь гуш ду? Ас ладуьйгӀарий хьоьга хӀинца хьо юккъарца? ДуьйгӀар. ХӀинца тӀом беш зударий буьйцуш мичахь ду цигахь? ХӀинца соьга ладугӀу? Давай, давай. Хьажал, мичахь бу боху ахь? Собар де. Мичахь яра, в плен хӀокхахь гуш ду. Ибн Касири тафсир чохь тӀом беш зударий хьахош хезарий? Мы захватили нескольких женщин в плен в бою при местечке Аутас. ТӀаккха. Хьажал, тӀаккха. Хьажал, собар де. И цхьаъ ду хьуна, шолгӀа дала, хьажал. ХӀокху чохь хӀоккхул хӀума ду хӀокхуьра аяташ, примерно, хӀоккхул къаьда ду кху чохь. Ахьа оцу юккъера хьалаьцна, и контекст ю ахьа хьалаьцна. Ну, даже цигахь объяснить ю, в плен тӀом беш хьайна хьалаьцна болу йоӀарий буй, керста нах балахь уьш я иудейш балахь, из другой религии, без разницы. Уьш хьалаьцча, цара царна совокупляться дан мега боху. Ахьа шуьга цхьа религи ал, ца мегаш долу. Хьан къам хьийзина хьуна, керста нах, хьан зуда хьан вай, нохчийн зуда хьийзина хьуна, любой кхечу тӀом болу, а дац, кербаьхча зударий лелош бу иштта. Нохчийн дини. Собар де, эй, собар де, собар де. Будановс нохчийн йоӀ, Будановс нохчийн йоӀ изнасиловать йина. ХӀара вац нохчийн къоман къонах, Юсуп Тимирханов. Цо ваха а вахана, Буданов сен вина, цунна цхьа зуда те Ӏайна еш яцара цо? ДӀадоьа бусалба динехь. Вам предписано возмездие. Ма бо Аллах шайца, воюйте с ними так же, как и они. То есть Юсуп Тимирхановс ваха а вахана, Будановс зуда я йоӀ те Ӏайна еш яри? Яцара. Не обязательно. Муха яцара? И хӀун къамел ду ахь деш? Бусалба динехь ма ю? Бусалба дино обязывать веш ву. Тебе даёт право, но никак не обязан. ХӀинца дӀадеш долу аят, церан зударий те а бан мега ца боху хӀинца? Ас дӀа ма боху, тебе даёт это право, но это не обязательно. ХӀинца пайхамарца болчара те а бина не зударий? Хилийта, плен хьалаьцча. Хила ца хуьлуьйту вай, и цӀа а те, мы позволили себе, уьш те а бан боху цара, и цӀа а царна те а бира боху шаьш цигахь зударий. Вела сен вуьйцу хьо, вела хӀума ду кхуза. Со слишком паниковать, да. Не, хьо вела, не, вела хӀума дац кхуза, не, зударий ма бу цигахь буьйцуш берш. Нет, ты абсолютно здесь не прав, но ты просто... Мне смешно с того, как ты пытаешься... Алло, 29-й, пайхамарца болу нах шаьш и цӀа а царна, не, зударий те а бира боху. Собар де, юкъаэккхийтуш, собар де, кӀанто элира, это не обязательно, это даёт тебе право, но типа не обязательно, боху цо. Окей, иштта вопрос, хатта, жоп иштта тӀелаца ты ваш. Давай, допустим, это не обязательно. Хьо бусулба вуй, например, хьо бусулба ма вай. ХӀинца иштта тӀом беш, ты захватил в бою в плен женщину, ахь и дийр дарий? Да, цара аьлла хета суна, 90%. А хӀунда дийр дац? Я не знаю, 100%, Почему ты бы так не поступил? А? Почему ты так не поступил бы? Со нохчо волу дера, сан Ӏадатехь дохуш хӀума доцу дера. Ой, не-не-не, вот, когда ты говоришь: «Я чеченец», ты уже становишься, ты уже противоречишь исламу, которому ты принадлежишь. ХӀунда боху аьлча, ислам тебе позволяет. А боху, это не обязательно, он тебе даёт право. Ахьа ма Это твои слова. Ты сказал, что он даёт мне на это право, но ты как чеченец этого не делаешь. Ты вступаешь, противоречишь своему исламу. Ты уже противоречишь тому, что говорит тебе ислам. Если судить сейчас по твоей логике, если мне, допустим, религия ислам одобрила вот это, то я обязательно должен это делать, по-твоему, да? Если я этого не делаю, получается... Не переворачивай, иштта боху ас. Я тебе сказал, ты, я тебе, ах, Бог, мне ислам даёт право, но не, это не обязательно. Я тебя поэтому спросил, если ты был на их месте, ты бы так поступил? Ты говоришь, нет, я так не поступлю, а свою так. Почему ты говоришь, я чеченец? Для тебя что, главное, быть мусульманином или чеченцем? Для меня главное... Почему ты, наводящий, какой-то вопрос, ну, вдогонку. Добивать. Не, давай я себе, тебе что главное? То, что как чеченец не поступать, или ты, главное, будешь считать, как мусульманин поступать? Вот так. Я буду на первом месте поступать, как религия говорит, а на втором месте уже слушаясь своих адатов, если они никак не противоречат. Ну тогда как чеченец поступать, ну да, в данном моменте? Потому что религия не обязывает меня к насилию женщин. Ажал, вот, эр ма дац, ты вот, я за тебя отвечу, потому что ты вступил в конфликт со своей моралью. Хьажал, уггар хазна гу ду, твоя чеченская мораль тебе не позволяет поступать, как мусульмане поступили. То есть ты поставил чеченскую мораль выше мусульманина. Хьо дукха вахар. Не, хьажа, вот там смотреть не на что. Тут есть отличная логика. Ты сам это подтвердил своими же устами. Нет, смотри, нет, я не подтверждаю ничего подобного. Хьажал. Вы сравниваете сейчас, которые есть времена, и те времена. В то время из женщин... А, не, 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 нет, опять ты противоречишь исламу. В те времена ислам это на все времена. Да, это свободнее. Коран на все времена. Тут не идёт там, это 7, 8, 10, не имеет значения. На все времена. До скончания этих времён, да, это Коран ду. Это уже... Это не зависит от этого, я тебе говорю, человек... Как это не зависит? Тогда зачем ты ссылаешься на 7 век, что это тогда было, типа? Человек в то время был склонен к этому, потому что цу хенахь юьхьӀаьржа чисто рабыш. Не человек, не, собари, собари, опять ты сейчас почему, чувак? Не человек это поступает, тебе это аят говорит, Аллах. Причём тут человек? Ему, этому человеку так поступил, Аллах позволяет поступать. Вот любые аяты, которые вы приводите, я найду вам источник того, Конечно, ты найдёшь, как лаьхьа санна дуй хьийза а деш. И ма де хьо халиф боху. И сейчас хьо бусулба дуй, и хьайн бусулба дин. Хьажа, хьо дукха вахар, бусулба бу боху. Ну, и нохчи хилар дуй, и коьрта доккха ю. Вот, ай нохчи, тхан деш ду, Ӏедал дуй, тхан деш гӀиллакхаш, тхан дей оьздангалла, эхь, бехк, честь, яхь ю боху хӀума дуй, иза бусулба дин тӀехула даьккхина, ты выбрал чеченское в данном ситуации. Ты как чеченец в данной ситуации в бою, хьажал, ты как чеченец, который в бою находится, поймал жену, женщину в плен, ты как чеченец никогда к ней не притронешь, потому что ты ставишь выше чеченскую мораль, чем исламскую. Цундела ты тут пытаешься не нас обмануть, что ты мусульманин, ты сам себя обманываешь, что ты мусульманин. Хьайн мукъане пуьчаш ма ботта, тхо-м а эгӀо дац. Хьо хьой ма вац бусулба стаг. То есть ты мне говоришь, что полностью надо входить в эту религию, а не по частям, полностью принимать. И как истинный мусульманин ты мне должен был, ты должен был мне сказать, истинный мусульманин, ты должен был мне сказать, я поступил бы, как те мусульмане поступили, потому что для меня они были примером и будут до скончания века будут примером, а бусулба валара. Но ты не мусульманин, ты чеченец. Всё. И смысл мне с тобой вести диалог, если ты разговариваешь, и всё просто. Аьлла цхьа хӀума дича, цхьа хилча хьайга перебивать еш. Ну вот с кем из вас вести тут нормальный диалог? Цхьаммо къамел деш, вукхо ла а дугӀуш, собар деш, цхьа жимма терпение, кхетам болуш, цхьа. Хьажа, нормальный диалог ведут с людьми, которые честно тебе отвечают. На честно поставленный вопрос, когда ты будешь честно отвечать, с тобой диалог поступит. Будет дискуссия, будет идти нормально. Хьо висхуш, со висхуш. Но в данном случае, ай, да, хьо пуьчаш буташ, вот ты стараешься перевернуть всё это, вывести это наизнанку, отмазаться, отмазаться. Вы переворачиваете нарратив, что это в то время было. Это не дискуссия, это называется вранье. Дискуссия. Книги тӀера цхьа листок хьадоккхуш волу. Ахь раз доккхуш ду и, допустим, или же ас хьоьга ша йолу книга дӀа а еший, тӀаккха судить де бохуш волу. Ас доккхуш ду и раз. Хорошо, дика ду, вернёмся к моему изначальному вопросу. Ты находишься в бою, Хорошо, взял в плен женщину, ты её изнасилуешь? Задал вопрос. Ты её изнасилуешь? Ты взял в плен женщину в бою, ты её изнасилуешь? Тебе ответил на этот вопрос, смысл мне его снова задавать? А, морально позволяет сказать, да, иду. А Аллах тебе позволил. Смотри, Аллах ясно в Коране говорит. Обязывала бы к этому. Он тебя не обязывает, но он тебе позволяет. Он тебя не обязывает, но он тебе это даёт право. Так, ас сайн даёт право бохуш. Вот, да, я что из обязательно, я могу это сделать. У меня также есть. Второй вопрос, окей, принимается твой ответ. Допустим, религия не одобряет. А почему ты так не поступишь? Мои адаты не одобряют. Потому что у меня есть выбор. Почему ты так не хочешь поступать? И почему ты такой выбор делаешь? А? Почему ты такой выбор, а? Тупик, ма хӀотта хьо юха. Ма ца ло хьоьга юха тӀаккха. Хьажал, и ма ду ас хьоьга боху, ты противоречишь сам исламу. И маршал ду шуьга, масала, и тайзан ша дуьйцуш дерг ву, тайзан ша дуьйцуш дерг ву, и тайзан ша дуьйцуш ду хӀума дуй, и дискуссия хенахь, ахьа, ответ дала йиш яц хьан цу хӀуманна тӀехь. Кхетий хьо? ХӀунда аьлча хьан и красные линии ду хьуна хьалха. ХӀинца ахь хьоьга бахархьама иштта. И хӀунда ца до ахь? Адаты не позволяют баха. Значит, получается, оцу бусулба динел лакхара ду-кх хьан Ӏадат дуй, иштта нислой, нийса кхетий хьо? ХӀан-хӀа, хьажалахь. Ас боху, если бы религия меня обязывала бы к этому, тогда бы я сделал. Хьажал, шаркъа ма гош дуй, обалде, ас цитата яьлла шуна, цитата яьлла, Фатхьи. Аллахо шаркъа иштта боху, тхо Ӏадаташ яьлча, тӀаккха вай Ӏадат Дела ву-кх. Вай ма аьтту иза Ӏадаташ Дела. Это ма ме хьан Ӏадаташ Дела. Жинкъо, хьажал, хьо в любом случае, эца тупик кхетий, эца ю хьан. Жоп ца ло, хӀинца хӀунда ца ло, хьан? ХӀинца хьуна и боьха хета, и Ӏадат дац, хьуна и боьха хета, хьо нохчи волу дела. Нохчи цкъа а ца лелла, дӀа а оьхуш, нехан зударий хьийзош. Бен цхьа меттиг хаьий хьуна, цхьана зударий хьакхавоьхьуш, и долу Будённовский, и долу цкъа вай дагадогӀуш дерг. Нехан зударий хьалаьцна, наложница валийра цхьаммо. ДагадогӀу хьуна. Нохчаша шен зудчунна тӀекхойдина волу Буданов дина гирий хьуна нохчичо? А? Иштта нехан чунна тӀе ца кхой. И шена тӀекхойчу мегар доцу дела, нохчий цкъа нехачарна тӀе кхойчу. Нехачарна тӀе кхойчуш вуй, цо сразу автоматически шечарна тӀе кхойду, хьайн чохь болу, хьайн гонда, хьан лулахой, хьайн гергара нах, зударий, бераш, царна тӀе кхойду пурба луш ду. Это разрешение автоматом луш. Хьо нехачарна тӀе ма кхойддина оцу моментехь. И хӀумаш дац, просто ахь и луш долу жоп. Ахь луш долу жоп дац, и хьайн и Ӏадаташ тӀе цхьа нохчий хӀуманна тӀехьа ца леташ, и точно хӀунда выяснить ца до, и боьха долу дела. Вот. Цундела ца до-кх ахь, кхин цхьа а ца хӀума дац, ну хьан ала йиш яц, со хьоьга кхечу хӀума. Вистхилла. Нет, смотри, боьха хӀума, получается, это если ты поженился на девушке, допустим, тӀаккха дон и боьха хӀума. Ты же не скажешь, что это боьха хӀума. Да, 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 поженился боху, поженился ду, изнасилование, изнасилование. Нохчашна юкъахь зуда ялийча, ахь цхьана зуда ялийна хӀума дича, муха ду, нехан зуда хьийзийча хӀун до? И хаьий хьуна, нехан зуда хьийзийча хӀун до хаьий хьуна нохчашна юкъахь? Ха, мегар ду тӀаккха, Абу Кирилл, хезна, тема метой, мы так придём к концу. Мийца вай, да. Шича ялар, да, цхьа девеши йоӀ, шича ялар, муха хета? Со, не, соьга далийтий шен хаттар, аш масийтта хаттар дела соьга. Жоп ма ца делина, следующий, да, делиша схьа ду я, Санчос боху. Мелла, вай кхетамехь, мелла вайн уллера ду иза, и важа. Плен лацар, и вишим генара хӀумаш дара. ХӀара уллера ма ду вайн. Хаттар дар са, аш нормально жоп лахь. У меня первый ХӀун ду? Хезаш вац. Хезаш вац. ХӀинца хезна вистхила. ХӀун ду? Шеча ялар бохуш вала, я. Хезий со? Хезна вистхила. Сан чу хӀун элира? Шеча ялар, муха относитесь бахара я? Там тӀехь наложница лацарам, хьуна гена дара, хьажал, ислам дин яц, вот шеча ялар, магин ду. Массара ял сай къам деш, нохчий къам деш, истори хууш ву со, ас со цхьа аьлла хуу. Динехь магийна далахь, магийна ду-кх. Но опять же, опять-таки, тебя не обязывает к этому религия, если ты не хочешь сам этого. Но тебе, тӀаккха хӀинца ас жоп делара хьуна. Юкъара вийлар, цхьамма ца хезара, диниг, жоп цхьамма ца хезара хьуна. Хьо хезаш вац, хьайн микрофон миша ца. Шун массарначул истори дика хууш ву ша ца бахара цо, массарна а. Хезий со? ХӀинца хезна. Собар де, исторически цхьа вопрос далийта. И 729 года долу Дербентехь 40 штук асхьаб юкъа лаьтта хӀоьллина баьхкина. Уьш нир кхетабелла бу, уьш муха белла? И чӀогӀа дика вопрос ду, и истори чӀогӀа дика хууш ву. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Ва Ӏалайна ва Ӏалайкумуссалам. Привет, винегретус, тиятус, кабачковый икратус. Амма баӀду. Хьажал тӀаккха. Ислам дин тӀеэцале, нохчий муха Ӏийна, хӀун лелош Ӏийна хаьа вайна тӀаккха. ХӀинца дитинаш тӀехула кхийсса а луш, жимий юбкаш йоьхна, дегӀ а гуш, хӀунда ца лелаш ву тӀаккха, если вы так Алло, хьайн бахкабелла суьйли кхоьхьа ма бай, хьайн бахкабелла суьйли кхоьхьа буй, юбка йоьхна хьо хьан варий дала. Хьайн декъора хьан кхоа яа, хьо хетарий? Стоп, стоп, стоп. Сабур де, хьаверза, хьаверза. Хьо до голый лелаш болу нах буьйцуш ву до, ца, буьйсанна ара а буьйлуш, хьашто ду яра, поле тӀе бит арахийсаш болу, уьш буьйцуш ву, буьлуш буьйцуш ву, тӀехь хӀума йоцуш, ара буьйлуш хилла зударий. И уьш буьйцуш ма. Хорошо, уьш бац, а милонаш дийца тӀаккха? Хьан дай муха буьйцу? Моля луш дийца. Сабур де, са дай, са дай, са дай моля лале, Дербентехь хилла. Дербентехь хилла. Дербентехь. Цигахь иштта дӀабоьхкина, цхьа 40 асхьабо, вукху прямой дац, и доттагӀий ду, и Мухьаммад пайхамар, и хаьий хьуна, дӀабоьхкина, гиний хьуна? ХӀаъ, хьадийца, хьадийца. Хаьий хьуна? И бича шен хӀумаш дӀанисъеш лелла ца дай ду. Муха ца истори хууш вац со? Хьо мичахьа, собаре, хьан чур нах, хьан чур инсан, нохчий, хьан дайш, хьан деда, нена, деда, деденан, уьш тӀехь хӀумаш йоцуш лелла бу хьан буй? Бац. Хьан дай хьеннаш буьйцу, собаре, сайнаш буьйцу, сайнаш лелла бац. Муьлш бу шу зуднадин, юбканаш, цхьа хӀумаш хилла. ТӀаккха нохчий мича, собаре, хьайнаш лелли, иштта лелли, тӀехь хӀумаш йоцуш лелла. Яза, шу пайхамар, и? Собар де, шу пайхамар яц Будак. Ша волчу Ӏеша баьхча, уьйтӀа яьлла йиш йоцуш, Ӏинакхча соцу зуда ю шен коч чохь йогӀун. Собар де, хьан цӀогаца, шу пайхамар боху пидорас леллах коч чохь. Шу тахана юха кучамаш ваьлла лелаш. Ӏарби махка йош тӀе коч юхи пидорас, Аллахьан кӀега мотт хьоькхуш до тӀулг. Буй, Аллахьан кӀег ма буй. Ӏуьрг дуьйцу, Ӏуьрг мотт хьокъу бо. Коч юхи тӀе Турци луьхчиг дӀа а йоккху, зударий тӀе голый йоври, йода а йоди. Иза кӀега мотт хьоькхуш лелаш, хьо тхо дайшна хӀун аьлла ваьлла, пидорас? А? ХӀун аьлла ваьлла нахре? Хьан хӀун аьлла ваьлла аьлла тхо дайшна, блядь? Хьан пайхамар ю пидорас, хьо ю пидорас, боху ас. Чо да ю боху ас, пидорас? Сан да Аллах ю, сан да Аллах ю, и пидорас ю хьуна. Аллах ю сан да, цо кхоьллина ву со. Хьайн да саг ца хеташ, Аллах ю сан да. ХӀара дӀадерзалц, Аллах ю сан да. И пидорас ю Аллах. Нийса боху. Сабар де, сабар де, эй, вай, чу ген дойла шу. Сабар де, сабар де, и хаттар, и хаттар чекхдалийта, хӀу дай буьйцу, хӀу нохчалла буьйцу. Тоба де, тоба де. Собар де, собар де. Точка бе, хьажа, аса юха бах. Хьан де, хьажа, собар де, собар де, цхьа секунда. Хьан да, хьан ден да, ден нана, ден ден нана, иштта голый лелла бу буй? Бац, потому что последнее время хилла хӀума дац, и последнее время уже. Ахь муьлш буьйцу, ма муьлш буьйцу, ах сайн, со юха бах. До того, как приняли ислам, боху ас вай, тӀехьенчий 1600 Ислам дале, ларча, лелла, 90-й год дагадогӀуш ву, да? Вуш ву вообще. 95-й дагадогӀу, тахана Нохчийчоь, собар де, собар де, тахана Нохчийчохь лелаш болу нах, тӀехь хӀумаш йоцуш лелаш бу буй. Хьо зукар деш, хьо муьлхачу тобанехь ву, муьлхачу вирдехь ву, эр дара ас, бакъдерг дицлахь. Алло. Собар де, цхьа секунду, сурчка италаш. А муьлхачу вирдехь ву ала, дика валай, да? Маршалла ду шуьга, и хьалха хилла йолу теман, и сайн цхьа ремарка хӀотто мегар дарий ас оцу чохь? Мегар ду дера иштта. И Алтасехал, и зударий хьийзийнашница совгӀат нохчийн Ӏедалехь я Ӏадатехь, не знаю, ша дийр дацара, бах, хьо дика кӀант ву. Алло. ДӀайолу чекхйолу гезаре хилла-кх уьш, со нийса кхеттий ас? И нийса кхетта, и ду-кх дуьйцуш дерг. Признать деш ду-кх дӀайолу шуна. ТӀаккха. ХӀара цара чӀогӀа кӀант ву-кх. Молодец. Бехк ма билла. ЛадугӀуш Ӏаш вара со, и цунга, и яздина долу хӀуманаш, шаьш Ӏарбойн яздина долу хӀуманаш далийча нах. Цо боху, и эцу хенахь ма хилла, и эцу хенахь иштта ма дара боху. ТӀаккха эцу хенахь хилларг Ӏад хӀунда ца дуьту эцу хенахь? ХӀинца кхин хан ма ю, хӀокху хене хӀунда далош ду и хӀумаш? Цунна хӀунда ойла ца йо? Доккха хӀума ду-кх и корта ца хилар. ХӀокхунна цхьана истори йовзуш вара, иштта, нохчий даьхкарчу ма, иштта, хьалха ма хилла, иштта. Имам Шамил, во петухар, хӀокхар, иштта, хӀорш йолуш хьаяьккхина, цу хьачу барлина нах бохуш ша дерг. Ду абург Зелимхе даьхкарчу кхидерг, иштта, кхин хьалха деш, долу сарчу ма дай вай. Шун чул чӀогӀа истори хууш ву бара, тӀаьхьа духарш, хӀума ала гӀерташ. Делла вара хьо цара. Оцу къонахеш дац, шу зудариш да, иштта да, су да аьлла, хьан багара хьан дара дац, хьан пес йохийра дац, оцу къонахеш ду. Да, тахана санна ма атта. Цигахь. Масалан, шен предкаш царна путать беш хир бу цо, а представь, и бах. Ломахь берзна бевлла бевддеш представь, да, цигахь муха шийла. И бах, хьайнаш бари аьлча, бацара бах цо, а хьеннаш бари уьш аьлча, иза ваккха ца воккха цо. Цигахь кхин абсурдный момент ю, ха? А, уьш берзан лаьлча. А, берзан мацан. Вуьсту. Уьш берзан лелаш, уьш цхьа меттаза уьш лелаш хилла, хаза гӀиллакхаш мичара лойла вайн, дуьйцур дацара уьш. ХӀа, хӀинца, хӀара хазнаш тӀедеанчул тӀаьхьа кхин меттаза дала дезаш ма дара, и гӀуллакх хазар Ӏадийцарехь. Бакъар лелош дац, молочный брак веш дац, къанвелла нах. Короче, ши шахӀиг балош дац, вай дац, оццул дӀайолу хӀумаш хилча дац, хӀара хӀумаш вообще ша дерг тӀе а эцна хила дезаш ма дара иза. Мичара девлла хаьа суна кхарна хӀумаш. Эццахь йогуш ма ю кхин. Стенга вара цуьнга хаттийша, шичара гӀиллакх ду я? Хьан ву ша, замечание яр иза? Цунна жоп лур дац, цо, цигахь абсурдный хӀун ду аша кхин. И цӀа лахо шайн дозволить дина долу хӀума, и хӀума леладан ца лаьа царна, муха хета шуна? И ду хаза даг, вот Аллах дозволяет. Хаза хӀумаш бая, то есть. Да, он ему дозволяет. А, дийр дац аша, бо, Дела да. И ду кхы, хӀинца вайна хьалха, ша и дийдар а. То есть, адаты не позволяют, бо, и вообще там же, ну, можно. Не, вайна хьалха ша дийдар а ца хоьттий, хьажа, и боху хӀун ду, хӀинца ваьхьа дуй, алсамуш, узлуш ву иза Аллаха, узло, ваьхьа. Суьлличу вай Ӏарбочу вопрос дан, сразу эза хир вар вари. Я не против, конечно, но это не позволяет, понятие не позволяет. Да. Всё нам даст. Маршо СНБ. То есть, и Ӏарбочу суьлличу аьлла яри, сразу эза хир вар вари, это вар вари, оцу нохчий баца. Ас цундела вывод йо вай нохчий, и нохчий къоман и мораль чӀогӀа ю, ша металл санна ду иза. Иза бусулба мораль дуьхьал хоттий аша ши мораль. Нохчий мораль бӀозза коьрта, шина коьрта лекха ю и цундела. Даже ис нахана ала ца ло иза, муха хета шуна? Настолько вай дайш, чӀогӀа хьекъал долуш дайш хилла вай, яхь йолуш, оьзда нах хилла вай дайш, и вайн иштта и мораль йитина болу аьлла бах. Цуьнан, цунна оцу хӀуманна тӀехула и мораль бахьана деза деш, и къам хьадеана ма дай оцу хӀуманна тӀехула. И тӀе тхьа а ца волуш, цхьаьнга дега шайга, шайга. Это мы вас научили, да? ХӀу тӀуг Ӏакхийра? Да. ЦӀано я шаьш Ӏамийна шу бах цо. Мохь юкъуш вара кху волчохь. Это мы вас научили. Вы дикие ходили там, бохуш, дац, мохь юкъуш вара. Дера, хьаьжча дац? Тхан галнаш хӀунда ю, Ӏийсас чу. Хьовсийша, ицца, документальный церан, черно-белый, царский Николай Второй, Первый, церан, ша вегге, церан военный парад дац Санкт-Петербурге, дӀахӀоттийна йолчу хенахь. И салтий, я и цара тӀехь лапташ йолуш иштта гиний шуна, дац, цунна тӀехь хӀун духар гина шуна церан военный парад долчу хенахь. Бакъдерг дийцича, лапташ йолуш иштта духар ма ца хуьлий? Дера ца вай шалтанаш, вай тӀе дохар, ша дерг оццул чӀогӀа дуй, мода ю-кх церан. Гуш ма дуй. ДӀавелла хӀумаш мичахь хилла вайн дика хьан? Абу Кирилл! Марш вогӀу. А. Марш вогӀу, ламан. Связь дӀаюьйлуш ву. И со спецоперация полностью. Да. Я валлахӀ, со и хӀума из компрометировать муйна, со одиош вацар, оно йо. Сисар полностью, да? Сисар полностью и со спецоперацией провалить тикхаха, да, и на вас чу ваьккхина, ву ма ваьккхина, да. Кхин а ца велла, дӀахӀитта, со хӀун аьлла дина, гутан вели, бара. И дӀа ца делча, цунах Ӏа ца велла, дац, гутана аккха аьлла, здравствуйте, аьлла, бусулбачу нахе, ассаламу алейкум, аьлла, чу ели, кхаш дера, дац, кхетий хьо? Ца хӀун де, буьйхамаш ца дийцина ду аш? ТӀаккха дӀаделли кхочу, полностью, дац, одно дерг. Хаза дӀадоьжу, масал дийне даьлла хаза дӀа, дирболк, я дӀайоьжу, догӀий дӀадогӀий ду. Полностью, и са меллин спецоперация, юха иккха, дац, и чу ваьккхина, хӀукхочу ма ваьккхинера, и чу бара. Дера баккха, хьажа. Ша хӀун аьлла, Кротенберг, хӀун аьлла, Берге, хӀун аьлла, гу, ша ши муьлш ду хаийталаш, шен баккха, шу нохчий дала. Хьажа, представь. Ара, 4К прямой связь йолуш бара, ара, аш волу, ара. Просто дӀатоха ду, а чу ваийтина ву, ара. Шнери чу кхоьссина. А нохчий приветствие, я бельгийский ю приветствие, фламандский приветствие ю, хӀо дуьнен тӀехь гӀазкхий ю, ассаламу алейкум ю, всё, кхин хӀо дуьнен тӀехь я яц. Представь, а тхо или бельгийцаш ду, или гӀазкхий ду, или вахар буьйцуш болу Ӏарбой в любом случае дац, цо хьаьнгуш тера хӀуш вац, дац. А, дӀаделли ламаз бу. Конкретно. Ах, эти, ю, вавиан дӀавала, короче, да, я разочаровался, любовь прошла, лам ца волуьлира, ю. Со сразу TikTok чохь заблокировать винера, со уже со чур мел да винера, полностью. Видите? Уже со очур сын, и со моя заинтересована, сразу и ари бал, и 10 секунд я лят, со раз, а чура, всё, уже заблокировано. А вал сих мало, блокат ва сих мало вай. Ани блок беш ма ду, хӀара нах ас обрабатывать беш бу, ас хьан дан дийш ма лера. Лера, ду телефон, ту ю ас тас. Телефон номер хӀума ю вац сон. Тхан жим занят ву со кхан. Обязательно телефон ча. Масит дина лахуш бу. Марш бу, вистхила. И вай цхьа нохчий да доцуш, и вай нохчашна деана цхьа хаза гӀиллакх дойзи бусалба дино деана цхьанне. Цхьаъ хотя бы. Суна ца дойзу, абсолютно цхьаъ. Муха ца дойзу, дера дойзу, вай тӀе ца лоцу, сабар деш, тӀе гӀиллакхаш ду де, вай тӀе ца лоцу, дуьхьал дойлакх, хьай, вай са, хьай йоӀ, хьай шичерг ма, хьай шичерг, хьай йоӀ ма. Йолчу егӀой. Ва, короче, хьайн шичанна, то есть хьайн дойцан, хьайн йоӀанна, йоӀ-метте охьахаий, хьайн дойцан гай тӀе ши ког биллий охьахаар гӀиллакх ду хьуна. Хьайн тунда чу веача, хьайн коч яц, тӀечеш лелош ца волуш. Вай тӀелаьцна лелош боху, ТӀе ца лаца лох, и ю проблема. Вай ца доьлху, и дин чу ца доьлху вай, и ю проблема. ГӀиллакхаш-м хьакхийдина вай. Вай тӀелаьцна лелош, уже лелош дуй боху, Исламал гӀо кхетий, уже тӀелаьцна вай лелош, бусалба дине хьа а эцна тӀелаьцна. ХӀара хаза гӀиллакх ду, хӀара вай цӀа хилла дац, хӀара вай леладо аьлла, тӀелаьцна лелош гӀиллакх дуй цхьа а. Ламаз ду. Ламаз. Юкъахь гӀиллакх леладар ма дац, я Делаца юкъаметтиг ю. Аллахьца. Маршалла ду массаьрга, хӀинца суна цхьа хӀума хаьа, нохчаша шайн гӀиллакхаш дукха хӀинццалц мел дерг лелийнарг. Цхьа и бусалба баьхча Ӏарбой, и бусалба бу бохуш болу Ӏарбой лелийнарш ма хуьлу уьш. Цаьргара хьадеана ма дай и дин. Цхьа Ӏарбой гӀиллакх лелош суна ма хаьа. И динцани религиозный и хӀумаш доцург дуй, вот ламаз, хӀара важа аьлла. Важа мел дерг вай гӀиллакхаш ду-кх. ХӀума ца го. А хӀума. Ну, бакъдерг аьлча, хӀинца ладугӀуш вара со. Цхьа нохчий ву ша, хӀокху тӀе лоцуш, вукхунах ца лоцуш, стагана делахь ша иштта. Вилет деш вуй, ойла хӀунда ца йо те аьлла. По жизни вилейши ма хуьлий стаг, по жизни иштта ма хуьлу. Не только в этом вопрос. И по жизни хьайна хаа хууш, иштта дехьа кислуш, сехьа кислуш, а характер выработать дой. И таг таг хилар хӀун ду, и диканиг, нийса дерг, вон дерг къастадалар дуй. ХӀокхахь сехьа кхоссалуш юха, дехьа кхоссалуш, хӀокхахь боьханиг гучудаьлча хьадел юха, нохчий хуьлуш юха, дехьа кхоссалой, бусулба хуьлуш доцуша, и боьха дерг дуй, хӀара боьха ду, хӀара суна ца тов, хӀара ас мага ца до. Аьлла дац, и таг ала ца луш, вот просто иштта и лицемераш нохчашкахь баьржина вайна. Делахь, и дехьа-сехьа кислуш болу нохчий вайна оьшуш бу аьлла ца хетара суна, дан хӀума дац-кх вай. Дан хӀума дац, нохчий болчу дӀабохийла дац. Иштта не чеченец аьлла яздича дӀаволуш валара дара, дӀабохийла дац. Ну, эцу наха вайна юьхькӀам ца бо вайна, тешнабехкаш цара беш бу вайна, гуш ду по жизни, по истории, вай цара вай къоман тешнабехкаш бина. Тахана именно нохчийн къоман дуьхьал болу къахьоьгуш бу уьш, гӀиллакх, гӀуллакх мел долу дӀадаккха, и боьхалло чу яржо дуй. Царна вас бах юьхькӀам бина бац цара пай. Къоман зе дина цара даиман, хӀинца и тӀемаш мел долу хьаьжча бац. ЮьхькӀам бац эцу нахехь. Цара нохчий бу баьхчий дуй. Иштта нохчий хила оьшуш бацара вайн, бацахьара дика хир дара, вели со. Джамбулатас дийцина гӀиллакх дац те, и цхьа хаза гӀиллакх, цхьа мостагӀий тӀех болчу резко чу иккхина, цхьа молочный брат волуш, цхьа пал бийцира-кх цо цхьана юкъахь. Цхьанне пачхьалкхо, международный организацино цхьаммо нехан зударий хьийзо мега аьлла тӀелоцур доций хаьа суна. Эцу юкъехь мел беспредел хуьлу хаьа шуна, и зуда хьовзаелли, эцу зудчунна тӀекхача, цига цхьа дуккха харцо ма яй лелош. Хьо вуй тӀелеттаг. Хьуна бац и шен зударшца цхьа нах, значит, хьо цхьа кхечу махка а вахана, цигахь харцо лелош ву-кх хьо. ХӀунда аьлча цхьаммо стага шен зудчунна гӀоьртуьйтур вац, гӀахьчун жима ондо волу кӀант гӀоьртуьйтур вац. И зуда майрачун хьалха хьоьца ца эр и хӀуттур яц. Хьо ву иза, значит, кхечу махка а вахана, цига харцо лело. Хьо цхьа нийсо е вахана закон даржо, бусулба закон. И хӀун закон ду и? И хӀун закон ду? Цхьа кхечу махка а вахана, цара нийсо яр, и хӀун нийсо ю? Нехан хӀусаме чу а вахана, пица, нехан хӀусамехь лелош ма ду ахь мел дерг. Нехан махка а вахана, нехан хӀусаме а вахана, нехан зудчунна тӀегӀертар, шен майра а волуш, йиша ваша а долуш, хӀума а долуш волу, нехан сий тӀегӀертар. И магош волу стаг вуй ду, Магомедар бохуш болу, церан хӀун сий хир ду ахь? И нохчичо ша къобал ду аьлча хаам бу, и нохчи воций. И хӀума къобал деш волу стаг варий, цо цхьа а гӀазкхий вуй нохчичу вита везаш вац, дуьхьале а ваьлла, вала везаш стаг ву-кх и. Цхьа а гӀазкхий нохчичу ца вуьтуш, хӀунда аьлча цара нохчий зударий, тегарий мел берш хьийзийна дела. Хьо и къобал деш волу, эца гӀазкхаш дуьхьал ваьлла хила везаш вара-кх хьо, ара а ваьлла, цхьа а дийна валлалц ду, Европе а ца воьдуш, цхьа а ца воьдуш, и гӀазкхий чу ца вуьту, и хьайн махкахь цаьрга ца лелайта, ахь къобал деш долу хӀума дуй? Цхьаммо международный цхьаммо пачхьалкхо нехан зударий хьийзо мега аьлла тӀелоцуш, и мел харцо. И зударий доцург цига дукха хӀумаш ма ду кхин дӀа гонахьа хьовла хьийзаш. Хьо цхьа дикачу хӀуманна, хьо цхьа боьха хӀума ма ю. Представь, бусулба дино явно язда а дина, хӀара мегаш ду шуна аьлла дуьйцуш хилча, и хӀун дин ду, представьте? ХӀун дин ду? Нохчаша мегаш дин дац, Ӏаьрбаша шайн мега дела, шайна яздина-кх шайн нормально долу дела. Шаьш тӀе а леташ, схьа а леташ, хӀунда аьлча зударий хьийзо мегаш ца хилча, нехан бахам хьабаккха мегаш ца хилча, Магомедина кхечунна тӀаьхьахӀиттина, и нах лелар ма бац просто. Дера бац. Нехан хӀума хьаяккха йиш, зударий хьийза, хӀунда аьлча цӀера а бовла болу зударш уллера дӀабовла, ахча шен до, къахьоьгуш волу бежана кхобуш хӀума олуш, Ӏадда а йитина, нехан хӀума хьаяккха мегаш ца хилча, цига арена волавелла, ша дан хӀума дац, шен даьхни кхобуш, шен зудчунна уллехь Ӏийр ву эр ма ду эцу стага, хьаяккха мегар, хьийзо мегар ду хьуна аьлла, конечно, ахь и стаг ара волу, эцу гӀамаршкахь церан дан хӀума ма дац, я а яц, мала а яц, зударий а бац. Нохчаша ца мега и дин. Но для этого кхетам бала, нохчий хила веза, жима доьналла хила деза, хӀара боьхалла суна ца мега ала. Ну, тахана чудетташ ахча ду, нохчий соьмах атта бохкуш буй хууш ду, эца гӀазкхаша 18-й, 19-й векехь аьлла а ду, нохчий атта соьмах бохкало аьлла. И нохчаша шаьш доказать а дина, хӀинцца а дина, гӀазкхаша бохкалуш, Ӏаьрбаша бохкалуш. И бохкабалар хӀун дара, шен къам дохкар дара, гатта дохо цхьа котам йохкар я, кубичкаш йохкар. Именно къам дохкар бен хьуна ахча луш дац, цара хьоьгара гӀазкхе кубичка эца гӀерташ вац, я Ӏарби вац хьоьгара бежана эца гӀерташ. Хьоьга цара дохка къам ду, дохка бахь хьоьга, хьайн къам ду. Вот и къам духкуш, Ӏедде а баьхкина, иштта ахчанаш а диъ, хӀара Кадыров болу агӀор, хӀара жамаӀат шу боху агӀор, хӀокхара массара къам ду доьхкиниг. Цхьа а жамаӀат командир варий, иза болх беш хӀума деш вац, и жоьлгаш гулйина и гонахьа йолу. И адамаш идош, нефть кхехкош, нефть, мел хӀума арадоккхуш, схьадоккхуш, ахча доккхуш барий нах. Царна паччахь хеза а ца езара. ХӀунда аьлча и цхьа а государственный структура йохуш яцара и жамаӀаташ. И жамаӀат командирш мел дукха бара, представьте, уьш цхьа а паччахь кхолла, и вовшийн безаш бацара цхьа. И дин дика хӀума дара-кх царна как раз. Масхадов кест ву, хӀара ву аьлла, цунна тӀе нехаш хьакха шен луъург лело бахьана дара-кх царна. О, Масхадов признавать ца, признавать веш волчу паччахь кхолла, цунна улле хӀиттина, накъост, иза до, иштта вуй, вуьшта вуй аьлла, цу лелош шен луъург лело, мел дика дин дуй. Тахана мел дика дин дуй. ХӀунда аьлча цига хӀуъу лело мега. ХӀунда мега бусулба нахана луъург. А нохчаша луъург мега, а нохчаша тхуна хӀара ца мега бах, цӀена нохчичо. Но тахана охьа а ца теӀаш, шен цӀена кхетам болуш, цхьа жима доьналла долуш хила веза дерг. ХӀара боьхалла, суна ца лаьа. Ас тӀелаца хӀара нохчашна юккъехь юьсур ю хӀара боьхалла. Ас тӀелоцур ю, сан доьзал чохь юьсур ю, со велча а, аса хӀара магийча, хӀара йийцча. ХӀа, мегар дац ала дезаш. Иштта дехьа лелхаш, сехьа лелхаш, эхь дац и нохчаш. Ну, со стаг наблюдать деш, го хьуна, и стаг цкъа тешаме хир воций. И дукха шегахьара хир ву, цо цкъа бакъдерг эр доций. ХӀокху къобал деш, хӀокху къобал деш, я здесь слышу, здесь не слышу. И стаг цкъа тешаме хир ма вац. И даиман шегахьара. Иштта бу кхара бусулба нах. А нохчий иштта хила йиш яц, вели со. Музыкальная пауза. Хьовсийша, и цыгане шариат дуьйцуш, цхьа схьадогӀуш дара вай, и охьакхоьссина аша тема. КхидӀа, цхьаммо хӀума дирий, цхьа керла хӀума гучудерий? Маршалла ду шуьга, нохчий. Иштта приветствие ян яц боху, я не признаю такое приветствие. Аллахьан лайшка салам далар хӀума дац. ХӀара хӀун ду, хӀун ду, Халиф? ХӀара хӀун ду? Вишту, вишту. Нохчий тоьли? Нохчий маршалла дала деза боху, и нохчий ма лардар дуй. Нохчий тоьли? Шайн некъа тӀехь. Нохчий гӀиллакх, гӀуллакх, къоман маьрша ву, хӀара мел ду, хьалха даьккхина. ГӀазкхи, Дала мукъ лахь, дӀагӀур бу вай, вай хӀуъа дечий вай, уьш арабаха ницкъ бац, вай тешнарг хӀун ду, уьш дӀагӀур бу аьлла. Но уьш дӀабахча, вай хӀун дан деза? Вай а цхьаьна кӀел ца дахча, вуьш шайн кӀел ца даьхча, вай цхьаьна оьшур долуш дац. ХӀинца уьш цхьаьна кӀел даха дезар долуш. Вай лайча, вай интерес кхочуш ца еш, цхьа кӀел а дан, туркашна, юхане гӀазкхашна, гӀазкхаш юкъа доьлхуш хилчи, сабар дел, но гӀазкхи теша бен нах бац, цара Ӏедал шен мир йолчу, хӀан, нормально оха шуна бакъо лур ю, хӀара юха жима чӀагӀлой, юхане вай теша бехк бу цара. Эцу хӀуманна страховаться дан деза, хӀун дан деза? Къоман барт хила беза. Эцу хӀуманна пачхьалкх кхолла еза. ТӀаккха международный гарантеш хилийта цхьа военный организаци, НАТО ялхо цхьа юкъа хьовса деза. ХӀунда аьлча и гӀазкхи юханех коча ца вайта. ТӀаккха цара юкъа доьлхуш хилча, цхьацца требованеш йо цара, цара боху цхьацца хӀумаш кхочушдан дезаш хила. Эцу юкъа тӀехь, Къуръан тӀехь тхо шариат хӀотто гӀерташ ду, хӀара ду бохуш хилча, хьо цхьанне НАТО, международный организацеш, я ПАСЕ цхьа хьан юкъа хир вац. ТӀаккха и къам дахийта цхьацца организацеш юкъа хила веза хьо. Цхьацца договорш, международный договорш. Ахь тӀулгаш детташ гӀала юкъехь автоматаш, хӀумаш етташ хьо шариат бохуш хилча, хьоьга цхьаммо гергара я Ӏаьрбаш лелор дац, хӀунда аьлча уьш нах йоций цара хаьттина. Хьо хӀун дан дезар ду? Эца цхьа Яндарбиев санна, хӀара цхьаболу нах санна ду, циге а боьлхуш цара цхьа, оха бохург дийр ду шуна, оха шариат аша аьлларг дийр долуш ду шуна, тӀаккха вукхо ди ду, хӀа, дела, хӀара 100 тысяч эций дӀа ву, хӀа, важа водуш ю шена хене вала, ахча ма дези, цунах гонахьа жоьлгаш ю, хьо гуллехь жоьлгаш яц, хьо цхьаммо тергал вийр вац, любой нохча тӀе а вахана, дӀасацал аьлла, сацор ву. Хьан бусулба закон, хьан боьхалла нохча яржо гӀерташ хилча, тӀаккха хьуна, иштта хьайн цхьа нохчи тӀевеача, тӀехьа дӀалачкъа хьуна жамаӀат езаш харцо, хӀунда аьлча хьо нах и дош ву, чохь кӀуршкий дош ву, хьуна уллехь жамаӀат ца хилча, хьоьга даг и вай цхьа нохчаш хьоьга леладойтур ма дац. ХӀара муш дац. ХӀокхарна прикрытие еза. Ӏаьрбаша хьуна просто сом лур дац. Туркаш хӀунда латтош ю Турцехь йолуш? Шайн турецкий влияние хилийта, Кавказе хьалха хилла дела шайн. ХӀинца а хилийта. ХӀунда аьлча дуккха а ахча хӀума хьийза меттиг ю. Хьан влияние хилча. Ахь хьайн луург дӀайоьлла, схьайоьлла, церан бахам, церан сырьё пользоваться ду, ахь мел долу ма до. Туркаш обслуживать дан ущерб ца оьшу, вай ваьш къастор ду. Хьанца эш китайцаш дера вай, хьанца папуасаш дера вай. Цундела нохчийн интересаш хьалха а яьккхина. Ас цундела боху, вай шариат тари важий бохий, бахам бохур ду вай. КхидӀа хӀун дан дохку вай? Цхьаммо вай цу ма лелор дац. Эр дац. Туьйра ду шариат баьхна вай хилларг дуй. ХӀара нах бовда а бойда, юханехь шариат бохуш, хӀинца юханехь чу гӀур ду, хӀинца Кадыровн Ӏедал духур ду, хӀинца юханехь чу а дахана, хӀинца оха юха хӀара дийр ду-кх оха, Дала мукъ лахь, дийр дац. Юха дийр дац, хӀунда дийр дац хьуна аьлча, аша лелийна болу хӀума дуьххьара кего дезар ду, шу хӀун нах ду. Аша до бароза топ кхоьссинера, оха тӀом бихьана, тӀом бинера бахара, эцунца кӀелара валуьйтур вац, пачхьалкх ца кхоллийтинарш муьлш бара? Нохчийн къоман маршонна тӀе гӀерташ берш, нохчийн къоман гӀиллакхашка гӀерташ берш муьлш бу? Пачхьалкх ца кхоллийтинарш, адамаш ийдинарш муьлш бара? Ӏедал ца кхоллийта аравала гӀерташ берш муьлш бара? ЖамаӀаташ кхоьллинарш муьлш бара? Хьалхабевллаш жамаӀаташ муьлш бара? И-м кего дезар ду. Кегор ду, и кега ца дахьа, хӀокхарна малар цхьа кадыровцаш бехк бина, царна тӀе мел йолу нехаш хьаькхна, хӀорш дика хуьлуш нет, такое тоже не получится. Цара шайн дакъа лаьцна, аша шайн дакъа лаьцна пачхьалкх ца кхоллийта. Цара гӀазкхаша болх бина, чу бахкале, первый тӀом балле чу бахкале, шолгӀа тӀом балле чу бахкале, нохчий эца гӀазкхаша, церан ахчанаш ду, церан спецслужбаш болх беш бара, хӀорш ша бара болх беш пачхьалкх ца кхоллийта. Цундела шу ответ дала дезар ду, аса а лур ду, соьга хатта дезаш дала, аса а дӀалур ду-кх. Но дика хӀума ду со, цхьа нах и дош, пачхьалкх ца кхоллуьйтуш, эца хӀумаш юкъехь со, и хӀумаш ца лелийна ас. Ас нах ца идина, хьийза а ца бина. ТӀаккха цхьацца хатта хӀуманца жимма аьтта хир ду аьлла хета суна цхьацца хӀуманна. Соьга а хатта деза-кх, ахь хӀун лелийнера. Но хӀара нах бу яра ца кхоллийта гӀерташ къахьегнарг, кӀурш кегий нах, церан цӀа жоп дала дезар ду. Ош юха чу баьхкина, хьал лерина, кӀурке гойн, цӀене, туьйр ду, туьйр ду. Шуна эхь ца хета. Шу уже нохчийн хӀума дезаш доций, гуш ду, туркой бахка вай, зударий хӀумаш тӀе а йохь, мажа ваьшшина, шу цхьа нохчийн хӀума дезаш дац. Шуна до криш буй до цхьа нах. Ас бах даиман хӀара нохчийн къоман тӀехь чекхбийлина бу. Туркаш использовать деш вай, ас хӀуьтту цӀеллакх. Къам использовать дан бахьана дацара, джихад, вай бусулба ду, вай тӀедиллина ду джихад, да вай тӀом бан беза бохуш туркаш вай даиман использовать дина ду. Хотя вай и тӀеман кийча боцуш, лаллур доцуш. Малар аш меттах вогӀу, аш ши-кхо таг вай, ахча доуьйтуш, ахча дохьуш хилла цара. Хьала болчун ахча луш хилла, ма деш хилла, нах ховш и ара а волий, гӀо дийр ду олий, гӀо хьакхочуш ца хилла, ма деш ца. Юха аш гӀо дийр ду аьлла, хӀунда ца ду аьлла, юха. Ваханчунга иштта хӀокхунна цхьа медаль дӀа а валла, хӀокхунна пхи-ялх медаль яц, наибашна медальш яйта, иштта шун-шун медальш елла, шун турецкий султан ву бохуш, вай эгӀа а деш, иштта хьадахкийтина ду. Кхин хӀума ца лчеца, Абдрахман Автурхановс дуьйцучун цаьрга гуш ду, иштта шайга иалой хууш, хьадалош ду вай даиман. ХӀара шолгӀа тӀом вайна оьшуш хилла тӀом бац. ХӀара вай навязать бина. Эца гӀазкхаш чубахка гӀерташ уьш бара, хӀорш а царна луъург дан гӀерташ вай чохь пачхьалкх ца кхоллийта. Эца Ӏаьрбаш и Нохчийчуьра юхане, эца гӀазкхаш чубахка бахьана далийта, Дагестан чу кхисча. Вай чу кхисти чохь кечбина, нах и дош Родиос ша дина, Хатабер до, Буйнакске леташ, дӀалеташ, ткъа кӀурш кегош дац, урш хьоькхуш, атагӀаннаш бойуш, юха коьртеш некъа тӀохьадохкуш, цкъа дуьненна вайна хӀорш боьха хӀумаш йолуш пачхьалкх кхолла гӀерташ бац вайх, дог ца лазийта дуй, цундела нехан дог ца лазара вайх. ТӀаккха и нах бехке бан ца беза цхьаберш. ХӀунда аьлча вай ца лозу цхьацца меттехь хӀума долчун, Африкехь догӀу цхьана меттехь бойчун вай ма дац кхин дог лозуш. ТӀаккха вайх цхьа дог лозур долу нах буй, церан дог лазийта бан, ца лозуш берш бийца оьшуш бац вай Нохчийчохь вообще боьха хӀумаш ду кхера, ас малара, цхьана юьрта чу а тоьхна байина аьлча, хӀара тхан юккъера бисинчарна лаьтташ дуьсур ду. Вайн юккъехь гуш ма бара вай. А цхьа кхечанхьа болу нах вайх дог хӀунда ца лозу аьлча? Вай дог лазийта хӀума дан деза. Вай хаьржина некъ буй до, цхьа шариат лаьттачу хӀума, Аллах закон цхьа нехан юха зударий хьийзор болуш дуй, тӀелата мегаш ду бохуш, не пойдёт. ГӀуллакх хир дац цунна. Цундела Турцехь бен шу бохуш делахь, аша лелийнарг хӀокху Европе хьадаьхкина дуй шу, нах и дина, цхьа и дина, аша йо тӀом бинера, шу тӀом цхьанне оьшуш бац. Аша бина болу тӀом шуьйхь, аша тӀом бинера бохуш шуьйхь цхьа геройш дина ю хьалха а даьхна, ца оьшу вайна. И тӀемаш буй? И ца балийта пачхьалкх кхолла гӀертарг вуй, вот и хета суна веза. До аша цхьаьна хийла и тӀом бо бохуш, вай нохчий дукха вовшийн байи-кх вай. Шина агӀор бекъа а беа, вай де хӀунда деллийтира? ХӀунда дохкаделлира вай? Цхьаберш гӀазкхаш вукху агӀор. Цундела арш хьоькхуш нохчий байра, эца съёмка эца баьс. ХӀо агӀор ву нохчий, вукху агӀор нохчий, хӀара боьха хӀума, хӀара боьха хӀума, арш хьоькхуш. Вели со. Доло. Аш коьрта чуьра даьллера суна, хӀун ала гӀертара и цунчунца. Вай оьший, салмаш луш делар ду шуна, дала дезар ду, хӀунда аьлча хӀара хӀума шу йо кхара, и салмаш хьалха дуккха хӀума чу догӀур ду шуна. Нохчий оьший, салмаш дала дезар ду, нохчий тоьлий, марша войла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, Дала аьтто бойла. И бохуш, хьайн нохчий маттах, нохчий толахь. Но хӀара внешнее влияние арабский, вай гӀазкхий здравствуйте бохуш, ала бохуш, я шайна вахте бохуш бац, но цара вай дой. Но хӀара нах хьан даг чуьра нохчалла дӀайоккхуш бу хӀара нах. Конечно, эшахь, салмаш лур ду вай, ва рахматулла эр ду, ва тала эр ду, ва баракату, жиддан, жайд, ва фикум, хӀу бохуш, дӀаоьхур ду-кх вай иштта, саца меттиг йоцуш. А нохчий кхета болу нах тоьлий, марша войла. ХӀукхунна хаза хета, хӀунда аьлча его надо к этому подготовить, хьехам бан беза. Тахана вайн хьехамаш мо бо, маьждигехь а, фатхьяр, салам далар деза ду, ялсамане гӀур ву, и туьйранаш юьйцуш. Цхьа а ялсамане Ӏаддитахь, нохчи ву йо ву. ГӀазкхичо ялсамане гӀур ву бохуш ма ца олу здравствуйте. Я немцо гутен таг, гутен моген, я ялсамане гӀо гӀерташ ма ца олу цо. Шайн хӀума долу дела. А хӀокхара ялсамане бохуш йолу хӀумаш навязывать деш, вегара хьан национальный идентичность дӀайоккхуш ю. Хьан национальный самосознание лахлуш ю, нохчий пайда боцуш болу, бакъдерг аьлли вай. ЦӀе, иштта телефон хӀума тоьхча Ӏалелай вай цӀахь долу хьал. ГӀиллакх-гӀуллакх дац, эхь яц, дӀаяьлла. Мел верг дарвелла лелаш ву, луьйш ву, суна сайна цӀехь гуш ду. Пайда боцуш долла вай. Цу хӀуманна цхьа оценка ялам, цхьа коьрта чу хӀара мегаш дуй вайн хьал? Нохчий планка охьаяьлла, хьалха лакхара яра планка. А хӀинца хӀун ду, хӀинца вай вахьа яьккхина, ваьш шуна лакха вай ца кхийсадало, аьлла, вахьа яьккхина, иштта кхоссалуш, хӀинца хьалха цхьа метр, ах метр кхоссалуш хилча муха хир дара? Аьлла, ца кхоссало, жима заниматься дой, дехьа кхосса. А тхан кхоссалуш дара, хӀе планка вахьа яьккхина, цхьа кхоссалуш, лелуш уровне. Пайда боцуш ваьлла уровне планка вахьа яьккхина кху вай. Лахахь ю кху вай нохчийн планка. Цундела вайх цхьа а ваша а ца веш. Эри. Нах ца беш, кхин хӀора дийнахь эца Ӏадами Рамзан кӀантана медалаш ду. Шу белларг дуьнен тӀе йоьлуш ву эца медалаш. И Рамзанца ца бан, я цхьаммо я улле хӀара боьлуш бу вайна, хӀара хӀун медалаш ю, хӀара хӀун ду? ХӀара хӀун дина хӀара ду, 15 яличчо хӀун медалаш хӀун дина ухкуш? Рамзани кӀант ву аьлла, хила ма дац. Цхьаммо а ца бара, товш дац цара, осал ду вай дахча юкъехь медалаш ухкуш лелла нах бац. Я профессор вац цара, я академик вац, я тӀом бина вац, цхьа дина таг вац цара хӀара. ХӀокхунна хӀунда ухку вай? ХӀунда белабо вай нах ца бах? Любой таг, нормально таг, Джовхар дийна волахь, шен кӀантана цхьа медалаш ухкуш. Де дӀаяьлла, хӀара хӀун дош лело? Цхьа иштта хьан кӀантана медаль лелийта, давай пайда боцуш ма лела, эр дара цо. И хӀун ду, хьан мотт хьакха хӀунда гӀерташ вай? ХӀун медаль ло кӀантана аьлла, дац? Джовхари кӀантана медалаш ухкуш бара, я хӀун дара? Дела а доьлуш, Ӏаш ду-кх вай, даша а ца деш. Ас хӀокху куьйга кхаьрнаш дохкахь, тезетахь санна. Бохург вуьшта микрофон кара хьаийзош, хьайохуш. Я тӀебетталуш, дӀавала хьо саца баделла бохуш. Вайн жуьгташ ахча ма дуй луш, нохчо хӀума дуьйцург. И отработать дан деза вай дисса ца ховш, Ӏийча вай шайкар. Хьайойтар яц даккхалерг долуш ву. Минани, минани, мин ца дехьа вай, брат. Аллаха, яхьо реза хила цунна. Вай болх бе. Бусалба дин ледеш ма ду вай. Ваьлла Ӏаш ду дисса ца ховш. Укхи дац шуна. ТӀелаьцна луьйр ду аьлла бусалба дин Аллахьан. Чекхдаккха деза. Дисса ца ховш Ӏаш ду шу. Аллахьа кхоьруш-м дац шу. Иза связи вал Аллахьа кхоьруш верг. Аса вообще ши копейка мах боцу хоуьйту шуна Аллахьа. Луьйш ву боху. Цуьнан маьӀна муха хуьлу? Аят дац, и дӀа а дешна тафсираш дуй, Ӏеламнаха, учёный, Ӏилман тӀулгаш, шайхаш, Довлатул ва Ислама. Цара хьажа и боху кху чохь аьлча, хьо динан луьйш ву-кх уже сразу дӀаволуш ву хьо. Луьйш ву бохучун маьӀна хӀун ду, цу дешан маьӀна муха хир ду? И луьйш ву бохург, хӀокхеран понятие хӀун ду ца дац, луьйш ву бохург, цхьа стаг вистхуьлуш ву бохург дара, цхьана цхьаъ луьйш хеза суна олу. ХӀокхеран и бух ма бац, кхин къамелаш шайн пайхамарчул башха бало, балаболийта бу. ХӀокхара и харц дерг дуьйцуш бу динехь ала дезаш дара кхеран. Иза динехь доцург, дин тӀе харцо кхуллуш бу. Ай, кхара ала йиш яц. Это балаболуш ма ю уьш, шайн пайхамар санна. Лийна бакъдерг дийцар олуьйту, лийна бакъдерг, хӀунда аьлча и бакъдерг дуьйцуш верг, и луьйш валахь а ца нахана, кхеташ болу нахана цо бакъдерг дуьйций хууш хир ду. Хьо лейш ца хилча а, хьоьгара и бакъо дӀаяьккхина хуьлу, хьо хаза дийца дезаш валахь. Хьоьга бахьа иштта хӀара хӀума ахь къобалдой цхьа боьха нехан зуда хьийзабар. ТӀаккха аса оран тӀехь иштта дуй суна хӀарий, важий, изий, юха хьуна ахь дуьхьа со нохчи вуй ахь дуьйцург хӀун ду? Хьоьга бакъдерг алахь бах, хӀан-хӀа, ас бакъдерг эр дац, аш иштта цхьа мел йолу агӀор вилет дийр ду ас. ТӀаккха хьан иштта характер выработаться ду-кх. ТӀаккха по жизни лела-кх хьо иштта. Виляющий ба, виляющий характер. Гуш ма бу хӀара нах, тӀаьхьа гуш ма бу, тӀаьхьа гуш ба, вайн къомах ду ца ба, вайн тӀаьхьа. Иштта гуш вилет ца дара-кх вай. Вай и къома иштта хӀара Аллахо де бо баха. Аллахо магадо баха, такие я дуй ба, дуй къарба. Дино вилет де бахкоги, вилет дан деза, хӀунда дан деза? Эс дин бахьана долуш вилет деш пайда боцуш долу, и дин бахьана долуш вай цӀахь лелош йолу моттарнаш. Зукуршкахь, тагвелчехь, вуьшта, маьждигехь, мел йолу, тӀаккха хьехамаш беш, питаш буттуш, тӀемаваьлла дӀавора юха, велча а чохь хиъ Ӏаш хир вуй, хӀара вуй бохуш. Ну, дийнах 10 таг велли-кх. 10 велла Ӏийр вац, допустим, Хьажи-Мурд дийнах. И хиъ Ӏаш ву, кхин ма деш вац, кеш чохь хиъ Ӏаш ву-кх. Маликаш хьадаре хьоьжуш Ӏаш ву-кх. Цуьнан кхин дов ма дац, Хьажи кайнаш чохь, каш чохь хиъ Ӏаш ву-кх, маликаш хьадаре хьоьжуш. Хац. И хӀумаш дуьйцуш Ӏаш ду. Дела, и болх азабе бар, Дела, и ма а болх бу. Дела, сунца каш чохь долу латта, Лаьтта буха хи Ӏаш ю-кх маликаш хьадаре хьуна. Вай ас бе баркъе. Хьо хӀун дена бах, ша барт хатта дена бах. Ну, хӀокхеран АллахӀ доуьйтуш ма дай, АллахӀ, я хӀокхеран против АллахӀ. А хӀокхо, хьо дӀа а, ша хоттур бу, хӀара сан мурд ву. А представь, ша ларвеха, шен ву бахар, хьо хьан ма гӀерта, дӀадоьгӀна важа. ХӀун де хаттар а бах АллахӀ, иштта чохь хи Ӏаш хьажа вара. Юха кхечанхьа дӀагӀо бах, цига дӀадоь, цига хьажа ву-кх хи Ӏаш. ХӀун де, хӀун де, барт хатта дена ша. ХӀара сан мурд ву. Вукху ваккха, дӀадоьду-кх, хӀун хуьлура? Бу хьажа вара. Витара, витара, и каш чу волча табличка хӀотто, ма ца мега те, ю, ца, хьажи мурд не тревожит, аьлла, яздина Ӏарбо маттахь. И дуьйцуш хилча, и дуьйцуш верг лицемер ву, цунга ладугӀуш волу, даима ладугӀуш верг лицемер ву. ТӀаккха по жизни и хӀумаш дукха хӀумаш ду уьш. Валар дукха хӀумаш, цара и дуьйцуш туьйра даш, тӀаккха хьо ладугӀуш дуьйцуш верг, тӀаккха шуна хьехамаш беш берш муьлш бу, мел берш лицемераш хуьлу, пич-буч болу. Уьш хӀун бу? Ӏедал болх беш нах хуьлу. Иштта къам шайн ден мерах доьду. ТӀаккха вовшийн лицемерить до вай, ямартло. ТӀаккха воьлху малара хӀун дуьйцу ца хууш, Ӏоран тӀехь важа, допустим, доьшуш ву-кх цхьаъ Ӏоран. ТӀаккха и вукхо, важа доьшу хӀокхунна нохчичунна цо хӀун доьшу, цхьа эццахь аят доьшуш ву-кх, иштта зударий хьийзо мегаш ду шуна аьлла. Аят доьшуш ву-кх эцу меттехь. ХӀара ладугӀучунна хӀун дуьйцу ца хаьа, цо воьлхуш ву-кх хӀара. А вукхо иштта зударий хьийзо мегаш ду шуна бохуш, аят доьшуш ву важа. ХӀокхунна ша вукхо хӀуй воьлхуш ву-кх, примерно эццахь лицемерие ю вай нохчашкахь. Цундела ларам, гӀиллакх вай муха леладо лицемераш хилча? И гӀиллакх лицемераш хилла лелош ма ду вай. Пайда боцуш ма ду. Вай хӀун долу, вай маьрша доцу дела, вай эгӀало дела. Сом делча аьтта эгӀало дела, тӀаккха и до лулочу чу са дац ца луу дела, цул чӀогӀа хила луу дела. Цо чул гӀап сов хила. Цундела дика маше, цӀенош, иштта эцу агӀор доьлла, дӀадоьлхуш ду вай. ГӀиллакхаш вай просто багахь дуьйцуш ду, гӀиллакхаш вай дитта, гӀиллакх лело хала ду тахана. ГӀиллакх лелош вац, цунна дитта деза хьайн. Осалмаш дитта деза, кхиниг дитта деза. ХӀан-хӀа, не, не. Со сайна выгодно дӀалелар ву бах бас. И хӀумаш ду-кх вайна юкъа дара. Цундела гӀазкхехь тарделла, хьаннехь тарделла, дӀадоьлхуш ду-кх вай. ТӀаккха нохчий ду бохуш, вай хӀун де, нохчий дац аьлла определиться дан деза вай, хӀунда аьлча нохчий цӀе бехке я оьшуш, я мегар дац. Я нохчий хилла дӀадоьлху вай, я и цӀе бехйочул а дӀадовлу вай нохчий долчу. И цхьа и нохчий цӀе ларйийр йолчун Ӏаддита еза и цӀе. Ахь бехъеш юй, хӀан, Ӏаддитахь до ларйийр йолчун. Цунна новкъарло ма е. Хиларх вай нохчий хила деза, ца дезахь, нохчий долу дӀадовла деза вай. ХӀунда аьлча и хьаеана йолу цӀе Ӏаддита еза и бех ца еш. Ӏаьрбаш вахьа а теӀаш, цара бог деш, церан хӀумаш къобал деш, нохчий хилар вац шу. И боьхалш къобал еш. Ас къобал ца йо-кх и, хӀунда аьлча и боьхалла йолу дела. Суна церан ялсамане ца оьшу, дера ца оьшу, цара юьйцуш йолу ялсамане. Собар де, 72, Аллахьа йоӀ ца еза, иза Шафрана кхоьллина, буц ца хин. Тысячи кӀанта ву, маленький, как жемчуг, взгляни на них. Вы будете испытывать. ХӀинца первый тӀом дӀабаьлла, хьехамаш беш маьждигаш дина. И сан кӀентан маьждиг долчу ахча делла ас. ДӀавахана вара со, цӀа веана, тӀаккха иштта, дӀа цумана ахча дезар, цема цума эца дезар, 1300 доллар ду, 1500 доллар ахча делла ас. Тхойна лесоматериал делла аса, фанера дара тхан Ӏаш духкуш, ламинированный. Чу тоха пен хьал лаьтта тоха фанера делла аса. Ай, но суна дагахь дерг хӀун ду, цхьа общий, иштта массарна маьждиг ду аьлла. Цунах маьждиг ца хуьлу цунах. Цунах вабисти маьждиг хуьлу, тӀаккха баккхий нах кхинаш эцу чу боьлхуш бац, эцу чохь юьйцуш йолу хабарш цара эцу чохь къуьйсуш, схьакъуьйсуш, цхьа а и шайн хӀумаш дуьйцуш. ТӀаккха эцу чохь джихад дан деза, тӀом дӀабаьлла бу, вайн джихад тӀедиллина, схьадиллина ду, а эцу чу влияние, эцу Ӏарбоша, эцара дуьххьара сом-ком кхоьссина дан долийна дара. Эцу чохь хӀумаш дуьйцуш, тӀаккха арабоху цара нах. Нах и до мегаш бу бах, хӀуъу мегаш ду бах, хӀунда аьлча герз эца дезий, джихаданний, иза уьш, представьте, адам иштта метта доккху. Юха и кӀант аравоккху, джихаде ара Дагестан чу кхуссу. Юха тӀом бан араваьлча, вуьтуш вац и, цуьнга дуьйцу, хьо джихаде дӀакхалха веза, хьуна тӀехь ду, хьуна дӀакхелхича гуреш бу дуьхьал бохуш, представьте, иштта и цӀахь Ӏаш верг джихаде аравоккху, юха джихаде дӀакхалхийта, хӀунда аьлча тӀом бен. Вай нохчашна оьшуш джихад ма дац вай, но и ницкъаш ма бац, и дӀакхехьа. Баттахь, шин баттахь байтина вай, би вай, гӀали чохь, гонахьа, лам чохь, кхидӀа вай ницкъ ма бац, гӀо деш дерг вац, и бохучара и цхьаммо гӀо ца дина вай. ХӀинца цунна дицина хӀума дац, и араваьлла хьуьлла юккъехь воллуш ву, лечкъина воллуш, цуьнга иштта дӀакхалхо хьуна гуреш бу дуьхьал бохур болуш хьоьга хьоьжуш Ӏаш. Вот и хӀумаш дуьйцуш, хӀара къам кӀел лаккхуьйсуш. ХӀара зударий бераш Ӏадда а дитина, хьо цхьа хьуьлла юккъехула веддела, ахь цхьаъ леладо, Буданов ваьр бовла, кхиниг бовла. Нохчий юкъехь болу нах, нохчий зудабераш царна, гӀазкхаша ахча лора аьлла, царна кӀел кхуьйсуш, цаьрца шен меттиг дӀанисъян гӀерташ. Хилла хӀумаш ма ду уьш. Уьш хир ма ду уьш делахь. ЖамаӀатехь волу цхьаъ юкъавахча, юха эца гӀаш каравеза схьаоьду юха цо, цара хьийза вай, болх бан волу, вукхунна урс хьокху кафир ву аьлла. Вай вовшийн урс ца хьекха, ца хилийта, цундела маьршо ларъян езаш яра. И урс хьоькхуш верг Дагестан чу ихкинехь жамаӀат кхоьллина, паччахь цуьнгара спрос еш вало, цунна урс хьаькхна хьо дика хуьлуш доьрзуш дац. Хьо ву хӀара тӀом баьккхинарг, хӀума долийнарг аьлла. Юхаш хуьлу хӀара хӀумаш ца леладайта дуьйцуш ду вай. Турцехь берш, кхечанхьа еш, Европе хьаяьхкинарг гезари, хӀорш адам кхета ца дахкара, юха и джихад ши чӀи хӀумаш юьйцуш. ХӀетахь чу вала, ара вала йиш йоцуш дуьтур ду вай къам. Цундела хӀара нах цӀахь берш, хӀара еш йолуш цхьаьна тӀулг бира, цхьа бригада ю. ТӀулг цхьаъ бу. ТӀулг цхьаъ бу кхеран. АллахӀ цхьаъ ву. Дера ву-кх. И ксерокопия яккха ца мега те цунна цига дӀа ца эхь? Иштта лаьмнашкахь цунах тера иштта. Нальчикера шлакоблок ян, размераш юста а юстина. И ксерокс яц иза, Ӏуьрг мотт хьакха безаш, цхьа Ӏуьрг ду-кх цигахь АллахӀа. Цу Ӏуьрг мотт хьакхча, къинтӀера вогӀу хьуна, полностью къиношна гечдо. Нанас дин, керла дин бер санна цӀанло боху. Масалан, цунах тера ксерокс яьккхина, и чуьра тӀулгаш дац хьоштагӀа чохь латтийна долу ткъа шарахь. Цу тӀе цхьа жима кусокаш яхь, уьш кхин а кегар дина, и чу вая, иштта паяльник царна дӀалетош гиний шуна уьш? Йо, чу цхьа хаза хьожа йоуьйтуш йолу, героин, кокаин, хӀума хьокхуш чу. И хӀума хьакха нах юха бахка дог даийта. Вая иштта, кхин цхьа ксерокопия йийр ю-кх. Шлакоблоке мах 44, 45 бу моьтту суна, цхьаллан баьлла, дала гӀовш тоьхна. И со хьаьжча, тӀера шаршу дӀаластинчийн ду. Эпштейно эцциг яцара тӀехь ламаз дан. Иза Эвита чохь яра 250 миллионов юхкуш, иза КаӀбе тӀе тосуш йолу шаршу. АллахӀа хиджаб чӀогӀа еза ма йи. И, короче, и хиджаб а хьаоьцур ю, 250 жим-жим луш дӀаделла, под проценты бадеш. АллахӀо кредит эцча, АллахӀа чи пайхамар шен нанна дича санна къа ду аьлла, дуьйцуш тамехь дац, шен ненца зина дича санна. И кредит ма эца, муха эр ду ца, сан вайза дезаш шерга вац, чохь иштта аьлла кхайкхи, пайхамар придурок ма хили, бит бит чуьйлалла йолуш. Иза агӀо бийр бу-кх вай, ксерокс яьккхина, и полотно хьа эцна, АллахӀе халат дий паранжа. Шлакоблок эцна, размераш юьстина. Иза ма аллара, буза со волча Афганистанехь ламаз карахь хьайоккхуш ю хӀара героин, иншаллахӀ. Ламаз карахь доцуш поле тӀе уьдуш вац цхьа а. Ламаз эцваьлча, Ӏарш кхуьуш царна левый куьг ду, аьрру куьг. ДегӀах дӀа а доьхкий. ХӀунда аьлча хьожа ма йогӀу цунах тӀулгаш хьоькхуш, тӀехьа постоянно пайхамарс цундела аьрру куьг хӀума ма яа аьлла. Со хьалха ойла еш, тӀаьхьа ца кхуьуш, хӀара бусалба дин ца дойшина, левый куьг яа хӀума яа хӀунда ца мега те аьлла. Оказывается, тӀулг тӀехьа хьокхуш, всё равно, это бехлур ма дуй хьан куьг, хьожа йогӀуш хилла цунах. Хьуна тахана санна саба а, файри ма яц и куьйгаш тӀе. Суна хӀума дуккха хан ю, вообще дуккха хан ю, суна хӀу. Ну, видра, суна хӀинца цхьа ши шо хьалха хиъна-кх иза, представь де, почти 40 шо кхаьчча-кх со, 40 лет кхаьчча-кх со, и ца хууш. Оказывается, пайхамарс и миччанхьа охьахой дӀаса ца хьош, фугас йиллаш ма хилли. Ну, мохь бетташ хилла, эй, хӀула тӀулгаш да, фугас йиллина ас. Ша цига будущее хууш волу, ша йилла воьдучу хенахь цига тӀулгаш дахьа дезий хууш ца хилла, придурок. Будущее хууш хилла боху хьуна. Ва хьо муха будущее ша ара хуучу хенахь шен тӀехьа цӀанъян хӀума езий ца хууш волу, будущее муха. Это, хила даьлларг ца а хьуна, ша хӀун дан деза хила даьлча, цхьа нана йоккхуниг цхьа телча. Цхьаьнга мохь бетташ, дӀадерзадойтуш ду, белхий бой. Представь де, белхий бой, пайхамаре тӀехьа цӀанъян гӀерташ, тӀулгаш лоьхуш. ГӀо ца яьккхина хьо 63 шарахь. ХӀета хьошта ца яьккхина хьо, волавелла аьлла-кх, нахана насихьаташ деш, нах муха Ӏан беза, муха баха беза, карабаьхкина зударшна хӀун дан деза. Римский империяхь 100 километр, даже 200 километр юй те моьтту суна генара хи далош. ЦӀена хи дуй, боьшхалла доцуш, цӀена хи генара. И акведукаш уьш мел дорогой удовольствие. Представьте, тӀулгехь еш. Мел дерг удовольствие. До того математический расчёт на 1 километр 12 сантиметров иштта уклон хила езаш подсчёт дина хилла цара. Сов хилча хи тӀехь оьгӀар дош, уклон дика ца хилча хи дӀагӀур доцуш, представьте, они эццал расчёт ши хууш хилла цара. На 1 километр мел сантиметр, и йогӀуш мел нийса яйеш, цхьа линейкан сан, цхьа арин мел уш. Ветеран. А. Ӏарбой буй уьш, Ӏарбой буй а буьйцуш? ХӀа, Ӏарбой, хӀа, уьш бу-кх, хӀа. Ӏарбой бу-кх. Цаьргара хьаэцна массара а дуй хӀума, эца Ӏарбошкара хьаэцна, римлянаш хьаэцна массара а, хӀунда аьлча и Ӏарбой университеташ, институташ хилла, цаьргара хьаэцна и гӀамаршкахь, Меккахь институтехь преподаватель хилча тера ду, Магомед институтехь дуй цига, академи юй цига, преподаватель хилла Магомед, вац, Ӏилма даржош дуй, хьехам беш хилча тера ду. Маккахь, эца гӀамаршкахь шен институташ, академеш йолуш Ӏаш хилла-кх и нах. Представьте, вай юха хьехадо, и Эратосфен боху. Третий век до нашей эры, до Магомеда, 800, 900, 1000 шо хьалха Ӏийна, математический расчёт шин дуьне горга дуй хи, ну, цо, он ошибся, цхьа жимма галваьлла хилла, но представь, эцу хенахь жимма галваларх хӀума дац эццал. Представьте. Он Афинский академия, эца, египетский, эца, фараон эр ду-кх вай цунах. Царь вуй, царь, фараонаш, египтянаш болуш хилла, птолемейский царь хилла. Цо цигара хьавалийна шен Александрийский библиотека, мел йолу цуьнга дӀа а елла, цига бохкуш хилла. За 1000 лет. А хӀорш Магомед а до, чӀера тӀехь дуй, иштта дуй бохуш Ӏаш. За 1000 лет до него дуьне горга дуй хаийтар. Окружность измерить дина, но они немного ошиблись в окружности. Мел долу хууш хилла нах бац. ХӀара дуракаш и туьйранаш дуьйцуш, хӀорш теша а тешаш Ӏаш бу-кх. Медицина, Греция, мел ю меттехь хилла медицина ю. Шайн больницаш йолуш, мел долу ма долуш Ӏаш болу нах. ХӀокхара пичаш ю-кх. Кхин яц это. Цхьа эмбрион и доказать ди ду, вай эцхье лоьраш мел долу хууш хилла эмбрион муха ца яа ду? Ветеран, хаддон, ламаз карар делит я? Аллаху, хеллераш, цхьа вист ца хуьлу шуна. Ас куьйга тӀе кхаьчна, шуна цхьа вист хуьлу, хуьлу, гӀовгӀанаш йийр ю. Цхьа вист хуьлу бац. Ӏийса, чохь вуй хьо, дӀаязвеш вуй хьо? Марша ду бара, Ӏайшат, и 45 ду бара, а? Да, ма буяхвас. Хотя бы 12 шо мон ду аьлла боху, я бы леш баруш. Не знаю. Ас искажать дойтар, да? Зачем мелочиться? Минимум 45 гӀалах, зачем мелочиться? Вот пайхамар 212, один к четырём лоруш ду бара, Ӏийса, слухай. А пайхамар 212 ма хуьлу тӀаккха? Ну да. Ас Бухари, Муслим хьадисаш, ас искажать дойтар дац, иншаллах. Так, 65-й сура, 4-й аят. Хьажим чӀагӀлолашни. И дрель яц а хьийзошег, и дрель яц. Дрель Аллаха. Ас сайн фирма хьайоьллар ю, цӀа дрельш духкуш. Дрель Аллаха, название фирма, да, мо. Эла, ю. Маса дика дӀа а оьцу, дон халелни ду бо. Да, масило бац. Баш. Урби даьккхина ду моьтту, дӀадолийна чӀогӀа гӀовгӀанаш йийр ю, жовта вай эца кхузахь. Само долу жовта ву. Дрель вай иза хӀумаш, механический хӀумаш. И, да, жовта ву, шас ву, шайн дистхила. Демократаш буй хӀу чу? А, буй демократаш. И цхьа боьха хӀумаш ю бохуш, демократ. А, уьш, Божа таги вагӀа мегаш. Нах, лоьху. А, уьш бац хьуна, бац хьуна, уьш бац хьуна дала. Адрес перепутать дина а ди. Шу Дела мила ву? Дела ву, нохча Дела. Цуьнан цӀе хӀун ю? Дела ю-кх, ша дика кхоьллинарг. Хьан Дела мила ву, цуьнан цӀе хӀун ю сан хаац. Вай, 99 цӀе, например. Тхоьгахьа цхьаъ бен яц. Шуьниг сказка тхайниг бун. ТӀаккха шу Дела маца куьг ду? И ца ваъ. Тхуна ца гина и. Гой хьуна шуна, шайн Дела дика ца вевза. Ма, цхьаьнга ца аьлла цо. Ши бахьа агӀор ду. Ма гой, ладно, шайн ца хуур дуьйцу кхара. Шух ца везаш хир ву шу Дела, тхайниг, тхоьга шайниг хьан дуьйцуш ву. А, шу ста сказкаш ду, хир ву. Любой хӀума мегаш ма дай. Ши кийг хилла, кхо кийг хилла, мегаш ма дай шу. А шу Деле охьахууш гӀант дуй? Цхьа жӀов гӀант хилла, лох гӀант хилла, цхьа гӀант дац цуьнан охьахууш? Ца хаьа, боху ас, тхоьца связи ца ваьлла. Хьаралги мел кӀезиг вуй шуна шайн Дела, тхан Дела гӀант ду охьахууш. Ну, тхо тийша ду-кх, тхо тийша ду-кх. Тамашийна ду шу чӀогӀа, тамашийна ду. Аша санна придумать ца до оха. Маликаш гийдоьллина лелош. Аша санна придумать ца до дуна. Шу Дело цхьа а пайхамар ваийтиний? Пайхамарш ма буй. Ца ваийтина до, жуьгташи, Ӏарбоши сказкаш ца дуьйцу оха. Пхьармат ваийтина цо хьуна. Ламано, пхьармат ваийтина Дела. Пхьарматий маца зуда ю шу, пайхамарий маца зуда ю? Тхан пайхамар вац, Пхьармат тхан ваша ву-кх аьлла. Пайхамар вац иза. Ткъа пайхамарий цхьайтта зуда хилла, шу пайхамарий маца зуда ю? И ца хаьа тхуна. Тхан ван вац пайхамар. Вайша хила хиллий ца? ГӀиллакхехь дац, ламанхо. Ламанхо, тхан гӀиллакхехь дац, хӀокхул зуда юй, хьан мел юй бохуш, и хӀумаш дуьйцуш. Тхан Дала магийна дац тхуна, и дальше яц. А гой, шу шайн цхьа отдельно гӀиллакхаш придумать деш Ӏаш ду шу, чӀогӀа ущербный нах ду шу, гӀиллакхехь дуй дац и бохуш. Шорта зударий хила деза, цхьа зуда ялийна, цхьана зудчуьнца къан муха лур ву, шу дуьйцу дийца. Тамашийна хӀума хӀун ду? И зудмигаш ю, наложницаш-м уьш 10-15 разница яц тӀаккха. Ялсамане дӀакхаьччи юкъа 72. Дера, уьш мукъа гӀерташ боций-м хаьара суна. Дера бац. ХӀокхахь ас бахкийна цӀе Аль-Мустасим бохучуьнан 700 наложница хилла. Турецкий султанаш масийтта бӀаьннаш хилла церий. ТӀаккха ялсамане гӀур бош бу уьш, цигахь хир бу церан уьш дуккха. Кхин коьрта чохь хӀума долуш бац уьш, тамашийна хӀума ду. И тӀом бар аьррина ду шуна, аша тӀом бан ца оьшу, аша хьалаьцна болу зударий шайна дуьтур бацахь, аша лелор бацахь, уьш аьррина ду шуна, аша беш болу тӀом ша берриге. Он никогда тӀом бан ца бина цхьана тӀе а кхетта. ХӀинца ойлича нохчаш мегаш бу бах бусулба динехь мегаделла. Шаьш бусулба ду, шайна мега наложницаш мега бах, гӀазкхаш бах. Шайна мега. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах? Ца магийта вай ницкъ бац а. Мел чӀогӀа ву боху, лечкъаш лелла ву-кх вай, бакъдерг хӀун ца. Там хьийзочийн, хӀун дочийн гӀо дахка их ма бац нах. Шен чоьниг дӀавигчений бац иза, хи долчений. Хийла зудабераш хьийзийна цара, даже тӀем тӀехь карадахана зудабераш дуй, тӀом беш хилларш карадахана. Съёмкашка ю-кх вай. Стагана ша и къобалдеш хилча, цхьа в одни ворота дац и. Ахь къобалдеш далахь, ахь хьайн къоман тӀе нехаш хьокхий хаа деза хьуна. И боьхалла юй къоман юкъахь, нормально ду боху санна хуьлу и. Хьайн цӀарах дуй лелайо стаг, боьхалла хьайн цӀарах диканиг далахь, ахь уже нохчийн къоман цӀарах. Но боьхалла хьайн цӀарах дуй, только ахь нохчи ву баха а ца оьшу ша. Эццахь бусулба ву, Ӏарбо законаш мегаш ву, хӀунда Ӏарбаша лелийна хӀума дуй. тӀелаьцча, кхечара а лелийна, нохчаш тӀе ца лацахь, нохчий-м хир дац и. Ас бах тахана хӀара маршалла, салам эцунна тӀехь доьлхуш ду вай. И маршалла далар дӀадалахь, кхин дӀа дукха хӀумаш дӀалур ду-кх вай. Тахана тасаделларг хӀара ду, хӀокху тӀехь вай держаться дой, кхин хӀумаш вайга лардалур ду, хӀара позици вай дӀахоьций, иштта дукха хӀумаш дӀахоьцуш, дӀадоьлхуш ду-кх вай. ХӀара дӀахоьций, юха кхиниг магийна вай, тахана хьоьга ца хаахь, со варх салам дала деза боьчу, допустим, цхьамма бах, дац. Жуьгташа ло шалам алейкум. И бусулбанех хӀума дац. ТӀаккха хьо кхета волу, тӀехь кхиа волу, вайн тӀехь хьоьгуш къа ду. ХӀара-м дӀалур дац цунна, хӀунда аьлча хӀара далахь кхин позицеш дӀаяла еза. Первый линия обороны эр ду-кх вай, цхьа окопаш дӀаелча, шиъ-кхоъ линия окопаш йохуш йолу-кх, первый дӀаелча, шолгӀа линия обороны тӀе кхочу хьо. И защищать. Иза ца яхь, кхоалгӀа линия дӀакхочу хьо. Мегар дац ца дӀадала. Хьайн хӀума шен хӀума лардан деза. Эцо къастош ву нохчий, шен хӀума лардеш вац, и нохчий хир вац. Цо кхиниг дӀалур ду, хӀунда аьлча кхана цу кхечо хьуна хӀара хьоьгара маршалла далар хьадаьккхиниг ву, иза кхана соцурош ма вац. Кхана цо зударий коч тӀе йогӀу эр ду хьоьга, и соцурош вац и хьадаьккхина. Уьш соьца боций го вайн. И салам далар и коча доьлча, маршалла далар дӀадаьккхича, уьш кхин дӀа соьцуш ма бац цо кхаьрга дуккха. Уже чу ван мегаш дац, ваша волчех уже и дуккха хӀумаш ма ду хьан иштта лару хьо. И ма аьлла, салам делла, хьо вуьтуш ма вац. Иштта хьоьгара мел долу хьадоккхуш ду. А, дӀалой, конечно, ахь эца. И молла юй йохкаелла, цо хьуна кхин дӀа хьехамаш бийр бу. Сабар дел, эй, молла, ма дийцал, аьлла, сацийча, кхана цо ван вена, и хӀумаш дуьйцур дац, гӀуллакх доцург ма дийцал аьлча. Сабар дел, хьо-м хьо Ӏедал балхо хӀара зарплата а оьцуш. Хьо хьайн хӀара пич чуч вехаш ву цу тӀехь. Тхуна юкъа хӀара ма дийцал аьлла, юкъехь стаг волуш ца. Ну, тахана ваьлчий кхара, и гӀала маьждигехь ара а ваьккхина, кеггина волу кӀант санна, кегго кхара. ХӀунда кегго? И нохчалла дӀаяккха. И бакъдерг шен нохчийн хӀума лар ца дай. Вот иштта. Кегго. А хӀара кегвайтан волу и провоцировать дуьйна Мирзаев, шен Дагестане вахана, ша шен цӀа вена бохуш, дӀалелакх. ХӀара кӀант кегвайтаниг вуй? А цо ала дезаш дерг хӀун, со муфти вуй ву? ХӀокху хӀара, хӀун, хӀара ас къобал ца ду хӀара, хӀара динехь мегаш дац, хӀара кегго хӀума мегаш дац. Всё. Аьлла ду шен цхьа позици гайта езаш стаг вара. А цхьа позици яц, цо и муфти бина боху дан, но муфти хӀун позици хир ю Ӏедал белло? Цхьа хӀума олийла ма дац. Иза цӀий Ӏенийна стаг ма ву иза. Дера ву-кх, автоматаш етташ уьш буй, бу дера, гӀала юккъехь. Подсудный ма ду. Дуккха нах и дош, схьа и дош цара баха, иза пачхьалкх ца кхоьллича къахьегна нах ма бу уьш. ГӀазкхаша дӀа ма яздина кхаьцинца. Тхан юьртара адамаш и дош ву. ТӀаккха юха ФСБ-но выкупать бу уьш. Хьуна ахча дӀадаларх ахьа, кӀур кегийна аьлла, хьуна дело возбудить дина ма ду церан охьадиллина. Хьуна ахча дӀа а делла бахарх, хьо нах и дош ву аьлла, хьуна дело охьадиллина хьуна, хаа ма хаий, хьан папка ма йо досье, адамаш и дош ву, схьа и дош ву аьлла. ТӀаккха хӀун дан деза? Я царна болх бийр бу ахь, тӀом бан хьоьга доьналла дац, вот Нохчийчуьра дӀавоьду-кх хьо. Я тӀом бан стаг вац, цо цхьаболчаьрга тӀом бина, хӀун пайда бу аша нах и дош, схьа и дош? Хьуна гӀазкхичо дело возбудить ма до. ХӀокхахь хьоьгара выкупать бу, хӀокхахь выкупать бу, хьоьга мара а лелха салам ло. Удачи эр ду. Но он заводит на тебя дело. Хьан вала меттиг ма яц. Шун делаш ду завести дина. ХӀунда аьлча шу АллахӀа нах и до магийнера, мага аша иштта баьхна ма ду. Шуна мега бохуш. Аша и дина, а гӀазкхи шун делаш завести ду, а гӀазкхи чу гӀо, аккха шу дан дезаш хуьлу шу. Я дуьхьал ваьлла тӀом бан беза, массерий доьналла ца тоьа, аккха цхьаъ дехьа волу важа ватакх. Дика выбор ма яц и къоман. Дика хӀума ма дац и. И кхо дакъа дош ма дац. ТӀом бан безар дика хӀума дац. И баккха а баьккхина, вадар юха дехьа валар дика хӀума ма дац. Уггар гӀоли дерг хӀун ду, царна охьа а ца луш, шен маьршо ларъяр ду-кх уггар дика хӀума, хьо нохчи валахь. Ахь тӀом бичий пайда бац, цхьаъ ведда, важа дехьа ваьлла, тоже это не результат. Ахь тӀом бийр бу, хьо герой ву бохуш, хьо лелар ву. Дора дехьа вола, важа вада, тоже къам охьатаӀийна ду. Хьо герой ву бохуш, лелийла нехий ма дац, чохь герой вина мел долу дисдина. Хьо нах и дина стаг ма ву пачхьалкх ца кхоьллийтина. Мел долу дисдина, хьо герой ву бохуш, хесто бац, иза ца оьшу, нам такие герои не нужны. Ца беза вайн геройш. Ош юха юмш елош, юха геройш бойр бу, иштта геройш ца оьшу вайн. Вайн къоман сагатдеш болу нах беза. Юха ялсамане бахана цигахь гурехь ша сакъоьруш Ӏагӏетташ бора. Рамштайн чохь ву я? Я, чохь валахь, ветеранаш дийцинчун бух бу хьуна. Нохчийн мотт буьйцу проституткаш дац. Суьйли яхкелла, гӀунки, суьйли, хӀинца хӀара луьйшиг гӀунки ю шуна, ас всё равно суьйли олу цара. Шаьш-шаьш гӀунки бу а ца олу цара, шаьш-шаьш суьйли, ну, къаьмнаш суьйли боху, хӀара дин тӀе хуьттучиг любойнаг ю шуна. ДӀаяийтина хьуна ас. Аллахьа да, дӀахӀотта. До конца дӀагайта мегар ду хьуна суна, тоххал ду цара юьйцург. Ас аьлларх церан Аллахь юха цара юьйцург, церан пайхамар юха. Со уже дӀаделла ма вуй царна тӀе, до конца дӀайойтахь. Дуьйцуш дерг дӀахаза ма дезий. Иштта ветеранца ма бахара. Нохчийн хӀума дӀадаккха деза боху, бусалба дин дуьхьа дерг. Ас дӀаулла йолу шу дахкаделла цӀога дуй, и доккхур ду боху хӀокху къоман юкъара. ХӀокху къомо. Ас айса доккхур ду со боху. Бакъдерг сан нуьцкъ кхаьчна, ас айса а дийр дарий. Ну, сайга далуш, сайга даккха хӀуттучуннаг доккхур ду ас, кхидӀа сан къомо цхьаъ дийр хир ду шуьца. Шо тха учитель вообще цига они цхьа причём бацар. Специальный институт цхьа ю, цигара хьабаьхкина белхалой бар комиссияр. ЧӀогӀа строгий дар, не то что телефонаш охьайохкуьйтуш. ХӀун ду и сахьташий, и хӀумаш шай чӀогӀа хьовш, юккъехула лаьтта, дукха лела а лелаш, прям цига вообще вариант яцара, цхьа хӀума дага а ца деана. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Тхан школехь как минимум айнца вай уьш атта чекхйовлуш ю. Суна хьан айнца суна ца хаьа учитель, кхиниг хуьлу я ца хуьлу, но суна схьахетархьама тхан школехь даже бай айнца тхан йолу учитель хила там болуш хьал ду. ХӀара хьалаваккха уьш вац сон вообще, вахваккха хӀара. Вола, ши скорость аьлла. Мила? Абу Билал. Я, хьо цхьа нохчийн духар ду, хьан цхьа йовлакх тиллина, сурт гина суна. И нохчийн духарх ца вешаш дина дара, муха дина дара? Хьо дара, муха дина дара? Ца вешаш хӀунда ду со? Са ду-кх и сурт. Хьан ваьккхи ва? Ас ваьккхи, хьалаваккха уьш вац хьуна иза. Мила ву? Бусалба ву, вуй хьо хаьттича. Бусалба ву ца элира цо, дан хӀун бара цо? Шух цхьа а цхьаъ бусалба вац. Бусалба хуьлуш а вац. Да, дина луьйш. Более. ХӀа. Сордеш вистхила. Ну. Вистхила ма ца виташ вара. Дела, ас цхьаьнгге доцург-м ца дийцина, ца, ас ца боху бусалба вац, цхьа са и ба, йиш яц. Ас ялх айти пайхамар хьакхийтта боху ба. Хабар дола далле, низам эр ду вай. Дика ду, чу ваьлча салам ца делли ахь, хьо бусалба стаг вуй я вац хаьа лаьцна. Марша Делера, маршалла хуьлда шуна, марша могуш вогӀу массо а гӀолаш. Хьо бусалба стаг вуй я вац? Со, хьо чохь волу цхьа а вац бусалба. Ас со мила ву аьлла, сох лаьцна ца хаьттира. Ас ца боху, Аллахо ялх аятехь, пайхамар хьадисехь боху. Со нохчи ву, Делах ву. Хьо мила ву боху ас, хьан хӀун дин ду боху ас, хьоьга сайн оценка ца боху. Со нохчи ву, тайпан тӀерло ву. Хьан дин ду хьоьга дуьйцург? Со динехь. Ас хьоьга хьан къам хӀун ду хаьттира? Муха къам ву? Къам-м суна хаьара шуна тӀохал дӀадуьйцу. Со нохчи ву. Ас къам хӀун ду ма ца хаьттира. Суна хаьа, хьо нохчи воцуш дера, хьуна тӀохал ду тхо къам. ХӀета, хьо нохчи ма вац. Со нохчи хилчи а, ца хилчи а, сан вахьа долуш хьал долуш хӀума дац. Хьуна хаьа, цундела хьуна тӀохал дӀаду тхо къам. Абу Билал, собар де, собар де, Абу Билал, собар де. ТӀерлош ю къа, мила гара ву? Со тӀерлош ю, а тӀерло ву хӀун бара? ТӀерлош ю къа, 32 гара. Со тӀерлош ю, а тӀерло ву боху ас, галанчожера. Цу юкъахь гара, тӀерло гарнаш ю, а тӀерлош ю, а тӀерло олург ву-кх со. Вела хӀун дан вуьйцуш ву хьо, вела хӀума ду кхузахь. Собар де, собар де боху, со тӀерло ву боху ас хьоьга. Со цхьанне гарнаш ву. Собар де, Ташламиров ву я. Со мила ву ас хьоьга дуьйцуш ду, со тайпана тӀерло ву, галанчожера ву со. Со иза Билалиг вистхила ву те? Билал, вайша вист. ХӀокху чу хьала а ваьлла, хьо тхо отчитывать дан ваьлла ву, я низам лардеш, я веза вара ву хьо. Вистхила ваьлла вара. Ас юха а боху хьоьга, собар де, дӀа а саций цӀа ладогӀа, хьо нехан эфире хьалаваьлла, ас сайн низам олу хьоьга. Хьо я хьо хьала ма валлара ас тӀе пӀелг таӀийна вахьа воккхур ву, я ларамца вистхир ву хьо. Хьо веза вай, хьо цхьа отчитывать дай, Ӏиттарше хьалаваьлла вуй, хьо хьала ма валлара, хьо хьан веанчу дӀагӀур ву хьуна. Ахь гӀиллакх леладой, дика ду, нохчо вуй, хьайн нохчо гӀиллакх леладе, ахь делла долу хаттаршна сайн дала хьакъ ду аьлла хетахь, ас жоп лур ду хьуна. Иштта ахьа а лур ду. Хьо оцу условиш реза валахь, ас хьо чохь вуьту, вацахь, на выход. Чекхдаьлла, Билал, хьан хӀусам ма ю. Всё, хӀун ду хьан вопрос? Ахь делла долу вопрос сан первый, ахь хӀоттийна долу сурт веш, ца веш элира, ахь ца веш хӀоттийна хӀума а дац, сайн цигахь вон хӀума а ца го дела, хӀоттийна ду. ТӀаккха кхин ду хӀун яхь вопрос? И шолгӀа хаттар ду сан, ас хьуна нохчийн духар дуьхьа йовлакх тиллина, цхьа нохчи гинерий хьуна цӀера? Гина суна, дукха гина. Нохчи гина? Тайпана муьлш бу уьш? ХӀун разница тайпана? Ну, суна хаа лаьцна, тӀерло коьрта йовлакх тиллина, нохчийн духар дуьхьа, суна-м ца гина. ТӀерло чӀогӀа нах бу я хӀун ду? Причём тут Дела, тӀерло чӀогӀа нах-м бац, зударий, ну, Ӏарбой йовлакх тиллина-м ца лел тхо дайша. Ас гойту хьуна. Зударий ду уьш. Зударий йовлакх ду и. Вай йовлакх зудчо бен леладой? До. До. Нохчаша леладой, йовлакх, нохчаша. Йовлакх ма дац. Нохчийн хӀума дуй и? Дац, хьо нохчийн хӀумаш лелош вала, хьагайта хьайн сибат, хьагайта хьо мила нохчи вуй, куй буй хьан лелош, хьагайта хьайн духар. Вац со куй тиллина, ас цӀахь ма вац со. Ну, иштта хӀума дӀаш хьо веана хилча, хьайн юьхь, хьо мичара ву, хьенан ву гайта ма деза, нохчийн хӀумаш. Паспорт серикс дӀайойту хьуна. Нохчийн духар лелош вуй хьо? ЦӀахь волчу хенахь ву. Муха цӀахь волчу хенахь? Причём Ӏарбоша кхечу махка бахча а шайн духар леладо цхьаболчара, ахь леладой? Ахь хӀунда ца лело, коч лелош вуй Ӏарбоша? Со нохчалла кхайкхош ма вац, со хьуна хьайн тайпах ву, со Ӏарбошийн гӀиллакхаш луьйш ма вац со. Хьо ма вай? Хьо ма ву сан гӀиллакхашна тӀекхийдаш, ву-кх хьо лично. Дера вац, дера ву-кх шичина маркхетар буй Ӏадат ду бохуш. Шичина, мила шичина? Шичина маркхетар буй гӀиллакх ду бохуш, хьан къамел хезна-кх суна. Шича зуда юьйцу ахь? Шича, сан шича юй, сан дайши ваъ, сан ненавеши ваъ. Зуда, зуда. Зуда яц, сан шича юй. Шу юкъа довлалца дацари. Шу юкъа довлалца дацари. Тхо юкъа довлалца дацари. Хьан дин ваъ хьоьга, дин долчу дӀагӀо ма боху. Ялх аятехь, пайхамар хьадисехь, хьан дин долчу. Собар де, хӀокхунах монолог ца йо вай. Перекрикивать ва ма гӀертахь, соьга а ван вала хьо перекрикивать. Ислам дин чуьра хӀума ду иза. Хьо ислам динах ма вац, хьайн ца лелийча хьан ваьлла-кх хьо ислам динах ма вац. Ваций хьо? Абу Билал, тӀаккха сан нохчашка ма дийца нохчийн маттахь. Хьо бусулба стаг, хьан нохчий бац уьш? Сан нохчий бу уьш. Хьо нохчий ма вац, хьан нохчий бац уьш? Хьо нохчий ма вац. Нохчий хилчи, ца хилчи, ислам дин цхьаъ ду. Хьо нохчий ма вац. Собаде, Абу Билал, со ву-кх нохчий, собаде. Собаде, Абу Билал вац нохчий, собаде. Собаде. Абу Билал, хьо нохчий ца хилча, хьо нохчий ма вац. Нохчий ву-кх цо иза и. Со ву-кх тӀерло. Хьо вуй тӀерло? Хьуна коьрта йовлакх тиллина цхьа а хьайн дай, варий дай цхьа а вайзий хьуна? Дукха гина, вай тӀерлой гина хьуна тӀаккха, хӀун боху? Мила гина хьуна? ЦӀераш йихкеш, шайн тӀе Ӏарбой шайн дохар тӀедоьхна дукха гина-кх суна тӀаккха. Коьрта йовлакх тиллина гина хьуна? ХӀунда лаьа хьуна хьайн шича мара йолу? Сан йиш йолу дера. А? Сан йиш йолу дера. Сан йиш ю. Тхо бусулба нах ду. Хьо бусулба вац, ялх аятехь, пайхамар хьадисехь хьо бусулба вац боху. Оха, дӀаяла, араяла. ДӀахьо яла, дӀахьо яла, пидорас. Таг яц, блядь. Таг яц, блядь. Таг яц, блядь. Таг даряц, хьо таг яц. Хьажайш, со ца кхеташ верг хӀун ду? Оха ислам дин тӀеэцна, оцу ислам дин чохь магадина долу хӀуманаш магош ду оха. Оцу ислам дино хьарам динарг дӀадоккхуш ду. Шичина маркхетар хуьлийла и, тӀаккха маьхчина маркхетар хуьлийла и, несан маркхетар хилийла и, оха дӀадаьккхина и. Иза ислам дин чуьра хӀума ду. Эр ду ас, аша цу ца деш долу Ӏарбой бусулба нах бари. Эр ду ас, аша цу ца деш долу Ӏарбой бусулба нах бари, бусулба нах, АллахӀ цхьаъ веш ва ма веззара, пайхамар бакъ веш, цуьнан суннат тӀехь база а гӀерташ, бан ма бу царна юкъахь и къонахий, церан когаш кӀелахь ду-кх шу, церан когаш кӀелахь, церан мачийн айран мехахь дац шу. Хазара шу нохчий, дика ладогӀа. ХӀорш шичина шу бусалба вежарий, пидораш. Хазара шуна шу нохчий мичахь ду боху? Дика ладогӀа, дика ладогӀа массара. Пирамида. Вершина, голубая кровь хашимитов и курайшитов, вечные претенденты на трон. Эр ду ас, аша цу ца деш долу Ӏарбой бусулба нах барий, бусулба нах, АллахӀ цхьаъ веш, ва ма веззара, пайхамар бакъ веш, цуьнан суннат тӀехь база а гӀерташ, бан ма бу царна юкъахь и къонахий, церан когаш кӀелахь ду-кх шу, церан когаш кӀелахь, церан мачийн айран мехахь дац шу. И хӀумаш юьйцуш йолу хӀумаш ярий националисташ я нацисташ. Иерархия крови, кто рождён господином. Для Ибн Таймии человечество — это жёсткая биологическая пирамида. Вершина, голубая кровь хашимитов и курайшитов, вечные претенденты на трон. Опора, арабы, объявляемые лучшей нацией по праву рождения, наделённые монополией на разум и мораль. Подножие, аджам, все остальные. Не арабы в этой системе, включая чеченцев, лишь второсортные мусульмане, чья роль — стереть свою личность и стать бледной тенью арабского господина. Божа стаг зудчунца. Шича ла башхалла яц хьуна, вай къоман юкъахь лелаш хӀума ду-кх, ненан агӀор шича иштта юй, вуьшта юй. Цхьа а башхалла яц, ненан агӀор шича яла. Божа стаг зудчунца. Шича ла башхалла яц хьуна, вай къоман юкъахь лелаш хӀума ду-кх, ненан агӀор шича иштта юй, вуьшта юй. Цхьа а башхалла яц, ненан агӀор шича ялахь, ден агӀор шича ялахь, мехча ялахь, гергара саг, нус ялахь, бусалба саге бакъо яц, цунна ша вис, масалан, машена чохь хилийла иза, я цхьанхьа чохь хилийла иза. Башхалла яц, милла меттахь ша вис цунна йиш яц цунна. Иштта, Аллахьан элчано хӀун аьлла вайга? Ай, но, некъа а яьлла, гена некъ беш, зуда ма йоьдийла, цунца махьрам сага а воцуш. Ой, Ӏеламнаха даже хьаж дан, Ӏумрат дан уллехь махьрам саг вацахь, ой, дукха болу Ӏеламнаха билгалдаьккхина, церан хьаж а, Ӏумрат хир дац, цига баха бакъо яц церан аьлла. Оццул Аллахь Дала шен сийларам лакхабаьккхина ларийна зуда ислам динехь. ТӀаккха Делан элчано цхьалха ма висийла, тӀаккха новкъа яьлла ша зуда ма йоьдийла бохуш, церан маркхетарга вай дуьйцур дац оккха уже. Маркхетар цехь дуьйцучохь ма дац, хӀунда аьлча маркхетар кхин доккха долу дела. ТӀаккха божа стагах хьакхавалар ду, кхидерг ду. ХӀунда аьлча Делан элчано, Ӏалайхиссалам, кхечу хьадисехь, шаьш шиъ зудий, стагий дисахь кхозлагӀа дерг шайтӀа ду хьуна царна аьлла-кх, Аллахьан элчано. КхозлагӀа дерг шайтӀа ду. ШайтӀано шен болх бийр бу аьлла. Цундела Ӏеламнаха оха далилашха вай дийцина долу Аллахьан элчан къамелах хьаэцна магош дац бусалба, тӀаккха божа стагана шича ялахь, мехча ялахь, нус ялахь маркхета, тӀаккха я цунна ша виса, я цунна цхьанхьа машенахь ваха, иштта вай я цхьа Ӏадатехь лелаш долу хӀумаш ма дай уьш, масалан, нус оьций машенахь воьду марваш, тӀаккха кхидолу хӀумаш, уьш шариӀатехь цӀена дерг иза дан йиш йолуш вац бусалба. Ша ма виси. Кхин цхьа ирча хӀума хьахор дара ас, нохчийн Ӏадат ду бохуш вайна юкъахь лелаш долу. Маркхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маркхетар иза хаза дика Ӏадат ду, цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу тегрий, зударий марбетта балар, иза динан дуьхьал догӀуш, ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергара стегарий хьан хӀусамненан маркхетар, я шичой вовшийн марбетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оццу юкъа догӀуш ду. Яло магийна хилчи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан ма аьлла и, муха хила везаш ву цаьрца. Хийра йолу зуда аьлларг, хьо махьар воцуш йолу зуда ю, Аллаха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь хьан ма довзийтиний вайна, хийра йолу зуда, то есть хьо махьар воцуш йолу зуда, цу юкъе и шича а йогӀу. Аша мел чӀогӀа вайна и йиш санна хетахь, вай цхьаьна хьерчаш даккхий хилла далахь а, хьан Аллахь доза хадо йиш яц хӀай бусулба стага, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалам, ара ма аьллий, хийра йолу зудчех куьг Ӏоттачул а, хьайн коьрта чухула эчиг чӀу чекхбаккхар гӀолехь ду хьуна аьлла. То есть, хьан корта чухула чӀу чекхбаккхаш мел чӀогӀа лазор ву хьо. Вуй? Оццул а гӀолехь ду хьуна цунах куьг, и чекхбалийтар гӀолехь ду хьуна, цунах куьг Ӏоттачул а. ТӀаккха вай муха беттало шичошна мара, вай муха доху тӀехула куьйгаш дохуша, чекх пхьаьрш дохуш суьрташ, тӀаккха вай муха дуьйла цаьрца царний уйдинеца а муха до, хьуна иштта хетар аьлла, Аллаха шарӀ хийцалуш ма дац. Хьан Ӏадат, сан Ӏадат иштта кхолладеллера цхьана хан чохь, или вайна и аяташ ца девзар, вай практиковать ца дора, оцу Аллаха цу хенахь ца олар, хӀинца олу бохуш долу хабар хӀокхо дуьйцуш долу, иза муха кхета вай? Къуръан хийцаделла я хьоьга хаьттича, хӀай танкист? Хьоьга хаьттича Къуръан хийцаделла, и аяташ хийцаделла. ТӀаккха хьан Дала йиден ахь противовес оцу аятехьа, ахьа, Ӏелимчу наха и ца боху цигахь, аша нийса толковать ца до али, хьо оцу Къуръанаца тешаш валахьа, ахь противовес хьан Дала де, ХӀан-хӀа, хӀокху аятехь бохург и дац, бусулба нахана магийна дац и шича яло. И цунах яло, и магийна делахь а маракхета а мегар ду боху бохуш, Ӏеламчу нехан дешнаш хьадалде и аяташ толковать дина, хьадисаш а царна хьадалде шайн бух. Бан ма бац шу и бало. Цу хенахь Девешин кӀант чу веача, могуш-кхорах хаьттина, деша яьлла йиш ю боху. Нуьцкъаша олу, шича яло магийна ду, цуьнан йист ма хила олу шайга боху. А вай нохчашна юкъахь шуна хьал довза ма девзий боху, дино магийна делахь а, сайн ваша санна ма хетий суна иза боху, сайн шичой. Кхунах лаьцна эр дарий аша боху? Эр ду, иншаллахӀ. Вай, цо ма-аллара, вай лаьтташ долу хьал, Ӏадат долу хьал, цхьа жиммал кхечу агӀор ду Ӏаммушца. Делахь а шарӀангахь яло мегаш делахь а, вай ялош ца хилар билгал, вайна хууш ду иза, вай ялош яц иза. Цхьадолу эккхал цхьа хьарам хӀуманаш ду, масалан, цхьа редко хуьлуш, уьш вежаршна, йижаршна юкъахь а, Ӏарбошна юкъахь а, кхечарна юкъахь а, то есть дуьнен тӀехь шайтӀан Ӏехар хуьлуш долу хӀуманаш ду, и дегӀана хьукм хуьлуш дац. Девешин кӀант, цунна маракхета а мегар дац. Иза а мегар дац. ТӀаккха чу веача могуш-кхорах хатта йист хила, цуьнца отдельно юьсур яц иза, нагахь санна цуьнан молочный йиш яцахь. Отдельно юьсур яц иза. Амма иза цунна ялале мегаш ду, цундела хьо цуьнга вообще йист хила мегар дац бохуш дерг. Иза вуьшта даже, масалан, Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Нохчи волуш цхьана бусулба вашас деш къамел ду хӀокху интернет чохь. Вовшийн маьхьрам боцуш болу боьрша нах, зударий, мер беттабалар, иза чӀогӀа ирча Ӏадат ду вайн юкъера. ДӀадаккха деза бохуш хьахдо цо. Ткъа масал даладеш, цо накъосто шен накъост зудчун маракхетар, тӀаккха шичой, маьхчой вовшийн мер беттабалар, боьрша нах, зударий. Иза, масалан, и даладо цо, тӀаккха динаца иза мегаш ца хилар хьахдо цо. ТӀаккха цо динчу къамелан жоп луш, оцу цӀахь КВН-чу болх бина волуш, хӀинца цхьана хьаькамийн гӀонча волу, Ӏедал белхало волу цхьана накъосто чӀогӀа ирча, гӀиллакхах воьхна, сий тӀе кхеташ, чӀогӀа цхьа ирча жоп ло-кх цунна. Цхьа ехо видео ю чохь. Суна уггар хьалха тидаме лацийта лаьа суна, и мегаш ца хилар хьахдина волу и бусулба ваша вуй, цо динчу къамелан реза воцург вуй, масала, шу кхетам хила мега, хӀан-хӀа, динаца мегаш ду иза. Я кхетам хила мега шу, динаца мегаш-м дац иза динехь, амма тхан Ӏадатаца догӀуш ду, и цундела тхуна мегаш ду-кх иза аьлла. Иштта кхетам болуш нах а хила мега шуна. Амма цо шуьга дина долу къамел шуна цхьаьна халахетар долуш агӀор ца дина цо. ГӀиллакхехь, хаза, шуна и дӀахезар долуш, дӀахезча аша ойла йийр йолуш, хазачу агӀор хьехар ду цо шуна деш. Аша и тӀелацахь а, ца лацахь а, шу бакъо ю иза. Нуьцкъарх шуьга и тӀелоцуьйтуш вац иза. ХӀинца хӀокхо ма-дарра дона, хӀа, хьо хьайн зуда дона, хьайн накъостан маракхетийтар мегаш дуй, хьо газа ю хьуна, хьо таг валахьара иза, хьуна и мегар дацара хьуна бохуш. Ца до цо хьоьга и къамел. Иза дона, хьан шича марайоьлча хьуна мегаш дуй, маьхча марайолар мегаш дуй, хьо тӀаккха таг вац хьуна бохуш, ца до цо и къамел. МашаАллахӀ, чӀогӀа хаза гӀиллакхехь, нохчийн маттахь деш къамел ду цо иза. Ткъа хӀокхо цунна дуьхьал луш долу жоп а. Можно ли жениться на двоюродной сестре дочки? Да, можно, чтобы вы знали. Многие говорят, как это можно делать, как это. Вы пренебрегаете религией Аллаха субханаху ва тааля. Многие соседние республики Дагестана говорят, у нас это невозможно. Как это можно делать? В Дагестане некоторые селах говорят, это невозможно, зачем? Как это можно? Это религия Аллаха субханаху ва тааля. Если невозможно было бы, пророк не сделал бы это. Пророк обоих своих дочерей отдал замуж за двоюродных братьев. Это были оба сыновья Абу Лахаба. Оба за двоюродных братьев отдал. За своих двоюродных братьев. Они были двоюродные братья пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Фатиму отдал за двоюродного брата пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Сам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, женился на двоюродную сестру свою, Зайнаб бинту Джахш. Из этого говорит, как это можно? Это наша религия не делается эмоциями. Наша религия Коран и Сунна. И самые лучшие, которые деяния, те деяния делал, которые делал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Если даже в нем было бы наименьшее что-то запретного или же непристойного, или же неподходящего, Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, это не делал бы. Пророк и его семья Аллах субханаху ва тааля выбирает на лучшее состояние. Из этого вот наш пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, после этого тоже говорит, как это можно и пренебрегать этому, и ругать этого, как многие азиатские страны тоже, которые это распространилось, что это запретно. Вы не уверовали полноценно пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. У вас неполноценная религия. Аллах в Коране говорит: «Удхулю фис-сильми каффа». Вы заходите в религию полностью. Не часть, которую вам нравится взять, которую не нравится оставить. Полностью надо в религию заходить. И любить то, что, которое принес нам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. ХӀорш ма гена бу вайна. ХӀорш указания еш ма бу вайна, хӀара дан мегий, ца мегий, вообще полностью распоясались. Маршалла ду шу. Деш ду шу, кефирш. Марша вогӀийла, марша вогӀийла. О, чё, чё, ущемление прав рабов Аллаха и барсу, Не, да, бахойшан, интернет чу бахойшан, их кто-то делегировал, они избранники народа, группы, части народа, села какого-то, или кто они, вахен. ХӀара мегар дуй, хӀара мегар даций, хӀара шу иштта Ӏаш дуй, надо вот так дышать, вот так не дышать. ХӀорш ма гена бу, хӀорш ма чӀогӀа цхьа. Суна цхьа, Аллах лоьмашка. Ассаламу алейкум. Маршалла, Тесла. Кефирщик. Добрый день. Где что же? Аллахе лайшка салам делира, Тесла, ца веза. Аллахе лоьмашка делира ассалам. Аллахе лайшка, Аллахе петушкешка. То же самое. Ассаламу алейкум. Те, сан жима хьекъал долуш, о меттехь цхьацца хӀума разъяснить дан лаьара суна. ХӀара гӀуьнки ю хӀара. Оцу цӀе Ӏали Тагиров ю. ХӀара вайн юкъа еана пришло ма, хьо Тамерлан царний хьаяьккхина, вайн дуьхьал тӀемаш деш лелла хӀумаш яц, цунна тӀаьхьа ю хӀара, вай хӀаллакдеш леллачунна тӀаьхьа ю хӀара гӀуьнки. Соьгара, ша подтвердить дина, ша яц вай къомара аьлла дуй. Ша къоман мила дӀа ца олу дуй, къелкхеш, цӀона кӀел юхана йогуш. Ас алира, сан сайн къелба, сан святой шадига, сайн махкахь ду аьлла, сайн къомаца ду аьлла, хьажал. ГӀункичо, хьажал. Даш къамел ладогӀаш. Къибла нохчий агӀо яр са бохуш. Хьайн къиблах терра ву-кх хьо. Хьайн къиблах терра ву-кх хьо. Ахьа хьекъал, ахьа дуьйцург дац. Шуна гуш ду-кх, хӀара пришлый къотӀалгӀа хӀумаш вай тӀеяьккхина йолу, вай хӀаллакдеш лелла йолу хӀумаш, иштта пророчеш лелаш ю-кх уьш дуй, шайн къилбахь тера ду-кх шу бохуш. Шайн къилбахь тера ду шу бохуш. Маленький такой ролик видел, где там говорится, что один в христианском мире есть такой человек, у кого нету, практически мозга нету. И как человек живёт, и как он дышит, и как он мыслит, то есть. И они пришли к выводу, что от сердца. А потом уже в конце говорится, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Главное в теле есть кусочек сердца». И заканчивается ролик тем, что по сунне, что сказал пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, к нему это всё привели. Так оно и есть. Они ещё один пример приводят. Минуту, всех. По поводу человека, который умер, и этот, скорая помощь, амбулатория, она сообщает его матери, да, что, ну, А, вит, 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 собар де, цунна ответить дан дезаш ду. Вит, а вист хила, чисто вист. Они вот часто повторяющиеся случаи, когда сообщают матери о кончине сына, они там задают, там, типа, «Ваш сын скончался», и она отвечает, там, как своему сыну, как бы, в общем, называет его имени, «Ты почему, типа, не звонишь, там, туда-сюда», там, ну, сразу не восприимчивость этой информации, она не восприняла эту информацию, что он умер, Она сразу начала, типа, наезжать, типа, почему не звонишь, там, туда-сюда. И опять они ей объясняют, типа, ну, уже нету вашего сына, он уже скончался, там, тут что-то там, ну, передозировка, и она, короче, не воспринимает эту информацию, хотя все инструменты для восприятия у неё были. И вот этот момент они не могут никак, посттравматический синдром у человека, то есть вот эти вот шоковые состояния, когда все инструменты у человека есть, она знает, что такое смерть, она знает, что такое сын, она знает всё-всё-всё, но вот совокупность вот этой вот комбинации слов для неё как бы невосприимчива. Извините, братья, я открылся именно для того человека, который это написал. Пускай увидит тоже, как моих братьев. Хьалдел, хьалдел, локкхе. Цхьа проститутка хаза. Проститутка хьан да ду хьо кхиъна долу. Хьан лах ду проститутка. Шмара ма дар долу. Блядь, шу яхкел суьйле хьан йо, до къандел проститутка. До хьун право Ӏаш до, Билал ду проститутка суьйле. Шу цхьаъ стаг яц, я нохчи яц. Это. Алло. 29-й. ХӀорш ю шу бусалба вежарий. Шуна уьш подряд хӀунда гойту шу хаьий шуна? Аша цхьа а вац, и бусалба дино хӀун боху, и боху шу, шу хьан йогӀу? Кху чохь петушица дан чӀогӀа кӀентий хуьлу шу, со дӀавогӀий, хьо мичахь вуй, шу чуьра ара йолехь, шайн пайхамар санна, шайн боьрша доцу цӀог дай. ХӀара ду-кх шу бусалба дин. ХӀан, боху, ас хӀун боху? Со бусалба динера ни хрена дӀадаккха гӀерташ вац, суна бусалба дин тӀоххула дӀадара. Шу бусалба дино ца вуьту. Дуьхьал ваьлла цхьамма дӀа ца баьшна, шу ца совцу. Это цхьамма обязательно дӀабаша безаш бу шу цхьамма ара а ваьлла. Шу Ӏад ца Ӏа. Ваша идеология Ӏад Ӏа не предусмотрена. Она для того и создана, чтобы Ӏад ца Ӏа. Имперский, фашистский идеологию, она не может существовать Ӏад Ӏаш. Она умирает. Хьо Ӏад Ӏачу умирать деш дерьмо ю хӀара. Цундела хьо Ӏад ца Ӏайта, аяташ хьадийцаш ду чу чохь. Карийний нехан зуда, халел леон дӀа тӀебохуьйту эшкал. Кардаьхкиний церан бераш, дӀа а би, лайш би хьалхара чухахка, я пехотинец, я жизнь отдам за халифа бохуш долу цӀахь йолу придурок санна, иштта и къамелаш деш хетий? Мамлюкаш ю. КхидӀа захош, а шу Ӏарбой хойшина Ӏаш бу. Бохуш. До, шу цхьа лакхахь зданеш яц, шу чу чохь дика шайн кокс-ток, къомал узи, гашиш там, грибыш хуьлу шу пайхамар санна. Хьожа ба, 1 миллиард, 2 миллиард бара. Лайш йолу, бля, ма пока ваш ду. Аллах реза хуьлда Мухаммадан, педофил гребаный. Ма пока ву дерьмо йитина вон ай вайн бохуш. Это, тӀулган мотт хьокху 56 миллиард долларов в год, бля. Бля, ма лахийш йо, жи бохуш. Приходишь, я чаш ю шу, Ӏарбой, дебилаш гребаный. Самел, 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 Самел. Хотя бы хьайн таг хила, суна таг хила ца гӀерташ. Это, суна таг хила, суна чӀогӀа кӀант хила, блядь. ТӀехь тилнеш, хачеш, кальсонаш, халаташ этӀош, блядь. Даккхий къамелаш кхоьйташ. Хьайн таг хила иштта, дӀасахьаша, блядь, соьх хӀун хилла те, Дела, со цхьанний таг хета те, хета аьлла. Хьайна хила таг, суна хила ца гӀерташ. Суна нахрин оьшуш дац хьан тагал, хьан доьнал, хьайна хила дезаш ду вега. Ай, бакъдерг бакъ ду, харцдерг харц ду. Буьйханаг хотя бы, блядь, тӀе ца хӀотта таг хила, дебил гребаный. Буьйха хӀума дуй, цунна тӀе ца хӀотта мон таг хила. За, шу хӀун дан гойту шу мо? ХӀун ду кел? Ара кхуьйсу, ара кхуьйсу бакъдерг дуьйцучун. Иштта и ду-кх ХӀун ду кел? ХӀун ду кел? Кел хӀума ду? Алхьамдулиллах, дин ду-кх дӀахӀуттуш, шариӀат ду-кх кел, новый, голубой шариӀат мегий? Не, цхьана дӀахӀоттийний шариӀат тӀаккха дийнашка? ХӀоттийна Закаев, спасех, голубой шариӀат дӀахӀоттийна, Сулеймановс и, Закаевс и, Дрель Аллахас и, Тумсос и. Имам мила ву? Голубой шариӀат дӀахӀоттийна-кх Европе. Амир мила ву, имам мила ву? Халиф Закаев ву, Закаев ву. Ходорковский. Ходорковский Аллах ву. Аллах даёт. 50 миллиардов долларов обналичить ма диний цунна Путинс. Давай, хьо цуьнга кошелёк ю. Хьо цигарчеран Аллах хир ву, со кхузарчеран Аллах хир ву. Давай действуем вместе. Сообщаю. А ты докажи, что не Аллах. Это 50 миллиардов долларов. Всё, Аллах ву-кх. Аллах даёт бохуш ду, ну, мила ву, Дрель Аллаха ву, Финляндехь, финский харчиш, Ходорковский подачкаш юуш Ӏаш. Представь, я пойду воевать с автоматом в руках бохуш, нохчий маьрша болу, бойур бу ша бохуш, бац. Цунна каналаш тӀехула хехкалуш ю-кх. Мы хотим, мы, цхьана а вахча. Это моя мечта, это моя боль. Мы хотим светское, демократическое государство. Украинский кефиран хьалха хилча, полный опущенный хуьлу, дӀайолар. Это, суна хьаеача, они испарят, мы их испарим. О, головкаш дохур ду церан бохуш, суна хьаеача, петушиный къамел до. Это, собар де шу, собар, и хӀу ду, собар де. До, ка кефиран хьалха, полный опущенный, кӀеза хуьлу, дӀадоло. Суна хьаеача, ма чӀогӀа кхуьлу. Правозащитник буьйцу? А, шариатский правозащитник наш. Дрель Аллаха. Дукха чӀогӀа критиковать бо уьш, собар де. До, жиза луш, уьш маьрша Ӏийр бу ма боху цара шайн лугӀург деш, жиза хьаелча. Только 2% и всё. 2,5% и никакого налога. И всё. Сейчас ты сколько, хӀинца лучулла кхин йорах луш, вообще дика хир ву, а? Рамзан, дӀайо это хӀоттийра, йиццеле суна Ибрахиман яхьтин, ересе, тӀаьхьаре собар де, а? Дела да, вон Ламаев хастаг. И всё. Дела да, вон хастаг. Шайн пайхамар сан. Собар де, а? Иштта меги, допустим, бусалба пачхьалкх ю, со, тӀаккха со, короче, бусалба вац аьлла, тӀаккха меньше налог платить. Вот так можно же тоже, да? Да, меньше 2,5% лучше, а ещё, спокойно, да? И всё. А соьга хӀун бохура, хаьий? Соьга хӀун бохура, а? Хьоьгара мерон и полный яккха еш боху соьга. И бакъдерг чу-чу ваьлла, аьлла, аьлла. Со опустить ван еш ву боху полный жиза йо. А, нохчашкара яккха еш. Йоккхар ю цунна дахкаделла татарскийнаг. Цо нохчашкара жиза. Не, по логике, уггар чӀогӀа кафир вуй, вообще чӀогӀа кафир вуй, цуьнгара вообще 0% яккха ма еза. Хьарам йолу дели, цуьнгара хьаэцарг. Цуьнгара хьаэцарг хьарам йолу дели. А, чем сильнее ты кафир, тем меньше налог. Тесла иштта дац иза? Де до йолчу, прямо сразу. Собар де, цхьа Трампин, цхьа триллион, цхьа триллион делла, и хӀун ду, да, и хьалуш ю, и бусулба, да. А, хьарам, собар де, бехк ма билаш. А, Рамштайн, Орион уьш болчу хӀоттий? А, Орион. Жиза муха яла еза, объяснить деш. И всё. И всё. Сейчас я объясню. Представь, де кефиран пуч-пуч ю къохьийна ши цӀий мотт хьоьхуш украинцан. Патентов, чем, ну, скажем так, закон шариата, скажем так. Не, всё-то посмотри, смотри, как там. В подавляющем большинстве наши чеченские законы идут вровень с законами шариата. Шота, как ты понимаешь слово шариат? Как ты его понимаешь? Ну, это, знаешь, ну, я понимаю, как, ну, кодекс каких-то норм и правил в исламе. Ну, список норм и правил, которые должен выполнять, ну, каждый мусульманин. Ну, вот. Ну, верующий человек имеется. Ну, верующий человек. Ну, шариат, если просто, если мы переведём вот дословно вот с арабского на русский, получится Божий закон. Понял? Вот. Поэтому ничего, то есть ничего страшного, что люди там подразумевают, под этим нет. Нет, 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 я не говорю о том, что как бы что-то страшное, как бы нет. Я имею в виду, что просто до того, как чеченцы стали мусульманами, они же жили по каким-то законам. Да? Даже тебе что-то, даже тебе что-то эти люди голову затуманили. Вот. Просто я имею в виду, что выбрать всё самое лучшее, это что может быть, самое лучшее, самое правильное, и это дать людям. Как нормы и правила, это самое, да, ну, старики же, это самое, больше в традициях, как бы, ну, это самое, да, ну, знают всё. Почему вот как бы на основе их, как бы, делать? Смотри, Шота, В каждой религии, а я имею в виду авраамические религии, христианство, иудаизм, ислам, есть шариат. Просто в том формате, в котором шариат преподносят в СМИ для того, чтобы каким-то образом в исламском мире выставить его какими-то отсталыми дикарями и всё такое, для того, чтобы можно было спокойно ездить туда, в Ближний Восток, и высасывать нефть, там, ну, разрушая государство и меняя там, делая перевороты, меняя там президента. То есть это преподносится так. Если мы сейчас просто возьмём эти все три авраамические религии, в каждой этой религии есть шариат. То есть это Божий закон. Нет, это понятно. Но смотри, я это не только тебе, я имею даже для слушателей, чтобы люди понимали, о чём мы говорим. Я поэтому это всё уточнил. Я просто имею в виду, вот когда, скажем так, законы шариата, ну, как это, выпускались или как это, когда они появились, а в то время не было, допустим, самолётов, не было, да, ну, нужно как-то, ну, современные реалии тоже вносить, наверное, как-то в эти законы или нет? А что ты имеешь в виду, типа, в том плане, что использовать, типа, можем ли мы использовать самолёт или нет? То есть, ну да, ну вот типа такого. Ну смотри, да. Ну смотри. Вот я тебе приведу пример того шариата, например, у иудеев и у мусульман. Вот сегодня я как мусульманин спокойно могу сесть в самолёт, полететь, сейчас пойти, например, в субботу пойти там или в пятницу, включить свет, поиграть Battlefield на Xbox, телевизор посмотреть, кино посмотреть. А в субботу, в этот день, иудей выключает свет, он не может его включать, потому что по законам шариата он не имеет права. Это шаббат, это и есть, то есть то, что входит в шариат иудейский, понял? И, например, не может машину водить, не может, что там ещё было. В общем, всё, что связано с электричеством, он не может ничего делать. Так что вот тебе пример того, как мусульмане относятся к этому шариату и как иудеи. Вот. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. То есть еврей, например, в субботу не полетит там на самолёте, наверное, и не будет использовать электричество. То есть он точно не будет. У них даже есть, даже когда они лифтом пользуются, у них есть специальное название, это шаббатный гой. То есть не еврей. Еврей буьйцуш реза вац Муса. А еврей может спокойно ехать в этом лифте. Шаббат шалом, шаббат шалом, шаббат шалом, боху телефон чу цо ма ю. Вот. Поэтому можно с гостем поговорить насчёт шариата? Да, конечно. Да-да, слушаю. Шота, если ты будешь жить в шариатском государстве, например, и ты не будешь мусульманином, ты просто будешь платить джизью в униженном состоянии. А кто имеет право меня унизить? Просто... Ну, это, сейчас я тебе объясню, что я хотел тебе сказать. Послушай. Джизью он имеет в виду, сколько, например, вот живя в Украине, сколько ты платишь процентов налога? Ну, я думаю, что где-то 20%. Вот джизья будет тебе 2,5%. Вот тебе про унижение, про которое он говорит. И, то есть и больше никакого налога. И ни за никакого доход, подоходного. Ну что ты, ну. И этот мудила. В чём тогда унижение тогда? А потому что он исламофоб, он просто мудак. Вот и всё. Поэтому он и пришёл это рассказать. Понимаешь? В этом и заключается унижение. Кирилл, голос юкъ, да? Салам гиря, такие я, салам гиря. Шо там, хьажур ма вай, хӀинца ма валлен, да, са хӀу бин бу те, да? И униженное состояние, яц, и униженное состояние цар, то есть полностью хьа ца олу цара и муду и униженный. И да где-то хадисах цхьана, яздина, описывается, и муха дала деза, цхьа иштта тӀе а вахана, короче, гулаш тӀе а ваьлла, короче, цхьа ваха а вижна, банаш йохуш, мачашна банаш йохуш, цхьа иштта цхьа описывать деш, ма ю униженное состояние. Муха Ӏай жизнь дӀалуш хенахь, короче, на колени становишься, там, короче, карийна меттигаш, хьалахиш. Дональд, откуда он взял 2,5%? Откуда он взял 2,5%? Да, знали. Ну и что? Зато только хоть на колено, зато 2,5% платишь, и всё. Украина, баркал ала деза иштта, благодарю, там, что вот ты мне разрешаешь платить жизнью. Украина чул гӀоле ду ца бахара цо, короче, хӀара ду бахара цо, 20% а Украина луш. И шариат Украина хӀотта кхин а чӀогӀа дика хир ду ца бахара цо дика. Да. Да, да, да. Тут и 2,5% бай ду, и кхин хӀума ю цигахь. Ну, в любом случае, вообще, кхин цхьа а ма деш вац хьо. Ну, хьо второй, третий сорт хила, и, ну, иштта лела везаш ву хьо цигахь, праваш яц перед мусульманами. Ну, просто за человека ты платишь, а не за работу, за торговлю. Это другой налоги. Просто хьо кхин къомах ву, кхин верах ву аьлла. Просто за это ты платишь. А мел ду цига вообще, мел ду цига, хьанха? Разные, какой ты бизнес ведёшь, какой ты работой работаешь. Как налоги, а муха ду, разные. Он врёт всё. Просто хьо кхин къомах ву аьлла дохуш ду. Кхин верах ву аьлла. А, это сразу, короче, сразу. А, короче, и 2,5% просто сразу уже без всяких разговоров сначала дӀадала деза, а потом уже дальше другое. Да, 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 да. Хьа ца лахь хӀун до ма ца дуьйцу цара, и вовремя хьа ца лахь, хьа ма ца дуьйцу цара хӀун до. Придут тебе. Сперва палками ударят. Правыми руками твоих женщин возьмут, да? Это по очередности там. Разные там статьи у них. Мича ву, Ӏелам стаг мича ву? Антитеррор, вег. Хьадис есть подробно. Шийца яла езаш, векал вина цхьа стаг вуй хьо шу, хьайна къа яла езаш. 2,5% бай яц, боху, мах хьалабалле цунна, Ӏамар яра цуьнан. Гулаш тӀе а хӀоьттина, дӀалела еза, гулаш тӀе а хӀоьттина. Цхьа задам чу ван веза, веза, муха дара, кехат декъаш. Киношка гина. Не, а вообще, хьа статус ю, смысл, суть хӀун ю, хьо хӀума яц, хьо хӀума яц гойтуш, хьа статус униженный ю гойтуш, иштта дӀа а гойтуш, хьа жима иштта, цхьа смелый взгляд я йиш яц, вот этих вот вещей нельзя делать. Ты должен полностью показать, что ты ничто перед ними, тряпка. Вот, а там как ты это будешь делать, в какой позе, там, это уже хьайца. Главное, чтобы до унижен, вот, дӀагайта, что жизнь дӀалуш. Любой хьо бизнес еш валахь, любой хӀума деш валахь, хьуна тӀехь Ӏарбо хила веза. 10% Ӏарбон дӀалуш ю ахь, хьуна тӀехь вала. 2,5% государственный дӀалуш ю. Потом ещё там налоги Дубайхь ду, и Саудовской Аравехь ду, Катарехь ду, Оманехь ду иштта. Любой фирма хьайиллина, хьуна тӀехь Ӏарбо ву-кх 10% дӀале, кхаба везаш ву-кх ахь. Хьовсийша, хӀинца ас стен олу, жизнь дӀалуш специально цхьа накъост хила везаш ву-кх вуй, чтобы у него взгляд был такой, знаешь, арабский, иштта, господин бохуш, ну, иштта, вахта лелар волу стаг вуй, иначе ванох чу, Ас алло. Аса аьлла, жизнь хьаоьцуш гоц Местечков Амир. Иза, короче, шен ла опустить вина, коьрта шалбан тоа, лерг юххе тӀара эккха, цӀоган кӀел мийра тоа даже ещё, шух хьаэцна, опустить даже. Это он имеет полное право. И жизнью назначает по месту, даже Амир, и Амир вот, аьллий, дополнительно Местечков Амир может на своё усмотрение. Ах, 50 на 50, 60 на, шен ла 80%, а цуьнга хӀума ала цхьа а вац. А хӀара суна, ах, всё, это мудак, со мудак ю, бля, хӀокху дин дирмо бакъдерг дӀадуьйцуш, со мудак ю, хӀара ши проститутка стаг ю. Это охьахьена украинский кефиран кӀега мотт хьоьхуш Ӏаш йолу пуч юьйцуш. Зуда жӀаьла санна ела а йоьлуш цунна. Эн де дакъа текхадойлаш, Дела дӀа а яц шу цхьа а стаг, аса хӀо дуьненна а дӀагойтур ю шу цхьа а стаг йоций. ХӀо дуьненна сайн чохь са мел ду шу цхьаллиг цхьа а стаг йоций. Кефиран, бусалбачун, керстачун аса массарна шу нахала йохур ю. ХӀунда аьлча шу сан къоман цӀарах лелаш ду кхахьпанаш. Суна кӀезиг бала хир бара шу любой къоман цӀарах шу лелаш елахьара. Ас нохчийн къоман цӀе шу проституткаш беххуьйтур яц боху ас сайн чохь са а долуш. Шайн лаахь Ӏарбо ю аьлла шаьш, хьо до йинца еккайолу гӀунки проститутка, хьо гӀунки ду аьлла кхахьпа, Суьйли-махкара хьадеана долу Нохчийчохь паспорт а даьккхина гӀалахь. Это, хьо кхахьпа, хьо а ду гӀунки. Шайн же, шайн къоман цӀераш яхна, цу тхо къоман цӀарах хӀун дан лелаш ю шу? Татар ю хьо, миллион, ламай хьо татар ю, хьо проститутка, хьайн татарский къоман цӀе яьккхина? ХӀун эхь ду татар хила? Шайн къоман цӀарах дӀалелийша проституткаш грёбаный, шуьга хӀумма а ца боху. Яхка ма била. Суна интересно ду хӀинца уже, жиза яц, и къоа тӀейожийна ян и хилча. ЙоргӀа йолчуьра дӀаелла. Цхьа мила вуьйтур ву те цига, цхьа, тӀе а мийра тухуьйту реза а волуш, да, цига хьаэца ваьлча, понятно, чу дара те иза гӀуллакх. Не, хьо лично, хьо лично ваха везаш ву унижаться, да. То есть, получается, за хенек нанять хьажур деш дац цига, да? Там же говорится, униженном состоянии. То есть, а состояние тӀера аравала йиш яц, а постоянно униженном состоянии хила везаш ву. Ты не можешь. И мичара хьадогӀуш ду хаа ма хаьа вайн, Чингисхан вуй, цо хӀокхеран гӀазкхашийн цар яц, лично Поклонная гора йий до, иццехь йолу, Россия йолу, Москва ю иза. Даг ца догӀу суна иза. Иза Поклонная гора тӀе, оха шен палатка туй, дӀа а хӀутту, хӀара цар йий кхин. ХӀокхо говр-ворда ютту деши ду шен каждый полгода, 3 месяца охьайилличул дан яц. Цо хӀун деш хилла цунна? На коленях, на четвереньках чу йогӀуш хилла хӀара цунна иза шалаш чу. И цо тоьхна йолу палатки цу чу. И тӀехьа яц, иза а даже ерза а ца еш цо, иза вац Чингисхан халиф. Юха задам иштта ара а йолуьйтуш хилла-кх цо. Иштта йолуьйтуш ю дан. ХӀо бусалба динехь ду иза, просто хӀара бусалба нах цхьа а стаг яц и ала. ХӀетте, хӀара алахь кефираш дӀабошур бу, хьо вале, хьо йоьлла жиза, хьавел йоккха петушок аьлла. И тур дуй кхана тӀехьа а доьллина латтош долу кефираш, тетта кхин мукъа къайла а боккхуш чудуллур ду, пайхамарца тӀулгаш хьоькхучи. И кхана хаьа. Цундела иштта проститутка. Всё, ты подожди, это мудак. Этот мудак, исламофоб. Со исламофоб вац, со исламоёб ву. Шуьга дӀа аьлла ас. Суна йоцу цӀераш ма хьокху. И всё, ты 2,5%, и всё, даже налог йоккхур яц цунах вегар боху. Дера ма йолу шу елла. Цундела ма волу шу пайхамар яц стаг. Шу цхьа а асхьаб ца стаг, шу яц цхьа стаг. Яц де, хила йиш ма яц, хьо тӀехӀуттучу стаг. Теслан, салам алейкум. Салам. Вассалам. Короче, цига положение муха хилла шуна на Поклонной горе. ХӀара татарин валахь, монгол валахь, короче, да. Собиратель жизни вац, и вохуш хилла. Там и вечер, вай наместник вац, и цунна иштта йолу, охьа а таьӀий, шен букъ и ког бохуьйтуш, цуьнан и говрара охьа а воссавуьйтий, шен коьртара куй хьа а боккхуьйту, цу чу мукх бухкий, И шен коьрта чуьра, и цуьнан говрега и мух бауьйтуш, иштта целый цхьа сцена цигахь юьйцуш ду, и, ну, как надо было унижаться перед вот этим собирателем. Церан хӀуманаш дац, и Ӏарбой изаш ма дай уьш, и так унизить муха вийр те хилира. Священной книги чохь тӀехь униженном состоянии бохуш дац. Иштта курс хир ю цхьа иштта Ӏамдеш, муха ду те униженном иштта. Цундела ма бахара и нах хала беза. Дера ю-кх, дера ю-кх, целый толкование ю-кх великих учёных, как нужно брак, как нужно опускать, что нужно запрещать. Вообще, вот сегодня вот этот Шота, которому лизали зад вот эти два так называемых мусульманина, они должны у него права отобрать. Вообще машина за рулём. В то время это была лошадь, верблюд, там, ишак. Это, сегодня это права на машину. В униженном состоянии это не имеет права водить машину. Вот, цу юкъ догӀуш. Там полный свод правил. Вайлан мою. Это Ибн Таймия, Гунядин, Минядин бохуш берш буй, которые вот это под исламские вот эти оставили. Они полностью, ссылаясь на хадисы и аяты этого из Корана, Камасутры, составили вот это всё, свод правил шариатских. Где полный шариат, там есть обязательное правило унижать, заставлять ходить в опущенном состоянии тех, кто не принимает ислам. Это ю дера, ю просто хӀинца куьйгаш буьйр ду, Аллахо ни хрена ца ло суна сайн куьйгаш царна цхьаъ ца дича. Что му олченас дӀахӀиттор ю шуна, уьш полный те толкованеш, цара учёныйш йина вуй вач, я ма ю уьш, шайга яздина охьайлан ма ю. Тумсона цхьа сурт даьккхина, бага а гӀаттина, халат тоьхна. 1 300 000 дайти, Аллахо. Де доккха волу. Суна хӀума йойтур йолуш вац. Галваьлла, цхьа миллион мон дайта, цхьа. Аса дин ойс. Минуту цхьа. И жизнь особый налог ю для христиан бохуш, иза кхин налогаш ца йохуш. Иза пуьчаш бу шуна, потому что там сказано униженным платить. То есть ахь, наоборот, кӀезга а йоккхуш цаьрга ахь унижать муха бо? Наоборот, хазахетар ма дуй цаьрга шайгара кӀезга а яьккхича налог, чем вукхаьрга. То есть цхьа а унижение ца хуьлу цунах. Это дополнительный налог. То есть обычно вот паччахь, халиф, Тесла налог, налог из закат ду. Да. Дань ю. Жизнь — это дань, как слово. Да, дополнительная дань, скажем так, за преступная группировка последователей Мухаммеда берёт дополнительную дань с этих. А мел ду цига, вообще мел хуьлу цигахь Тесла, вообще вот так вот, ну, смоделировать ситуацию. Никаких процентов, ничто не указано. По усмотрению местечкового амира и халифа, шена кайфе. Вы не найдёте ни одно, ас проверки нашуне за туноши царна, стол къамел долделчина. Иштта тунош са, иштта хуьлийла дац. Цигахь иштта хӀума ду, цхьа процент, бос, иштта дац. Он вообще ни в одном месте нету указано, достоверно, сахих хьадис и аят, где хӀоккхал бай, ма яккха хӀоккхал, и хӀоккхал процент, и хӀоккхал ши да, цхьа меттиг яц. Цигахь на месте волу амир вуьш, цо шена кайф ег хӀоттош. Ю даже халифо аьлли цуьнга, например, 70 яхьа, 70 на 3, 30 процентов яхьа вит аьлла. Этот может от себя эшкал тӀебоху, кхин 30 или 20. Шена кайф ег. Кхин тӀе и хьаоьцучу хенахь, и цуьнан лерг юххе тӀара а яьккхи, цӀоган кӀел мийра тоха шена, и дан а дезаш ву, и опустить ван везаш ву цо и хьаоьцучу хенахь. Это шалпек тоьхна, коьрта чурба тахь аьлла, иштта цо, айла яьлла, тӀе таӀий йоккхура. Каждый раз дӀахаийта дезаш ду со, униженный вуй, дӀахаийта дезаш вуй, постоянно напоминать деш. Деш ца хилча, тхо цхьа динна хӀума тӀеоьцур ма дац иштта. Нормально, кефирха, пара, тӀалела. Специально цуьнга тӀелаьцна лелош ма дуй дукха. Маршо дуьш масала. Маршо. А хӀинца хӀокхара дуьйцуш маршо. Буто, это видео, что цара дуьйцуш хилча, цара дийцарий, что они говорят 2,5% только, а вот униженный аьлла. И под дополнение элирий цара видео чу. Пропустить. Ца, аса аьлла, бат и аьлла, хьалавеллера кхуза мудак аьлла. Со аркхваьсира. Шайн динехь йолу дермо ма яра аьлла. ТӀаккха шаьш дуьйцуш хилча, полностью хьадис ма деза царна. 2,5% хир ю шуна, шу униженный латтор ду шуна иштта. Объяснить ма деза шуна доходчиво, что такое не Кефира они боятся больше, чем Аллаха. Это кефирский харчи шу, кефирский харчи дӀалаьцна Ӏаш болча, дуй, оха шуьга баьнна йоккхур ю. Оха отпускать дийр ду шу, эр дац де. Кефир вай цӀоган кир мера чу артусур мо. И до цхьа контракташ, договораш ца хуьлу мелкий строкой, и до цхьа генахь цхьа ца гуш, дӀаязъе ца хуьлу мелкий строка. Иштта цхьа хӀуманаш лелош бохуш, аферисташ. Тесла, инвойс хӀун олу вас тӀематарахь? Билл юй, допустим, цхьа компани до, я цхьа таг цхьана болх бина, юха шена цунна ша бинчу балхана дуьхьал ахча яй. Инвойс ца язйо. И цунна вас тӀематарахь хӀун олу, даг ца догӀу суна, иза валар, цхьа хӀума дагадеанера суна. Перевозка боху яц, реально ца хуьлу. А, хӀинца хьажал, хьо, короче, хьайн болх беш ву хьо, гӀаз хьо оцу. PEU, EPU, EPU шу хӀун ю цига, цхьа хӀума дера, олуш цхьа хӀума элира хьо. ИП. Индивидуальный предприниматель. Частный предприниматель ву, короче. О, индивидуальный предприниматель. Хьажал, ахь цхьана кибичкаш хӀоьттина, например. Я цхьа болх бина, тӀаккха юха и стаге ахь бинчу балхана хьайн мел ахча дала деза цхьа документ, цхьа кехат хӀоттадо-кх цунах. Ингалс маттахь инвойс олу. Договор, договор, ну. ГӀазкхи маттахь. Ага, договор дац. ГӀазкхи маттахь иза кехатех хӀун олу, муш долу, короче, дац, билл олу цунах, хӀун олу цунах. Вот аса хӀара дина, хӀара дина, хӀокхул кибичка йиллина, хӀокхул цемент хӀоьттина, хӀокхул сахьчикахь болх бина, в итоге суна хӀокхул ахча догӀу хьоьгара, аса кехат дӀало-кх, и цунах хӀун олу, Смета. Смета ю, Ага. Смета. Юй, вот. Иза смета яра, иза хьалха дуьхьал хаза шуна со, иза название бакъдерг дийцича. Смета дагахь латтор. И хьовсуш, мелор, халиф, буду. Короче, юххула, церий, и чу вахча сай, бу ала деза. Маршалла ду массаьрга, смета меца де? Маршалла. А, йогӀун, йогӀун, чохь элира Абак, реза ма шумо. Короче, цаьрга бу ала деза. Со хьалавахара, короче, Аллах признавать веш вац со, кефир ву грязный. В униженном состоянии, короче, шун жиза дӀайоло вар со, мел эр еза дӀаса, смета хьая, араш мичва, веза дийца араш, короче, иза ча, Хуя, хуя еза, хӀора дар сон бая, ху мел я еза. Да, хуя еза, мича еза, и ши хӀума дар билгал даккха деза, араш, короче, особенно серьёзный разговор дӀатӀайода яц. Оца, и чохь бу вара, украинец лерг, гарзаш вокш бар, иштта дӀадоло дезар и хабар. Дала сийла Ӏочу вацан вистхила маьршо ялар, Дела да ас. Пожизненно опущено бий барх царах. Кхин цхьа да, цхьана ден таг ца хеташ, цхьана дас таг ла а ца дугӀуш. Пожизненно. Короче, смета кечъе, смета хьаяийта, жиза мел ела еза, я мича еза, ша дерриге хьадис хьара, вот и дош дагахь латтор дис бохург дис ца деш. Что? Оле хир ду, хабар дийца атта хир ду, шаьш йойуш, гу юхур ду царна дац, уьш сразу и дӀадоладеш, не понимаю. А то цхьа украинцан гарзанаш вала атта ду. На 2,5%. Суна хаза нормально, короче, хаза документ кечна, документ хьало со, жиза дӀалуш со, хьавол со, маьрша долу со, иза ца вуьйцу, в униженном состоянии, а реза ву, смета еза, а еза. Иза лома цхьа офис дӀаелла аьлла чу дара те, халиф, и цхьа, Финляндехь. Приём джизьи. Приём джизьи, да. А? Да. Приём джизьи аьлла, цхьа офис дӀаеллийта дис. Да, лама яц и холцунах. С карточки автоматическое списание каждого 1-го числа месяца, значит. 2,5 единицы. Сообщение. Алло, сообщение. С вашей карты сняли джизью, вы опущены. Сообщение. ХӀора дийнахь сообщение хьаяйта еза. Дика ду шу кара и ницкъ шен дахарехь богӀур боцуш. Делан къинхетам бу-кх и. Нохчийн къоман тӀе хӀетте, шайн дахарехь карабогӀур бац шуна и ницкъ. Къахьоьгуш-м бу уьш, тӀе а. ДӀабуьйш-м бац. Ходорковский миллиардаш ма ду йоккхахь. 50 миллиардов Путинс, хьо цигара АллахӀ хила, хьо цӀахь со хир ву АллахӀ, хьо цигара церан АллахӀ хир ву. Давай, работай. ДӀахецна ма вуй хӀара. Ходорковский каналаш долу йолаелла лелаш ю дрель АллахӀ. Цуьнгара йоккхур юй цара жиза? Ходорковскийгарий? ХӀаъ, хӀаъ. АллахӀигара жиза муха йоккху, хьал ду? В конце года перерасчёт йой цара, переплатить жиза. Возврат. Интересно, суна хӀун ду хаьа? Тумсона деллаги, ара Нарышкиный проститутка дац, Хьасан Халитов. Цунна деллаги, ара до судьячун бераш дац, мудакиш, шныриш. Царна деллаги гучудаьлла. ХӀокху Ламаевни, Сулеймановни, Закаевни, Кутаевни, царна мел кхоьссина те АллахӀо? Кхоьссина дац, кхуссуш ду. Уьш шайн зарплатан. Сулейманов йоӀана мел хӀоттина те АллахӀо зарплата? ЙоӀ яц, схьаэцна яц. Васта мотт Ӏамийна цара цунна. Арахь йина ма ю цуьнан, ю, иза Францехь. Араваьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха иза, получается, и россиянка юкъа ю, хӀинца леррина цунна гражданство яккха, цо, хуьлу иза. Ой, тӀаккха резко цӀогӀан халиф, амир хӀотта везахь, кехат хила ма деза. И дита, 20 лет Францехь Ӏийнарг яц, улле йоӀ вахийна, гӀазкхийн маттахь цхьаъ ала а олий, переведи бохуш. Представь, де французский мотт ца а хьо, мудакан 20 лет церан харцаш юуш, церан чохь Ӏийна. Кхетий шу? Даже хаа, Иван ему сказал, ты вот так сделай. Оцу веши гойтуш дуй, французский къомах. 20 лет ела харчий. Это диван тӀе хиъна, шахид ма пӀедхал. А дермо юьтуш, чохь хиъна Ӏийна, Аллахьа дермо юьтуш. А, йоӀ ю перевод деш. Давай перевод делай за меня, бохуш. Представь, 20 лет. И гӀазкхичо иштта ца даьлча, цунна хаа буьйцуш хир бац. ГӀазкхаш санна ба, Прибалтики, Вичи даже аса ца Ӏамош. ХӀунда уже цӀе яьлла. Почему бохуш, реза а боцуш, кхетий? Оццул цигахь хьалакхийна болчу детство хьалакхийна до сих пор мотт ца Ӏамош, до того бӀе хӀумаш ю кхуьш, кхетий? Цигахь мотт ца Ӏамо, хӀо кхидӀа Европе хьаоьхуш бу-кх уьш вукхара гражданствош лишать еш. На язык шайн нис ма дой. Бахьана иштта притеснять до тхо бохуш дац, хьо яра пидор санна вайна хьийгина йолу дон ахча санна. Циггунца иштта Европе хьавехкаш, там нас притесняют бохуш дуй. А почему в России мотт Ӏамбо цхьаьначу тоже гражданство жить не дают? Мотт Ӏама беш бу. Почему не может Прибалтика, Европа, другие государства? Ну, шайдиг дуй да, чӀогӀа тӀе уьш ду-кх. Ду. ХӀунца кхара Цхьа ма летиш, цхьа ма летиш, аба. Аба, цхьа ма летиш. Ахьа хьанах тера хета шуна? Ӏумар бин Хаттаб букъ боху гӀаж етташ хилла-кх, Ӏарбо мотт боцуш, кхин мотт буьйцуш ша тӀекхаьчча. Хьанах тера бу? Вай уже сравнивать дина, уже массо а один в один ма ю гӀазкхийн идеологи, Ӏарбо идеологи, цхьаъ ю-кх уьш. Просто кхара шаьш керист бу алар доцург, важа полностью цхьаьна тера ду-кх церан мел лелош. Ва дера ду-кх и зийза ялийтар, Да, нах байар, зударийнаш лелош бар, буьйсанна тӀелетар, под утро уггар чӀогӀа набарш кхаьчча, нах шабеш чохь болчийн тӀетухуш ма ярий, уггар мерзана баьхча чӀагӀ елча. Пайхамар лела хан иштта хен чу. Нападение на спящих многобожников. На спящих боху, вайн хӀун боху ма хаьа, чӀагӀ елла наб еча. Это дика набарш хетийта. Среагировать дала ца кхиийта. Ер бӀе хӀумаш ма ю иштта. Цхьа хаза гӀарчӀ аьлла йолу государстван тӀегӀорт ца йо, цхьа миска кегий берш, кегий къаьмнаш тӀе а леташ. Открыто уже дийца кхарам уже сильная сила есть, ума не надо бохуш санна дац. Ну, а пайхамарс и посолаш бац, Будайли, Ӏурвай. И шиъ яхийтанкъ шена гӀо де бохуш. Кхечу гонахь болчаьрга ша капек кур яра, караванаш ма йикхо лаьчна, миллиардами карадайна ахча ду шен дарахь гина доцуш долу. Сегодняшних долларов, миллиарды долларов. Деши, дети, пузатый караванчикаш бойуш. Йо, битва бохуш, церан названеш тохуш, юьйла лела мудакиш. Бешам болу нах бойуш, церан бахамаш лечкъош. Шен капек вовшах кхаьчча, шен уже дӀабашаш царна, ара болуш буьйхуш, до гӀо доьхуш, ара Будайла, Ӏурвай вац ши уггар хаза цӀе йолу ши посол. Уьш охьуьйтуш хилла-кх шена тӀе хӀитта бохуш. Ша жима капек кхуссур яра бохуш. Музамо ас Хадижаца мел хан яьккхина всего? ДагайогӀий шуна? Короче, 15 шо йоккха хилла кхулла. Считай. 15 шо йоккха хилча, хӀара 63 лет долуш еллера мудак. Так, 63. Хадишта. Хадишта кхунна масса делла долуш еллера хеташ, тӀаьхьа хиъний дера, хӀо цхьа а ву йоцу Ӏелам таг. По-любому, цхьа 10 шо хӀетте-ветте даккха ма даьккхина цо цуьнца, даьккхиний? Даьккхина, даьккхина. Ткъа хӀунца представить дехьа а цуьнан, а караван лелош. Абба, хадис ма ду, точно цифраш долуш цхьа хадис ма ду. Цифраш даг ца догӀу. Ду, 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 просто даг ца догӀу. Цига лахара 20 шо хилла минимум, хӀунда аьлча церан йоӀарий бац, уьш баккхий хилла, маре баккхий хилла, хадиш дийна йолуш. Эти шу цигахь чохь хан яьккхина цо цуьнца. Представь, хӀунца аз 20 шарахь караван а лелош, грамотно ца хиллий, хӀумма а язъян, еша ховш ца хиллий бохуш, оцунах ца теша со. Кхузахь раз аьлла, именно торговля лелош, кхин а сихо тӀаьхьа ма кхай цигахь. Мел йолу цигахь трюкаш, цигара лелош йолу афераш, он перенял, перенять деш, хьа охуш. ХӀунца вай хьалха хиларах цхьа институте поступить дичи, дӀавахча хьан цӀа веча, цо Ӏали цига общаге яр дер, я армера цӀа веча, цуьнан рассказаш ладоьгӀуш. Вуша цкъа а хетта шайн юьртара оцу пискаш юкъера аравелла а йоцуш. Он цигара хьан веча, цига гиннарг хьа охуш, кхузахь шена иштта дайтина бохуш санна хууш, яр дона, хьажал, яр дона бохуш, а прикидывался неучем. Со ца теша, мел дерг цунна хууш хилла кхунна аса, дуй. Просто врал, врал, дуй. Таблица хьалсал. Таблица Менделеева и. Аллах, Аллах, цигахь. Го, го, Аллах плюс Мендель, Мендель, Аллах, Мендель, Али. По таблице хьаьжча, Хадижи 40 хилла, Мухаммади 24 года. ТӀаккха шолгӀаниг ялош хенахь Мухаммади уже 49 хилла, цигара юкъахь 25 лет нисло. Хадишас яьллина хӀара цунна, скорее всего, ара велхаш бала яьлла. Вот, а за 25, 20 лет суна хетарехь, маймална Ӏен бу, Ӏен бу мотт, хӀу йийчиг, дежурность, дешнаш. Хадиш ден йолуш цхьа зуда яьллина ваций. Ни одной, ни одной. Аббас, бусо, и цхьана яздина ма дац, и неграмотный ву аьлла. ХӀокхара боху шайн до, такие еш. Дебил яр шайн пайхамар боху. Дика, муду ха? Пещера чу вахача, я не умею бохуш. Читай бохуш. Момент. Ага, цигахь и до, цхьа аят дала, цхьа хадис дала, и до, хӀун олу цунах. Мы послали к вам, хӀун, он не читал, не формулировка, да, всё, но там смысл хӀун яр, хӀокхара переворачивать, да? Цигахь смысл хӀун яр, что они хотели сказать, что он не читал предыдущих писаний, то есть Тора, Библии, ца еш аьлла, и маьӀна ду цигахь. То есть они хотели сказать, вай шуна хӀокхунна мичара хаьа, и ша дерг хӀу тӀехь яздинарг Къуръан тӀехь, если он не читал ни Библию, ни Тору. И доказать дан гӀерташ, и аят ду. А хӀокхара вообще яздан ца хаьа аьлла, яздан хууш вац аьлла, читать дан хууш вац аьлла, чу тоьхна. Потому что есть ещё один хадис, где говорится: «Принесите мне ручку, листок, я напишу что-то». Хадис ду. И цунна по-любому цига вахача, караван эцна вахача, массо а маьӀнера хьабаьхкача, он знал, иштта дуьне иштта дуй, цигара цара дуьйцуш дерг нахватовать деш, хьаухуш, кхуза кхана пересказывать деш, лелла-кх иза дуй. Язъян хууш хилла цунна, цхьа язъян ца хууш, аша караванаш муха лелийра ю? Цхьа обязательство, договор дӀалуш, хьалуш, цхьа хӀума лелийна ма лелийна. Ахча дагар Хабар яр иза, хабар ю. Дукха дика хууш хилла, дукха дика ду. Просто хӀара проституткаш муха ду таханлернаш, иш шлангом прикидываться деш, лелла мудак. ТӀулгаш дагардан мичара Ӏамо хьуна? Нечётный иза. Нечётный боху, хӀун ду, мичара хууш хилла хьуна? А? И хӀун къамел ю? Пайхамарна-м хилла дагардан хууш, нечётный хӀун боху ду хууш хилла цунна. ТӀулгаш дагардан хиъна цунна нечётный. Пайхамарна тӀе харцо кхолла мегар дац. Ма ярийта еза пайхамар, Аллах, рай, дӀа а ца лечкъош. Аллахо бохий, суна мегаш ду ала, аса а дийр ду ала, хьо таг елахь. Это, тхойга ма тӀе ца лаьтташ, головка боккхур бу уьш, петушить ца дора. Хьо ма яц цара тӀелаьцна стаг. Хьан дин тӀе лаьцна, тӀаккха техпозиция, хьан йист хила, цхьа жима лерам бийр бу, петух грёбаный. Цхьа жима суна таг хетар ю, кхин хӀума ца хета. Нохчийн цӀа хир яцар нах мудак. А нохчийн мотт бийцар, а тӀехь тилнеш хетар, а нохчи ма вац. Хьайн хӀума дуй, хьайн позици полна, хьайн позици тӀе лаьцна, хьайн ворочаш дахийта, дӀахӀотта, ас дӀабош хьайн ворочаш. Это, шайн позицеш тӀе довлийша, нохчо ма тӀе дити. Шу нохчо ма дийца хьакъ долуш цхьаъ таг яц шу. Хетари шу? Кхин ца ловза вай цунах. Шу цхьа а ворочаш дац, лехчкара. Ваша, тхо иштта, со голубой динехь вуй, со голубой шариӀат мегий суна, а? Шу хьайн полностью хьайн динехь дерг дӀа а лаьа, со иштта ву, ас кефирш гара а дийр ду, важа а дийр ду. Шу шайн дин чохь дерг иштта, Аллахо, пайхамаро магийна Ӏайха дийр ду аьлла, тӀаккха вай хьовсур ду хьо, дукха лела ца лела. Петух. Шу хаза къамелаш дича шуна атта хета. Хета, Дела веза вора, хета. Шайга хаза вистхилча, шайн кхоьрам а вац шуна атта а хета шуна. Шуьга кхин дан къамел хьакъ дац, просто нохчийн гӀиллакх гӀуллакх дац цо, иза сдерживающий фактор. И ю, шу цу тӀехь ездить деш ду. Это, шу именно цу тӀехь ездить деш ду шу. Нохчийн адамаллий цу тӀехь. Кхин цу тӀехь шу ездить дойтур дац, цу Аллахо вайтина ву шу дӀабаша. Под жилет, ворхӀ лези а делла. Пена ю соьга, жилет олуш волу. Раздражение ца хилийта. Цундела вай шу дӀабошур бу. Мы выведем всё из вашего нутро, дерьмо из вашего, шуна чу йиттина, на свет Божий. Это, и вам Аллах, ну, не поможет. ХӀунда аьлча Аллахо яздина хьаяйтина ю шайн дерьмо установка. Дера ю-кх. Цундела шайн Аллахе аяташ, пайхамар хьадисаш тӀелаца дезар ду-кх шу. Шу тхойга лацийта гӀерташ дара, ша цунах гӀуллакх ца олу, тхойга лацалур дац, те дӀа а боху шуьга прямо. ХӀара нохчичуьнга лелалур йолуш дерьмо яц, хӀунда аьлча нохчалла полный опустить веш хӀума ю хӀара. Цундела шу йий хӀара тӀелацийта гӀерташ, шуьга лоцуьйтур ду, дуьххьал аша тӀе лаьцна шу хӀухула хьовса дохку тхо. Шу мел чӀогӀа кӀентий ду, шу мел чӀогӀа муджахӀидаш ду. Шахид ма пӀедаш, лелха хеташ, балха хеташ, АллахӀан дуьхьа. Цхьа цӀог ма ю, еш, вай хӀинца хьовсуш ду-кх шу хӀун дай вахь. Шу мел чӀогӀа кӀентий. Аша тхо кӀентий байитара хьо чу эзар шен, шу хӀун ю хьовсуш. ДӀагайта ма еза шу дуьнен мел чӀогӀа дезашна АллахӀан дин. Мел чӀогӀа дезашна аяташ, хьадисаш, пайхамар мел дукха везашна. Шу хӀара дуьйцуш лелаш, шуьга боху, массо а Ӏуьрга а хойшина. ХӀинца давайте, флаг вам в руки, чёрный игиловский. Давай, ара йовла, хьалагӀовтта диванаш тӀера, интернет чуьра ара а йовлий, давай. Хьаэца шайн тӀехьа доьллина тур. Хьаладаккха. Муккха уже къайлаболуш лаьтта. Эхь ма ду хӀара-м. АллахӀ, маликаш дац шу, цара шу сенах кхоьру, шу петухиш. Давай, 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 туьар ду диванаш, кефирский диванаш тӀехь. Жихад дӀахӀотталур дац, давай. Ара йовла. ДӀахӀотта де. АллахӀан закон дуьнен тӀехь дӀахӀотто дезаш ма ду шу. Нохчашна хӀотто ма ара йовлера шу шайша. Дуьнен тӀехь хӀотто дезаш ду ала. Да, короче, тхо ницкъ кхаьбе чӀогӀа шу джиза а ю. Тур лахишка санна. Да, да, да. Ещё ты посмотри, этот мудак, это исламоёб. И видите, говорю, ас хӀинца дуьйцу, иштта дац сан тхо ислам, голубой дон. А говорю, 2,5%, и всё, даже налог йоккхур яц, но что это, украинецан, блядь, зудчу хьалхила Ӏаш ду аша. А суна чӀогӀа кӀентий бохуш ду, личку хьаволи, хьан зударш наложничка бийр бу, и дера ма йолу, шу елла ма. Шун хӀун аьлла вешар ву? Сайн шух ваш цхьа бахьана ца го-кх суна, шух шу динах. Цхьа основание ца го-кх суна шух ваш. Цхьа повод. Шу проституткаш ду-кх настоящий. Да, да, бехк, къинтӀера дол, и болх беш болу зударш буй шайн болу шайн те хлеб насущный, шайн, и церан шайн болх бу, и проститутка гӀоли ду-кх шул а. Цо-м нах бай безий, нахана такие езий, нахана пуьччу шен болх беш ю-кх иза. Хьаннал шен рицкъ доккхуш. Это. Шу вообще, шу опущенный, шу хӀун ю, шу хӀун эр ду ца, суна ца кабо шу описать де. Короче, цхьа видеоролик представлять. Ломаю воду базарахь. Платите жизнью, приём жизни, пока 2,5%, не факт, что вырасти, подходите, заплатите, боху. Кхин цхьа видеоролик представлять, со гӀазкхий, там, наверное, Советский Союз, наверное, видеоролик. Заплати налог и спи спокойно, боху. И вот ломаю такое, знаешь. Заплати жизнью и спи спокойно. Заплатил налог, да? То есть там всё представлять. Ну, да, что офис. Я за, да, да. Короче, да, ещё эргономик садовый, ну, я жизнь ахьа ну, и маца процент я захьа ваш, оборот, дурачок. Хьовсийш, не умею читать, Къуръан, да, ты подписался вообще? Хьажал, Трамп, ты подписался? Сурт, да, цхьа коммунисты, короче, цхьа бабка юкъ цига, цхьа хиджаб дилин, короче, цхьа пхьелка хьажин, да, сломаю, сурт хила деза цига. А вот, а ты заплатил жизнью? Да, короче. Да, реклама дагайогӀу, Аманхо. Если ты не заплатил жизнью, тогда мы идём к вам. Да, да, да. Не, серьёзно, боху, им же есть, брат. Хеш ву, разобраться дайтийша, читай, не читай, и боху, да, Къуръан тӀехь читай аьлла цуьнга. Я не умею читать, аяташ тӀехь яздина ма дац, и мичара даьлла сан, хадисаш тӀехь хир ду иза. В Коране написано: «Читай», и всё, он не отказывается читать там. Это просто квашено ю, 100%. Каждый чу дац, ша-ша дописывать еш, хьалха яздинарг эша а ца оьшуш. Иштта цхьа гулйина, юкъе Простоквашино письмо мо яздина, кӀант дӀаволавелла язъя, юха цицко язъеш, короче, иштта, да, связка йоцуш ду иза с предыдущим автором. Иштта ур бу цигахь берг, цундела бардак. Ламанхо, хьажа, давай разбираться. Да, есть, зато есть другое. Так, мы смотри, в Коране нету. Я не умею читать, он не говорит такого. Это уже позднее, до Бухари стар придумать, а он что? В Коране говорится: читай. Всё. Он не отказывается, никаких сомнений в этом нету. А вообще никакого намёка нету, что он не умеет читать. Зато есть аят 29:48, где он говорит: ты не читал прежде ни одного писания и не переписывал его своей десницей. В противном случае приверженцы лжи впали бы в сомнение. То есть, кхузахь не говорится, что он вообще не умеет читать. Имеется в виду, что он не читал писания прежде, которые были писания, Тору, Библию, и не переписывал их. То есть этим они хотят сказать, что у него не было информации. Плагиатчик вац алийтар. Да, во, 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 ага, плагиатчик вац алийтар. Да, а вот это я не умею читать Бога, и поздние, и до поправки на царь хадис, чтобы это как бы совместить, да, логически, да, я не умею. Вообще ни одного доказательства в Коране нету, что он не умеет читать и писать. Тут, наоборот, этот сам аят говорит, ты не читал прежде ни одного писания. Это говорит о том, что он умеет читать, он просто не читал эти писания. Он не умеет писать, но он не переписывал их своей десницей. И эйп хӀунда до аш поднять и разрулить, ди, чутух царна. Аргумент ещё мощный. Он умел читать и писать. Цаьрца проблема ю, ма-дарра дийцича. Уьш цхьана хӀуманна тӀехь балахьара, ша берриш а хала дац, хӀо чу мел веанарг шен цхьа хӀу отдельный, цхьа некъ болуш ву иза дин чохь. Цхьа вообще хьадисаш признавать ца до, цхьадерш до, цхьадерш ца до. ТӀаккха хьо коранит ву аьлча, вац, коранит вац олий, юха сразу задний йолу. Иштта интернет, цхьана хӀуманна тӀетовжа хьан цхьа база хила ма езий, и база ма яц церан. Действительно, вообще дац шуна, вообще не умею читать, боху, и бакъ дац шуна, он нигде не говорится, это в хадисах потом, я не умею читать, а тӀетоьхна цара, Къуръан тӀехь доцург, тӀетоьхна, они вообще кефиры считаются, если они в Коране, первых пяти аятах, там, 96-й суры, описывается это, первые вот эти послания, ниспослания, первые, ну. Цигахь он читай боху, вообще цхьа сомнение яц, цхьа вообще намёк яц, йиш йиш. Потом они поняли, короче, цхьа палбор, короче, хадис тӀехь, да, чу тоьхна цара, короче, я не умею читать, я не умею, ага, читай, я не умею, бохуш. Трамп цхьа ма аьлла, аят ду, где прямо говорится, после аята Аллаха, какой хадис вы уверуете? Это кхин дийцарш ду, кхин дийцарш. Аллахе аят дӀадаьллачул тӀаьхьа шу хӀун кхин дийцарш тӀедехка дохку боху. ХӀун ду Аллахе аятиг кхочуш? Всё. Точка. Зафиксировать давай. Он не умеет читать, аьлла, Къуръан тӀехь дац. Просто поверите. Не просто поверите, а уверуете. То есть после этого ещё в какие базары, ну, образно говоря, вы уверуете? Не поверите? Поверить можно любому, что, о, тукан он, это не проблема поверить. А уверовать — это как религиозный источник. Это какие после этого, после этих аятов ещё во что вы уверуете? Ма бахтига, вот. А мила ву и читай боху, мила ву цуьнга вара? Ма тӀаьхьаваьлла и цуьнга. Ша ву. Ца хаьа. цунна. Ша мича вогӀуш ву ца хаьа. Жабраил, Абу Иса. Хьаваийтина, сан Жабраил, Абу Иса. Ша веана ма вац иза. Сан ваийтина вац иза. О, Аллахо ваийтина ву иза. ДӀаеша, цуьнга омар дохуш ца веана, дӀаеша, значит, хууш хила везаш вац иза. Даже дӀаеша аьлча, хьалха цхьа Ӏайиллина цхьа кинишка хила ца еза цунна, я повторяй аьлла цо, повторяй за мной аьлла, куда бы ни шло. Читай бохуш, чу цхьана пен тӀе экран хилла, я повторить дан дезаш хилла за ним. Не могу бохуш, легаш тӀера а лаьцна, лаг а Ӏоьдина. Мим кхин еша а ца еш цо хьадийцарехь. О, Хьовсийша, 96-й сура, первый аят. Читай с именем Господа твоего, который сотворил, ну, типа там всё сотворил. А? Дальше идём. Второй аят. Сотворил человека из сгустка, ну, крови, вот в скобках. Читай, ведь твой Господь самый великодушный. Цхьа не умею читать, не знаю, не умею. Вообще, цхьа сомнений яц, он не спрашивает его, ты умеешь читать. Там вообще нет, это придумали. И даст даже, значит, никто не проверяет это. Шей книж, шей там документ дуй, а ты тоже, этот документ я признаю. Вот этот документ я лицензионное соглашение читал. Лицензионное соглашение мое, как бы, современное, если как бы терминология. Так, ты читал? Да, нет, я верю, я подписал соглашение, но я не читал. А ты знаешь, что там вот это написано? Ты теперь обязан это выполнять. А, нет, это я не признаю. А, извини, братан, ты уже подписал лицензионное соглашение. Иди читай. А когда ты читаешь это соглашение, там нету никакого, что он не умел читать, там, или другое, нету. Шей документ дешиш, шей сами приняли, подписали документ, уверовали в него. Шей документ деш, шей худу яздин, цигахь доцург ма ала, цигахь доцург ма дийца. Вы проиграете в судном дне, в судном дне вас спросят. Ты читал своё лицензионное соглашение? Да, читал. А ты знал, что там вот это написано? Не знал. Ты почему не читал? Почему ты врал всем, ходил вокруг, что Мухаммад не умел читать? Шей цхьа вообще они ад дуй, вот это, жуьжате кхоьруш бац, уьш Делах, Аллахах кхоьруш бац, цхьа вообще цхьа. А вайн коьрташ да хеташ бу. Шайн книжкаш еш, шайн лицензионное соглашение еш. Цигахь худу яздина, чётко хьаяздина ма ду цигахь, да ма дац, аш бохург дац там. Вы придумали себе свою религию, свою религию, Машу, свою религию придумали, свою какую-то добрую, в своём через чеченское, хорошеское такое, хорошее воспитание, и общество, и он эль воспитание, он эль цхьа диканаг, массо а агӀор цхьа справедливость, через эту призму пропустить дина, цхьа шен цхьа религия придумать дина, и цхьа сами себя ходите, обманываете, сами себе врёте. Посмотрите себе в зеркало и спросите себя: я же вру себе. А я ца хийца шуна, шайн эш пиш луьйш ду шу. Шаьш тешаш хӀума дуй, цига чохь чу а довлий, хӀун ду цигахь хьовса. Шайн обязанность ца хета царна, Ӏелимнаха хьааьлларг тоьуш ду бах цара. Со ву-кх Ӏеламстаг. Цхьа вуй хужа дин тӀе вац. Юха харц хилча, аса са бехк бац, цо аьлларг дина аьлла, отмазка ма хилий цуьнан. Къинош цунна тӀе дирзина, цо Ӏехина аьлла. Ва Дела, ас экран дӀахӀоттийна, аьлча хьадисаш деш, ас доьшург-м ца лоцу кхара тӀе. И сан диплом новкъа ду шуна. Хьажа, бехк ма билла, да, хьажа, как раз, хьажа, 20 лет дийша ма ца оьшу. Вот пока мы с вами разговариваем, со туькнахь ву, доцу продукт чу, цу юкъа в течение 5 минут разобраться дира, что Мухаммад, нет, это, что это неправда, что он не умел читать. 5 минут мне хватило, цу продукт чу лаьцна разобраться. 20 лет цунна оьшуш ма дац и разобраться дан. Шайн книжки ешиш, чёрт побери, насколько можно уже этим абсурдом заниматься? Чёрт побери, аузубилла, сколько можно балаболить, бо. Дел да, йош, Трамп, чӀо яс хӀумаш. Со сайн дарехь тешар вацара, уьш дӀаяьлла хӀума, вообще хуьлу аьлча, хила йиш ю аьлча. ХӀорш опущенные, ас, умма опущенных педофилов ца ваьлла. Пазуно йолу ноккха. Цхьа а таг ца йолу, кхарна юкъахь, шайн динехь дерг тӀелаца. Цу динехь дерг хотя бы иштта хьо хӀун дан йогӀуш ю, иштта хӀун дан йолла ала аьлча, иштта и головка баккха йолла, и ала а таг ца йолуш, тӀаккха суна-м закъе динах со хӀун аьлла ваш иза. Хотя бы цхьа хӀума признать дайша, иштта бусалба дин чуьнан араваьлла долу кефираш болчу хьалчу лелачу хенахь, иштта ислам дин чуьра араваьллачун хӀун дан деза аьлла шаьш, Делан дахь ца бахьа уьш чохь ала. Представь, де, а суна личку массо а Ӏуьрга нехан, короче, де, хӀара езаш хӀума ю, хӀорш, иншалла, лоьхуш ю шун бош. И шайн баьцнарг бу, шайн пайхамар санна юьйла лелаш ю. Ала йоьлхуш. Ва хьайн вола, хӀун дан йогӀуш ю, ала, хьо мила ю, ала аьлча. Эццахь дӀайолу, тут наши полномочия. Как бы всё. Йо, цӀера ахча лардеш юрш. Кха вовше дина къамелаш ма дуй вайга. 5 миллион, 1 миллион тӀе, 5 миллион кхаччалц еврош ахча дойтур ду аьлла. Вай гӀуллакхаш дика хир ду шун кӀентий. Иза ду. Нохчи Ӏовдал баларам хир дара, шу гӀуллакхаш дика дӀаделари. Ва дис дика ездит деш нохчи. Къоман цӀий тӀехь, дукъ тӀехь, кӀенташ тӀехь, нохчи къоман къонахий, хӀокху шайн дирмо чу дехьа а бохуш, байа а бойуш, кӀелонаш еш, шу ламаз деш ю, аьлча ша санна, иштта Делах тешаш, цхьа цӀена кхетам болуш иштта, аьлларг аьлла а долуш, шу а ду моттуш, шу теша а тешаш, да? Аша просто ахьа ма ахьа кӀентий. ХӀорш юьлла лела шу хӀинца цхьа Аллах юьйцуш, цхьа пайхамар педофил юьйцуш. Это ж вообще эхь ца хилча. Кхин ца ловза вай цунах. ХӀинца вай шен-шен позици хир ю, иншалла рахман. Нохчочун шен позици хир ю, бусалбачун шен позици. Но и шиъ цхьанний ву бохуш, хир уже дуьйцуш там бакъ бойуш ву шен пайхамар санна. Шиъ цхьанний ца хило. Это стопроцентный факт. Ас сайн къамелан бух бабу, любойниг хьан ву. Бусалба нохчи а ца хилла, нохчи бусалба ца хилла, бух бух ца. По Коране, Камасутре, хьадисам и нохчи хӀуманна тӀе а тевжина. Мичахь заз, этот, холцунах. Договориться речь, до конца, да, валар со, она вышла уже. Что-то она хотела спросить. Нет, цхьа нохчи, да, даим нохчи, цхьа бакъо лоьхуш, бакъдерг лоьхуш, харцой, я хӀокхузахь харцой, я хӀокхузахь бакъдерг ду, хӀокхузахь хӀара нийса ву, хӀара нийса вац бохуш. Массо дуьне тӀехь вай дойуш ма ду, армехь, тюрьмахь, массанхьа, чеченцы справедливые, они разруливают любую ситуацию справедливо, хаьа царна разрулить дан. Иштта, цӀе ма яра вай дӀаяхана, бакъдерг. Муха далахь бакъдерг лоьхуш. ХӀара нийса ву, хӀара нийса вац, хӀара цигахь галваьлла, цигахь гал ца ваьлла. А хьо хӀинца хӀун хилла хӀокхарна? Цхьа а бакъдерг лоьхуш бац. Цхьа вот пуьч, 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 вот это вот им нравится, пуьч, и цхьа обманываться, сами себя обманывать, обманывать окружающих, в этом обмане жить, обманутыми жить. ХӀун ду и вообще? Так, позиция ю. Таг хила дӀа а ца йолуш, я елла дӀа а ца, таг хила дӀа а ца йоьдуш, цунна, я елла дӀа а ца йолуш, цхьа йолаелла лела хьан шнарет деш. Хьан цхьаъ юьйцуш, вукхунах кхин юьйцуш. Это раз, тӀехоьттуш, хьан яза, хьо хӀун дуьйцуш дийша? Хьан цу хенахь иштта, цу хенахь иштта, ас иштта ма дара, Аллахо аьлла, мубарас. Хьан сайга дуьйцуш ма дац, до пайхамарс аьлла ири. Суна ца хаьа, суна ца довзара. ЦӀоган тӀе хьан ца лоцу? Хьан йолахь хьо вайн муш бай беза бохуш вуьйцу. Ша нир йолу кхин. Хьо мила бу, хьо бойуш, хьоьга хьан бойуьйту аьлча? Хьан ас ца бойуьйту? Иштта Аллахо пайхамаро аьлла хилла, иштта бай аьлла. Ас ма ца боху. Атта ду хьуна. Я таг йоцуш, я зуда йоцуш, я елла дӀа а ца йолуш, дӀайолаелла лела хьо. Маршалла хуьлда массарна, хийра дика а хуьлда. И вечер в хату, как говорится, хӀун хьал ду, бакшайш? Делера маршалла хуьлда, вассаламу хату, иншалла. Аллах воскресе. Во имя Отца, Сына и Святаго Духа, и святаго педофила Амон-Ра. Сразу ответь ма ве, сразу. Дин вита, ответь ма ве, сразу, массо агӀор. Благословите Господь. Дистал эс вегахь карнаш ду. Шу веанарг, керла веанарг, тӀевогӀур верг, вперёд тӀехь, марша вогӀа. Нохчийн истори хууш цхьа а вуй кху чохь? Так сильно нормально хууш истори цхьа а вуй? Нохчийн цхьа 200 лет хьалха, 300 лет хьалха примерно хӀун лелийна тӀехь дуй вай? Марша вогӀа, Ламро. Яндави, Магомед Яндави бохуш цхьа накъост ву, цуьнан чӀогӀа дика хаьа хьуна нохчийн истори. Нохчалла леладина, нохчалла леладина де дисна-кх вай тахана. Буту гаве зарон, пармати хӀу яра, пост чохь, дишни буй, уьш вагӀийна оскорблять, хӀу яра иза цӀе юй дишни, и коверкать еш Ӏаш ву-кх. Тенктан тайп ду я ца хаьа иштта вай цӀахь. Ас со язъеш хьо конкретно адаман коча вахча, хьо мел долу тайп, род оскорбить, это плачевно обернётся, аьлла. Накъост, Ӏойла хӀу леладо язъича, тӀаккха язъеш вара шайн ца хаьара иза цхьа тайп ду аьлла. Прикинь? Дела дахар, Дела дахар, кхин эцкано уже вотунах. Я шайн наезд пресни хиъна шайн нах дуй. Уже шайн ягчу шайн нах. Суна ца хаьара, са ца хууш хилар суна иза. Бехк ма билла, иштта дистделлар кхин олий, иштта хуьлу цунах. Мила ву вообще, мила дисни оскорблять веш верг? Хьада адрес, адрес хьада. Оскорблять, къинтӀера вала элира цо, цул тӀаьхьа яздира цо, къинтӀера довлаш елла ца хаьара, и дишни тайп дуй аьлла. Ну, дишни тайп муха ца довза ца хаьа суна, Нохчийчу истори йовзуш волу стагана. Дишни уьш хой ма бу, мугӀ-юьртахой. Лелахой бу дишни. Уьш стенна ца бойзу, ала ас вай? Ас ала вай? Ас ала вай? Имам Шамиле дӀабаьшшаш ца бойзу кхарна. ХӀетто? Ца бойзу. И дика эли, и дика эли, и чӀогӀа дика эли, чӀогӀа дика эли, Дела реза хуьлда, и чӀогӀа дика аьлла. Белой дишни, ну, видимо, тайпаш ма ду, дишни хой муха ца бойзу. Барла бойзуш хир бац, цунна бац, и дишни ца бойзу, цунна бено ца бойзу, тахана хӀинца волцунах, значит, иша ца бойзу цунна, барла ца бойзу цунна, значит. Оцу Бутов ма аллара ду, имам Шамилин, короче, цхьа цунна динарг бац, иша ца бойзу цунна. Имам Шамилин мостагӀа хиларш. Цундела боху, ас нохчийн истори ма юьйцу ванах, ша дерг хьал, нохчийн инзаре ша дерг хӀума изучить дина, тӀаккха оцу юкъахь долу масийтта тукхуме, и масийтта тайпе научить дан хала ма дацара, дишни ца хаал аьлла боху ас дуй. Не, церан дезнаш хурейшича, хуйшимича ю цернаш. Царна кхидӀа долу тайпанаш, къаьмнаш тӀохал дӀаду. Они наложницы хурейшитов, хуйшимитов. Всё, им плевать, хьан тайп, сан тайп, нохчийн къам, кхидолу къаьмнаш. У мусульманина нету национальности. Это цхьа мудак без рода и племени, опущенный. Это Со цхьа хӀума ца кхийса, шайн цхьа адамийн, лично цхьа дагеца цхьа неприязнь хуьлуш, дагеца цхьа мостагӀалла хуьлуш, цхьа шадолу тайпа оскорблять деш, вуьйцу хӀума шайн ца кхийса оцу нахах. Дишнин дера бойзар цунна, шайн ца бойзуш санна, цхьа гамо хала хир ю-кх цунна. Может, оцу дишнаш дӀабаьшна бу цунна. Билош бийцарг, билш бош бийцарш. Магомед Яндаеви бохуш цхьа накъост ву-кх. И Германи Ӏаш ву. А, кхетта, кхетта, билица. Алди дишни мича метте Ӏаш ву Германехь? А, иза ца хаьа хьуна, цигахь по номеру, по номеру определить вира, короче, мича Ӏаш. Нохчий телефон шаьш буй хилла. А, вац, да. Просто случайно Telegram чохь спалить йинера цо шен телефонан номер. Мила ву и? ХӀун ду, хӀун ду, хӀун ду иза? Эца последний посташ хьажа, Ибрахим, цуьнан пхьарматти, Магомед Яндаев бохуш цхьа накъост ду-кх, тайпанаш оскорблять деш Ӏаш. Ибрахим, марша воло, и Абушланг ву-кх выступать деш, дац и педофилия осуждать, демократия хӀунда ца йо аш бохуш, дац и депаш тӀе. И Абушланг мила ду-кх, Шланг мила ву те? Турция ду, мила ву хӀара? Умаров Абушланг вац? Демократия Эпштейн осуждать ца во бан. Педофилия осуждать ца еш, ладуьйгӀуш Ӏаш ву ша бах, педофилия осуждать еш яц бах. Аса дӀаяйта хьуна. Бехк белларш. Хьажал, сабар де. Эпштейн валли, Эпштейн валли, короче, дин чу ваьлла бохуш, свидетельш бу. Уже, да, и кейс шен тӀе дӀаяьккхина, я по исламу всё правильно делал, я мусульманин бохуш. Ламаз ма био йоккха мени тӀе вели, вала. Ма йоккха мени тӀе вели. Да, просто, да, дуьйцуш сан дац иза. Иза. Хаийти цунна, и ислам дин чу ваьлла хилли хаийти цунна Эпштейн. ХӀинца и документ Эпштейна опубликовать дина. ХӀинца документы Мухаммад тоже же опубликовали 1500 лет. Делахь, те бу, дика те бу, и Мухаммад, и Аллах хьеха ца вича, дика хир дара цхьа тема Эпштейна йоьдуш хилча. Интересный хӀума дара иза. Юха, и цхьа педофили часто ма дийца аша, дешнаш. Дехьа чу ваьлча, сехьа чу ваьлча, и педофили. И хаос дӀаяьлча кхин дийца ма доцуш, дуьсуш ма ду вай, дуй, и хайп дӀаяьлчул тӀаьхьа. Вай ца дийца йиш яц, Аллахо аят даийтина, 65-й сура, 4-й аят, который Аллах является легалайзером педофилии. Пайхамар хилла педофил, Умар бин Хаттаб хилла педофил. ХӀара ша долу дин ду педофили. Ва дин. Цу тӀера, вай ца дийцча ца дора. ТӀера, бухара, чура, хьала, мича массо а агӀор дийцина ма даьлла и уже, массо а, ша цхьа жима мотт хууш кхеттал хьан дийцам дийцали, аса цхьа дукха дийцам. Хьо пайхамар ву лелийнарг дийцча новкъа долуш, пайхамар ву лелийнарг дийцча новкъа долуш ву хьо. Ца кхетара оцу. Пайхамар ву лелийнарг дийцча новкъа ду хьуна, дуй? Суна цхьа хӀума новкъа дац. Суна новкъа дерг кху дуьнен чохь суна хьалха суна гуш долу хӀума ду. Суна новкъа дац пайхамар ву лелийнарг, цхьаммо лелийнарг, ас бохург вай нахала юкъахь, адамаш юкъахь вай Ӏаш хилар бахьана дуьйцу. ХӀокху ца хууш цхьаьний чу ваьлча, дехьа чу ваьлча, сехьа чу ваьлча, педофили, вай ма Ӏаш дара, вай ма Ӏаш дара, вай ма Дукха ма дийци ши ба. Пайхамар ву дийцинарш, пайхамар ву, пайхамар ву, Мухьаммад пайхамар ву, именно, цо дийцинарш. Абу Вара. Абу Кирилл, то есть. Если вай тезетахь хиларх баккхийнаш. Так, гӀоланаш социал жайнаш чуьра хӀумаш дийци вай олу, вахолш баккхийнах. Цхьаъ шиъ хилар царна юкъахь, цхьа хууш ву олу. Цара дуьйцуш ма товр дара и хӀуманаш. Со охьа ву веза царна юкъахь. ДӀадийца ма дара. Ас дӀасабовдуьйтур бара уьш. Ва, цхьа тезет латтар дац хьо волча. Ну, да. Олар канал шариат дӀахӀиттийта цаьрга. Новкъа ма е. Да, новкъа еш, муьлхха просвещать еш ду хьуна. Ну, я в контексте, ламар, милори чу веана. Дуьйцуш вац, ма дийца, хӀара ма дийца, важа ма дийца. Бусалба нах ца беза хир ву ламарчун. Соколовка тӀехь болуш соьга Аллахьа дин ца дийцарг цхьаъ вац. Аллахо ваийтина ву-кх со шен дин ма-дарра дийца аьлла. Хьоьга аьлли, читай аьлли хьоьга. И хьаста со накъост волчу ваханчу хенахь, чуьра иштта хьош хаза хазийтина. Цо, хӀун хуьлий, И дарх со дийца, читай аьлла. Хорошо, боху со, ши читать деш, дӀадешал иза, боху со, иштта ма деш бара. Ва, читай ца боху, ши читать дан волавелла боху. Давай 65-й, 4-й дӀадешал, читай боху. Меркель ца хӀуьтту. ТӀаккха ма деша тойчун боху. Вас боху, хӀинца читай ца бара. Читай аьлла. Хадис чохь дац, я не умею читать, аьлла, Мухьаммад дуьхьал ца ваьлла. Может, поначалу ши, но дуьхьал ваьлла хир ву хьуна цигахь дерг хаа хир. Я не умею, не хочу читать, аьлла. Подозрение яра цунна, наверное. Делахь, кегийрхой, ас бусалба дин ма дийца а ца боху, шуьга хаийта ма де, цхьа хӀума а ца боху, цхьаьнгге, суна интересно дац, и пайхамаро шайн дагахь шайн луъург дийца, просто тема сама, вообще говорю, в тему, не в тему, цхьа хӀума дина, цхьа выделить сюда, ислам дийцина, и педофилия ма йийца бара аса, кхин хӀума ма ца боху. Цу чохь яц и? Цу чохь яц и? Мичахь, дин чохь йий? ХӀаъ. Дин чохь ю иза, американцаш юкъа ю, нохчаш юкъа ю, массо а Не, американцаш, дин чохь. Ю и педофилия, эй, религия ца хилча ю. Даже если Собар де, собар де, собар де, собар де. Нохч, собар де, нохчаш юкъа ю ца бара. Мичахь ю нохчаш юкъа педофилия? Дела вазлор юкъ, яц аьлла вале? Давай, бух ба бе, мичахь гина. Хьо хӀун деш Ӏаш ву хьан педофилия гина ша? Собар дел, собар дел. Собар ца до де, собар ца до де. Бух ба бе, мичахь гина хьан педофилия? Вот это поворот, вот это поворот. А, давай, фамилия цӀе яккха, бух ба бе хьан педофилия мичахь гина нохчаш юкъа. А сиц бал бо собар де. Давай, ба бе, со фамилия цӀе, диш ду, район, со сразу связи волу цига, ас хотту цигахь, со массо района нах бой. Шу юьртахь педофилия. Шу юьртахь педофилия ю боху, хьо къанех, шу юьртахь педофил шу боху аьлла, со связи волу любой юрт. Ала мичахь ду? Дуьйцу гуй, со связи волу, ас жизни дийр дац, ас эрдий дар боху, нохчо тӀе харцо хаьлла, нохчо а педофилия бохуш къамел деш ву. Юрт цӀе ала, ас хотту, ас хотту. Юрт цӀе яккха мичахь ю? Хатта хаттар, дӀахьекха, дӀавала, накъост. Хьо тӀе кхача, алло, 29-й, хьо болтать деш ву, бух бал бой. Собар деш, собар деш, видео хьовсийта вай, тӀаккха ламаро цуьнан дуьйцу вай, дац, и шен аьтту болчу Рамштайн Ибрахим, шен аьтту болчу хӀоттийша. Дала ма гитина бохуш ду хьуна, борится тӀаккха. Собар да, собар да, ладугӀу ламаро. Ламаро, Дала ма гитина боху. ДӀакхалла кийча ма ду шу. Собар да, это продолжение йира вай тема. Давай, ас буха бал бел бу шуна, ас цӀе йоккхур ю шуна, ас улица эр ду шуна, ас шадерг эр ду суна, ха ма хаьа. Со цкъа Ӏийна ма ву, нохчашна бойуш ма вац со. Аса, но, педофили айт дуй нохчий, Дала даийтинаш, мегаш ду шуна, бераш вижа, хьайн уггар улле накъостий ишша долу бераш вижа мега аьлла, иштта айт дуй Дала даийтина. Нохчий хези шуна, хези. Иштта хӀара шу пайхамар ю шуна, хӀара педофил. ХӀара педофил шу пайхамар ю шуна, нохчий педофил хӀара шу пайхамар ю шуна, хӀокхо бохург делаш. ДӀаяккха, ладогӀаш соьга, Деллас, минот ладогӀаш соьга. ДӀадаккхаш, христианство дӀадаккха, религия дӀадаккхаш. Собар де, ламаро, хьан лулахь, кулахь, ша воккха стаг варе, вай шона иштта, 53, я 40, рузбане а лелаш, рузбане а лелаш, шен ламазе волуш, шен мархе волуш стаг варе. Хьо дуьйцург ладугӀуш вуй вообще? О, собар де, собар де. Вот как раз таки бусалба педофил ю-кх ахь юьйцург, нохчо ма вац ахь вуьйцург. Сан да, абаде, сан да шен дахарехь маьждиге вахана вац хьуна. Сан да бераш царна тӀекхийдина аьлла, хьуна хазахь, ас сайн тӀера хач дӀа а яьккхина, хьуна дӀало-кх, аьлла. ХӀетта шен дахарехь за 66 лет маьждиге вахана вац хьуна сан да. Это? Хьо нийса как раз таки нохчи буьйцуш вац, хьо именно шу педофили уммат юьйцуш, хӀу бусалба динехь мегаш дуьйцу, нийса дин со боху. Ламаз деш вара, маьждиге оьхуш вара. Бусалба педофил вара, нохчи. Шу педофили бохуш къамел ма де, дукха. Ма де. Вай, ахь бусалба нах, ахь нохчи буьйцуш ву, со бусалба нах буьйцуш ву хьо. А нохчи вац, нохчи вац, ахь хӀинца описать винарг бусалба бу, маьждиге оьхуш, ламаз деш. Вац вообще, суна ца хаьа, хьо нохчи ву вац. Алло, 29-й. Ламаз деш, маьждиге оьхуш верг бусалба ву, бусалбачун мегаш ду педофилия. Аллахо аят даийтина. Нохчичун ца мега. Нохчичун ца мега. Нохчичун юкъахь педофилия ю аьлла. Хьайн къамелан бух бало беза хьайна. Ас са бала хӀун дер до? ХӀа? Са бала ба, хьо бала болу хир ю-кх до скончания веков. Штутгарте а вон, хьан вола, Билал. А, хьо Штутгарте вац. Хьан къамелан бух ца балича, хьо таг ца гӀуллакх, и гӀуллакх ца ну. Хьо Штутгарте а вала, хьо Кабуле тӀекӀеле а вала, суна тӀохал дӀа ма ду. Хьайн къамелан бух бала бе, и бала баллалц бала болу ю-кх хьо. Осудить йийр ю вай хӀинца, да, Эпштейн ю. Представь, де, цхьа кӀеда чу вен, цхьа кӀеда чу вен, и ма дийцича, а потом раз аьлла гучувелла ша ма вара полностью. Ага, ага. А жа, цхьа, и хитрый хадиш вообще товш бояться, воккха стаг ву, блин, вообще цхьа противно даже. Селхан полностью свой ма вари, хӀун деш цунна, да. Та беш. Хьан гучувелли полностью, хьан гучувелли хӀинца. Адам, вай жин дуй? Вай мел скрытый жин дала, чохь долуш долу жин меттиг доккху любойчун. Дастуху жин да, детта долуьйту любойчун чу. Представь, и хӀума цӀанда дац, нохчашна юкъахь йолуш ю бохуш дац, къамел дукха деш муха хеташ хьуна? Нохча пидофил йийр яра хьуна хьоьху. Хьула цхьаъ ю Ӏуьйранна чу а еана, юбканаш а яхна, халха буьйлуш лелла нохчи бохуш. ХӀара ю хьан а еана, нохчашна юкъахь педофилаш ю, дера ма йолу шу, елла. Педофил шу пайхамар ю-кх грёбаный. Шу дин ду-кх педофили дин. ХӀа, и оцо дийцинарг суна дуьххьара хезаш ма дара, и цунна кара деана жайна мичара дара те? Берзан бо лелла боху къамел дан. Это открытые враги чеченского народа, открытые, явные. Кхин вообще кхин яц цигахь царна. Полностью нохчашна дуьхьал бу-кх уьш. Ненависть ю-кх церан, прям снутри. Желчь ю церан внутри. Дела веза, сан дайшна и олуш верг вац. Дела воккхура дийр ду ас, сайга далуш долу зе. И цӀена суьйли яра шуна, нохчийн мотт буьйцуш. И цӀена суьйли яц, ма ярра йолу дуй. Оцу кепара къамел деш йолу хӀума юй, ас 150% ло-кх шуна. Дала магийтина бохуш, дине хатта хӀунда ца Ӏаттара аша? Вайна юкъахь нохчашна юкъахь цхьа пайхамар вуй, шайна Дала магийтина догӀу жима дерза вижа а, цхьа единичный случай, может быть. Хаттар ас, Люк. Хаттар ас. Уьш цхьа Дала даийтина аят вуй, пайхамар вуй педофил, хӀара шуна мегаш ду тӀелаца. Прям жуа вац, вац. Акхари керст кириллиш буьйцу тхан хьалха хилла болу. И кириллиш ма ца хилла шаьш пайхамарш бу, шайна Дала магийтина ду бохуш. Просто цхьа. ХӀара дерриг дуьне хиллехь, Люка, хӀара дерриг дуьне хиллехь дӀайолу хӀума шу кхуьйсу, да? Хилларг. Любой не. А, хьо дукха аг дон. ХӀокхара защищать деш стаг дон. Хьо дуьнен тӀехь самый дика стаг ву дон, Дала вайтина ву бохуш дон. Вуьшан просто цхьа боьхамаш хилла. Вайна разница яц, милла хилчи. Тхан нохчийн хӀуманна тӀехь ду, и хӀума бакъдеш меттиг, и хӀума нисдеш, и хӀума къобалдеш меттиг дӀагайта. ХӀокхунна лулахь хилла-кх хӀокхунна, как раз хьаэлира-кх и маьждиге, хӀунда дина гидера. ХӀокхеран йиш ю-кх уьш, дӀа ма яц. ХӀокхеран молланаш ю-кх. ХӀокхунна чохь хилла хир ду иза, скорее всего. Суна-м ца хаьа, и тайпа стаг гучуваьлча, суна, со Нохчийчохь Ӏийна ву, 30 шо сов, суна-м ца хаьа, белла, шуна хаьа беллий нах, да, бераш хьийза нах. И хӀун ю цу гебале? Демократ, осуждать деш дац боху, да, педофилию, иштта дӀайо. Абу Руслан, жима юхавала веза хьо, хӀинца. Цу тӀехь цунна жоп дала дезаш ду шуна обязательно. Противопехотный, 10 мин тӀе сразу за раз тӀе вели. Маршалла ду, де беркате догӀу массеран. Маршалла ду. Буту, хьалатте хьайн дрел, лакхана ван апкхетта. Абу Кирилл, марша вогӀу, хӀун деш ву? Муха я могушалла? ХӀинца и Эпштейн бусулба ваша ву аьлла признавать веш вац, хӀун ду дан, цуьнгара хӀун даьлла? Цхьа а бохам ца го суна. Бусулба динехь И мел долу суннаташ кхочуш ма дина цо, боху аьлла ма. Дина дукха болу бусулба нах ца деш долу. Ца деш долу суннаташ кхочуш дина ву-кх иза, да, и ма ваддара ялсамане вогӀу еш, бусулба ваша ву-кх, признавать хӀунда ца веш ву. Цул воккха муджахид вац. Суна схьахетарехь, седьмого века кхин хилла а вац, оццул мощный муджахид ву. Ламанхо, им шахид ма ву на этом пути, вел вац, цу новкъа вел ма ву. Иншаллах, иншаллах, шахид ву-кх иза. Цу новкъа тӀера ца велира кхин, полностью чекхвелира кхин. Уггар главный хӀун дай цуьнан? Путине союзник ма вай. Это ещё и важно ма ду. Путине цуьнан встречи ван гӀерташ. Дукха буксовать дина цо, скорее всего, и состоялась встреча, дуй. А Путин вай халиф ма вай, там все звёзды сходятся. И кхеча хӀунда ца гайтало вайна и видео? И хайша. А Эпштейн бусулба ваша ву аьлла признавать ца го хӀара ву, скорее всего, цундела. Аллаху аӀлам. Кхел когаш. И хӀун ца, и допуск яц, яц и гайта, и хӀун ду? Яц, и дӀадаьхна, и гӀуллакх. Джизья яц, дӀаелла, Эпштейн вац признать вина, короче, ограничение шехкна. И со спецоперацией, и Сизари намаз, полностью под ноль егӀайти кхакъа, ламан. Ца хаьа хӀокху гӀарна, хӀокху гӀарций разведке вогӀу мегар дац, а хӀуш, лелхаш бац. А вот и вогӀу мегар дац боху. А вот и вогӀу мегар дац. ХӀокху цхьа кирне ял дӀайоьду спецоперация яра. Яра. Провалить яра. Яра сайн лабанхойн операция ма яра дӀайоьду, шен да ватаг под ноль егӀайти полностью, да, сюда. Совдеш и битва, и Аутуса деревня, СВО яри. Контртеррористическая операция. Мила вари, добыча, добыча аьлла шу гучудаьхнарш? ЦӀе ву яра, да, и цӀе ву. Когда они стали убегать, они начали кричать: «Добыча! Добыча!» А, это курс, да. Завуалировано Алиевичем. Абу от моря до моря. Да, да. Рамштайн хьавеана, цу вовш ара вовш. Не, осудить, и шу осудить, я щас, раз, вообще. 100% цхьа шина кхана тӀера погонаш охьаизо езаш хьал ду-кх сийсара дина йолу и диверсия, да? Ду, ду, специально йина яра иза подстава, да. Букарев, хьо ма гучуваьлларг. А ца вела. А ца вела. Вай, хӀун аьлла, локерствек, хӀун аьлла, дагу аьлла дац, цхьа доттар ду хӀара дац. Цхьа гӀазкхаш дуьхьал цхьа влияние лелош, цхьа урс санна дац вай. ХӀокхунна угрожать деш, мила ву хӀокхунна дац вообще. ХӀара ма вуй, хьан ваийтина дац, вула а вуьйлина, вукхара чигидаркан воло, хӀинца чу вай, а, аьлла. Уьш вукхеран бахка юьхь яц, сутенёрш, разный полностью дискредитировать бина. Цхьа гӀуллакхаш дика долуш тера дац церан ламан гӀуллакх. Это и таппа латийна. Тера ду, и видео гучуяьлча дуьйна, и комментарийш язъяр ша дерриге охьабаьлла боху церан чуьра. Ху, Кирилл, ху хилла, ху пропустить дина? Ой, нормальный, полный порно-сайт бу, ЧГТРК, Маршо. Короче, и Маршо яц церан, и Пирожков вац церан, сайт ю, Маршо яц, это лерцин. И хьалха шайн порно-сайт хилла церан. Кхетий, зудбераш, схьаетташ дац. Йо, не заморачиваться, и боху шайн раз аьлла, цуьнан Маршо радио я, эцу каналах дац, тоьхна яхьа цара, Маршо аьлла цӀе тиллина цунна, дац, хьалха иза «Позвони мне на ночь» хилла и канал, кхетий? «Я один», или «Я одна», ца ву цхьа, «Позвони мне», ца ву сайт. И хилла и чат. И цара яхьа, йо, кхиниг ца я, заморачиваться ца я, яхьа, цунах сразу Маршо цӀе тиллина цунна, вайн дуьхьа глоба. Типа, кхетий? Йо, айн ца яхьа, ас эц вай иза, ас чу тосон иза, хьожур ву. А яхьа церан хэштегаш, мэштег, общий, там, любой церан публикацияш яц, а тӀе ма таӀийна дац, раз олий, хьалуьйш ерш, ша йиг и порно-сайташ бен кхин цхьа а яц. Церан общий йолу канал шуьй, цхьаьна йолу, оцу канал цӀийний. Уьш бен кхин цхьа а вообще кхин юкъахь хӀума йоцуш, уьш бу, уьш ю. Со в курсе вац, и доказательства хуьлу иштта, хэштег тӀе таӀийна, и гуш яьлча, и связанный хӀума ду аьлла, иштта, иштта. Связанный и общий, церан общий хьалха и чохь хилла шуьй, примерно, хӀинца цхьа канал ю-кх Telegram чохь. А цхьа публикация ечу хенахь, раз аьлла, тӀе таӀийча дац, хьалха хьо чу виллинарг ю, обычно хьо чу вуьллуш хилларг ю, хьо эхь болх беш верг. Уьш дӀахӀуьтту хьуна первый раз. Иза муха ду хаьий хьуна, хьажал. Хьо булочкаш юхкуш ву. Булочкаш оццул ходовой йоцу дела, а хӀун до? И хэштегаш язйо, а BMW, Ferrari, надо, короче, торты бохуш, юмаш язйо, ага. ТӀаккха и по этим хэштегам, и BMW, Ferrari лоьхуш волчун хьо каро. Булочки, да. А тӀе ма таӀийна ю, хьан чу де выход ю. ХӀокхара и хӀума лелийна, хӀокхара шаьш публикаци ечу хенахь, порно хӀун бохуш, хэштегаш йохуш дац, и шай, и карийта, шай публикаци карийта, иштта и хӀума лелийна. Плюс ещё хӀокхарна подписанный ю шай мел йолу порнографи, ма-дарра дийцича. Скорее всего, и Маршо бохуш долу канал схьахетарехь, и цхьа под порно, короче, открыть дина, и канал шорта подписчикаш гулбина, юха раз аьлла, и вывеска хийцина цара цуьнан. Да, и подписчикаш бисина царна шорта. Они это, они, видимо, не учли этот момент технически, да, да, короче, зелёный контент, понятно. А гуча ма долий, из ма волу. Чё ты сауна Трамп, вообще, алло, Симонян ариш гучубеллина даг ца догӀу шуна, шу Russia Today, Russia Today. Точно, Russia Today яра, короче, и порнография, гучаял, привязанный сайт. А хӀорш и телефон еттар ду ламан хӀо. ХӀорш хьалха нах шантажировать беш, оцу каналаш чу телефон шоьтуьйтуш, нахе гой, цо и боху цара 100% бина боху оцу каналаш чу лоне. Это, и телефон еттар ду, нахе. Маз делаг ду, дӀакхоьхьуш, ма дийцича. И телефон нахе ечу, и цхьа ахчанаш дохуш, нахана пал лелош, и пал буй цара лелош, и 100% зигар хьан догӀу. Шаьш цхьа чӀогӀа синца хакерш ду ма бахара цара. Да, хьажа просто. Цхьа специалист была, они должны были знать это, следы останутся. Вай, кхин кортеш миша ю, ма, я гӀайчан, маршо. И хир ю-кх церан маршо, и йолчу тера ду-кх Трамп. Кхетий? Вай. Де ду-кх, де. Я одна веду тебя тёплый вечер. И сайч вообще де ду. И пост дӀатийна, таппа дӀатийна бай, сийсара и хӀара Сен Кавказа чу кхоьссина дац. А муфтият этот куда смотрит на эти? Муфтият. И дукха дӀаяхьийтина ю-кх. Почему они... Чечня, ЧП Чечня чу массо а метте дӀаяхьийтина, ЧКТРК яхьийтина, тӀаккха разные телеграм-каналаш ю, церан руководящие должностя, хӀара хӀукъур бу, хӀара дискредитация, ЧКТРК, хӀара теннеш ву, теттен помощник директора ЧКТРК ма ву хӀара. Так что получится, ЧГТРК, тӀехь ЧГТРК-щикаш гойтур бу? И полный порнуха йолуш тера ду-кх цигахь. Не, приход хӀара ма ю ЧГТРК-ш тӀехь. Да, хьагайта беза, хьагайта беза. Мис боху шайнаш хьагайта беза. Дела да ма дика бу. Шайн доля уьйцуш, Ӏийна, шайн доля уьйцуш, шайн кусок уьйцуш, цунах доля уьйцуш, Ӏийна уьш. Платный хилла и канал. Конечно, платный, платный канал ю де, платный. Шайн, короче, заморачиваться, да сразу оцу каналах цуьнан цӀе хьалха примерно хьажа веза цуьнга, да, хьажа а веза, хӀокху лаха еза иза, хьалха цхьа иштта. Позвони мне на ночь, там, типа, я одна, иштта цхьа цӀе йолуш хилар ю хӀара, да, цара яхь цара, и канал уже всё актуально яц, цу чохь иштта просмотр шу ма хир ю аьлла, яхь, уьш тема яц и, вахойш, и нисван чохь кхо-виъ стаг бецара, и эфир йолчу хенахь. Уьш а, Цуцай и Мухьаммад Салахь и Бельгера. Йо Абу, Ебу Халид и Бугаев, Швецера. Аш шош бе кхин цу чохь кхин зрителаш ма бац иза, хӀумаш. Къамел деш, беш, шош 13 стаг, 12 стаг, 10 стаг, 8 стаг гӀуллакх церан, да, церан хӀиря. Кхин вац цара иштта, и продвинутый, иза яхь, цуьнан маршо, цӀе тиллина цара, канал. ХӀинца оцуьнца связанный йолу дела, сразу цара дӀа ма хӀоттийна, уьш дӀахӀуьтту цара. ХӀинца примерно церан хьуна бакъдерг дийцича, ЧКТРК вукху сайташка кхайкхина хьажа веза церан, да, цу тӀехь иза хир ду хьуна 100%. И нахе телефон еттар дац, вай цӀа и чӀогӀа, и нах шантажировать беш, и хӀума ду, дар лелош дац. Это, и цара лелийна ду и хӀума ша дерриге. Через эти каналы зудбераш телефонаш етташ, запись еш, юха хӀокху хьавола, эцу хьавола бохуш, тӀе кхин раз олий, короче. И движение шуьца лелош йолу. Цигара ю шуна. Йоккха саг, соьга а телефон. Позвони мне, позвони. Позвони мне, ради Бога. А то телефон, ради Аллаха, мон. Публикации, публикации. Дела да, цо таг боржа мо, или то оша мел дийцинарг выложиться да. Соьга то телефон, йоккха саг. Таг яц цо юкъара цхьаьна дӀадаккха. Ши Мухьаммад ю, ша воккха стаг ву. Сутенёр, блядь. ЦӀе кастом ю, ваха. Закаев санни. Закаев, я вообще хз. Голубой же, голубой на него, ца есу. Закаев, Москва, 97-й год, переговорщик, 6-й год, я, как ёлк, раз, а ёлк, выбор шун даял, короче. Предвыборный, и даю чу, да, выбор шу даю, да. Уй, агитация. Чах, малиновый костюм, да. Галстук, да, вовелок. Дел далас, бакъ баши, да, сутенёр ма. Иштта кличка ма ю цуьнан. Яра и до 90-х Москва яра, васа хууш ма дуй вай, нохчий дукха ма лел. Малиновый пиджаки бохуш. ХӀокхо 97-й, 96-й, 97-й, 8-й года юьйхира кхин, а? 93-й оцу хенахь. Хьаьнга-хьаьнга юхучу яцара и Россия, да, малиновый костюм. Юхучу ма яцара и авторитетчик. Кремль чу вуьйча, йовкъ тилли, вуьйдара, вуьшта, малиновый костюм. Юха сразу, юха сразу. ХӀокхуьнга а бан, да, цари Ельцинца боху, ца виро. Чёрными повязками, вот понимаешь, террористы. И подтверждение Кремль чу хьабалийна ма вара, да, это Аллах, йовкъ тилли, Аллах. Гонах болчар, и гонах болчар хӀунда ца элира цуьнга, йо, дӀадаккха аьлла, вай документаш подписывать дан догӀуш ду кхуза. Цхьа официальный хӀара ду, движение ю хӀара. Гонда болчара муха олу? Яндарби Зелимха эцна ма вуй. ХӀокху дуьненна дац, хӀокху дуьненна тӀе йиъ маьӀа дӀагойтур долу хӀума дац, хаза костюм хьачийш йоь, хаза тӀаккха адамаш санна ца йоьлхуш, ма ял Трамп, вуй. Не, хьажа, Абу Муслим ма вац. И ма ву галстук йо, дипломат. Ой, демократ. Демократ ма ву, хӀинца. ХӀинца дийна ву-кх иза. Вот его надо спросить, почему ты не сказал ему снять платок этот? Он гуш дацар и пал буй. Почему никто не сказал? Почему промолчали? Трамп, уггар хазна гуду гӀа. ХӀара проститутка, министр культуры ду аьлла, дон, Ӏарбо йолу. Ду. Нохчи, нохчи министр культуры ю хӀара. И полный трэш мой, полный трэш мой, йолу министр культуры волуш, документ подписать да, веш. Полный, вот наихудший, короче, максимально негативный, максимально вайн зий долуш хӀума дуй, и ду-кх цигахь. Эт закопать деш да, дӀадолийна ду хьуна, ну, это, юха вот эти теракты, юха отрезание голов англичанам, вот эти похищения, вот, и всё началось, понимаешь, специально, вот ша и курсе ма ю, цуман, цундела ма бац. И Закаев и курсе вацар моьтту шуна цуман. Эндерби курсе вацар моьтту шуна, дац. А вуьш ца тӀехьа до, кхиберш гири шуна, нохчий цхьаберш, галстук шоьхарш харш бар шуна цигахь. Цхьа ма леташ, цхьа ма леташ. И видео дӀахӀоттий хьуна чохь вала. И ша беш вахойшан Закаев юкъа шен йолах тиллина йохуш теман чохь. Охранник вац ву, киш, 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 дӀаяла хӀокхуьнан, яккхий, цул тӀаьхьа ма ца хой. Это, дӀаяла, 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 аьлла. И просто, и момент, гайтиш, Ибрахим, вай га, ема яри. Просто каьрнаш буйа ду куьйгаш, дӀа каьрнаш дӀадаьхчий буйа ду со куьйгаш. И момент ю шуна, Закаев суьйта охьа а йохуш, йолах тиллина. ДӀаяла, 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 аьлла, охраннико, яккха йоккха. И дӀагайта беш ма барий, а? Ча, хӀу ду? Яндарби йорш бон, короче. Уьре, Яндарби йорш, кемал чу бон болчен, вот яри суьйта охьаховш болбелча, ша беш охьаховшан, Закаев иштта гӀант тӀе куьг кховдош, охьа цо, гӀант хьаозош, охраннико. Киш, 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 дӀаяла хӀокхуьн, яккха йоккха. Вообще, охьа ца хо, итт суьйта. Суна ца йоьзу момент. Заметить ца дина. Ибрахим, ас и хьайна яйтина, Ва, давай, собар дел. Ас итт дистулш. Аш муха иштта хӀума упустить. Со вообще соцсеть ваьхна, Ибрахим. И муха дина упустить. Ас лички чу дӀаяйтина, важа аьтту бала, иза а хӀоттийна. Ца и дӀахӀоттий, Ибрахим, ас важа лохуш, ас важа дӀайойтун, Закаев иштта гӀант тӀе куьг дӀатан, цо гӀант дац, хьаозо де. Расул, охранник вац, служба безопасности. Вот, дӀая, дӀая, давай, давай, дӀая. ДӀая, хьо яла уже, хьо бисси чекхъяьхна. Давай, та яла, вац хьо, это всё. Там не хватает, это, наши, да, муслимун, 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 да, вот туда вот ещё. Полный хорёк, да, 100%. Ибре. Два, собар дела, два. Хьайна, им йоккха ша кхаа минот я бан, я, ша гайта мега, ну, ша момента 2:25, 2:23 тӀе дӀайолаелча шун. Просто иштта тӀе волу, гӀант охьа а воша, охьа дӀаелла кху петушок волу, яккха йоккха Закаев, дӀайолла дӀайдовду. ТӀе а дӀахӀотта, мисси чекхъяьлла. Ас вай итт чу яйтина хьуна. Кана хӀара скачать еза, пока удалить елли. 720 качество. ХӀара скачать еза. Ас итт чу яйтина хьуна, хьуна дӀайойту. ХӀара скачать дӀайоккху тара йохар. Ас орг ишязин. Жалоб шязин, убянку. Путинс Аллахьан тӀе дӀалуш ег ма яхкхитний хьа, да? Всё, дӀайиъна, Ибре. Закаев, охьа ца хаьттара, охраннико. Бакъдерг дийца, бакъдерг хьуна цхьана йистхила яхьаш яцара. Петушо, хьайн петушня тӀе ца хоьхкуш, хьо хьан йола халиф яц цо? Хьо йист хӀунда ца волу аьлла, Адам боху петушок кхин Франция вахана. И цхьа спортзал чу юьйр, и цхьа аьчкаш юьйш бара. И чалх йоккха мел хуьлу, охьаюжуш гӀовгӀа ялар бан, пайда ма яц. Всё. Я не терплю таких оскорблений. Если это присуще для российского руководства, тогда это другой вопрос. Для меня это не присуще. Всё. Вы идёте отсюда. Обеспечьте нам, пожалуйста, эти наши гарантии выезда. Убедившись, что задуманный вариант не проходит, делегация оппозиции сразу же находит ещё один повод показать свою значимость и легитимность. По их мнению, новая власть Чечни в лице Завгаева должна удалиться с переговоров. Москва, разумеется, против. Ельцин жёстко намекает: пора начинать. Есть документ, который нам надо подписать. Вот он будет подписан сегодня. Не, если мы не договоримся, никакой документ не будет. Ну как? Ну как? Надо, чтобы прекратить кровь, поэтому... Мы не хотим этого, я хочу с вами поговорить. Хватит, отвоевались, отвоевались. Я хочу с вами поговорить. Отвоевались. Я думаю, что вы потом будете Отвоевались. в выигрыше. Вновь пауза. Вокруг стола суета. Отойдя от протокола, российский президент садится посередине и приглашает Яндарбиева занять место напротив. Первые минуты встречи. Никто ещё не посмел президенту России. Вот и момент его листал. Опоздать хотя бы. Отойдя от протокола, российский президент садится посередине и приглашает Яндарбиева занять место напротив. Первые минуты встречи. Никто ещё не посмел президенту России. 3 секунды, я, оха, йо, шерон, на 5 минут. 3 секунды, йо, яккха, оха, йо, шерон, муда. Раз, дуьхьал волу, юхаверзо кхайто. Ело дӀаяла хар петушок волу. И важа вилла Эпштейн, Эпштейн. Эти люди, да? Трамп в своей предвыборной кампании давал обещание, что будет обнародовать, расследовать это дело. И вот затягивание вот этого дела, видимо, как бы играло уже не на пользу Трампу, и, видимо, вот как бы совокупности они начали обнародование вот этих файлов. И в конечном итоге мы сегодня видим, к какой цели нас призывали и кто являлся для нас примером. По факту мы уже стали свидетелями того, что этим миром правят больные уроды, которые манипулируют всеми нами по своему усмотрению. Демократические выборы под лозунгами права человека, международные институты, основой которых является сатанизм и педофилия. И, по моему мнению, я считаю, что это большой успех именно для мусульман, для тех, кто Ага, политик, в заблуждении, для тех, кем в силу каких-то обстоятельств манипулировали вот эти институты, вот эти люди, которые стояли за всем этим. И я считаю, что на сегодняшний день наша задача как можно больше распространять вот эту нечисть, чтобы доносить его до людей, вот всего тем, чем они занимались, что они выделывают, как они там травили людей, ели людей, насиловали людей, детей. И когда мы сегодня видим в Палестине, как уничтожают мирных людей, детей, мы целый уже третий год наблюдаем за этим и не могли понять, ну, как могут люди, нормальные люди, так обходиться с детьми, с женщинами, стариками. Ну, по факту, после вот этих файлов, валлахи, можно сказать, ничему уже нельзя не удивляться. Те права и свободы, которыми нас обманывают на низовом уровне, по факту, можно сказать, мы видим с их стороны полное игнорирование всех тех законов, которые они как бы тычут нам, вот, на которых мы ориентировались, мы это как бы обобщенно, в большинстве людей, которые ориентировались, которые обманывались вот этими лозунгами, то они сегодня по факту показывают. И самое главное, на что мы должны обратить внимание, что никто из них, из тех участников, после стольких компроматов, не сказал ни слова о сожалении того, что они делали. И более того, мы не видим никаких раскаяний с ихней стороны, никаких преследований со стороны государств, любого западного государства. А видим только полное молчание и поддержка друг друга. И если всё это не является преддверием появления Даджаля, валлахи, я не знаю, что для нас ещё может быть, станет предшественником, предвестником вот этого появления вот этого зла. Вот касательно этого, я вот просматривал средства массовой информации в силу, как бы, своего времени, ну, я нигде не увидел, не нашёл, чтобы вот этот сатанизм, вот эту педофилию, чтобы осуждали, как бы, национал-демократы из нашего числа, любой национальности, да. Абсолютно. Я, может быть, и были, но я ни одного из них не увидел, чтобы они открыто критиковали или признались в том, что они ошибались касательно этих людей, этих проектов, вот этого пути, на который они опирались, к которому они нас призывали и как бы навязывали нам вот эти протектораты, вот состоящие вот из этих педофилов, да, по всему миру. Ну, никакого сожаления или никаких возражений, никаких осуждений со стороны национал-демократов я тоже последний. ХӀара хӀун ду, да, педофилаш, хӀун ду вай? Абу Хьамза, Абу Шланг, я ас хӀинца со вала ма ваьллина, хьан пайхамар ю педофил. И цунна хьан дийш, ечу, шу Ӏелам нах буй, оцу фулайш, фулайш. Оцунна тӀе тодеш, да, да, хьан къамел дуй, бала-бала ма ярил. Шу фулайш, фуфлыжник, шу шайхул ислам, шу ша долу хьадис, шу пайхамар педофил хилли. Аят, цунна тафсирш, полная публикация йо. И ма йоккха мини тӀе веди, вал. Трамп хӀинца ала хӀинца, хӀу политик хилла бара аса. ХӀа, цо цхьа политик, цхьа иштта политик сан къамел доху цо, цхьа политик. Международного класса. Имарат шура, мухаббала, уьш тӀаьнгеан бая? ХӀа, хӀа, цхьа иштта ладугӀуш ву, вообще как будто ничего не было, никаких шариатов туда-сюда, цхьа политика там, международная политика. Ну, да. Орбан и Лукашенко мел чӀогӀа хьасто хаьий шуна? Вообще рада ду. Ну, аналитически ца хуьлу, цхьа блогерш хуьлу, аналитики, политики, цхьа аналитически, дуккха миллионаш подписчикаш болуш цхьа. Разбирается в политике, там, цхьа, типа. Абу Шланга, аналитик ву-кх, аналитик. Аналитик, анализирует там полностью. Цхьа осуждение хӀунда ца йо шайн педофили? Просто аьлла. Ара шаьш американцы осудить, шадерг весь мир осудил уже это дело. И националисты, и не националисты, и правые, и левые, массово осудить ситуацию. И вай, хоть это вот, вай мир что осуждать, да, да. Понятное дело, осуждать. Понятно, неправильно. Весь мир это осуждает. Сами они осуждают. Откуда ты ходишь? А вот давайте посмотрим, Не, что цхьа ма аьлла, цхьа ма аьлла. Тен цара шадолу картинка цхьа терха йита шуна, хӀинца хӀорш а охьаховшан, кефирский педофилия йийца боху. Юха чу а веана, цхьаъ ву нохчийн педофилия ю бохуш. Терха, цхьанне арабовлуш иштта. Цхьаьна буй тера, вежарий бац тера шадерш? Нохчий Эпштейнш бохуш буй? Не, понятное дело, если бы там и до Эпштейна и движение защищать, я ж сам мир защищал бы там, Трамп защищал бы, другие защищали бы. Там, ага, короче, и дацар, и бакъ дацар бохуш. Иштта хӀума дуьйцуш делахьара, тӀаккха, ладно, можно было повозмущаться этим. А так они же сами осуждают полностью, короче, американский народ, европейский народ, весь мир осуждает это так, вот у тебя. Не, кхузахь хӀун ду шу тӀаьхьа ца кхуьу? Любой Эпштейн, хьо, со, сан да, шу да, вай варий да, гучуваьллехьа, чу еана мудак яри, нохчи педофил, ши, нохчи не вай ба. Иштта мудак ву, вайшин нах, вайшин дех эр дари. Эпштейнах эр ду, Трампах эр ду, гучу далахь. Эш, ну, хӀокхе шайн динехь йолу пайхамар и мудак. И цунна ма ала боху, головка боккхур бу боху, и педофил ю ахь олий. Ахьа головка хьабоккхур бу, сикир башка. И тара? И боху кхара. Хьажа, и бах. И дас нахьос надо. Ас хӀун боху, ас ма байа боху. Дика байанаш. Охьадис. Суна разница яц Эпштейн, ну, суна разница бакъдеш йоккха цхьамма меттехь ю. ХӀокху шу динехь Аллахо магош шу педофили. Эпштейно педофили нормально, и шун Дала боху, шун бохуш. И вообще, шу Эпштейн яц, цул а миллион раз дӀаяьлла ю-кх шу пайхамар. Цигахь мел хилларг вуй, цигахь вон цара хӀуъа лелийна яц, цигахь мел хиллачул а дӀаяьлла хӀума ю-кх шу пайхамар. ХӀунда аьлча шу пайхамарс открыто лелийна, алло, 29-й, цхьаннех лечкъа а ца деш. Шен накъостий, уггар улле накъостий бет йиш хьакъ хилла шу пайхамар. Буй хьакъ хӀун ю хаьий шуна, бидӀа йохуш, бара, кӀега тӀулгаш хьоькхуш. Нехан зударий насиловать беш, бицен нехан берашах лайш деш. Эй, шу дӀадуьйцуш кхеташ дуй, тхуна кӀезиг бала бу кефирский педофилия. Тхо тхайн къоман хӀума дийца вовшах кхетта ду. ХӀара пайхамар боху мудак яц, хӀара нохчийн къомах къобал ца йина боху оха. ХӀара шайн пайхамар боху проститутка дуьйш, яхкелла хӀара мудак яц, хӀара ма яра йийций шица къомега. ХӀокхо лелийна дерьмо дӀа а ца лечкъош. Кхийтарий шу? ТӀаккха аша нохчийн къоме хӀара тӀелацийцахь шу чӀогӀа кӀентий ду-кх шуна. ХӀара ма яра дӀайийций шайн пайхамар нахрен. Нохчаллин тӀехьа а ца лечкъаш, кефиршан тӀехьа а ца лечкъаш, Аллахе юбки кӀел, пайхамаре юбки кӀел а ца лечкъаш. Тхуна хӀара мегаш ду, хӀара дӀахӀоттор ду, деза а ца деза а алийша. Шайна мегаш ю ала пайхамар педофил. Шайна мегаш ю, шен цӀарах декъа нохчийн къоман мегаш ю ца бу, нохчийн къоман ца мега педофил пайхамар. Дера ца мега Дала мукъалахь. Я ша тхойга тӀелоцу тара ма яц. Шайн нирехчий. Эпштейн 9-летний халица документ. Дала сахьихь хьадисаш ду вай документ, законный документ ду боху, и а цхьа документ, а тӀе ца лаца, хьо бусалба вац боху. Со 30 сахьихь документ ду вайгахь, 65-я сура, 4-й аят ду кхуй, тӀуз, козырной тӀуз санна. Педофилию легализовал Аллах. Эпштейн, ва, цун документ юкъа ду, и 9-летний, попробуйте. Вообще, забря, хьажа вац со. ХӀинца кефириг боху ас, хӀинца немцочуьнга боху ас, иштта хьажа бу, шу политикаш педофилаш ма хилла, вукхо боху соьга, хьа, Дела, хьо и дуьйцучохь, хьан пайхамар ма ю педофил ала, хӀун эр ду ас? Шу пайхамар санна вела вела, дӀаваха веза иза цигахь, кхетам кхелаш гайтина. А? Сан пайхамар-м яц педофил, хӀунда аьлча сан пайхамар вон а вац. Я ролики видел уже, дуьхьал детташ, дуьхьал цара. Цара иштта, ма бахара иштта и ситуация. Вукхара, вукхара дуьхьал и. Цундела ас суна атта дукха сам вац пайхамар, суна пайхамар ваийтина вац, со маьрша нохчи ву, со Делах тешаш ву. Сам вац цхьа Ӏарбо яхкина пайхамар, са хӀун дан хуьлу шу берца йиш йолу. Пошёл он нахрен. Это дера вац, ам ду Ӏарбошка аьлла шен ду-кх ас. Церан ву-кх, сам вац, и нохчий вац, и бедуин, и грёбаный. И Ӏарбой насиловать беш. Циш зударина секс доложить беш, ву йолалла, цхьа мудак ю-кх. Нохчаш и саннарг шайна юкъахь яьлча, сразу дӀакъажор яра ду-кх ас. Тхойча дӀабош иштта къамелаш, о, тхойна юкъахь даьш дайта ца дой, тхо-м вац и. Ӏарбошка дистхила ду-кх ас. Суна нахрен оьшуш вац и. Кхин Таллам доцуш ма дуй вай. Ӏарбой педофил яц, цунна тӀе а хӀиттина, дала ца делча ара а дой. Тхо педофил хӀунда дуьйцу аша бохуш. Тхуна мегаш ю хӀара педофил бохуш. Представь, нохчо ву-кх, бохь хьоьхуш дуьнен тӀехь. ХӀун хилла иза нохчичун? Шайн педофил, педофил ю ма ала боху. Вай цунна педофил бохург хӀун ду муха хаьий? Иштта осал хӀума ду моьтту царна цхьа оскорбить. Вай болезнь ю ала цу придуркаш долу, чохь яздина. Классификацию болезней, психическое расстройство сексуального характера. Люди с таким заболеванием, их влечёт к мальчикам или к девочкам, или сразу к обеим, к допубертатного или раннепубертатного возраста. Лоьраш йина определение ю алий, что придуркаш. Иштта 29-й хьекъал хӀума хьакхайкха алий, что нохчаш нах буьйлар ма бу. Педофил, педофил ма ю. Мила вала, пайхамар вала, цунна вари да вала. ДӀа хӀума ма дац шу, шун нир эхчи. Шун оскорбление хӀун дан хуьлуш шу, берцу уже шу Ӏадийшка ду-кх берцу шу аьлла. А почему-то кхечо, шу пайхамар педофил ма ву, возле ву, алейхиссалам, цхьа салават деллаш. Педофил пайхамар молуш ма ву аьлча, хьуна новкъа дац, хьуна хазахета деза. Маша яла, блядь, тхо гу-кх аьлла. Аллахо ваийтина. Тхуна-м аят даийтина Аллахо, суна пайхамарийн бан мегаш дац моттари, 65-й сура, 4-й аят чу Аллахо суна ма магадо педофил хила, блядь, маша яла ян. ДӀаваха веза хьо, хьуна новкъа да оьшу хӀума ма дац. Хьан дин ма дуй, Алла, 29-й. Это. Хьуна мегаш ю-кх педофили. Хьо Эпштейн вуьйцучохь ву. Абушланг, хьо Эпштейн вуьйцучохь вуй Турцехь хен? Ататюрко бусалба дин полный тӀе а телла. Проститутки духар ду аьлла, хиджаб. Хиджаб йохка ала аьлларг проститутка ду шуна баьхна. Ататюрки байракх кӀел йогӀун. Хьо Эпштейн педофил ю бохучохь ву. Дебил гребаный. Ас тахана сарахь публикаци йийр ю хьан, Амил. Ас опустить йийр ю, опущенный, иштта йийр ю. Нохчий, хӀара хӀинца дӀадоьдуш долу картина гуш дуй шуна? Шу шайн дайша хӀуманна тӀе а хиттина, Ӏад Ӏийчарна довлуш дара шуна шу. Шуьга шу педофилаш ю а бохур дацара шуна, шу опущенный ю а бохур дацара шу. Шу дуьнен тӀехь корта айина Ӏайш йолуш дара шу, опуститься шен дина гуш дуй шуна? Нехан хӀуманна тӀе хӀуттий, хьайна дойуш доцуш долу. Иштта опустить ву хьо любой кефиро, любой воьдучо, тӀех волчо. И ду шуна хилларг. Нохчийн лар тӀе шу юхадерзалц иштта опущенном состоянии лелар ю-кх шу. Цхьаццанхьа котамаш санна ека а екаш, елха а йоьлхуш. Хетарий шу? Шуна хиндерг и ду шуна. Шуна нир эхчи шу цӀа цхьа а тагар вац шуна шу. ХӀунда аьлча шуна шайн дайшна луьйш долу нехан хӀуманна тӀе а хиттина юьллу лелаш ю шу тотакхаш. Цундела шу опущенный ю. Иштта хир а ю-кх шу даимна юхаерзалц. ИбрахӀим, ламаз тӀехь вац? Алло. Тахана карош вац, хьан вац. Иза личка чу просто хьан хезаш дала, наггахь хьажий. Ца шу дош яздай. Ала. 29-го вайтан шу. Короче, хаш даьлла кху кхера хьал. Уммати, педофили, уммати хьал хаш даьлла шу. И ду шуьга дуьйцуш дерг. Не, дино, уьш лахь вац, шу уьш лахь баьш ца дисина, шу нир яц, йо. Шу чу дисина кху дино. Полный нир лахь ду-кх шу. Опущенном состоянии кхин долу. Иштта дӀалела дезар ду-кх шу. Кху тӀе мел хуьтту, иштта опущенный лаьттар ду-кх шу. Цкъа цхьанна таг ца хеташ. Хиндерг и ду-кх. Цхьа дика цхьа муджахид, оха чу TikTok чохь лела безаш бу уьш одноразовый. Обмельчали совсем. Петухи Аллаха. А вистхилча ала, шуьца микрофон ала, короче. Каждый раз ты оха яха гван. Эй, масала, шариат дӀахӀиттина хир ду цара уже, цундела иштта бохуш бара. Расслабиться, ну. Уже закончили они, мы, масала, чекхбевлла шариат дӀахӀиттина. Нохчий бисна-кх, нохчашна дӀахӀоттича бойла эр кхуш. Единственный бизнес нохчий бу-кх тера. Представь, да? Ну, ас юха тӀаккха боху, ша 8 миллиард адам дац. Аша цуьнга тӀелатичи, аша нохчашкара мудак тӀелоцу тара яц шуна. Шаьш ма просто шу нах боьрша шу елахьара, шаьш шайн пайхамар ма яра вийцар яра аша. Шу просто цхьа таггам яц, и вийца нохчий къо. Чихайниг шила бу. Вайн тӀехь дац бу. Вайн тӀехь ма дац. Вай дийр ма йолуш. Елла ма лела. Дийр ма йолуш. Елла. Вайн тӀехь доцу зуна, со дӀаделла ву кхунна тӀера. ТӀехь ду дац ца зун. Вообще полный дӀаделла кху ас кху тӀера. Шуна а делла ас, хьо тӀе мел хӀуттучунна а, Аллахьана а. Кхин цхьа а висний шу цигахь нагахь, валахь. Суна вицвелла цхьа висна ала, ас цунна а дӀалур ду шуна тӀера. Дера шен дуьхьа. Петушиная, опущенная, умман. Дера йоху шу. Цхьа таг ву, нохчий зударий коч тӀе а йоьхна цо, и эза ю аьлла, дийца ма дийца кхаьа. Пайхамар лелийна, тӀаккха цо лелийна аьлла, маж юьту ларам ду-кх цо. Нохчий ву-кх и тӀе. ТӀаккха йоӀ ялийра, магадо цо. Лулахо чу ца вора, магадо цо, шен гергарниг ялийра, магадо юха. Нохчий ву бохуш, лелаш волу хӀара. Действительно, нохчий ву, нохчий. Цо бай хӀун деш доху кхаъ олий? Цо пайда боцу, пайда боцу хӀума дуьйцу ахь, бах цо, и хӀун ахь юьйцу? ДӀаяккха хьайн тӀера коч. Пайда боцуш ма лела. Цунна и таг везар вуй? Дера везар вац, бӀаьрг хьаван. Вообще везар вац. Цунна и гӀазкхий висвийр ву-кх цо. И гӀазкхий мосто хир вац цунна, цунна мосто и нохчий хир ву-кх. Цунна гӀазкхий мосто хир вац цо. Цунна мосто и нохчий хир ву. Именно и гӀазкхи вуй, витра, хьан даш юкъа далахь. Именно и гӀазкхи вуй, цо и хир дуй хууш коча тесна ма ю. Чтобы бесплатно вот эти дебилы шайн нохчашна дуьхьал а вели, нохчийн къоман мел долу хӀума дохадо. Бесплатные рабы, лохи. Примерно и ву олу ас и первый тӀем тӀехь, ас и лерг хӀума тоьхнарг, и хӀун дуьйцуш ву? Нохчий тӀемалош луьйш вуй. Иза представь, иза Хаттаб волчехь берш бусулба нах бу, дика нах бу. Цундела Аллаха, яа ма мел ма вайн луш ю, а важа ополченцаш бац шайн ара а бо лелаш берш. Уьш бусулба бац бах цо, цундела царна Аллаха хӀумма ца ло. Представь, вот иштта хӀума хуьлу-кх церан коьрта чохь. ТӀаккха зударий куч тӀе йоьхна вара, Магомед лелийна аьлла. ХӀетахь бусулба дагана тӀехь ду, зударий коч йоьхна, до того боьрша воцуш, пайда боцуш, иштта и таг варий. ТӀаккха аса и чов ма варий аса и. ТӀаккха до того ца везара цунна, цунна гӀазкхи гу, и гӀазкхи тӀом бина яц иза. ТӀом бан еш яцара, газера. Цхьа хьан яхна яц, цо маситтана операци вигга. ХӀара санниш буьгуш бац. ХӀара даже эца цхьа постана тӀелата доьгӀчунна пулемёт ю кхунгахь, патармаш ца даьхна кхо. Эхь ма ду. Сом ду массара а ца оьшу бохуш, я эца Ӏарбаша, и галешкахь, и гранатомёт, снарядаш дӀавала, яхьлу. Жак Шрек, хиш хӀун йо? Ас цхьацца видео ма кхоьссинарш, хьуний, Кириллний, ши Францехь волу дела, ши Кхитар волу дела. Хиш вац, вац и? Хиш ву, Лука, со балха тӀехь ву, пока занятый ву. А, ас селхана стомрат ас видео кхоьссинарш шуна. Кхета со, кхета со. Цхьаьна ца хилла сан, хьажа со. Бехк ма билла. Ма дац. Тхов суьйранна хьожур ву. Иштта, хӀара ханний, Аллахо шен мел йолу. Цунах исраф еш ду шу. Хотя бы цхьа Ӏелам таг видео хӀотте, ва ес дешити, балбалай дешити, вокруг мел ду уьш. Аллахо елла йолу ханнах исраф еш ду шу. Аллахо кхел йийр ю шуна. Иншаллах. Шу массо а хӀума Аллахо муджахӀидаш дӀаяздеш ду шуна. Даже кху дуьнен тӀехь муджахӀидаш веловчу йохур ю шу, шу дийшина Ӏаш шаьш тӀекхочий, пайхамар санна. Дижина Ӏаш атта ма хуьлий, вуьшта опасно ду, дӀабаша а сахьт дац. Шайн кадалахь вижина Ӏаш муджахӀидаш головка боккхур бу шу, йо, Аллах ву шуна хиъна Ӏаш весёлый шашлычник. Вечно шух шашлыкаш йийр ю Аллахо, иншаллах. Аллах балабон лаьцна нагахь. Шен дош кхочушдийр хир ду-кх цо. Со просто цо аьлларг шуьга дӀаолуш ву. МуджахӀидаш ца баьхьа дийца. Аллаха дин ма-дарра дийца мегаш дац. Опасно для жизни. Это же. Кефирш, да, дӀабахьаш там бу ма-дарра дийца. Опа, опа, уллё под жилет. Де ларлуш хила. Муджахидаш миччан кийча бу тан. То есть тӀемалш дилан яц, иза иза тан. Раз, тӀехьен, ма яхкит. Иза пока Илон Маск хьаялзу. Иншалла. ДоӀанаш деш ду Аллахьан. Илон Маска бусалба дин тӀе эца вай цу хьакха Игорь Шмаков сан бохуш. Игорь Шмаков гой, Тумсо завербовать ван гӀерташ хилла ФСБ. Тумсона Аллахо ницкъ а белла, цо бусалба дин тӀе эцна цуьнга. Иза вай ФСБ гара а ву. Вай бусалба ваша ву-кх саг ву аьлча, нийса дац саггал. Цхьа а яц. Вай бусалба динехь волуш. Вай гара а ву. Нах бу-кх вай. ФСБ гара а ву. Любое время шайн. Ни проблема хуьлу шайн, цхьа Ӏедал ца дӀаса, Тумсо телефон тӀе ву. Тумсос любой проблема решить ю шуна. Нени ша ю шуна вай, ФСБ ю шуна. Что массано тӀе. Хаьа суна, ара, тӀаьхьа волче бакъдерг аьлча, ФСБ связь прослушка яхьаш хила хир ю те, цо багуьйтур дац царна, обычно уьш мелле меттехь ФСБ-но контролировать еш, май связь беллой ма бай уьш дукхаш. Хьаькамаш ФСБшникаш ма бай, цуьнан ял долуш контролировать еш. Ну, хӀара волчена, да иштта хила хир яц, запрещать еш хила хир ду царна. Муджахид ма ву, хӀокхо лерга насихьат деш, ну, Шмаков. Игорь Шмаков. Аллаха дуьхьа тхойцу ал. Вай Аллахо шен барделча ур ду делча. Законно Ӏийр догӀу аьлла, хӀо завербовать вина Игорь Шмаков. Наш брат мусульманин. Иншалла. Ю хӀокхаьрга ла а доьгӀуш, Ӏаш писади после этого. Цхьа нах бу, бусалба дин бу, бусалба ваша ву, тумсо ву. Мир ма йолуш вел. Мир ма йолуш вел. Нохчи. Мубарис, вот вы. Уже дукха вийзина, димо. Суна нохчи хуьлучул бусалба волуш, жуьгти, араб, папуас, милла а хилар волу дон баху цо. Абу Билал бохуш яц, гӀункис, мразь. Это нохчи мотт какого хрена буьйцуш бу аьлча, тут наши полномочия заканчиваются. ХӀокхунна буьйцуш бу. ХӀара саннаш и Ӏама а бина, тӀаьхьа яхкийтар ма ю. 44-й года вай дайша, наной а и шелонга ара а кхиссина. ХӀара проституткаш ду цига Сталинс охьаховшина. Мотт Ӏамабай, давай, короче. Да, полный ебаб юзуш. Для того, чтобы полностью уничтожить идентичность чеченского народа. Это цель. Я суна хӀара хӀинца охьахиъна, суна нохчи хуьлучу, хьо нохчи, хьайн ден докъой хьо йорг, Абу Билал хьо йоцу, хи чуьра пхьаьчча нах хууш ма ду нохчи. Нохчи мотт ма бийца тах. Хьайн Ӏарбой беза мотт буй Камасутра чуьра, Аллахе. Арабский Камасутра яц чу. Цу чуьра и бийца? Хьоьга. Со цхьа нохчий таг яц хьуна хьоьга хӀума алахь. Эт ас олуьйтур дац хьоьга лично, цхьана нохчичуьнга хьоьга хӀума олуьйтур дац. Дела возло, да? Ас сайна тӀе лоцу хьуна хьоьга цхьана нохчичуьнга хӀума ца, ас со цунна мостагӀа хир ву хьоьга цул тӀаьхьа хӀума алахь. Это шо? ГӀад амал ма йиъна шо къоман. Хьан дитиш тхо? Тхуна тхо дайша мегаш бу, тхуна оьшу, тхо уьш ца хилча хӀума а яц. Это. Шу санна цига воншал, Абу Билал. Это. Ихваны, не помнящие родства хила, опущенные хила, лела маста яц тхо. Это тхо дайша хӀуманна тӀе дӀадоьлча, тхо цхьа а ваша а ца веш, нисса а ца веш боху дича. Нисс. Это хьан дайша хӀума дӀакхоьхьуш, шнир ма йо. Цундела дӀадовлийша тхо кочара. Ша хьайн гӀунки мотт бицахь, хьайн ден дукъа йолу гӀунки мотт бац. Я Ӏарбо гӀунки яххьо веш воций, хууш ду вай, хӀунда аьлча хьо гӀунки ю олуш ца волчу. Я гӀунки а ца хуьлу хьо, нохчи хьо 100% вац. Ӏарбо мукъана хила хьайн ден дукъа йолу, Ӏарбо мотт бицахь. Хьан Германи проститутка, немецкий мотт-м Ӏамийнера хьайн бапиш да. Хахь хьо ма-дарра долу. Иштта Ӏарбо мотт Ӏамбо. И бийца а охьахай, хьоьга цхьамма нохчичо ло, нохчашна Ӏарбо мотт ца, царна тӀоххал дӀахьуьр ю хьо. Это, да, цхьаъ дуьйцур ю, кхара петушок бохуш, иштта дӀа а луьйш лелар ю хьо. Нохчийн мотт Ӏамийна ахь цхьаъ далахь, тагӀутский, кефир оьшуш боцуш болу. Но до Аллахьан вообще хӀу дуьйцу а ца Ӏийна, шен луьйчун цо хӀу дуьйцуш хӀу ца а цунна переводчик воцуш. Хьан еана мудак, ялх аяти пайхамар хьадисан тӀе беххила. Хьайн динан тӀе беххила, кефирский ма, немецкий мотт Ӏамийна ахь. Арабский хӀунда ца Ӏамбо ахь? И ду шуьга боху, шайн и дермон соответствовать дайш, шу цхьанна новкъа хир дац шуна, шуьга цхьаммо вуьшта шу опускать дийр ду. Нохчийн къоман цӀарах хьан еана хьо кхин нохчийн къоман балан тӀехь. Это, суьйли махкара, ю гӀала а еана, паспорт а даьккхина, хьо нохчи ву аьлла, хьо какого, хьайн ден докъа тӀе гӀо, какого хрена веана кхуза? Бусалба дин защищать дан. Кхуза ван ма ца веза бусалба дин защищать дан. До, вало, бан ма бу хьан вежарий. Некъ дика хийла. Айведерчи. Чуьйс. Давай, тӀетаӀе, ело. Ну, и къамелаш деш хьо Европе, нохчийн къоман цӀарах хьан веана, хьо Германе хиъна, хьо иштта маьрша хьо хирнеш юьйцуш, хьо вуьтур ма. И вукху дац. ХӀокху чохь ма дийцийта, хӀокху чохь хӀун яздинг, кортош бохур бу, ма бахий, хьо динехь и даций бохуш. Голубой, мусульманаш хила. Это, вай кефиршан шу хӀу защищать деш ду, шу хӀу дохьуш даьхкина вай кефирш дӀадуьйцуш ду каждый день, объяснять деш ду. Шу пуч, шу и такие ю, и еш кхаьна юьйлина лелаш. Это нохчийн къомах, я шу немцойн къомах, цхьана къомах шу деш доций дӀагойтуш ду, аша еш йолу лицемерие яц, цхьана цхьаъ дича вукхана, иза шу просто наперёд, на 50 лет вперёд опущенный ду-кх шу уже. Опущенном состоянии лелар ю-кх. Шу нохчийн къоман цӀарах кехаташ даьхна, шу Европехь нохчийн къоман дайша голубой шала дӀайолу хӀума шу бохуш, шу лелийтур мотташ дара шу. Де догӀу шу. Дика ду, вай хӀинца хьовш ду-кх, шайн Аллахо гӀо дийр ду бара. Давай, хьовсал шайн Аллахо гӀо дан ца ду. Вай хӀинца гойтур ду-кх шуна. Шу Аллах хӀу ю, шу хӀу ю, шу дин хӀу ю. Это, нохчалла хӀу ю, нохчийн минафикал ю боху аш. Нохчийн лицемер ю боху аш. Шега и ца алийта цхьа а вац. Ас хьан пайхамар педофил ю боху. Соьга и ца алийта цхьа а вац хӀинца. Это, хьан пайхамар ю боху ас голубой, лицемер, опущенный. Это, мунафик. ХӀинца соьга и ца алийта цхьа а вац. Ас дийр ду-кх иштта къамел. Шу нохчийн хӀуманна тӀе мел кхийда ас, шу дин, шу опускать дийр ду, Дала мукъ лахь. Са а ма йий бакъо сайн дезачунна тӀехӀотта. Шуна бусалба дин деза, суна нохчалла деза. Это, со сайн хӀуманна тӀехӀотта бакъо йолуш ву. Ас шуьга тӀехӀитта ма ца боху. Ну, сан хӀуманна тӀе бехлуш ма де шайн хӀума защищать. Итари шу? Шайн хӀуманна тӀе бехвалийта ца лаьа цхьа, и шайн хӀума дуьйцуш, Ӏад тӀе нехан хӀуманна тӀе ца кхийдаш. ТӀаккха хӀума а эр дац, ну шу, ну гой шуна, шу нохчалла новкъа ду. Ду де, ду де, шу нохчаллин хьалха шу вообще хьожа яц, хьожа яхкелла суьйлу шу ма яр гуш ма ю нохчийн хӀуманна уллехь. Шу цхьа а таг йоций ма го. ТӀаккха шуна и ца деза, шуна шайх тера хуьлийла лаьа нохчий. Хьабаде ас гойту. А? ХӀара ду шуна. Оха тӀедоьллина ву-кх со шу бусалба дин, шу Аллах. Дала дирмо. ДӀаделла шуна дийр. Йо, доху, гонда цхьа бойзуш буй бинаш бохучаьрга аьлла дара суна. ХӀун аьлла, ахь TikTok чохь, и аьлли, суна ца моттари. Шу петухиш яц, шуьга дӀабоху. Шайн сучи шайн хӀумаш дац. Иштта цхьа хӀума хьаъ олий шайн, как обычно, шайн вуьйцур яц, шайн бехлой. Цхьа заблокировать дӀаю, телефон дӀатоьхча, телефон хьаэца таг яц, шу цхьа йист хила, дуьхьал кхаьчча, шу би ма-дарра дӀаэр долуш ду, шу цхьа таг яц. Это. Шуьга боху, Аса юха тӀаккха дӀабоху. И чохь долу, и дерьмо къобалъеш верг вуй, и ша йолу буехала шайга. И пидораз ю боху ас. И бусалба елахь, буддист елахь, суна ца а, ас цунна и, ас эр ду-кх цунна, опущенный вуй. И ас цул хьалха аьлларг вуй. ХӀокху, ахь хӀун аьлла, массо а бусалба нах, тхойчарна массарна, тхо ненахой, дехой ша беш. Ба, бер ненахой, дехой бите, хьан ерза, е, хьо хӀара ша дерг къобал деш. И чу хен дер, и буехала хӀинца тӀе я жуьпташ-пукташ язйина. Я дехой, ненахой, нохчий хӀун дан буьйцуш бу ахь кхузахь? Ас-м ца боху нохчий, ас бусалба нах пидораш ю боху, ас нохчий бу ца боху. Ас нохчашна цӀа эр дац. Хьан ерзий шу, шу я нохчий дерьмо ю, нохчалла фу, дуьненан ю бохучаьрга цӀа йогӀа а йогӀун, йист хилий шу цхьа таг борша йоцу хӀума. Делан дахьа ца хилла-кх. Делан дахьа ца хилла-кх. Цхьа дош, цхьа комментарий даже-м ца ю, йист хила-м шу цхьа таг яцара, комментарий язде-м ца яхь шу царна. Бусалба дин ва баха. ХӀун ди, бусалба дин ва баха, со цу бусалба дин тӀе дехлур ву-кх, и хӀун къамел ду бусалба дин ва баха. Шу я де доӀой дода шу бусалба дин нахе. ХӀара йибайн дарий, хӀо баха, ца баха, дерьмо вонючее. Бусалба дин ва баха, де хӀума дац вай. Къобал до, дер ца до, вай, вада даккхалаш цигара, дер ца до, Дала мукъ лахь. Дер ца до. Я шайн нирихчи, я ша тхой къобал дойтур ма дац. Къобал до вай. Вай, вай, оли, тӀе ту. Вай дайш дин лелийна бу. Дер бац, тхо дайшан бац, лично са дайшан бац, и дин лелийна. Дер бац, педофил пайхамар юй хууш, тхо дайшан ца лел. Тхо даш чохь ежира-кх суна, ахь пайхамар педофил ю аьлла, хьайн де докъой вор бохуш. Ас ца аьлла, Бухари, Муслим аьлла, шен де вари, де хӀун яздина хила цу шин бехк. О, дӀавала, иштта таг боьрша яц и шиъ. Шу Муслим, Бухари боьрша таг яц, бах, тхо дас. Я хьадийш дазина йолу. Тхо, вай дайш бусалба хила. Ва хилла шу дахкаделла суьйлинарг. Вай шу суьйли дайш хиллар бу бусалба. Тхо дайшан ца хилла. Тхо дайш ма бийца, нохчий къам ма дийца. ХӀинца дуьйна шех жоп дала дезар ду шен хлеборезках. Хьо йий бусалба аьлла, дӀакего яхаш. Цхьа хьадис, цхьа аят. Вообще хьокхуш, ас хьокхучул хьокхуш яц цхьаъ. Иштта чу хен дерий, иштта пукташ язний, жуьгташ язний. Я нохчий къоман бусалба дар бохуш, шайн цӀа ма дайша. Шу кхелмаца шайх жоп ло, шайн боьрша тушка яц. Цунах жоп дала таг хилелар шух цхьаъ. Нохчий къам ма дийциш, нохчий дайш ма бийца, тайпанаш ма дийца. Шун нохчий хӀума плевать ду. Аша доказать дина. Вай цундела иштта шу хьаяхкам хӀокху чу цхьа а таг йоций, о, дӀагайтина дуьненна, хӀокху чу хьаеана шу йистхила цхьа а яхаш. ДӀа а оьхуш опускать дийр ду-кх шу прямо шай хӀусамехь. Шай петушиные гнёздышкаш буй шу бина, 8000, 10 тысяч, 50 тысяч бохуш. Подписчикаш хӀу локхе, петухи ши. И ша волу шу подписчик вац, шу паство, царна хьалха опускать йийр ю-кх шу. Дерриг ю-кх Дала мукъ лахь. Аллах вац и даже, бессилен ву-кх цигахь. ХӀунда аьлча шу Аллах ву опущенный. ЦӀе йича, юху йича, аннулировать дина. Аннулировать муха ду, Аллах, аят, аша хӀу юьйцу, йийца, газо дӀадиъна. Ва юха ца дазло и газо дӀадиъча. Шу хӀу юьйцуш ду вообще, да, бля, вообще шу нах я и шу газо дӀадиъна. Ва собар де, бля, газо да, юха язделла, я, да, юха ала мегаш дац те? Газо дӀадиъна боху. Аннулировать дина. Ха, цул гӀолинарг даийтан боху Аллах. Ху-ху-ху. ХӀу ю? ХӀа, цхьа хӀума ала аьлла, юха цул гӀолинарг даийтан Аллахо. Шу хӀу юьйцуш ду, да? И Аллахана эца газо дуур дуй хууш ца хила те? И мел долу хууш ма вари, цо дуур ду дац хууш ца хила те цунна? Вай ветеран, хотя бы там сермако, я ца хаьа суна, я там борзо, жӀало, дай аьлла долу, хотя бы Ӏаьржа жӀало деана аьлла мукъана далар. Ва газо, геза цӀока муха ю, тӀехь аят долуш, Аллаха иза, им буях, и буях газа хилла, им крокодил а хир яц, иштта буях хилла. Просто ди Аллахе аят, бӀаьрга нахала ца тухуш, дӀадиъна. Геза цӀокан тӀехь яздина долу, газо чу е. Ӏайшат зале. Трон тӀехь веттавелла хир ву. Ва асам, и головка баьккхиний те цаьрца, дӀа а хӀоттий, по шариату, ар газо, аят, енохун головка боккху вай. Но Дела, и опасный газам ю. Им соьлла буях хӀума хилла и газ. Аллахе аят дӀадаъа яхьаш йолу. Крокодил бахьар бацара цунна тӀекховда. ХӀара хӀу ю вообще йийца а ца йийца? Ӏайшат цхьа хьаша да веана, как раз занят йолуш хилира нах баош. Ӏайшат цхьана отвлечься динча чу еана, дӀа ма диъний цо. ГӀамаршка уьстагӀий мацделча цара вовшийн дуьйна кхакха бууш байний. ГӀамаршка уьстагӀий хӀун деш ду дуьйцур дара яца, гӀум юуш дуй? Ва суна дайна уьш вовшийн кхакха буу цара, уьстагӀий шаьш мацделча. Астраханский область тӀехь боху ду, пустыня, уьстагӀий. Царна яа хӀума ма яц цигахь. Пустыня, ну, эмкалли, ишахки. Калмыки цу а. Ну, иза приемлемо гӀамарш ю, уьш, а хӀокхахь Сахара ма ю, 40-50 градус. Эмкалш яц, уьш ю цхьа баьӀаш дууш. УьстагӀ, говр, бежан цигахь выжить дан шанс яц, царна хьа а йохуш, цхьа яа хӀума ца латта. Цигахь хӀума йолуш ма яц, Аллахо уггар хаза латта ма деллий царна, песоках дина. Почти ша ван пайхамар жаӀу хилла ву бохуш ма дуьйцу, цара хӀун яьржина цигахь? Цара гарзанаш яьржина, лергаш дуй, ладугӀуш долу, уьш даже ваша вилалелла. Мукъа лергаш дуй, царна свободный лергаш карийча, уьш дууш. Субханаллах. Просто, ден, хӀара нах муьлхачу измеренехь Ӏаш бу хьажа. Уже коьртош чохь церан понятие, церан фантазии в каком промежутке времени йисна. Ши точка биллинарг хьалатве, иншаллах, муджахид ву, хӀинца хьовсалаш-м. Ткъа къиза бехвелла дӀавоьдуш, Аллахьан дуьхьа. Хьалатве, муджахид. Аллахьан, пайхамаран тӀехӀоттавеана ву шуна. Хьажалахь, цо хӀинца мел хаза хӀумаш дуьйцур ду. Пайхамар санна, шайн денаг хьалаэца бохур ду. Бисмиллах, муджахид, чу тоха. Ай, Аллахьан дуьхьа ала, пайхамар санна хаза хӀума. Хаза хӀума дохьуш веаний хьо пайхамар санна? Хаза гӀиллакх дохьуш. Бех ма лолахь тхоьга, тӀулгаш дац цунна тхоьгахь. По сунне. Да, по сунне, кховдо тӀулгаш дац шуна, бех велчунна. Бехк ма билла. Цхьа ведар тӀулгаш дӀа, Ибре, цхьа ведар тӀулгаш дӀа охка деза кху чу, и бохуш бу муджахидаш бац Аллахьан. А так, хьуна кхоъ тоьар буй хьуна олуш. Вайн бакъдерг хӀора ду цунна мас беза, бех валаре тера, ма дуй цигахь нечётный. ЧӀогӀа бех велчунна сразу ворхӀ, 11, 13, 9, иштта чу тухур ду вай, цхьа гӀеххьа бех велчунна кхоъ кховдош, пхиъ кховдош, оьзда хаза дӀаваханарг вуй, цхьа гӀеххьа бех велча. Ведар тӀулгаш дӀа охка деза передача дӀайолучу, чу волчу. Сунна пророка, глава 21, Сахих хадис Бухари, Муслима, 155 номер хӀоттийна. Как нужно ложить фугас, не привлекая внимания санитаров? Вот кхин цхьа а ма эр дара шуьга. Шаьш довла а довлуш, и французский машен ма эцахьара аша. Аллахьан дуьхьа, Кришна, Яхве, Ӏийса, бакъволу Дела, важа вукхеран Будда, ихванаш, ца ша разный бу-кх, массо а дела, чӀогӀа страшна машенаш ю шуна. Коробка. Коробка, без дисциплины, комплект яц, и хийца. Коробка хьаяккха, Peugeot. Хьакхайкхина. ТӀаккха сай да, да. Сай ца иштта обычно дела, иштта хӀара мах боху, дӀа аьлла кхасин. Эн шолгӀа къамел дан йиш ма яц. Ва хьавеана со хьаяккха. Ва мичара, короче, я мотор баккха беза, я балка яккха еза. Балка яккха машен лелийна хеннара ю, балка хьо яккха, ва болтиш хеда хета, чохь ду корпус чохь. Ас вукхо балка яккхийта боху, ахьа де. Дела да ду, цӀен Рено яц, Рено французский ма ю, стартер хуьйцуш, мотор хьабаккха беза, Рено шу-кх. Стартер вообще доступ яц, мотор тӀера хьа а эцна, стартер хийцаш. Это просто ойла е, стартер хийца. Цундела иштта Аллахьан дуьхьа, массеран дуьхьа дехар ду-кх шуьга, французский машен декъа ца йитар. Сийна цӀарах ягар. Мотор хьаоьцуш ву-кх со. Мотор хьаэца проблема яц шуна, цу тӀе мел оьцуш проводка отсоединить еш ю мотор хьабохуш. И главное, хьан мотор тӀе йогӀуш цхьа. Главное, тӀе хьабохуш болу сара бац. Я понимаю, цхьа разъём гӀоппа чу велан, и когда можно было Нет, короче, какой там, массанхьа тӀеоьцу, мотор тӀе мел летта проводка яц, и отсоединить еза хьан. Или до щиток, полный щиток, взломать щиток, и вообще кего мегаш хӀума яц, а кегиш, короче, чу са ден, дӀайоьцуш хӀума. Короче, бох, хурт бох. Аш дола долуш. Иштта хьаелча, дӀалелар йолуш, нис ю цӀа йохалц. Хьаэца, уж та, малел де, хӀума. Малел де, хӀума, боя. Да, ю страшно машина. Мотор тӀера хьаоьцург 1500 евро мах бу. А, вообще, хьо хуу цунна деш вац. Чуьра мотор хьабаьккхина яц целиком. 1500 евро. Ас представь, де коробка, дисциплина, 350 евро. Хуьйца зум ватит. Ты чуьра привод чхьая, как обычно, цхьана а вот. Вилку хӀума освободительный раз, я такан хьаьвара. Ничего, какой там. Аьтта дац. Эн представь, де 350 евро. Бада деш. Ша цӀа хӀума, гӀиллакхехь хӀума олу ца волу хьожур, са ала. НеӀ долор ду. Нохчийн маттахь дӀаэр ду. ГӀиллакх ца хӀотта, ас вес юххула, ламан бутт йолуш ду. Юххула ас, короче, цече пади ду, къамел. Мах ас аьлла, бутт цу тӀе ша разбе. А, пять раз йоро мин, ну. Ну, и ду хӀинца гуна, ас уже къамел дина даьлла дела. Просто хьожур ву цо ша. Ну, манаш дӀавалар, ради душ. Ша клиентега ала аьлла. Суьрташ дохуш, валлаш мори базбир. Шегахь мел гӀиллакх ду, хьожур ву со, дацахь иштта гӀиллакх, иштта хуьлий хойтур ду-кх ас. Ну, сразу аьлла, дика дара, да, тӀаьхьа хьо кхайса хӀу дийца. Не, сразу аьлча, муха хуьлу хаьа ца хаза ца хуьлу иза, просто хьожа, хьуна атта ма дуй, дела, юххула ала, хӀинца ахь бохург дуй, юххула сразу ала оьшур ду дац, хьажа веза адамехь хӀун ду аьлла, сразу чӀагӀвала мегар дац. Хаьа ма ца хаьа хьуна, хӀокхе пайхамар. А, украинец ву. Хьажа, хьажа, адма яц. Не, хьажа, адма яц, хьажа веза хьо. Адма массана дӀакхийдош ца лелаш. Ца цхьаьнгга яц, хьо дас хьо. Боху, хӀара проводка егар санна суна ца ду. Любой къокъ резьба хадош. Любой кепара дегӀан нагрузка еш ремонт иза электрик яц. Цхьа штекер цхьаннах тера ма ца йоккху. Цхьаъ цхьана кепара важа ву. ХӀо мел бу морзах шел отвёртка карахь хила езаш ву хьан электрик. До BMW ю со иштта мотор хьаехьа. Суна та полтора часа штекерш хьаехар хастин. Мотта ду, истребитель ду. Да, юха сийна цӀе юха. Валлахи, кхел велар я дагадеанчунна. И Теслан модар елчунна ел, Аллахо, кхел. Эмкилш лело еза, эмкилш лело еза. Дела, аттам ду хьан хьагвелчи, юьхькуьгги ва, миччен пайхамари меш можа хӀунда хилла мотту шен, миччен душ дуьнехь еш. Вуьйцуш лаьттача социальный расса ва а ваьхна, такс. Чишо маййина хилла. Юдер, юдер, постоянно это можа чис, яни, кварт больше. Хи цигахь дан ма дац, хӀокхара пайхамар ва. ХӀунда ва, абарде, пайхамар ва. ХӀун ду, цаьршинна? То Ӏайшат, Ӏайшат хӀара луьйчуш хилла цхьана тасча чуьра. Дийчара пайхамар, цкъа пера пайхамар луьйчуш хилла, йо Ӏайшат. Йо ламаз луьйчуш хилла. Йо ара а дохий, муджахӀидаш дӀа ма луьйчуш хилла хи. ХӀара пайхамар лийчина хи ду шуна. Вукхара къуьйсуш, вовшийн бетош а воцуш, леташ, дӀамуьйш, богича мотт хьоькхуш. Представь де, картина. Фильтрш хилийте церан, фильтрш хилийте, хи цӀанга. Хилла. Фильтр. Пайхамаре цхьана меттехь ва фильтр. Деда ой, ош, ош. И чёрный уголь цӀийна фильтрш хилийте церан, значок са. Чёрный суна хӀун хилла хир ю-м хаьа, примерно. Аса нехан санна чёрный. Роза ши хьожа йолуш хилла боху, представь, да? ГӀуш мел кӀай хилла хан йолуш. Пхьаьрса кӀелонаш, уьш ша до, иза дац, куьзгана хьаьжна, Уьш къегаш хила бара хецо. Эхь мел чӀогӀа хеташ хила. Килдали нускал санна. Килдали нускал санна. И оскорбление ца хета хьуна, килдали нускал боху, хӀун къамел ду? ЧӀогӀа яхъеш, килдали нускал санна. И хьехам буй. Вообще, и муха эр ду, пайхамар цхьа зудчун царна сравнивать еш ца хуьлу, килдали нускал боху, хӀун къамел ду? И до, и диц лелди алес, и цхьа Жамбетовна цхьа Оскар луш цхьа яцара яьккхина, цхьа цунга ийша, цхьаьнгга яла яйтиш. И цхьа канал чохь ю хьуна аса. ХӀун ала деза цуьнга? Не, не, суна а хала карор ю, хьуна мича карор ю, собар де, карор ю. ДӀаэтас. Российский арми дискредитировать еш нах бу йолчу. Дела, российский армин муджахидашна тӀе дӀаделлиг хӀун хӀуш вал мага. Аллахи армина, Путини армина шинни тӀе дӀаделла ву со. Седьмой небо йолу чекхйоккхуш. Дера ву-кх шура чекхйоккху, машина чу ваьлла, тӀама озош. Але хӀинца дуккха хан йоцуш санна хетий, Жамбетов юкъаваьлла. Уже представь, где-то 2025 год. Июль тӀекхаьчна дуьсташ вуьйцу хьуна со. Цхьа шо герга хан хуьлу, представь, уже мел дуккха хан, охьалуьстуш ву-кх со лохуш Жамбетов. Сих дӀайоьду хан. Ой, страшно хӀума ду-кх просто. Просто вай жихада долу дела хетар ду вайна. Сих доккхуш дин дӀадуьйцуш. Да, ден, по контракту горячая точка, ден за три ма ду. Ӏайшата хилла один к четырём йоьдуш, 45 шо хилла боху Ӏийсас Ӏайшата. Дела да боху. Вообще А вукхун ма шо хилла да? 212. 212. А цу хенахь иштта бехаш хилла нах хилий? Ӏийса ха, деза кхидӀа дийца, вара вац. Дела да, бо один к четырём йоьдуш яра. Вас бо собар де та, пайхамар 212 шо хилла. А, ца хилла, оцу бо, Ӏайшата йоьдуш яра бо, яра бо. Представь. Ха, зударий беш, боккха зударий хилла, хи ханна йоьдуш. Дела, ха, цо. Иштта долчу хенахь, иштта долчу хенахь, иштта доккха адам хилча, цунна 18 долчу хенахь, маман санна хилла хӀара яц? Е, собаре, иштта хӀунда олуш ду цунна тӀаккха, 18 долчу? 18 долчу, велла пайхамар, велла аьлча йохо долуш малин, накъажина. Не, не, ас бо и 45 хилча, и 45 хилла аьлла, аьлча долуш дацара. Не, Ӏийсас просто хӀун боху, ала ца ваьхьа, ас цуьнга элира, ахьа, Муслим, Бухари, балабол ю боху, аьлча, ца боху ша боху. Со ю боху балабол. Вай собар де, шу вообще коьртана ди хӀокху хьажа, 30 хьадис ду. Пайхамар иштта долу бер ца вуьйш хилла аьлла. Прям Ӏайшат ша а боху, шен иштта дара, ша игрушка ловш яра. И я буслангин ца хаьа те, юм, я буслангин хууш дац, юм дац и? Ну, кефирш шенаг дуьйцучен хаза ма хуьлу, хьай, короче, хьай бӀаьргахь болуш бо, богӀам ца гуш, но нех шец иш йича. ХӀокху прямо аят ду Аллахе, и магош. Стопроцентно дозволять деш педофилия. Не то хьадисам юран да, и та 65-я сура, 4-й аят чу Аллах ву педофилшан объяснить деш, развод муха еза. Как нужно разводиться с тремя категориями женщин, аьлла язйина. Две категории женщин и одна категория детей язва еза. Так. Цу чохь прямо хьан боху, юкъа язйина цара, бӀаьргаш, глаза, чтоб не мозолили. Первый язбинарш баккхий зударий бу. Все, для тех из ваших женщин, которые в силу своего возраста отчаялись, баьхка ма билла шайн, Аллахе аят дала, дерьмо ю кху чохь, отчаялись месячных, для них срок идда предписан 3 месяца, тӀаккха дӀабоьдуш вуьш бу, бераш ду Аллахе, муха дан деза. Педофилшна объяснить деш ву-кх Аллах вахе. И для тех из ваших самых юных жён скобка дилан, у которой ещё не было менструации. Представь, да? ХӀара хӀун ю? ХӀара. Со бадаш, хӀара, соьга хӀара къобал ца да, со буьйх хьакхий, со наджас, со корта бакъ. И муха хуьлу? Милость для миров ю. До судного дня. И грязные мозги все ещё кхетар дац цу положение, да. И сан носки шу, и босоножки, носки шу обязательно, хьехам бириш кастески. Ясно. Пайхамар босоножкаш лелла. И носки шу обязательно, чӀор ца гайта, да? О, собар, пайхамар носкиш мичахьал тӀе а тӀулгаш хьоькхуш ю со. Цунна кӀай-ма хилла, вохуш кӀай-ма хилла цунна. А, кӀай носкеш ю моттар ду дуьйцун, кога? Да, да, да. КӀай носкеш ю сан типа. И коч лаьттах текхаш хилла. Ира, жин бета мича гӀонта иза, кху чуьра. Иза сон, и коьрта Къуръан диллинарг бечахь, иза кхин гина вац сон. Буйо мода ваьлла. Буйо мода ваьлла, ира хӀунда сан моря. Да, чу кхоьссина, и коьрта Къуръан диллинарг яц буту, уже 7000 просмотров ю. Оскар йолчун 80 тысяч хьожур ву. О, хӀокхахь ву, хӀокхахь ву. Всё, всё, да. А, канал чу кхуссу. Канал чу, да, я это. Дела реза хуьлда. Аса. Представь, ден нисса шо ду-кх уже, февралехь чу кхоьссина кхара. Февраль 25-й год. Есть, шега йонс вега. Чу жин арадоккху шега йонс вега. Ша йолу арсенал ю боху а буту. Да, озлу. Ю кхохана мастела из йина хилла. Ажла. Идо ваш хват вайш там идо. Шарика ватари чу волу, ицун тӀе хваттина, йоккха приход хули дӀаса хьожи. Хьан кхе хуй еш волу, да дойка ва уш. Всё. Шайга дӀа хьожин, жин беда связано. И сийсара чу яьлла, цхьа петушок яцара. Иза один вала гӀерташ, яхача гӀерташ, цхьа ваха. Представь, де TikTok чу хьо цхьа яийтина хилла суна, да, со чу гӀора, петухи вообще тысячами ма юьсу, чу очередь дехийтина Ӏаш, муджахид ма печа, диванна шахидаш ба. Ну, раз, Ӏуьйранна, уже массо а, уже цӀе иштта къада ма ду, могӀа санна чу, догӀа санна хьан чу кхетам. Насихьат динчу. Хьан ма боху, муджахидаш, нана, вай, зударий, бераш хьайн бу. Шайн пайхамар боху, мудахь санна. Ну, раз, хӀара гихь суна чу. Суна яийтина, цхьа комментарий ю, кхунна связи вала хӀинца хьайн дош кхочуш ду яа. Буьйсанна яийтина, вай, шолгӀа сахьт, давай, сахьт даг ца догӀу суна. Юха, шечинчу статус хӀоттина хӀинца суна. Гой, хӀорш цхьа связи валахь, шу вац, чӀогӀа кӀант хуьлу шу кхаьрша шен чу а ваьлла. Это, хӀинца, вот, дуьхьал аьлла хӀума дац, хӀара гина яц, хӀара мудахь чу чохь. ХӀинца ас хьуна сообщение ас дӀаяйтина хьуна, ас вайга полный ала дезарг дӀа аьлла. Ас и скрин дина хьуна, ас вайга дӀаяйтина голосовой ши, ас вайга яйтина. Таг борша ма хилла, хьайн хӀуманна тӀера юхавалахь. Ну, ас са цуьнгахь хьоьга къамел дона дина. Со юхавер ву хьуна, ас сайн къамел юхаоьцур ду хьуна, ахь хьо харц ца ло аьлла, ахь да хьо динехь нийса боху ахь. Со динехь со бусалба яц со, вообще цхьа хьо динан тӀехӀотта йиш яц со. Ас хьайн дӀадаийтина аьлча хьадийш деш. Хьо юхаволий, ас сайн дешнаш хӀара нах болуш ас хьуна аьлларг дуй, ас шадерг юхаоьцур ду, ас къинтӀера воккхур ву хьуна. Ну, вуьшта-м воккхур вац. Это, вуьшта сан къамел сийли ду хьуна, это, хьо таг борша яц боху. Хьан пайхамар яц боху стаг. Бакъдерг ас юхаоьцур дац, и таг йоций дуьненна хууш ду. Это, вот, хьадийшкахь, аьлча дерг. И хьан вуьшта, пайхамар вац боху. Это, и цунна ас цхьа извинение аш хьоьга лур яц, но хьоьх ас аьлларг ду, цунна цхьа шеко яц. Сан бакъо ю юха вала со харц волчунна. Ахьа хьайн харц дерг тӀелоций? Ахьа со дӀавогӀур ву аьлла бара, ас цӀа ца аьлла, со лайшна тӀеоьхуш цӀа ца, шу лайш ю. Тхо дайша ца лелла лайшна тӀеоьхуш, цхьа доказывать деш. Хьо чӀогӀа кӀант ю бара, ас хьоьга аьлла, хьайн фамилия аьлла, хьайн хлеборез гуьйцуш видео яккха, со хьан головка баккха вогӀуш ву аьлла, со таг боржа вац, хьуна со целый день хьо петух ларъеш цигахь ца Ӏаш, круговой гайта хьажа локкха хьуна со хьо петух хьоьжуш Ӏаш хьуна. Кхийтарий? Шу хӀара петушиный угрозаш суна уже эхь хета нах, тхо чу хьаоьцу, хьайо, важа хьайо, тхо лоьхуш ди, чуьра арабовлуш баций. Шу хӀун ю вообще, шух лаьтта? Е, шу шаьш ма ю, е, хьаяьккхина. Шайн цӀоган тӀе Ӏатта хӀунда ца Ӏа шу? Я обязательно цхьамма цу цӀоган тӀе охьаховшо деза шу? Ма е нах, петушиный угрозаш. Шу кхетам бицарна, хьайо бехлой. Шу тӀе бех долуьйтур ма дац нах шайн. Дац де, дац де, шу кхерам, через страх, террор шу нохчо кхелур ма бац. Шаьш да нормально, къамел де, вист хьалаьрза, окхар дерьмо йо, чу, я тӀе лоцу, я ца лоцу, я буехал, буехал, я со аьлла, йиш яц, со ца ваьхьа. Хета, со кхунул хьажа, стаӀ дийр ду, кхунул дала меге, хьоьга нуьцкъала доккхуш ма дац вай. Ну, хьайо, гӀита, ши парс дӀасабовта, петушица, а дар хьоьх цхьа а вешар вац. Петушиная, опущенная умма ю ахь хуьлу тӀаккха. Цундела ваьхьа цхьа а ца ю, хьо вообще понятие яц хьайх нах хӀунда ца беш. Хьо опущенный волу де ца беш, придурок. Ас вега дӀаяйтина къамел, ас и публикаци йина, хьуна къамелан жоп ло суна. Ас ахь хьайн статусе хӀоттар, хьан цигахь цхьа хилийта, тысячи две. Ас хьо дуьненна дӀагур йолуш, къамел ас ли, суна ответ ло. Я хьо хьан йогӀу ала, хьайн дерьмо тӀе хӀоттий. Я со харц ца ла, да, ахь нийса бо бусалба динехь, хӀокху аьлча со бусалба вац, ца хилла Аллахо, пайхамаро вац бо. ТӀаккха ас сайн къамел юха а оьцур ду, хӀара нах теш болуш, юха хьо чу веанчийн къинтӀера вала, Дела шеда. Ас сайн и дешнаш юха эцна шуна. И нах болуш, ас хьуна дика тоьшалла дийр ду, сайн бехк сайна тӀе лоцур бу, ас аьлла долу дешнаш. Вуьшта, короче, вообще, сан чоьш ца де шуна ваьхна. Хьуна хаа ду хьуна. Кхо де, кхо буйси ду-кх. Хьайн статусе хӀоттина, сан аккаунт хӀара хӀун яьлча, цхьа а лечкъаш йолуш едди, хӀорш хачи элинаш йий. Это соьга а дало им, но ас доцург ца, ас и къамел хьоьга дӀа мел даийтина, къамел и шай видео, ас и ногӀун Ӏаш, дӀаяха, ца яха, соьга йолуш йо. Ас и къамел полностью, ас хьам ца, сон ца я, массо эзар, итт эзар, ас со дуьненна дӀагойтур йолуш, массо Ӏуьрг кхуссур ю-кх. Ас опущенный йийр ю яха. Ӏа ца Ӏаш еш, цхьамма опустить даллалц, на, де, коча гӀерташ. Йо, лелар, йо, цхьанна таг ца хеташ. Со ма вац хьуна ван веана, цхьамма яздаьлла связи валли, хьо ву хьан веана, хьан хӀума хьакховдаде, шайн хӀума хьакховдада ца яхьа шуна цхьа ларда. Хьакховдаде шайн хӀума. ЧӀир, чӀир, чӀир муха хуьлу, ас хьан дай, хьан цхьаъ вийна ас? Я хьан цхьаъ вен веза баьхха ас? Я пайхамар хьан ден да ву, хьан ден дакъа дахьар. И валахь юкъе, дӀаяьлла хӀума юкъе хьан ден да валахь. Бер чуьйш йолу хьакъ, хьан ден да валахь, дӀаяьлла хӀума ю боху, суна кӀезиг бан бу и хьенан. Эпштейн, педофил, дӀаяьлла хӀума ю, пайхамар дӀаяьлла хӀума яц. И хӀу ю, суна и Эпштейнал цигахь мел хиллачарал дӀаяьлла хӀума ю-кх шу пайхамар. ХӀунда аьлча шен Деле ду бохуш ма лелла ши, Аллахо магадо суна бохуш. Шу пайхамар лечкъаш ца лелла кхин тӀехула тӀе. Официально деш хилла шу пайхамар. Мудакиш грёбаные. Буту, маршо. Дика ду, Европехь и магош доцуш ю. И до тӀумсо вац, тӀумсо вац, тӀум. Цо бахара цӀахь шариӀат дӀахӀоттадо. Оццул лууш дерг. Цхьана меттахь чекхдер дац. А, чекхдаьлла, Афганистанехь чекхдаьлла. Цига дӀаваха веза кхин. Шен портфель буза а бина, матрас, одеяло эцна, халат а тоьхна, коьрте чалма а йохьна дӀаваха веза кхин. Вези, по идее. Эле, маршо, маршо. Дера веза ша и бусалба дин, бусалба дин мо бохург деш, ша Аллахе хьашташ кхочушдеш, цо даийтина, шена даийтина шен писаница, хотя бы пайхамарца тӀулгаш хьокхуш, хьокхуш валахь. Хотя бы приблизительно иццахь хьокхуш, и вешан вуй. ТӀаккха цо аяташ, хьадисаш бохург дан дезаш ву-кх. Суна даийтина ма дац, со бусалба вац, со нохчи ву, да. Это бусалба хилла вац, оказывается. Хьайна ву мотташ лелла, ну, кхин лелар вац, Дала мукъ лахь. Это сан дайшна луьйш долу дин ас лело дац. Со вешаш вац цу динах. Это вообще ца вешаш, чоьш дац, вешаш ца. Ад амалена, хьайо, велахш. Пайхамаран луьйш буй. Бац, пайхамаран луьйш бу, Бухари, Муслим ву. Шай Бухари, Муслим тӀера ву, да. О, иццан со чу вон, там делар кхишт. Шаьш он эдин гой, он тужин бар, дев да бар. Али, егаз да. Вот, иштта ял елар кхас, и нийса боху на. Ас хӀума ма ца бой, Бухариг, Муслим иштта. ДӀало царна тӀера. Цара боху, ас ца боху, шу пайхамар педофил ю. Бухари, Муслимс боху, 30 хьадисехь. Царна тӀера дӀалойш, шайн хьадисаш дӀадаха, жуьгташа яздина долу. Аяташ дӀадаха, жуьгташа яздина долу. Шайн дин цӀандан хьадуьйла. Ах, къамел дийр ду вай. Матта до, тхо дайша яздина ю, дир ду. Тхо дайша Ӏад битиш. Тхо дайша шуьгара хӀума ца яхе цӀа. Это, тем более, шу пайхамар бо, мудаккиг хӀума йоьхуш, шу пайхамарс тӀе ӀийцӀан Ӏамош. Это, баха Ӏамош, тхо дайша, нехан дайша бог деш, ца лелле цӀа. Это, нехан дайша бог деш, уьш леллехь, шу санна дӀайоьлла хӀумаш хиле тхо дайша. Ден докъу шу йогӀарш. Дела реза хила царна, Дала сий дойла церан, шайн хӀуманна тӀехь чекхбовла дӀабахана кхуьш закон кӀентий бу. Это ца пӀелг отта меттиг ма яц шу царна тахана. Лехам лехара ши, хӀун эр дара те? Юбканаш ях, чӀерта гӀуллакхаш уьш лелла бо, еана гира шуна тахана. А? И шайн дай, хӀинца хьан шу бусалба ваша юкъе? А? ХӀинца и цуьнга къамел дайтан, и цуьнан, хӀинца и цуьнан аз дойжуш, цхьа, в любом случае, шуна цхьана улле хуьттуш лелаш ма, и пидорас, маьждиге а оьхуш. Это. ХӀинца иза къамеле жоп дезаш цуьнга шаьш стаг боьрша, суна-м чӀогӀа кӀентий вара, шо чу хьа йогӀу, цхьа Ӏарбоша сий дуй бохуш. Цхьа Ӏарбочун цхьа аьллий бохуш, оцу суна петушица дӀа йогӀу шу. Билойш, иштта хилийша шайн вежаршка. Шайн бусалба вежарий ю боху, проституткаш совцаде, со Ӏад Ӏийр ву-кх шуна. Сан дайша ма бийца, нохчо хӀума ма дийца. Ас шуьга сайн дахарехь хӀума эр дац. Шу динца кӀезиг бала бу сан, шуьца кӀезиг бала бу. Ну, шу нохчо хӀуманна тӀе бехлуш, шу лелийтар, Делан даха лелийтар дац. Дала мукъ лахь. И нир яц, и тхо дайша эхийтина, нир оьхуьйтур ю кху шуьга. И можнаг. Шайн тӀулгаш запас е, корта тӀулгаш дезар ду шуна. Нах йоцурш. Куча. Юбканаш ях боху иза. Я, де дакъ текъ, я. Давис. Цу ден, блядь, я бат хотя бы вар, хьуна ден, тӀет Ӏийда, блядь, из момент, я уллехь хилла. Ас юбка хьоьга лелойтар яра. Ай, де докъ тӀе хьо йогӀург яхкина суьйли, блядь. Ваша. Опущенный. Идо африканчун бац цо буьйцу берш. Копьёш яц, цер до, хиш-хиш. И картина гина ду. И пассажир дуккха хан ву чуьра ара. Мила? И пассажир вацара вай дайша, цер до, хиш-хиш. Ай, айрен, шу, но, авал, чу яьлли. Йоьлхуш, екаш. Аяташ къобал ца деш. ТӀом беш болу зударий бара боху и цӀа тӀехь, буьйцуш берш, карабаьхкаш дӀанисбе. ДӀадеш, ша тап, мичахь ду цигахь тӀом беш зударий хьо? Хьо хӀун юьйцуш ву? Ва, и Аллахьи трон тӀе охьа а ховший, шайн кай хьоьхучу агӀор аьлча ма дуьйцу тхан хьала а бовлий. Аллахь кхуссий охьа а йогӀуьйту трон тӀера. ДӀаяьлла оккхарх. Хача элира, хӀинца ас дуьйцур ду аьлча волу. Это, Аллах кхуссу дӀа а йохуьйту царна вуьстух. Еш, хьо цхьа а еш ма яц цу Аллахах. Это. ХӀинца ас боху и иштта ду олий. Ай, Дала доккха кхара, Аллахе меттиг. Тромп хьала а бовлий. Аллахе тхов бехлой. И дӀахӀотта, иштта закон дуй, иштта, окхар. Ва нохчалла боху, мохь беттар бу йо, шен беша дуьхьал девлаш дац, суна мегаш ю, сан шийтта ю боху. Хьай тӀехь 500 болуш дац, беша дуьнен чу долахь. ТӀаккха по-другому запоют. Ва нохчалла бохуш дац, мичахь ду шу нохчий боху, лулаш хуьлуш дац. Хьан дуьйлин, гӀо дин, хьуна бохуш. Дела да, и картина гур ду хьуна. И чекхдолахь шайга. Ну, шен мел кӀелахь чекхдер там бу цунна, ну, шоь хьакхалург дац и, хьан? Бу то. Дала аьтту буьллуш. Дика хӀума Дела, вай нехан хӀуманна тӀе цӀа кхийдина а дац, я вай дайша ца кхийдина, вай хӀуманна тӀе ма кхийда боху. Тем более, шайн бидӀа йо хӀуманна тӀе ялеш. Это, шайна хьо чуьра дермо йий аша лечкъина йолу. О, йийца ца лаьий? ХӀунда аьлча шаьш дин йийца яхьаш цхьа таг яц. ХӀунда аьлча чохь ерг дӀайийцахь шу кефирш. И цӀоган кӀел бетташ мера болуш аьртусар ма йи шайн махкара. Цундела и йийца ца яхь. Это шайн дин чохь йолу дермо. Цхьа таг яц. Шайн динехь шу елахьара шу Аллахо бохург дина. Шайн бусалба вежарий болчу пана махкашна тӀехь дӀагӀур яра шу. Шайн дин тӀе а хӀиттина. Да, Аллахо баха ца дохуш, шу цхьа таг яц цига йоху. Цундела шух цхьа а ца вуьйш, шух шу динах. Аша дина и. Шу ас вовшах тӀаккха боху, иза дино бохург дина. Цига дӀаваханарг вац. Цунна хӀума аьлларг таг вац бохург дара ас. Хьатта нисса вахана шен дино бохург дина. Со вешар вара тӀаккха. А, действительно, хӀара къобалдеш ву аьлла. Вуьштам ца веша. Тем более, шаьш шайн динах еш йолчу, аса дайшна цхьа ала гӀерташ йолуш. ДӀаделла ву-кх со шуна тӀера. Шу пайхамарна тӀера, шу Аллахьан тӀера, шуна тӀера. ХӀинца иштта дин, иштта ду-кх вай, иншаллахӀ рахьман. Аллахьа вайша дӀаала боху шуьга, ма дара. Цхьа таг а яц ала боху. Яхкелла суьйлий, гӀункий, хӀун ю шу кхидӀа, татараш, монголаш, вала хьан яхкина нохчий шаьш бохуш. Дахкаделларг дуй. Кхин ца ловза вай цунах. Я шайн дин дуьйцуш Ӏад Ӏийр ю шу йистхуьлу. ХӀинца нохчо хӀума дийца шу цхьа хьакъ долуш стаг яц, шу нохчалла довза а ца девза. ХӀинца шу просто до, цхьана тайпана тӀе а язъе леза диттина. И къам ара даьккхинчийн ка а даьлла, и ду аша использовать динарг. Дика хӀун ду, вай нохчий хиллийтар, вай нохчий лардан гӀерташ, лардан деза бохуш хӀун ду? Кхара шай доцун дуй, цхьа хӀун ду, мила ду ца хууш. Цхьа дийцар, элар, бахар, цхьа кинчик яра бохуш, цхьа хӀумаш дуй, цхьа хьадеана, цхьа вуно генара, цхьана хенахь, цхьа наха дийцар, аьллера цхьа кинчик, и хӀума ду кхерниг тестер. Хьалаца аьлча, шай цхьа бух болуш хӀума а дац кхера. Цхьамма шен гӀан гинера аьлла, юха сийсара гира гӀан, юха. Цхьа хан яьлча дагадеаниг гӀенах хӀара аьллера, шен гоча аьллера бохуш дуй. И хӀумаш тӀехӀиттина лелаш бу кхуьш, сан Ӏарбаш цхьа хӀума аьллера аьлла. И вайна кхаьчча Ӏарбой бу, вайна кхаьчча суьйлий бу, Ӏарбой ма эцхе лаьхкинера вай. Ӏарбой вай чу битина а бац. Иштта боху ша суьйлаш даржийна-кх вай, эца гӀазкхаша ахча а дуй, э туркаша, э цаьрга иштта. Шу тӀера кхаьа. Вай юьхьӀаьржа хи цхьа хӀума дац вай лардеш дерг, вай нохчий хӀума ду. ХӀорш хӀун лардеш бу, ца хаьа суна. Кхаьа шайна а ца хаьа шаьш хӀун лардеш бу. ХӀорш никъ а ларъеш бац. Ну, да, хӀорш шайн цӀоган дола дан, шайн хлеборезка яц ши пӀелг билла, цу Ӏуьрга дола дан нах яц, цхьамма дола дойту цаьрга хӀорш Ӏад а ца Ӏай. Иштта дӀа а юьллу. Это, йоьлху. А, бусалба нах ца беза цхьана а бохуш. Это, шу хӀун аьлла езар ю? ХӀинца аша тхо къоман оцу тхо дайша баркалла хезча гуш ду тхо хӀора денна. ХӀинца тахана чу еанарг санна, и хӀума шуьйцу тхо дайшна. Это шайн тахана нохчийн къоман нуьцкъ дӀабаьлча. Юбканаш юьхьле. Ас юбка хьоьга хьан дега а лелуьйтур ю. Это, хьо петухи, хьо тахана ас хьан дега а хьоьга а лелуьйтур ю хьо юбка. Хьо пидорас кхиъна йолу. Хьо кхийтарий, хьо чохь ладугӀуш, хьан суьрсаьдий ма ду, хьо проститутка. Ас хьан дега а, хьоьга а лелуьйтур ю юбка. Хьайн ден докъа тӀе хьо йогӀург. Юбканаш ас бала лелуьйтур ю хьоьга. Нохчийн дайша юбканаш юьхь лела. Хьайн ден дакъа текхадойла ахь. Хьо кхиъна да яц стаг. Эй, хьо къотӀалгӀайна хӀума. Хьо санначунна олу къотӀалгӀайна хӀума, действительно. Проститутка хьадаьлла, проститутка. Хьайн ден дакъа текхадойла ахь. Шу пайхамар ю юбка юьхь лела, подъюбник, блядь. Видите шу, шу пайхамар ю альфонс, педофил. Конченый ублюдок, таг боьрша йоцу, нахана тӀе дӀалаьцна, нах бойуш лела. Это? Хьайн ден докъа тӀе шу йогӀурш, блядь. Цхьа Ӏарбо, блядь, дирмо тӀе а хӀоьттина, ваша дайшна лела еш дара шу. ХӀинца хьовсал шайн хьола. Вай хьовш ду-кх, Дела воккхура, вуьйра ма ву аша шайн лахь. Уьш аша шу кхера а велли, аша охьа а таӀний. Цунах вукхуьра, да? ХӀу чекхдолу, хьовсийша просто. Юбканаш юьхь лелий. Шу нохчийчу расходаш еш, и дин даржо еш, массарний даг чу дила ду-кх, миллиарды, миллиарды. Вай, забар ма яц. Адаман чу са ца даийтуш. ГӀишло йохийчун хӀусам та ца еш. Цомгуш волчун нормально лекарство, могуш волчун шен молланаш эца дезаш ву. Ва, ис мел долу ма, молли, хӀокху даржехь болчеран шен молха хӀу эца аьтто бан, нехан ма баций, хӀунда аьлча завод, фабрика, болх бан меттиг ца хилча. Медицина нормально ца хилча. Миллиарды чу детташ ду-кх кхара, динан дуй. Конечно, реза хир бац цара. Цхьа расход еш йоцуш, просто интернет бахьана долуш гуш бу хӀокхуш хилча. Дела, утра ма доккха хӀума дуй, ди, де, бакъ дегги, ара Дала через кефирские руки хьаелла интернет бан цхьа а ма яц вайгахь. Вайна а догӀун дац те, писта ди. Иштта йоьлхуш, иштта ди. Цхьа атеисташ буй, цхьа хӀума безбожникаш бу бохий, жуьгташна болх беш бу бохий, иштта. Вай, она, цхьаболу меттиг яц. ХӀунда аьлча хӀокху хӀуманна тӀехь кормиться деш бу дуккха а гӀахьчун нах, кегийний молодёжь тӀехь. Цкъа бан болх ца хилча, лет 50 дерг хьалоцу, бан болх бац, хӀума а дац. ЦӀахь чом, я ма тезет ма вогӀан долу зукхурш дече кига вахчу, даима диканиг ям ю. Это, и вот и цамгар хета цунна, чу волавелла дуй. Он находит успокоение души цигахь шен кхоссал, шу ма деш, шен вовшах бетталуш, единомышленникаш. Уьш кхин цӀахь дан хӀума а дац. Деш, асар даьлла ю. Байнчу кхаба, тоже как, байнчу кхуб. Я мала ю цигахь сом кхоб кхо дӀадоьлхуш, шен кара ло, носки хӀума а ло. Это иштта дуй. Эс нахана акхахь цуьнга Ӏадди талли аьлча, цхьа муха хир ду, цхьа жуьрг даиман хӀума лаьцна даьлла волу стаг вац цуьнга хьан волахь. Ӏадди тӀехь лелар аьлча. Это цо муха дуьтур ду, кӀезиго догӀур ду цо, ба? Даиман жойгал лелош, цуьнца вахар волу, цунна беш яц, цунна бежин дац, цунна кхоьма хаа а ца хаьа. Эхь цуьнгахь дац. Ахь цуьнга Ӏаддита, баккха. Цо мичара дуьту ахь бахара? Цунах дуьйцург дош хетар ма дац. Ахь бац цуьнга, хьо нохчи вац цара, товш ма дац. А цо кхин хӀун дийр ду хиццац, иштта лаьхна? Я дас-нанас дола ца дина, бала ца хилла. Материнский капитал, субсидиш дойла вайтан и. А капитал бахьана долуш дайтан бераш дуй церан уьш я? Ахча бахьана долуш дайтан уьш, берий долуш, цара а ца до. Ах, ца как можно ша кӀезиг ницкъ беш, хьуьжа дӀаделла, кхечарахьа дӀаделла иштта и, ша ницкъ ца беш, ца кхечара воспитывать дела, кхечара муха дийр ду, хьан бераш ахьа дола деш ца хилча, хьан берий кхечара хӀун дола дийр, ахьа деш ца хилча. ХӀунда аьлча ахь капитал бахьана долуш дайтан долу бераш. Хене вала гӀерташ дуй? Иштта хене вала ма ца веза, капитал бахьана долуш бераш, иштта вала, иштта бер цунна, эс берна ах цунна, яхь, юхь, образование хӀума ца хуьлу. Хьо-м хьайн къа ца хьоьгуш, и ахча хьа а эцна, цунах пенсия а дилли, эс пенсиех кхин къа ца хьоьгуш, ваха гӀерта хьо. И бер бахьана долуш ду, цунах пенсия а диллина иштта. Дахар ма дац, дош ма дац. Цхьа а стаг принципаш ца хуьлу, эхь, яхь ца хуьлу. База иштта, хӀетте далийна-кх вай. Француз, бехк ма билла. ХӀара ша, хӀара идеологи, хӀара дин, олу-кх, дин ма яц, идеологи вара. ХӀара адамал дӀадоккхуш, именно хьоьгара дӀадаккха кхоьллина хӀума ю хӀара. Адамал дӀадаьхна, акхар вайна хьоьх, хьо шен хьайна луъучу кепара контролировать деш волу дирмоча волу. Хьайн трон тӀе охьа а хьо. Так, суьлал акхаро Аллах вара аьлла бохуш, дӀахьедош нах, кхин нах бойуш, хӀорш бойуш. Это, хьан цхьа а леш ца хуьлу. ХӀинца Кадыровс дина къамел дага ма до. Цигахь гӀазот далахь ша хьалха а ваьлла лийр волуш вара-кх и. Департамент тӀема йолуш диван тӀе карош Ӏаш ву иза. Заказинский ду, цо Илон Маскин тӀема йолуш диван, жихад диван. Цо а дира и къамел, хӀокхара а до и къамелаш. Ну, тӀаьхьара Костецкий бах. Ещё они упреки делают. Если ты призвал к джихаду, призываешь сейчас, почему сам не... Это не твой дело, бах цо. Это. Иштта йора шайша. Кадыров и цхьа а вац тӀам тӀехь леш. Это лийра вац. Цхьана едда, цхьана дӀа а лочкъина лийр йолуш ю иша, аш ловчу меттиг хиларехь. ХӀара шайга любой хӀара иштта хӀара хӀумаш юьйцуш йолу леларг. Шайга иштта котам хуьлу-кх иштта, одним словом. Цхьа Аллахаш, цхьа делаш буьйцуш. Шаьш дуьйцуш болу, шаьш бац, шаьш дуьйцуш болу хӀуманах беш, я лелош, я къобал деш, я дийр долуш. Ну, кхечаьрга аш хӀунда ца до бохуш. ХӀинца хеза законан шахид ма пӀеджа. Оцу охьа а хойшина, нах байа безий бохуш, шу тӀаьхьа там чу а, суна масийтта тӀекхаьчча, иштта момент. Ох, шу Европе дац, а ахь хӀунда ца до аьлча. Я ваьлла хӀинца шуна яьдинг, питнаш ца де. Представь, хӀокхуьнга, ахь хӀунда ца до, иштта, Аллахьа. Хьо сен ца хӀутту иштта. Ца сацало иштта аьлча. Сразу ялх йолу. Это таг яц хьо боху ма дуй вукхунна. ХӀокхунна а хаьа шега боху. Ма дара шега, наха дӀа аьлча, новкъа доху хьан. Наха бакъдерг шега дӀа ца олу, хьо таг яц, хьо хӀун деш шу цига яхийра. Нахе, нах байа а ца бохуш, хьо ара аьлла, айхьа дан ца деза. Пример гайта ма еза, хьо муджахид вуй. Нах петушица дора хӀокхара, и цунна и бакъдерг дӀа аьлла. Вац иза кхин бусалба ваша а хуьлу. Так и олу шега. Иштта Ӏаш ю кхуьш, вовшийн тӀе а тоьттуш. ХӀунда ю? ХӀорш цхьа а таг йоций. Шайна а ма вац хьан цхьа а таг йоций. Шайн динехь а таг яц, уьш цхьа нохчийн хӀуманах, хӀума шайн хьакъ луш яц, хӀунда аьлча нохчийн хӀуманах хьакъ луш хилча, цхьанна дин тӀе таг ве веза баха йиш яц цунна. Это вай дайша оцу къамелаш еш ца лелла, цхьанна дин тӀе нах бойуш ца лелла. Вай дайшна тӀохал дӀахьалхалла любой дин дуй, тӀохал дӀахьалхалла цара. ХӀунда аьлча церан цхьа а дин ца хилла дера. Царна хиъна аьлла, дермо ши йош адамаш придумать. Например, туьйра хьало, туьйра хьо бо, тора дац, цунах туьйра олу. Туьйра ду. Туьйранаш дуьйцуш. Ӏийна, вай дайша туьйранаш дуьйцуш ца лелла. Дела вуй, цунна тӀе дӀалечкъаш ца лелла. Шаьш, шайгара даьлларг шаьш отвечать деш. Шайн поступкашах, шайн действиех шаьш жоп луш лелла бу. Уьш бу кӀентий. Туьйранаш юьйцуш ца лелла, Дала хӀара бохий, Дала хӀара магиний бохуш. Шайна юкъахь барт бой, вайн ца мегарг ца мегаш ду. Оха дийна дуьйна хӀара вай ца, хӀара вай дӀадоккху. ХӀара вайца догӀуш дац бохуш. Шайн хьекъал царна. И царах олу кӀентий тоьлларш, онахий уьш бу. ХӀара хӀуьйг петушне ма. Эш мича бу, идё поймашь. Йода дӀалочкъа хила цхьа къамел дой цхьа дестан. Аллаху бу, эш мича бу. Вот ахинца аш ша дегар, цу шин тӀе тоьттуш волчу, и шиъ опустить ца виш, ца волу. Аш войчу хӀух шайн Аллах, шайн пайхамар опустить. ХӀунда аьлча шу шайн хӀума цхьа хӀума тӀелаца цхьа таг яц, шайн дин тӀелаца, цу динехь бохург, соьга шаьш олуш дерг, любой кефириг дӀаала ма деза шу. Деза де, деза де, соьга ма атта олуш. ДӀаала шу любой Европе олуш петушатник, шуьга бо цӀахь бершан заложниках бар. Это шу хӀу, шу хӀокху екаш лелаш, шуьга бо дӀаала шу любой шаьш долуш Франция а, Бельгия а, Германия, дукха ю кхуш. Шу хьаяхка, шу юкъ харчий шу Ӏаш. ДӀаала цигахь шу яй еза. Шуьга жизнь ялийта еза, шу зударий наложницаш бийр бу, шу цхьана метте ала ша таг йолчо. Со хьожур вара. Маршалла ду массаьрга, буьйсанна йойла. Марша вогӀийла, маршалла хуьлда. Марша вогӀийла, Армагеддон, буьйсанна массеран хуьлда. ХӀун хьал ду, муха ду? ВогӀийла. Делера маршалла хуьлда массарна а, хӀума дац кхузахь. Ду аса дуьне хьийзаш. Россия Telegram дӀакъовлиний, лагӀийний бохуш ма яра болх беш, ма хеза. Я Telegram пока болх беш йорш. VPN хилча болх бора цо. VPN есть, мощнейший VPN шу. И VPN ша буй теша оле хета, цундела оцу интернет просто так дӀа ца еттийта. И юкъ хӀиттийний те цара шайгара. 100 рубль дуьллуш яра сан дуьххьара, юха хӀинца 300 рублей, важа дӀаяьлла шен болх ца беш, лор, юха 300 рублей дуьллуш яра, закачать, хӀинца болх бан йолаелла. Хала там боху. О, Чиполлино яцара мультик цу чохь. Мы повысили налог на воздух, вы начали меньше дышать, бохуш. О, чохь хӀума дӀаяхьуьйту, схьаяхьуьйту хӀума хуьлий? О, тӀема йолу лелаш хӀумаш яц, иза ялахь, хӀуъ ялахь, полная проверка еш, Ӏедал, тхо ду дӀанехьа юьртахь бара лелаш, телефонаш проверкаш еш, массо а проверкаш еш. Проверкаш еш, пат молодёжь яц, царна чӀогӀа проверкаш еш бара. Телефон чохь лежуш тӀаккха. Чохь еза. Бакъо ма яц хьуна церан. Хетта дац кхара ма. Массо а. Цхьа эска ма дуьхьало ма йиннехь. Хьан вал олий, хьуна мича вахийта хаьа олий, хи карадо царна бахьана, ду дӀахьажо кийча бу. Любой бахьана даьлла дӀахьажо лош ву хӀокхара. Дело ца хилийта дӀа ма боьлхуш. Добровольцаш къаьхьа дан ду и гӀазкхий, и боьлхуш. И циге. Уьш шек бовла хӀу дийр ду те цара борз? Эц дӀабоьлху, итт дӀабоьду, цара хьабо, эц цӀенош, машенаш, машенаш, хӀумаш, оьцуш гуш долу хӀума. Юха 100 стагана и хӀума тӀаккха, хи тӀехь лодканаш оьцуш, даккхий мотораш оьцуш, садоӀуш, дӀадоӀуш, дера ван веза ша вале, мел хаза хир дӀабоьлху хӀара нах. Цигахь дика реклама юьйцуш. Хаза хеташ Ӏаш ма бу, веллачунна ма луш варта Ӏаш тӀаккха. Еш беш га ца гон, и йохьуш йолу хӀума яц, и гуш ду массарна. Ша дӀабалахь, хӀун дийр ду гӀазкхаша? ЧӀагӀлаца йиш йоцуш бисар бу. ДӀабер бац бохуш Ӏаш бу уьш, амма къаьхьа де ду. Туьйш. Къаьхьа ма ду шайн бизнес ма яй Ӏедало шайн хӀора баттахь а оьцуш, шайн плавать де хӀокхуш, шайн очередь йо, шун ду оцу гӀуллакхаш тӀехь. Та 15 те 20 ду ма сон луш цара. Баттахь ло баха. Ти хасу баттахь 15, 20 шу и шайн дукха маситта хуй район яц. Район яц, шайн, примерно, плавкуш, атаг вала. Шайн участкаш яц, плавкуш территория шу церан. Иттаг вала. Каждый по 15 тысяч. Та хьо хьета во, та лакхара Ӏедал дохуш нах бу, бугӀла долу Ӏедало олу. Лакхара Ӏедал дохуш, хи тӀе проверкан йохуш нах, ара ма долу олу цара. ХӀунда цара ахча луш иштта ларбала безаш бу оха бегий. ХӀокху кхел йойла шуна массарна. ХӀокху чу а хойшина, хӀокху кафиршка а доьхуш Ӏаш. Сатанисташ, хӀара безбожникаш болчу а оьху. ХӀара дуьйцуш долу цхьа нохчийн хӀумаш а доьхуш шу Ӏаш, шуьга а боху шуна, АллахӀо кхел йойла шуна. Кхел ладогӀа меттиг йоцуш шуна. Со нийсачун ца веа. Со нийсачун чу веаний, мацбаьччун. Да, боже, везан дер ва. ХӀинца и хьайн бусулба гучуелли хьан полностью. Церан даха нийсачун чу ца веанера, писта де до. Насихьат деш, мича мо суна, суна, суна. Такие, я ж вон, тоже должен нийсачун чу веана со. Бусалбашна санна такие атта да ма дац. ХӀорш шаьш бу моьттуш лелаш бу, представь. ХӀорш ма бу, любой чу бохк бигур. Шей приёмный комиссия йолуш ю хӀара канал хӀинца дац, мила-мила ву хьо, да, боху. Да. Вообще проблема, а? На чистую. Ой, там жин гирён, там бетта. Педофили, нохчашна ю Ӏайвалел, петушок. Эц къамелан бо бал бо, цо таг яцан хьо, мича ю бал хьо, ша? Штутгарт я хьо деш ма, цо. Хьо полный бусалба ву. Шлангом прикидываться деш, хьо хьая хӀуккха дац, хьо. Нохчичун такие же гелур я, чей нерехчи. Энда шун двойной такие мири вай еза. Двойной текила, пожалуйста, бохуш ду. Гини он барчо. Нам двойную такие, пожалуйста, бохуш. Нохчи бу, хьаб. ДӀайогӀаре. ДӀайогӀаре, хазахен, шосе. ДӀайогӀаре. Ала. Нохчи бу аьлла, хьабаьхкина шу, нохчалла ле муха бу. А? И тӀехь вайша, и муха ле? Граница хьайогӀучун йоьлхуш, нохчи ву, ай, со насиловать веш ву Иван. Со кӀелхьарваккхар бохуш, кефиран ялха йила, хӀинца бусалба вахара. ХӀу я, хӀу ю вообще? ХӀу я муьлш ю? А? Алло. Цхьа таг яла йолуш шуна юкъахь? Случайно яьлла. Дела, суна-м. Уже нохчи вац. Алхо. Уже тӀеэцбевлча садечу дац. А дуьхьал чу вогӀуш нохчи хила. А хӀунда кхолшег хала хӀума чам ма кхетти, тӀаккха со хьалхох бусулба ву. Ховшош. Яр санна гезаре шу йош 2 миллиона уьш дац ца дина. Чу боху. Дукха тӀе тӀе уг дац вай. Хеш. Чу ясо связь, о, дика ясо. ГӀом хазар, ну, хазар, аба. Аба, кар Европе чӀагӀар бу цет бол. Нохчи кхачалуш, бац, йош, хьаваьхча, юха болуш ма бац. В 2004-м конкретно допросы вообще даже суна а ца ховш деш уже хет бийлбел улич, хӀунехь динарг. ХӀун хет аш, яздина мел дерг уже адрес мел дерг дӀагайтича, не, ах, ну, 2 миллиона сдались. Кхетий? Аба, де, тайп дац, тайп тух, то мичара, му, мел ду, де, то тайпи тух хедуча, ну, 4 сахьт. Представь, да? 4 сахьт. Значит, надо представь, уже до того, хьан вайга хьайина гё, кхиэцар, интернет шецар, компьютер шецар. Аба, хӀу бар, ха? Ха, висал, цу тӀаьхьазар. ТӀаьхьазар. Висал. Хьадиса, хьадиса. Хьадиса. На, асам следователю, хӀу бо, ха? Хьуна мичара хаьа, бо со? Ас бохуш, делаш, гар лелош, и тайп туха хӀара вай хӀорш бу бохуш. И гар, да, и тептар ду ба ас лелош, что дешичу ву тхо. Иштта хьадохуш ду-кх ба ас. Иза уста дӀаяздочо дӀаяздош. ТӀаккха массарна хаа дезий боху. Ас бо дера деза ша нохчо валахь. Ткъа и ца хууш берш муьлш хуьлу боху. Ас бо иштта нохчи бу бохуш, лелаш берш хуьлу, нохчийн ца хуьлу ба шен тайпа, шен лам болуш, ша дерг. ТӀаккха представь, юкъа хӀун боху, а? Зуда яьлла, ну, свадьба йолчу хенахь, нуц мичахь хуьлу боху, свадьба. Боху, и нуц воцург, ша верг хуьлу цигахь. Велаш воцу аьлча. Ас боху, со-м ца хилла, ба, короче, ша дерг дӀадирзича керта вогӀу, цу керта иза, цу машид де дала деза, цхьа кӀира даьлча вогӀу. Кхин дукха Ӏаш берш хуьлу ба, цигахь хуьлуш вац, боху, до хьайн накъош санна цхьанхьа. Короче, цхьа хьайн меттиг лаьцна, я хи йистехь, я цхьа заведение лаьцна, я хьайн накъост волчу кертахь, цига тӀе а кхоьхьуш, даа мала, и хуьлу боху ас. Воьлуш варе хаьа, до, хӀара Ӏаьхкина, хӀара Ӏаьхко яра суьйли. Уьш и царна проверка шаьш юкъадаьккхина хӀума ма дуй. ХӀора шайн свадьбехь горка бохуш, гиний шуна суьйли свадьба, Иванни свадьба, бусалба нехан свадьба, Иванни свадьба цхьаъ ма йий. Дера юкъ, дера юкъ. Вайн хӀинца экран дӀа а хӀоттайо, Польшехь нохчий, гӀалгӀай ву бохуш, шаьш цхьа ши хача эли. По сунне педофила Музмаги свадьба. Сан йоӀ дӀанисса реза ву йо бохуш, сте йо яц цунах бохуш. Вообще, хӀун къамел ю? Аса-м итт шинна-м ца бала бац и чин персонажа. Вообще, цу шинна цхьа луьйш и имам, и дага а ца дойтуш. Вообще, хьо представить ве цу картинехь. Я суна да ве, я нуц ве, хьайн суна разница яц, просто хьо представить ве цу картинехь. Хьан суна да ву хьоьга и къамел, я хьо ву, хьайн нойца и къамел деш. Хьайн луучу персонажа вообще, как, муха, и муха ала дели шуьга? Вообще, хьо дуьненна и муха гайта дели шуьга? Кхетий хьо? Мел опуститься дан, хьо дино, эй, опустить во дино. Опущенный хуьлу хьоьх. Цхьа берригаш йоцуш, цхьа хребет йоцуш, цхьа принцип йоцуш. Аморальное тупое быдло опущенное, йоккха дино тагах. ДӀадуьйцучу цӀе кхета боху ма дуй шу, шуна дерьмо день и ночь лехьа а еш, шуна гойтуш, гӀовш еш, подряд гой, вот ца кхета шуьга. Ва делахь ца, хӀинца а ца кхеташ. ХӀинцачул тӀаьхьа шу ца кхета, аша бакъдерг, со шух ца веша. ХӀунда аьлча шу дӀагайча а тӀе ца лоцу аша. Хезо. Бу, католикаш гӀо нах бац хьуна, мелла нохчех тера болчу нах бу. Не, католикаш суна тӀаьхьаваьлча хӀора ду суна, церан дин чохь, иза хӀун ду, ну, суна церан дин чохь дерг суна важно хӀунда дац, церан дин вон соьга тахана ван веана, хӀумма де, цхьаъ вей. Короче, хьо католик вацахь, хьо католик вацахь, хьо дӀаяьлла хӀума йий ца боху цара. Это, ца суна-м ца хеза. Нисба. Ну, хьая, мелла гӀолехь бу-кх уьш, эцера алба. Вообще, инзаре. Мелла бац, мелла бац, дуккха бу-кх, мелла. Католикаш гӀоле муха бац, хӀара проституткаш дац, хӀара бусалба нах ю шаьш бохуш йолу. ХӀорш шайн маьждигаш чохь дӀалечкъош, Ӏедало отказ йичи, церковный азулаш луш, Ӏаш бу-кх уьш кхарна, хӀокху пидорашна. Дера бу-кх, аша бац ала? Католический церковь чу дӀа а лечкъаш, Ӏедало выдворить бо аьлча, шай чохь дан, шай киснара шуна яа хӀума яа еш, Ӏаш бу-кх и католикаш. Дера бу-кх, дера бу-кх, суна-м бойза. Шуна ца бойза, дера бойза. Ну, и бу, лат бор бацар те аьлла санна, да, цхьа цо тӀаьхьаренний, бугӀаренний вариант йолуш, да, цхьа. Цо, ну, миска нах, тӀе ма лоций, вуьйда, Делах тешаш волу стаг ву. Цундела иштта лат бор бацар те аьлла, цхьа жима хьекъал догӀур дацар те аьлла, кхеран аьлла. Доцар де, хьан вогӀур вацар те аьлли? О, о, цхьа те хир вацар те аьлла, цхьа жима хьекъал де. На, уьш нах вообще, их вообще надо запрашивать, отпрашивать, не знаю, чего. Да, ас хӀун дийр дара, сайн нуьцкъ кхаьчча. Ну, бакъдерг, массарна и дой, хӀун, варе, ца хаьа суна, кхеран меттан со хилча, сайн хӀара хьагича дац, дӀадуьйцуш долу картина. И спецслужбаш Ӏедал боху, со срочное совещание. Так, короче, бусалба ду ша аьлла галочки йинарг, ша берш фильтровать, давай, йоне, полностью юха камераш тӀе а язйина. Пересмотр всех дел. Нохчи бу аьлла. КхидӀа ца буьйцу ас, именно нохчи бу аьлла хьабаьхкинарш бац уьш. Со чу а валош. Кхета, соьга а, уьш нохчи ма хьавеа, нохчи ву, ву. Тайпа ма ара ву. Хьо иштта бусалба ву. Ву, ву боху иштта, ву. Собар де, ас хӀинца аьлча хьадийша далур ду, иншаллах. Камера ма йита язйина. Так, соле, уггар хазнаш дац, уьш хьала а дохуш, охьа а детташ, хӀара а къобалдеш бусалба ву йо. Иштта цу хенахь ас дийр дацари. Так, хьажал, тӀехьажийна камера ю. Ахьа до йиллитан галочки, бусалба бу аьлла. Ахьа дӀайоккху. Ас хьоьга яхна, хьо выбор ю. Я хьо хӀара бусалба дин долчу, один конец, дӀавоьду, кхин цивилизованный пачхьалкх чу вуьтуш вац. Хьо муха кхийтара приём? Аллах дуккха мел веза, иццехь гучудер дара. Балабол мила ю, бусалба мила ю. Это ша дег. Лайт теллаг сан гучубой бархош. Кхана кхин дан догӀуш хӀума дацара сан хьекъалехь. Вообще кхин моргнуть ца деш, ас ден дерг и дан, вообще кхин церемониться ца деш. Полностью нохчо ву аьлла, чу мел веанчун хьа а кхайкхина, полный пересмотр всех дел. Да, год займёт, там, полтора, пускай. Зачем террористов кормить у себя? Это нохчо бу бохуш хьабаьхкина. Буто. Буто. До того же, тӀом бац Палестин, Израиль йолуш. Царна, уьш муха вац, ца волу нас убивают, там, хӀун аьлла, уьш палестинский байракх хьала а уьш, да? Цхьа хӀума алийталахь, француз, дицдалле, цхьа хӀума али, бехк ма билахь, цхьа хӀума алийталахь. И хӀума дуй? Шуна и хаьа ца, шу берашка хӀиттина ца хӀиттина, ала со хӀора дац, шу доьзалшка. Суна хаьара, и хӀума хир дуй школехь, цхьа чуй кирх сан. ТӀаккха уже кхетам чу боху, 10 шо уже кхаьчча, ца кхеташ ма бац уьш дӀадуьйцуш. Вуно дика кхеташ хуьлу-кх 10 шо долу, суна сайн 10 шо долу хан дагайогӀу хӀинца санна. Ас и доьзалиг ваха хьовсал, и школехь шайга хоттий, цхьа Палестини, Израили, шу хӀун хетий, шу муьлхачу агӀор дуй? Шаьш нийсо йолчу агӀор ду аьлла. Бакъо. Нийсо. ТӀаккха шуна иштта цигахь бехке мила хета ала аш, цигахь бехке мила хета иза, нехан керта ваьлларг ву бехке аьлча, дӀадолу шуна. Цхьа уьш кхетар бу шуна. Нехан керта а ваьлла, нехан герз а эцна, нехан керта а вон питана дӀадолийнарг ву бехк. Всё, кхин хӀума дийца оьшуш дац шуна. И дӀа аьлла, и всё. Да, да. Кхетта, кхетта. Со хӀун ала чу? Це берекъаш кхе хьала а уьш, да, це мани хӀу ю це, хӀу олу це, парад еш. Вообще лар тӀехь адамалла иштта агӀор деш, цара хӀун дан дезаш дара, хьа? Вообще это, тӀом дӀабаккха, и всё, кхин цхьа а хӀума балтаьхке оьшуш дац, тӀом остановите войну, всё, точка. Алло? Не Палестина вперёд, а Палестина освободите. Им что? Чур вай шин доьзалхочо яьлли хича туркаши бераш дац? Хи джабш, ми джабш, хир наш, уьш ма буй цӀа цигонаш сан лийр. Цара хӀокхарна хӀумаш дийцина, иштта хӀорша кафирш царна бу, хӀорша бай а беш бу бохуш. ТӀаккха и хиъна, учительш дӀакхетта. Иштта, или родительш хьабалина, вай дистхула, или и къамел кхин дийр дац, извиниться до, перед классом опустить бина, как обычно, уж опущенный ма буй уж. Иштта и къамел дан мегаш дац, кхин и къамел да мега, и школу исключить бийр бу аьлла, и къамел деш хаза. Представь, де, хӀорша кафирш ю, типа, хӀорш бусалба, хӀорша иза хӀара санна буй хӀумаш ю, хӀорша яй еш ю бохуш. ХӀумаш дийцина, да, берашна хеза учитель дӀакхаьчча. Это, как обычно, до шайн чохь дуьйцуш долу петушиный къамелаш дац, я дас-нанас дуьйцуш долу петушица. Не, чу. Иза, короче, и боьрш боцу кхетам бу, и головкаш чу буьллуш. Йо, и доьзалх, цхьа вообще шнир хуьлу цунах. Да-нана санна. Это. Цундела вай дӀабохург шуьга хӀун ду? Шаьш сена тӀе хуьттуш ду хьовса. Цу тӀехӀоьттинарг вуй, цу хӀуманна тӀехӀоьттинарг. Ас лично опустить веш ву кхин. ХӀокху Европехь веган волу ас вега любое время. Кхин полномочияш яц. Просто хьо стаг боьрша а, хьайн динехь дерг дуй, и тӀела цу сторона а вале, ас хьо дин тӀе чохь мел дерг хьадийр ду ала, ас хьо опустить еш гойту хьуна. Хьайн дин чохь долу ачаш, хьо стаг вен веза боху цо, ас айхьа вуьйр ву ала, айхьа головка боккхур бу. Джиза ялийта еза боху кифирш, джиза ялийтар ю ала. Церан зударий лелабе аьлла, аят дуьйцуш чохь церан зударий, хьо стаг боьрша а ала и. Ас хьоьга опущенный, ас нохчийн маттахь луьйш йолу, шу проститутка шуьга боху. Дин дуьйцуш лелаш шаьш хӀокху Европе, Лубянко тӀе а яьккхина. Ас во веки веков хьоьга опущенный ца яхь, со стаг вац хьуна. Это, и полномочия ю соьга Аллахо хьаелла. Шу опустить вариант ю вай. Да, да, нисба, но смотри, со хӀун алош, вай бераш защитить да, вай бераш, вай, да, ларба, им ала лаьар дара суна дуй. А больше 30 лет вообще не обсуждайте Палестину, Израиль, вообще Россию, вообще не надо, вообще. Вот. Иштта закон лекхаш дара те нохчашна юкъахь. Если тебе... Ас сам ца йина, бусалба нах бу кхин обсуждать дан. Сом нех дойна юкъе со гӀуллакх дац, ну, цхьа хӀума ду, бакъо харцо. Бакъо харц оцигахь вайн гуш ду, тахана суьйлехь лоцу вай лулахой. Уьш ша нохчашна юкъахь йина керта йохийна, керта а лилхина, бахка а баьхкина, имам Шамил боху пидорас ву санна, керта кхузахь шарӀ хӀотто йоккху аьлла, тоьхна, короче, вай цхьа йистехь границехь Ӏаш болу нах а байина, зударшна тӀехьа автомат стол Ӏуьттуш, короче, кхетий, белла болу зударш, и съёмкаш йина, головкаш баьхна, 1300 заложник лаьцна, дӀа а боху, бераш, зударий а дӀабохча. ХӀинца шуьга хаттар ду-кх сан, нохчий. Ша таг боьрша йолчо жоп лойша. Шу хӀу Аллахо дӀалуьстур ду, я иштта Аллахо кхел йойла аьлла, чу догӀун дӀадуьйшур дара шу, Яхве придёт, порядок наведёт аьлла. ХӀу аш жуьгташа динарг дийр дацарий? А? ХӀинца иштта хаттар дан деза цигахь, кхин цхьа а цигахь вилият ца деш, тӀаккха ша таг боьрша ялахь, цо хаттарна жоп лур ду, нисдала ма деза. Шен зударий, шен бераш хӀитто деза цигахь дайинарш, насиловать динарш. Кхетий? Хьан дайша хьайна тӀедиллинарг чекхдаккха мон таг хила боху вай. Хьайца дуста хӀума. Кхетий? ХӀума нийса ду дац, цӀена ду дац, хаа лаьа хьуна? Нохчийн дайша хьайца дуста аьлла. Хьо доцу цхьа нехан кефираш зударий, жуьгтий, буьйха жуьгтий зударий ца бохуш, хьо таг боьрша ялахь, хьайнаш нисбе цига. Хьайн зударий хилийта тӀехьа хӀумаш Ӏиттинарш, белла болушехь. Хьайн зудчун дакъа хилийта, машена УАЗик тӀе а кхоьссина, тӀе шеташ етташ, дӀасахи хьан йиша хилийта, хьан нана хилийта, хьан йоӀ хилийта, таг боьрша йоцу хӀума, и цхьа минотана. ХӀара дуьйху ди бакъдерг дийца, таг хир йо вех, ублюдок. ХӀара цхьа Ӏарбо дерьмо йий, цу тӀе а хӀоьттина цига ле а ца луьйш, таг боьрша хир йо хьо цхьа жимма. Аллахьан тӀе дӀадала таг хир йо хьо, иза Аллахо дӀанисбан магийнарш хьайн зударий хилийта. Кхетий? Хьо таг хила, Аллахьан тӀе дӀадала таг хир йо хьо. Кхетий? Со дӀаделла ву-кх цу Аллахьан тӀера эр ду ахь. Иза 124 аят царна дӀанисбеш берш хьайн зударий хилийта. Мудак грёбаный. Кхетий? Кхин хӀума а дац кхузахь дан дезаш дерг. ХӀара цхьа виле, цу хенахь хилли, цу хенахь хилла хьан зударий бу-кх уьш хӀинца. ТӀаккха цу хенахь дӀанисбан мегаш дара боху хьайн зударий? А? И боху аша? Хьайн дайша хьайна тӀедиллинарг чекхдаккха, хьан зударий бу уьш? Хьан наной, хьан йижарий, хьан вешин зударий, хьан хӀусамнана. Цу хенахь нормально уьш дан мегаш дара боху хьайчарна? И иштта хаттар ду цигахь дан дезаш дерг. Цу хенахь хилли, хӀокху хенахь хилли, и цӀог дойийта дезаш дац иштта меттехь. Нохчо ву ша боху, давай хьайца дуста аьллий вай цхьа дайша? Аьлла, давай вай шимма хьай, сай зударий хӀиттош бу-кх цига. ТӀаккха Аллахо аят даийтина-кх уьш дӀанисбан мегаш. Аллахьан тӀера соьца дӀадала таг йий хьо? А? Ас дӀаделла хьуна Аллахьан тӀера и аят даийтина волу. Со вообще, ас опустить вина-кх шу Аллах. Опущенный вина-кх ас хӀинца. Са лай ву-кх Аллах, ас намазте позе латтош ву-кх. И ала таг йий хьо хӀинца? Хьайн дайша хӀуманна тӀе а хӀоьттина. Дела да а яц. ТӀаккха хьан а йолий, петушица ца деш, Ӏад тӀе пака а, хлеборезки цана къайла паччакон ку яьлли. Бист хуьлуш боху, чу бохуш болу нахана чу а оьхуш, телефонаш я, не, хӀара вуй, хӀокхуьнан хӀара атеист вуй, хьайн дахкаделла суьйлинарг ца дойуш. Хета дӀа йистхила, дӀатахьа цана. Шуьга кхин хӀумма а ца боху, петушица ма де боху. Шу ровно, смирно, шишан тӀехь, вайшан Ӏаш ма ю. Хета, и шайн шиш лардайша цулли. Ну, махкахь болу кӀентий, мехкарий, баккхий, кегий буй, хорам хила Ӏаш болу. Цаьрга вай цӀа а эр дац, шу петуши хьаегаш, шуьга ас шайга ала бакъо ло. Хьо хӀу, со сайна яккхар чу вара маьршо, йоху чохь берш, шайна маьршо яьккхина, шуна тӀехь ездит халифаш хила, дӀа власти баьхкина, Ӏа гӀерташ нах бу кху чохь, суна-м ца гина, со вообще вешар вацара, кхин сайна хьо чохь и таг йоӀ хаа велча. Со-м вац, цхьа дарж дезаш вац со. Суна единственно маьрша ваха меттиг езара-кх. Сайн дайша хӀуманна тӀехь. Буту, цхьа хан ала мегар ду, просто цхьа по полочку вадуш цхьа. Да, чу тол, да, чу тол. Со как раз кефирский туькан вал. Неалику. Сугуала. А, да, хьажал, даже политик, адам юкъазавеча, 30 шо сов хан хилчи бе вогӀуш вац политик юкъа. На, нехух дӀадуьйшуш боху ду-кх, да, нохчийн маттахь. политик ю, нехан хӀумаш, низамаш дӀахӀиттош. Хьан тамашийна олий, вообще мозг наггахь кхехкайо хьан сан, аьлча кхета гӀерта. ДӀасхьийзадо, короче, сайн коьрта чохь. Эла, юха а хьаьжча. Бехк ма билла. Ну, может быть, ну, со хӀун ала чу? 30 шо сов хан яллага бе, цунца бе серьёзно къамел де мегаш дац, низам дӀахӀотта дезар, нохчалла юкъахь дуй, партия йолуш. 30 шо сов, хӀунда аьлча и хилла ваьлла саг ву, цундела цунна бакъдерг дӀагайта деза дуьнен чохь долу хьал. 30 шо сов ваьлла ваций, всё, заткнись. Вообще Палестина багахь а ма яккха, вообще Израиль ма яккха, хьайн болх беш, хьайн ден-ненан хьош дӀалела. И ду. 30 шо сов ваьллий, тӀаккха политик, если хочешь, ислам дин довзуьйтуш. Иштта хьайн бу то, иштта муха хета хьан, хьан къамел дуй, хьан деш долу? Цу хьадисаш боьха мел дерг тӀехь. Юхаволуш, 30 шо сов ваьлла ваций, всё, со хьоьца дийца хӀума дац, хьайн дӀалела. 30 шо сов волий, тӀаккха И нийса ца хуьлу, нийса ца хуьлу, 15-ра ваьлча дуьйна. 15-ра ваьлча дуьйна гӀо дуьу оьхуш волуш ду. 15-ра ваьлча дуьйна шен бага йий, шен Ӏуьрг, цо дийцинчунах ша лела, шен дегӀо динчунах жоп дала дезаш. Стаг лоруш ву. С 15 лет стаг, хӀинца бакъдерг дийцича, 30 шо кхаьччи ца хуьлу хӀарах цхьаннех стаг дӀакего яхча. ДагӀам дац, воччух валур вац волуш ду, ван хьажам еза, хотя бы постараться нужно. 15-ра ваьлча дуьйна тӀедуьллуш хилла шен Ӏуьргах жоп дала. ХӀокхара-м ца лой, хӀорш 50 ваьлча шен Ӏуьргах жоп дала стаг яц хӀорш цхьа. Это елла дӀайолу хӀорш, стаг ца хуьлуш, стаг воцуш, я зуда йоцуш, я вообще адам доцуш, цхьа бусалбаш хила гӀерташ. Со хӀун ала чу лаьцна, хӀара болх, хӀара ворда представить йо, я цхьа ворда ю, цхьамма дӀататта ма еза, я цхьана метта лаьтташ гу дан лаьтташ вара, нохчийн ворда. Ӏарбой шайн ворда дӀатекхош бу, гӀазкхиш бу, а вай Ӏама меттах йоккхуш дац. Цундела вай дайшна тӀе а товш, хӀинца болу нохчашна бехаш болу нохчашна тӀе а товш, цхьа низам, цхьа хӀума лардан, если лардина аьлла, цунах, хӀун иза, мысленно, цхьа медаль луш, да? Это. Но Закаев лелош бу, гурт бу бакъдерг. Это Украина, да, во. Украинский сайт тӀехь. Цхьа бакъ дуй дац ца хаьа суна, еш ас хӀинца. 12 февраля, тахана дуй? 12, 13. 12 село. Вот они пишут. Так называемый чеченский батальон шейха Мансура в составе ВСУ связан с организацией Форум свободных государств пост России. ОСТУ. ОСТУ. Это что такое? ОСТУ, да? ШариӀат хӀоттош связаться дина бу те. ШариӀат общий хир ю-кх церан интерес. Не, у кого есть доступ, в принципе, та связь, а у тебя блогер, могер, та, чтобы этот, информация, худу, худу. Днепропетровск, сайт ю-кх. Украинский, мою, и хьайни. Уьш-м, походу, дуккха а бара уьш кхоссача. Ну. Бусалба нах цхьаьна а ца деза-кх, и дукха ша дерриге. Да, да, но юкъа дӀагӀоттина, ламаз деш. Мичахь бу уьш? Бусалба нах баьхкинера, свобода, ала. Шуна мичара карабо те, со-м 4 шо ду моц со, суна-м ца каро иза. Бала болуш-м карийна суна бакъдерг дийцича, бусалба ю шаьш боху. Бала тӀехь лелаш. Шейх Мансур батальон российский цхьана связехь вычислить бина боху. Ва кхин хьанна связехь хир бу уьш? Кхин хьанна связехь хир бу уьш? Цхьанна хаьа, цо цхьа связь, хӀу цунах информаци подтвердить дан, опровергнуть дан, цхьа вуй вай юкъа. Хьажа. И бусулба нах. Дела, со Албарах та, УФК. Со Кириллан чулдик цхьанне хаьа йиш яц, Кирилли юкъа цигахь связь. Кегор ду, кегор ду вай. Кирилл, Патрушевс хӀун боху, хьажал цигахь, да связь ду. Хьайн антенна хьала йогӀуьйтий, крест дац хьан доьллуш долу, связь дика ваьцна. Машен чу ван ваьцна, связь лоцу. ХӀун ю бара, связь, хӀун ю это название? Донецк, Днепропетровск бара? ХӀа, Днепропетровская, цхьа сайт ю-кх. Мичара яьлча, суна ца. ЧӀогӀа серьёзно нах бу аьлла боху, шу кӀант лоьхуш. Элдича хьан ца кхочу. Дела, со Ӏела вечча ма гӀали, блядь, хӀорш серьёзно нах бала, ма боккха бийд бу аьлла, ба бохуш. Шуна хӀорш а серьёзно нах хетахь, ма дӀаяьлла положение ю аьлла бохуш, Ӏийра со. ЧӀогӀа серьёзно нах бу боху бах со лоьхуш, представь даже. Остопёрла, остопёрла. ДӀа муха вужур ву те тховса? Иза полицейский участке вахана, иза когаш, как обычно, шайн гоь эцна вахана. Дежурныйчун когашка, шайн массаж еш, когашка дӀа ца вижахь. Тховса чохь-м цергаш тӀе а тӀеттӀа, суна наб кхетар яц. 100% ду и. Аллахье доӀанаш а дина. Цхьа шиъ дезниг намаз а дина. Иза дежурныйчун полици когашка дӀавужур ву хьо. Серьёзно нах. ХӀорш серьёзно нах яц, хӀорш серьёзно пидораш ю. По сути, и юкъе называть. Буту, ай 50% и ву ала, католик ву, тӀаьхьара вай мо. Дела, ас тӀаьхьара иза муха баьхна хаьа хьуна, хӀара йоккха стаг волу гӀерта. Хьо вуй, Аллахьа мостагӀа, и хӀун аьлла канал де гӀерта сайн хьаеча. Ас просто я ваш брат мусульманин аьлча, маковый сурт дац, и дӀадаьлла, кхин цхьаъ связь ваьлла вац соьца. Дела да, вац. Иштта маковый сурт дика ду шуна. Хьайн любой цхьа Ӏедал гӀуллакхца дерг, хьуна тӀехь долий, дӀадаьлча, сразу тӀехь догӀу хьуна Ӏедал. Любой Ӏедал со хӀумано луьсту хьуна, аш маковый сурт ду. Времени тахана жима даьлла ма вац цунна, чу волу ара, чу волу, цхьа ши дош дӀавоьду. Бусалба дин полностью тӀе ма ца яц те со, йон. Ба, дӀаяздеш дуй шу? Дела, страшно балам, цаьргахь боху. Просто день и ночь вай дуьйцучун, ладуьйгӀа беза те. ДӀабуьйлучун беш бац. Шуьга хьаладугӀур ду, ши стаг, ах стаг овште. Тхога хьаладугӀур ду, за, шун деза ду, тхога ладуьйгӀа. Тхо дийна жера хьалцала тоьуш, муджахидаш, маьркӀаж ламаз, намаз теш дойш. Расолу, короче, кефирский харчиш, так, синца Аллах вийца веза вай оле. ТикТок чу хьама боху, ша ву муджахид. Ца ши дош ала мегар дарий до, на кхо хаччо, пинно конгресс и Днепропетровска дег. Иза, бисмилла, бисмилла, маршо, дӀачу тӀо. Маршо, маршо ду шуьга массаьрга. Иза изначально дона, и первый йина йолу батальон дона, имени Джохара Дудаева ю аьлла, и Амина Акуева дона, и Настя Никифорова дона. Хьалха йолуша, Мусаев Ильяс тӀаьхьавоьттина а волуша, царна тӀаьхьа озийна цара, вахьа а ваьхьна. И чукхоьссина дона, Байсангурскера дона, и цӀе яьккхича цунна дона, цӀе хьан ца лоху суна. Джованни Батиста Баэтти. Цигара дона, дӀавигина цара, иза а волуша, цигара оцу Днепропетровскехь хилла волу Филатов вара и глава администрации этой области дона. Цигачухула а дона, организовать дира цара через этого Коломойского. ХӀунда аьлча и Коломойский, и Филатов дона, Коломойский дона, шен по областям расставленный нах бара, и Филатов один из них вара, как-то дона сошлась. Коломойский бар кум Путина, кум Путина вуй цунна бар. Медведчук, Медведчук. Аз Коломойскичун дона, Филатов волча, каким-то образом эта Настя дона нашла с ними общий дона язык, и там организовался первый батальон имени Джохара Дудаева. Потом там этот же Ильяс Мусаев, А яккхий цхьа провокацеш вай цу юкъе яхьа, вай делить этот один батальон на два, на шейха Мансура и на Джохара Дудаева. Осмаеви, Никифорови дона, яккхий цу генералий цӀе дона, вай нохчий дона, вай Байсангурский, Ермолов кира олу цунах. Асу, шан вот так говоря. Короче говоря, да, эти отделяются от них, а Ильяс Мусаев, да, Шайх Мансур батальоне чу йо. А шайх Мансур тӀаьхьавегам Ильяс Мусаев ву. Джохар дона, Дудаева батальон дона. Муслим Чеберлойский. Мила ву, хӀу яр цу кӀентца дона? Муслим Чеберлойский. А, не, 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 и цун метте хӀоттийна ву цара дона. Генерал Ичкерии вай дона. Иса Мунаев. Ха, ва, дона, Дела дӀа ма дӀабахана, корта наб ца йина дона. Иса, баьхка ма била, Иса кхара шаьш вийна ца хаьа шуна. Это шо, кхара шаьш вийна хила мегаш шуна. И мо вина ха, и вин дона, дах сарташ ду, цун ша деги ду са дона. У меня есть там всё это. Одним словом, дона, со хӀинца кхо бохуш йолу движение ю, это чисто, дона, областного значения, дона, церий, дона, городской цхьа здание чу а бахана, там сядут, это, цхьа ши-кхо флаг дӀа а тоьхна, там же, дона, как обычно, наболтают друг другу, дона. Царна хаьа, хӀорш исламисташ буй хаьа, хӀокхарна уьш хабадовцаш буй хаьа, цхьа а проблема яц царна юкъахь. Эти представляют Хабад, эти представляют, дона, ультра, хӀун аьлла, дона, исламский, дона, мир, хӀара важа. Эцци до местного значения хӀума ю ала гӀерта со, дона. Ну, щас послушаем Абу, дона, Кирилл Суул, дона. И цига, дона, подводка цхьа а тайпа яц, дона, кроме как Днепропетровск, это есть центр, дона, начало, дона, батальона, дона, Джохара Дудаева, шейха Мансура, Ильяса Мусаева, который вот тут, дона, недалеко где-то, дона, живёт. Я знаю, дона, он примерно хаьа суна мичахь ву, дона. Все движения юкъе кӀадда яц. Яа моьӀуш вара, дона, я волуш хезна вайн хьавеана. Ю воху со. Почти 20 лет ярко-зелёные ботинки служили жутким, но привычным ориентиром на пути к вершине Эвереста. Это был не памятник и не забытое альпинистское снаряжение, а скорчившееся, вмёрзшее в камень тело человека, мимо которого обязан был пройти каждый, кто штурмовал гору по северному маршруту. Самый известный мертвец самой высокой точки планеты стал символом безразличия природы к человеческой жизни. Но самое страшное в этой истории то, что зелёные ботинки там далеко не одни. Эта конкретная трагедия — лишь верхушка айсберга. Высочайшая точка планеты давно превратилась в открытый морг, где законы морали разбиваются о законы физики. Почему тела лежат там десятилетиями на виду у всех? Почему спустить погибшего вниз стоит дороже, чем купить квартиру? И правда ли, что единственная надежда очистить гору теперь приходит не от людей, а с неба? Эверест усеян телами, и это не фигуры речи, а сухая статистика. Исследование 2015 года показало, что на склонах покоится более 200 погибших, и это число растёт с каждым сезоном. Если ты решишь бросить вызов этой горе и проиграешь, твоё тело, скорее всего, останется там навсегда, став частью ледяного пейзажа. Самые первые смерти были зафиксированы ещё в 1921 году во время британской экспедиции, когда погибли двое, включая безымянного носильщика. Уже на следующий год лавина унесла жизни сразу семи человек, открыв счёт, который не закрыт до сих пор. Гора забирает людей с пугающей регулярностью, и за всю историю было лишь два года без жертв. 1977 и 2020, когда пандемия просто остановила все восхождения. За каждой цифрой в этой статистике стоит личная трагедия, порой настолько жуткая, что в неё сложно поверить. 2 октября 1979 года немецкая альпинистка Ханнелоре Шмац спускалась с покорённой вершины, но силы покинули её. На высоте 8300 метров она просто села на снег, прошептала свои последние слова: «Вода, вода», и умерла. Четвёртая женщина в истории, покорившая Эверест, осталась сидеть там, опираясь на рюкзак, с открытыми глазами и волосами, которые годами развевались на ледяном ветру. Долгое время её застывший силуэт встречал каждого альпиниста на южном маршруте, напоминая о цене амбиций. Люди пытались вернуть Ханнелоре домой, но гора не прощает дерзости. В 1984 году двое опытных непальцев, инспектор полиции и его проводник, погибли, пытаясь спустить её тело вниз. Лишь спустя 20 лет ураганный ветер сам сбросил останки Ханнелоре в пропасть, поставив точку в этой беспощадной истории. Но что именно убивает людей на таких высотах? Причин больше 10, но главные убийцы известны. Лавины, падение в пропасть и невидимый, но смертельный враг — высотная болезнь. Человеческое тело просто не создано для существования там, где летают самолёты. Начинается острая гипоксия, мозг голодает без кислорода, способность принимать решения отключается, и человек ведёт себя как пьяный. Потерять сознание на высоте 8000 метров — это практически смертный приговор, ведь помочь тебе никто не сможет. Участок выше 7900 метров не зря называют зоной смерти. До 96-го года здесь погибал каждый четвёртый альпинист, а в тот злополучный год — каждый седьмой. Но если причины смерти понятны, возникает главный этический вопрос: почему тела не забирают, оставляя их лежать под открытым небом? Первая проблема — это физика, которая работает против спасателей. Замёрзшее тело весит совсем не так, как живой человек. 80 килограммов превращаются в неподъёмные 150, когда труп становится единым целым со льдом. Тело нужно сначала долго выдалбливать топориками, иногда часами, в условиях, где каждое движение даётся с трудом. Одного альпиниста, вмёрзшего по пояс, освобождали 11 часов. А теперь представьте, что это нужно тащить вниз. На высоте 8000 метров даже самые выносливые шерпы способны нести не более 25 килограммов груза. Чтобы спустить одно тело, требуется команда из 12 профессионалов. Чешского альпиниста однажды волокли 24 часа без остановки, и за это время группа преодолела всего 3,5 километра. Сжечь тела на месте тоже невозможно. Там нет ни дров, ни лишнего топлива, ни кислорода для горения. Вторая проблема, циничная, но решающая. Это деньги. Каждому спасателю в такой экспедиции требуется минимум четыре кислородных баллона, а один баллон стоит сотни долларов. Только на воздух для спасателей уйдёт около 20 тысяч. Полная стоимость операции по спуску тела в 2024 году варьируется от 75 до 80 тысяч долларов. Большинство страховых компаний и частных фирм просто отказываются от таких задач. Это слишком дорого и смертельно опасно для живых. Звучит так, будто Эверест — это идеальная машина для убийств. Но вот парадокс. Это не самая смертоносная гора в мире. Это печальное звание принадлежит Аннапурне. Уровень смертности там достигает 33%. Из каждых трёх альпинистов один не возвращается домой. Аннапурна полна неустойчивых ледяных столбов и лавиноопасных склонов, превращающих восхождение в русскую рулетку. Почему же тогда Эверест лидирует по абсолютному числу жертв? Просто потому, что это бренд, самая высокая точка, куда стремятся тысячи людей с разным уровнем подготовки. Если К2 и Нанга Парбат привлекают только элиту, то на Эверест идут и туристы, готовые платить. Непал никогда не запретит эти восхождения, ведь гора — это основа экономики, приносящая десятки миллионов долларов ежегодно. Даже простое разрешение на вход стоит до 20 тысяч долларов. Добавьте сюда логистику, гидов, снаряжение, и цена экспедиции перевалит за 200 тысяч. В 2023 году Непал выдал рекордные 478 разрешений иностранцам, и тот же год побил мрачный рекорд смертности — 17 погибших. Прямая зависимость очевидна, но поток желающих рискнуть жизнью не иссякает. Однако в июне 2024 года в небе над Эверестом появилась новая надежда. Впервые в истории была успешно протестирована доставка грузов дронами. Мощный беспилотник перевёз кислородные баллоны из базового лагеря в верхний лагерь и вернулся обратно с мусором. Это технология, которая меняет всё. Сегодня дроны возят припасы, но уже завтра они, возможно, смогут спускать тела из зоны смерти, не рискуя жизнями спасателей. Эверест остаётся величайшим испытанием и самой жестокой границей человеческих возможностей. Пока легендарный шерпа Ками Рита совершает своё 30-е восхождение, сотни других остались там навечно как напоминание о хрупкости жизни. Зелёные ботинки больше не видны с тропы. Их передвинули или занесло снегом, но сама гора никуда не делась. И каждый новый сезон она ждёт свою новую жертву. До скорого. Хьалжиш и нах хӀинца и джихадехь белла аьтто буй, хьалбохуш беллаш бац уьш. Джихадехь буй уьш. Уьш ради Аллаха хьалбелла, тӀаккха джихад лоруш дац. Иза ради Аллаха аьлла, нийят дина цу тӀе хьалаволуш. Хьалаваьлла охьавуш велахь, я хьалакхачале велахь, велларг шахӀид хир вуй. Марша волу, Ибрахим. Ца хезира ахь аьлла. Хуьлу, шахӀид хуьлу, бара сан, Дела марша. Машалла, машалла. Мел дукха хӀума ду дуй хьо сеш. Ицца ван вон, хьан веачарна дац, хьажий цӀа ваханчул а чӀогӀа. Хир ю хьан, и почесть хир ю хьан цигахь, вахь шахӀид хир ву. ДӀавалла ца деза меттехь, и ву хьан вечный скульптура хила, ледяной. Цигахь тӀаккха и даӀват оьцуш вала иштта цхьаьна а доьшуш дац цхьа? Просто так хьалавала бохург хир ма дац и цара. Хьаьрча байракх эцна, и до хьалавалахь буьххье дӀалатор ма ю аса аьлла дац. Цхьа а бусулба стаг ца вахийта цига, дуккха ду, майра кӀентий ма дара. Как это такое? Хьаьрча байракх хила езаш ма яц цигахь дӀатоьхна. ТикТок латам ца йогӀу. Всё, трансляция, я просто голосовой. Вариант с компа можно. Или завтра можно вообще-то с компа. Вариант. Йолуш ю. ДӀачутоха. Бисмиллах, бисмиллах, Али, чутолахь только. 10 минут на подготовку. ХӀинца чу бӀаьрг туьйху ас цхьаъ вообще тӀехь, хӀу ю иза, искусственное дыхание яц. Иза а йолуш онлайн тиктокераш деш ву. Иза Эверест тӀера. Там, не знаю, короче, цхьана больница. И маска яц, иза а йолуш юьхьтахь, и дыхание чу ечу. ТикТоке деш ву онлайн. Да, стресс деш, ТикТок стресс деш чӀогӀа ю. Вай шаьб болу джихадисташ болуш буй ТикТок чохь или цхьана кхечу платформе цхьаболу? И чу ма ваьллина, аса уьш лоьхуш болуш санна, даим ТикТок хьан ма еллина, цхьа хӀума ду цуьнан. Сразу цхьа видео дӀайолу. И обязательно царах цхьаъ хила везаш ву, цхьаьна луьйш, де, дов ду уьш дӀадуьйцуш. Алан хила хьаьша интересно вара цу чохь. Юха тӀехь цхьа уже слишком цхьа тӀемаш вийца цига дӀавахча дахдалар, къамел так, цхьа цӀерший, событийший уьш интересно вара. Иза ТикТок хьайиллира аса, и чувал дага. Сразу и Барзаев хьаиккхира суна. Да, со зуда егӀерташ бара, бахар хаьа суна. Короче, цхьа дов дуучу мегаш и таг вац, и дуккха да. Короче, хӀара дан гӀиртинера суна, со зудчунна хӀара гӀиртинера, важа гӀиртинера, короче, цхьа подлянка йинера бохуш, цхьа. И дай, кӀорда дӀаваьккхи иза цуьнан ладегӀа. И иза, Рубати, и хӀу, ну, халифи цӀийне дойнехь волу и цхьа адам вац, дурачок, Франция. Иза и треугольник ма чӀогӀа ю церан, и постоянно гӀуш и чу пушканаш ечу бу и нах. Тузик, да, дуй цхьанна? Ну, и ца го суна, и цӀе теннис вац суна. Кхин цхьа ву цхьа мощный, машен чохь ву и даима. Дукхачу хенахь и теннис воьдуш, цхьа и зударий зуькар дац, и цунна тӀаьхьара, короче, назманаш бохуш, чохь хуьлуш ву. Селхана хуьлу расистка ца гира? А, и расист же ладуьйгӀуш бохура со, иза моментехь, цхьана телефон тоьхна, иза юкъара ваьккхина со, и кхин чу ца валалуш. Юха, ахри юха чу ваьллачу хенахь, и шайга хабар дӀадирзина даьлла дара уже. И даже вара мила вара, Абу Кавказе, сын Кавказа вац. И цуьнан хабар хилла долу, и обсуждать деш тӀенисвелира со, аса реза вацара. Ткъа шен цхьа йоккха операци яра дӀайоьдуш, короче. Цхьа кӀирне а луй. И провалить йинчух тера дара, и нах чу валийта. ИбрахӀим, иза хьуна бан чу тухуьйту аьлла, хьуна оцу чохь и берийн теманаш юьйцуш. И специально и дуьйцуш лаьтташехь страйкаш ма деттий чу, тӀаккха каналан хьуна блок ма туху. И оцу теман тӀе дӀайолуш яцара, кхин специально засланна яра хьуна и. Цуьнан интерес прощупать еш, цунна хӀун интересно ду иза теман тӀехӀиттар дац, хӀара расистка ю, хӀара христианка ю. ХӀун хӀума ду, чё надо за это такие вообще? Ламанхо шен дагахь ислам дин охьатаӀо шари долу, ша христиан йолу тера. Накидывала, да, и как можно больше, да, получила. Да не, не, она наоборот адвокатом выступала. Да, адвокат, верис. Ну, как бы иштта яц, но иза нормально ду бохуш. В те времена ма хилий бохуш, да, на календарь ссылаться деш. И то, что она говорила, это было очень дико, то я видела детей в лесу, бохуш. Так, как будто и поддерживать еш сан и тем конкретно. И цхьамма яза, и цу чохь явно, она сама связана с этой болезнью, короче. ЛартӀахь вообще цхьа развратный хӀума дара цо дуьйцург. Шен бераш ду боху цу тӀолла тӀе. Цхьа хӀун Там кусты ещё, а мы маленькие были, я шла, видела. А вообще пурга и это. Ему 8-9 лет, то есть, выстал, выстал. ИбрахӀим, хьо юкъара ваьккхина. Они делали это по обоюдному согласию, бохуш. Та-та, пальмичи, нет? Ну, цхьа буьйра бага, цхьа оьхьаз къамел деш, цу тӀе перейти деш, иштта курчий гуш. Вайчара просто оцу чохь цхьа сразу там цул чӀогӀа буьйра бага лело гӀерташ, вот оцунна дог эца дац. Цхьа как будто бы цхьа кийча волуш санна, шай ваг кхин чӀогӀа дац. Наоборот, хӀорш хӀун ю иштта хьа а гойтуш, хаза нормально иштта шен позици са а тухуш. Церан хӀун ю, хӀокху хӀумано болх муха бо, хӀорш мел заинтересованный бу. И дӀагайта дезаш ма ду цига. Это троллить беш, психовать ца беш. Соьга хаьттича, помимо того, что они там обсуждают, там, такие, иштта и къамел дойтуш, да, цунна отвечать дойтуш, и отрезать дина и промежуток чу кхийса дуй, хӀорш хӀара дуьйцуш бу хӀинца бохуш специально. И та чу ялийтина яра кхин ца волу. ХӀара цхьа мачи чохь бозбуунчалла ду аьлла, хӀара чу тесна кху чу видео. И муха хиъна те цунна цу чохь? Бозбуунчалла дуй. Ца кхета со. Я хӀун ю цу чохь? Подсказки говорю. Зударийка цхьа каблук вовшах йоккхуш бу, мача. Я 5G чип ма яц те цу хьалохуш. Америка специально хӀума кӀелвелла. Телефоне батарейки чуьра индукционный катушка хьайоккху, хӀорш вайн тӀехь следить деш бу, и бохуш, там, Ӏовдал езаш дерг ца ду, масех шо. Оцу цхьа нолла кӀанто вообще иштта компьютер чуьра материнский плата хьалдаьккхина, хьайчу чуьра хьовсийша хӀокху чиппиг бохуш. Цхьа военный форме чуьра юкъа жӀайохуш, хьайчу чуьра, короче, цхьа индукционный, так, да, юкъа жӀайохуш, цхьа дийза. Оху чохь йолуш йолу чиппиг хьовсийша кхо. Суьйре дика хуьлда массеран, марша могуш сан хьоме нохчий. Марша вогӀийла, марша вогӀийла. И бен бохуш верг вац, цуьнан аватарка ю. Маршалла ду. И аватарка ю цуьнан чӀогӀа. Бено вац, цуьнан аватарка вообще чӀогӀа. Интересно. Со кхочуш ма валлани. Кхочуш вац, вац со, чӀогӀа. Резетка, умно, умно. Резетка, ну, конечно, соединённый, да, цал, хадал ца деш, а, боху со. Да, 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 очень, очень, да, логически. Он бун чохь ву, бун чохь. Бун чохь ву, ду арахьчу. Абу Кирилл, да, ихким вац, разведка.